all Jace versus Tristana mirror matchups, and APA got absolutely ran by Palafox. So in that second best of 5, it became very much about actually banning out some of these specific picks that one player is stronger on than the other. And for Palafox, he was never getting his Jace. That was banned out every single game. His Zero was mostly getting banned out as well. And APA has been getting a lot of attention from his Ziggs, from his Nico, and we know how good Pioshik looked yesterday on League. I mean, we talked a lot about mid lane, or at least off camera as well, about how Palafox was a big deal against APA. We can continue that discussion, but for now, love the Poppy ban to come through. I feel like for TL, maybe doing homework from NRG's game against Weibo yesterday, that first pick blue side, it does mean the Orianna is up, which has had a high priority ban for NRG to take away. Yeah, absolutely. They are going to be able to grab that Orianna. And APA, just playing the same matchup he actually played yesterday against Faker. You know, did play this Syndra. สวัสดีครับทุกท่าน in lane against it. Was pretty active on the map as well. Multiple times TPing up towards top side to actually cover Summit on these dives. And it's so interesting. สวัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่สตรีมนะฮะวันนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าวันนี้เป็นเลเวล2เลเวล2ตึงๆseries we were actually asking กินหญ้าหน่อยไม่มีหญ้าครับ why did you pick this here you know what เลเวล2ครับเลเวลลด you want to play this in draft and he said they didn't even มาดูดับกันดีกว่านะครับเกมแรก he's like oh I guess this is what I'm playing so he sometimes is that man you know off on his own โอ้โหหยิบคาริสต้าเร็วหรอใครสะซาย่าไปไหนอะ and him and Pioshik have become you know quite the dynamic duo so I think he definitely is deserving of credit for how หยิบคาริสต้าเพื่อแย่ง FBI นะครับเป็นตัวเลือกที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ถ้าเอาจริงๆเพราะว่าเจอโอเลน่าเนี่ยมันเดือดอยู่นะถ้ามันเกิดแต่ก็โอเคแหละมันตัดตัวมั่นใจเนาะแล้วก็เป็นตัวมั่นใจของตัวเองด้วยก็อาจจะโอเคก็ไม่รู้เหมือนกันแต่โดยส่วนตัวผมคิดว่าAPA hovering a couple of Palafox's champions, and while I don't think we got to see it yesterday from APA, this guy is an all-chat demon. He is trash talking ตื่นแล้วเหรอเพิ่งกลับจากที่ทำงานนะครับ every single game. รีบมาเลย So it will be funny to see if he's going to be right back to his รีบมาเลยวันนี้ You know, if junglers come in, he's like, oh, you need your jungler. แน่นอนนะครับโอ้โหไม่อยากจะบอกเลยว่ามึนมากตอนไปทำงาน He really is a confident guy, a confident player. ตอนไปทำงานยิง Both of these teams should absolutely be in their โค้ดผิดโค้ดถูกแต่ก็โอเค Look across the stage. Whether you want to admit it or not, it just feels different when you look over and you see a Knight or you see a Faker versus the players that you play against. ยาวๆน้องวันนี้ So I'm expecting NRG especially to look more comfortable than they did yesterday. บอสเองจะทายถูกไหมสูสีเอ้าโอ้โหว่าก็ทายถูก It just really feels like this could be the proper first look. Yeah. Maybe if both LCS teams to full fruition, as TL was only the early game yesterday anyway. Just quick touch up. Kais is going to be taken away, something that doesn't really make it to the second ban phase. But this time away is going to be taken with the Kalista priority sunk in for TL. สู้ๆครับดูแลสุขภาพด้วยขอบคุณครับไม่เป็นไรครับผมมันสบายนอนมาหน่อยนึงละ He's one of the guys that will bring out things like Draven, like Kalista. He'll also play the late game scaling stuff, so he is really a flexible player. Improved massively มาถ้าดูจาก3ตัวแรกนะครับค่อนข้างจะเอียงไปทางซ้ายนิดนึงนะผมไม่ค่อยชอบการที่หยิบซินด้าคาริสตาเท่าไหร่มันเล่นยากนะซินด้าคาริสตามันคือต้องเล่นแบบดักจับมากกว่าที่จะแบบว่ามาเผชิญหน้ากันถ้าสมมติคุณเผชิญหน้ากันด้านซ้ายได้เปรียบกว่านะครับอยู่ๆเปิดเลยแล้วก็รวบ really felt like he got to get going and I'm sure that against FBI he wants ซ้ายดูได้เปรียบนะถ้าถามผมอะ3ตัวแรกนะแต่ถ้าดูจากฟอร์มจากเมื่อวานนะ NRG มันเจอโหดด้วยไงแล้ว TL มันเล่นเจอโหดเหมือนกันแล้วมันโหดสู้กับ T1 ได้เลยอะอันนี้ก็เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่คือ TL แม่งแบบว่าสูสี T1 เนี่ย T1 แม่งก็ไม่ได้ขี้ๆอะไม่ได้เล่นๆน่ะRakan is generally really highly contested in the LCS, especially if you're playing against Ignar and the team needs engage because Ignar is one of those guys that really favors the pick. Core, I tend to think, yes, he can play enchanters really well. I mean, the man won a world championship playing enchanters, but for TL, they just look different when he's playing engage. He being that go button for the team, I think is so incredibly pivotal. So, you know, I am expecting them to go towards those engage. NRG มันดาวโหดจังวะ With them looking for fifth pick counter pick here, maybe they have a little. ย่าหายไม่ได้หายครับเลเวลมันลดเมื่อวานทายถูกเยอะกว่า Champion, that's why we're getting that Renata banned out. Be picked in, and Senna's gonna get locked. So do we actually have
a farming TK or something along those lines. I think โอ้ there's โห a ฝั่ lot ง of ซ้ายมัน pairs โห they ด can do มาก with it. Senna TK by far the most popular, and Senna I think is actually really strong right now. So this is cool. It really is. Again, Senna ทำงานเหนื่อยไหมไอ้หนุ่มโอ้โหเศรษฐาก็มา Tournament. Glad to see a little bit of it here. As Core waited for this. It's R5 support counter pick when he's pivotal to the team. When you talk about ซ้ายโหดมากผมบอกให้ดับแบบโอ้โหเมื่อวานมันดับคุยแตกด้วยไง NRG จริงๆมันที่1นะครับเอาไหนครับเกมนี้สู้ๆครับดูแลสุขภาพด้วยครับขอบคุณครับ has that AoE CC that is something ซ้ายหนา you ปึก really อ่ะ do need when you're playing against แต่ both ฟอร์ม ranks. มันแย่เมื่อวานแต่ผมคิดว่ามันน่าจะมันเจอโหดด้วยอ่ะ แล้วมันพลาดเลนวันนี้ไม่น่าพลาดเลนนะ So I am really curious to see what Yon and Core can get done in that bot lane because without a range support, I do think it's difficult to actually really bully that TK. NRG ครับ And if FBI is on point with his Qs, you know, TL ก็โหดแค่ป่า as well as poking out แล้วป่าเล่นโคตรยากเจอโอลิเจอซินเจอเซนน่าอะไรพวกเนี้ย If this lane can be stable, the ผมว่า NRG นะ NRG side I think is incredible. They can play through sides with Dokla. You have the Senna ultimate. NRG นะดับแล้วก็คิดว่าน่าชนะเกมด้วย The Oriana here with the Tom Kent. You have good engage with contracts on the Sedwani. So they're definitely looking for, you know, maybe 1-4 or even 5v5, but heavy scaling. วันนี้เขาจะหายไหมก็รอดูนะครับ To get ahead of the pace of the game because when you're looking at สวัสดีครับคุณทรงพล you need to be getting that resets. Similar can be said here for Yon NRG and even APA playing the Syndra. But I think for TL, at least it hits that condition of what we talked a lot about. พี่บิน LCK ซีน5เหรอครับอ๋อหมายถึงทีมมีเกาหลีเยอะใช่ไหมเมื่อวานถึงฟอร์มจะแย่แต่ผมคิดว่ามันยังมีทรงอยู่นะเว้ยมันแบบว่ามันเละก็จริงอ่ะแต่ผมคิดว่า NRG นะเกมนี้แบบดับชนะขาดมากเลยมันแน่นปึกแล้วก็คาริต้าเล่นโคตรยากอ่ะมันโดนโอเลน่าใช่ป่ะเลนข้างโดนแจ็คโดนเซนน่าเล่นโคตรยากเลยคาริต้าสำหรับผมนะผมว่าดับขาดเกมเนี้ยแต่ถ้าเทียบฟอร์มเมื่อวานก็คือ TL ดูดีกว่าถูกป่ะ TL มันแบบว่าเล่นแบบว่าสูสี T1 ได้ก็ไม่ธรรมดา Well, actually, you probably do have the Skarner mechanics. That's the whole point of playing Skarner is it has no mechanics. Really? His flowers will tell NRG แค่นั้นแหละฟันธง No. He's like เละแต่มีทรงเฮ้ยมันมีทรงจริง But no, it is great to be here. มันไม่ใช่แบบว่าเละแล้วดูโง่อะมันดูฉลาดอยู่มีทรงอยู่ฮะ Here with you to kick off day 2 of the Swiss stage of Worlds. This should be a fun one. It should be, considering that, again, it was NRG who had TL's number. Yeah. Coming through, 3-2 in the lower bracket finals, 3-1 in round 1. ผมไม่ค่อยชอบดับขวาบอกตามตรงเลยไม่ชอบมากคือมันเป็นจังหวะที่แบบว่าเราเผชิญหน้ากันใช่ปะแล้วแบบทำอะไรไม่ได้อะฝั่งขวาเก็ตปะแต่ฝั่งซ้ายอะมันแบบโป๊กได้ยัดได้เปิดได้สปิดได้คือค่อนข้างจะครบเครื่องมากกว่าอยากให้เขาจับฉลากใหม่จังจีนตีกันเองNRG ถ้าให้ศรัทธาในตัวผมก็เดี๋ยวก็ดูแค่นั้นเองเอากล้องโอเคลืมกล้องเลยต้องเลื่อนลง D plus or KT is going to be in the 0-2 match, and you do not want to go down there because if you draw that team, it's probably see you later. Have a nice flight home. That's right. Even though you go to best of 3s, it's so rough again to go against one of those behemoths that are also quite unpredictable. So important matchup here for TL and NRG. As that bottom lane, as you're walking us through a little bit in the draft, you said it feels hard to push. TL โหดเหรอเมื่อวานได้ข่าวมันเจอ NRG ดิฟอร์มแป๊กๆอ่ะฟอร์มแป๊กๆอ่ะนี่ไงเฟิร์สบัฟไปดิแฟตตีปุ๊บYeah, good job there by Dokla. Nice early trades. ไหนเช้าสวยเยอะเหรอวันนี้ 64% TL taking a lot of damage. NRG อยู่แล้วครับ At the same time, talking about that bot lane, for me, it's 30% เหรอ NRG get the push. I do think that Glissa can get the push. It's more. Oh, as APA's in ผมนับถือพวกคุณนะ ผมนับถือพวกคุณนะที่คุณยัง TL อ่ะผมนับถือพวกคุณนะกลางอย่างเหม็นตั้งแต่เมื่อวานแล้วคุณยัง TL กันอีกไม่มีใครเชื่อผม
The biggest takeaway so far is that NRG ไม่มีใครเชื่อผม early game. I'm getting the vibes that I had through watching LCS playoffs. Azale, you know, this powerhouse of a team, the individual presence as well. And starting off with a solo kill on Orion. มีจีตีกันเองแล้วชาติไทยมีตีกันเองไหมโหคนไทยรักกันส่วนใหญ่ It อะ kind of feels like right back to the LCS playoffs where such a difference maker for the team was Palafox. You can see Core, you can see Pioshik. วันนี้พร้อมไหมครับเฮียบอสพร้อมครับโอ้โหเฮียบอสแบบนี้ไม่น่าดีครับมีไอมาด้วยไม่น่าดีนะครับถ้าเฮียเฉยๆดีกว่าอย่ามีไอนะครับมันดูไม่ดีมีไอมาด้วยมันดูไม่ดีนะฮะไอเดี๋ยวป่า TL เอาให้มันเก่งคนเดียวดิคนดูไอ TL อ่ะมันเก่งคนเดียวดิเฮ้ยแล้วคอเจหลุดหรือเปล่าอ่ะฮัลโหลยืนแอคอะไรในพุ่มเอาด้านบนด้านบนทำอะไรอ้าวอ้าว ขอพลังเทพสามตาเทพสามตามาโดนใจมาดินี่ไงไอบอสสักคาเฟ่เปิดใหม่งานก็ต้องทำสตรีมก็ต้องดูได้ครับรีเทิร์นคาเฟ่มีฝากคาเฟ่เปิดใหม่ด้วยเราอยากเสิร์ชเลยแต่ว่าไม่ว่างเดี๋ยวเขาไปเสิร์ชเดี๋ยวลงสตรีมแล้วผมไปเสิร์ชรีเทิร์นคาเฟ่มีฝากคาเฟ่ด้วยแก๊งไอบอสเปิดคาเฟ่เว้ยรวยเว้ยพี่ไม่ทำงานทำการเลยครับโอ้โหน่าพูดมาได้ไม่ทำงานทำการพี่เพิ่งกลับมาจากงานเนี่ยน้อง I mean, the rest of the map is so chaotic right now as well, so you can understand further as to why Core J continues to move. Stokely's going to get tagged out that ward. It's a bit of a bait right now, but you see, Contracts is nowhere nearby, so Dokla, he can try and bait him in and waste his time, but he can't overstep. Exactly. Dokla's trying to really walk that line, and so Pioshik now will go back. Dokla hasn't spent his health. เมื่อวานโดนตบยับเลยเมื่อวานมันเจอเลนล่างมันระเบิดด้วยครับแล้วดับไม่ดีด้วยแต่ว่าวันนี้ดับโคตรดีเลย There was a word in that brush as the minion aggro did fall them, and we can watch this replay one more time. APA was trying so heavily to push in the wave. The wave was pushing away from him. ให้คู่ไหนบอกไปแล้วครับ NRG นะบอกตั้งแต่ต้นเลยนะ50 บาทสุดท้ายในบัญชีหนู ได้ครับขอบคุณมาก ยอมอดเพื่อที่หนูอยากให้พี่กินยาคุณภาพดี ดีครับเอ้ย50 บาทสุดท้ายเลยเหรอน้องFor the second part of the W there from Contracts, that means the ปึ๊บ passive ปึ๊บ is ปึ๊บ stacked. อ้าวยังไงโอ้ยต้องกดเข็นนะ They're just fine. They walk it out half HP. The trade is going to be the cleanse coming through from this Kalista. แล้วผมงงนะตรงที่มันหยิบเคซันเต้มาเจอแจ็คอะคนดูไอคนนี้มันเมนแจ็คลีเน็กอะแล้วหยิบเคซันเต้มาผมว่าโคตรดาร์ฟโคตรบ้งเลยเกมนี้ TL อะ That domestic rivalry, the best of these teams, because they are playing against rivals that they know and love. มันดับมาแบบว่าแพ้เยอะเกินอ่ะผมก็เลยค่อนข้างจะมั่นใจนะฮะ NRG สวัสดีครับไอ้บอสผมการบ้านหนูอีกกลับมา การมาอีกแล้วเหรอ ครับยิ้มหน่อย การมาทุกวันเลยเหรอการ APA is going to have his TP back relatively soon, but Palafox just looking to continually dominate in this matchup. วันนี้ป่า TL เหมือนเกมไม่ออกนะฮะดับตัวกูเก่งดับแบบว่าเล่นแต่ตัวเองถนัดอะแต่ว่าโดยรวมแม่งโคตรทุเรศเลยคนดูบนแพ้กลางแพ้ล่างแพ้เลือกมาได้ไงวะ3 เลนแพ้แต่ป่านี่ถ้าไหลก็โอเคอยู่แต่3 เลนแพ้มันเล่นยากครับ TL ที่เกือบตบทีวันทำไมเป็นงี้มันดับห่วยครับเกมนี้ห่วยจริงเล่นยากคุณนึกตอนที่มันเดินไปเชิญหน้ากัน5-5ดิมันจะเล่นยังไงวะแบบมาถึงคาริต้าต้องโยนเร็วมาเลยเหรอหรือว่าเร็วเข้ามาก็ดูเล่นยาก Out there though. Let's pause for a second as Summit looks for the chase down. Pioshik is going to help out with this one as well. The Viego needs a kill to start snowballing this game. 6. Let's heartbreak straight away. เฮ้ยเพลยู3มายังไงดอกกล้านี่เคยอยู่ TSM หรือเปล่าโอ้โหถ้าชื่อดอกกล้าไม่น่าอยู่ TSM นะฮะ
Well played there by Dokla. Really calm stuff วัน from นี้มา him. สอนนักเลข Didn't ภาษา panic. จีน Played it ได้ up ครับ slow. 2 3 Knew he 3 had ซึ่ the ง help 4 coming in 5 from 6 contracts, and 7 now they 8 get the 8 HP 9 จิว 9 แมนยู advantage. 10 Someone has no Man, you ulti, so sick. they're just gonna start up the Herald here. You can see the push ขอบคุณมาก there ครับ is in mid for สำหรับ Palafox การ as สอนภาษา well. จีน AP ตึ is ง baiting. He could TP up here. ๆเฮ้ยนี่ติดตลกนะ มีเต้นนะ Looking for a little มีเต้น bit เล่ of นอย่างนี้ไม่ถูกนะ moves. Oh, hell yeah. Well, ติดตลก again, ติดตลกไง make it a little bit fun. เดี๋ยวได้ตายหมู่ Playing with the 3v2 นี่เซน่าตีไปดิ Palafox. ติดตลกเหรอ That shockwave available and threat. The เออ center มายืนเต้น down from FBI. อะไรอ่ะ TL มายืนเต้น Team Liquid looking for something on the exit path. However, with Palafox with no อ๋อ mana, ไม่มีมานา they ไม่มีมานา do some แต่ว่า jumping from Big Dogs เฮ้ย ยังไง Piosik is out, ผม but ต้อง for แฟ the ดนะ time being, looking for the reset with the help of his อีก team. นา TL still in deep อ้าวอีกนาเก็บหมดปะเนี่ย Igna come from behind. เฮ้ย TL ทำไรอ่ะ FBI is joined in. TL ทำไร NRG are pouncing on them and TL bit off way too much. เมาปะวะ APA, he might have the flash, but the burn it soon feels ไอ้ Piosik มันมายืนเต้นงึกงึกงึกงักอ่ะ มันมายืนเต้นงึกงึกงึกงัก มันเป็นจะกึกจะกักอ่ะ มันทำอะไรวะน้อง It tastes good and it's tasted maybe like a win for NRG as they are crushing มัน through เป็น the กึก early กึก game งัก here. อ่ะ มันทำอะไร  4-0, already a 2,000 gold lead here. They're going to be able to push แล้ว it ก็ตายหมด as well. They haven't really been able to get any sort of an ไหว advantage ปะวะ with this Kalista. ใครแทงใครทาย TL นะ พี่เริ่มฉุนละไม่เชื่อพี่สักคน ไม่มีใครเชื่อพี่สักคนพี่เริ่มฉุนละ But the Senna ult dissuades any sort of an engage from TL. Yes, Core got here first, but it's energy on the retreat. It's FBI arriving way before Yawn. And there's no way for TL to stay บอสอะ committed ไหว to the ไหม fight. เอ้า Yoshik has to run. บอสไหว Summit ครับ has to run, and that means Core was always going to be left to die. มีแต่คนไม่ศรัทธาผมไง วันนี้ก็เลยมาฉุน แค่นั้นเอง นี่ are so clutch and you know as they were coming this I was like I feel like NRG and my little LPL team from abroad you know I convinced that G2 were the same in EU I'm convinced that North America อ้าวแล้วโดนอีก NRG สินหน้า the same way as รวบปะเนี่ย rooted up โอ้ย is he in trouble ออกตัวแรงไปบอส ออกตัวแรงสิครับ มันไม่แพ้หรอกครับ ตัวด้านขวามันไม่มีทางชนะคนดู มันเลือกมาได้ยังไงดีกว่าแพ้ทุกเลนอะ Catches him with the root, and that forces the flash, and now Contracts could threaten the dive. Sure, APA smartly scouts it out, but this means you gotta back up. มันเลือกแพ้บนแพ้ล่างแพ้กลางอะมันเลือกมาทำไมอะ Guaranteed shockwave follow up, you would be เห็น dead. แล้วฉุนว่ะ And Dokla winning out pretty heavily in this top side has been really doing ควร a good อาบ job in น้ำ the อาทิตย์ละกี่ 1v1. ครั้งครับ And ควรอาบน้ำ that is อาทิตย์ละกี่ Summit's ครั้ง bread and butter. That is what this guy is 14 known for, is a monster วันละ2 ครั้งพอแล้ว phase. He is the best laning top laner in the LCS, has really showcased his prowess in lane. You know, even in multiple leagues across the world, it's always been outside of lane that he's had his struggles. So the fact that Dokla's this far ahead is problematic. All in coming through from bot side though. อีกนามันแม่นนะอีกนามันแม่นนะ The long range from FBI already. Yawn in trouble. Again, dinner time not yet. As he Boom. narrowly Wee. avoids. Oh! Survives, but Luôn. again. Chips keep falling as the action doesn't stop. NRG keeping the pace going. บอสที่ข้างหลังควันไม่หายไฟไม่หาย One hit wonder away. Contracts with his first kill of the game. ควันไม่หายไฟไม่หัน โอ้โหต้องหันเลย just can't keep up. They really can't. They are getting run around the map, and now they มาดิ are going to drop mid as 5-0 อะ well. And it's really all been created around this advantage that Palafox gained. He gets the solo kill early. That gives Contracts the freedom to get more aggressive. Dokla was skirmishing on the top side really well, doing great up there. And I think the Senna TK was not expected from TL because it seems to have completely นอนเต็ม neutralized อิ่มไหมครับ ได้อยู่ครับ TL ไม่ค่อย bot อิ่มเท่าไหร่แต่ lane, to the ได้ point อยู่ where Core basically seems to think there's no point in laning. Again, he's been playing outside of the lane. โดดโดดออกดิแจ็ค Trying to get something done. TL อ้าวแล้วมีเทเลพอร์ต game here, but เทเลทับบี้ลงมา dissuades the play. ยังไงฮะ จังหวะนี้ Going or at least keep it safe for TL. มีร่วมหรือเปล่า Jungler here, but โอ้ Palafox ไม่มีร่วม trying to นะ change the paces. Shockwave not up and available. Maybe would have been the difference maker, but TL sent running for the hills again with a 2.5k gold lead. ทำไมวันนี้ไม่ใช่เขาทองคำเอ้าเมื่อวัน Yeah, absolutely. ทายถูก เยอะกว่าแพ้ For energy, you know, the only kind of bomb there for TL is the fact that APA กับ Alpha Main ใครโหดกว่าไปอยู่ด้วยกันเลย super early. ถ้า2 คนนี้อยู่ทีมเดียวกันน่ะ 14.5, รู้เรื่องเลยอะ With that Kalista, you definitely want to be stacking those objectives. ไอซินด้าเนี่ยผมว่าผมเล่นซินด้าตันแม่นกว่ามันอะ เอาแบบไม่แบบไม่โม้อะ ผมว่าผมตันแม่นกว่ามันอะ บอสบอกให้ชื่นใจสิว่าจีนมาวันนี้ จีนมาวันนี้เหรอ วันนี้จีนเจอจีนนะดิจีนมันก็ต้องมาอยู่แล้วแหละ จีนเจอจีนอะ เว็บยังไม่เลิกเล่นพิเก้เลยอะครับคุณบอส เว็บยังไม่เลิกเล่นไปเลยอะครับคุณบอส เฮ้ยเว็บเอ็งอย่าดื้อเว้ยถ้ามันไม่ใช่ทางอะอย่าไปฝืน ขอสาระหน่อยจันคาริสต้าหยิบมาเห็นอัตราชนะน้อยมากทำไมนักแข่งถึงหยิบมาทั้งที่ตัวก็
ก็มี เขาหยิบเพราะว่าจะตัดตัวเซียนของ FBI ครับ FBI เล่นโคตรดีครับคาริสตานะครับแล้วคนนี้ก็เป็นเมนคาริสตาเหมือนกันก็เลยแบบว่ามาแย่งกันแต่จริงๆคาริสตาไม่ใช่ตัวดีครับไม่ใช่ตัวพิกที่ดีมากคือระยะยิงมันห่วยการทำดาเมจมันยากนิดนึงครับถ้าเทียบกับใครซาย่าเอสเรียลคือมันต้องแบบให้ทีมแบกนิดนึงอ่ะแล้วก็คาริซ่าเหมือนเป็นตัวต่อเนื่องทำจังหวะคอยเสริมดาเมจมากกว่าเอาแล้วโดนอีกตัวรวบตึงแล้วรวบตึงพี่บอสไอเชอร์มันชอบพี่บอสมากพี่บอส เชอร์มัน รักไอเชอร์ได้ไหมคะมันจะเอาไปตั้งจุด รักไอเชอร์เฮ้ยกินแฟดดิไม่ต้องแฟดอุ้ยเซฟว่ะมีเซฟว่ะ FBI ว่ะเพื่อนต้องช่วยทำเยอะใช่ครับคือมันต้องเล่นกับคาริสตาเยอะอ่ะมันเป็นตัวที่ค่อนข้างจะถ้าถามผมตรงๆก็น่าจะภาระนิดนึงอะคนดูอุ้ยอย่างผิวเอาแล้วแฟดช้ามีอาปาเมนทีเอลมี โอ้โหแล้วแฟดช้าชื่ออัปมงคลเกิน แฟดช้า FBI ไม่รอดอ่านหนังสือวันที่2แล้วครับจะอ่านอีกรอบอ่านหนังสือต่อหรือดู LOL จากเด็กปีหนึ่งอ่านหนังสือดีกว่านะครับน้องเซนแล้วค่อยมาดูนี่ดูย้อนหลังเอา They try to make something happen. It was a great sidestep on the stun there from FBI, but they'd already used the Tom Kench ulti on the earlier play, and here it is around mid once again. Contracts is great shot over the wall. It's a flashless Syndra, nails the ulti, sets up the shockwave for Palafox, and then Ezreal มันดีเหรอ Ezreal จริงๆดีมากครับแต่ว่าคนเล่นมันไม่ค่อยโหดเนี่ยถ้าแฟดหลบแต่ว่าแฟดหลบไม่ได้ตะกี้มันไอPL6 มันอันตีดักแฟด but it was a little bit slow there. You know, to go for the R flash on Senna to try to stay alive with the shield, wasn't quite able to do it. But again, it's Dokla winning on top side. It's Palafox winning heavily through mid. ดับมันดิฟครับไม่ใช่ฝีมือดิฟนะเกมนี้ดับดิฟมาก Flash away from APA as that win probability power by AWS makes things interesting. It's saying NRG got it in the bag, but TL are not going to take that lying อ้าว down. แล้วลี พี่บอสฝากบอกแฟนผมหน่อยไปกินข้าวกันได้แล้วกลัวจะดูพี่บอสอ้าวลืมไปผมไม่มีแฟน ลืมไปไม่มีแฟนอุ้ยเซจูเซจูโดนลากไปโอ้โหโดนลากไปกินแต่ว่าได้ลิฟต์โอ้โหสวยฮะ NRG มาดิ G4 ไปไหนไม่รู้เหมือนกันครับไม่ค่อยได้คุยฮะแต่ล่าสุดที่คุยก็คือไปเรียนอยู่ตอนนี้Pioshik is moving in, so they're going to see if they can try to get something done on Dokla, who has no flash, and also does have a ward, so he will be able to ward off, but we'll see if he can get anything done. ภาพลิควิดเมื่อวานไปไหนมันก็ยังอยู่นะครับแต่เกมนี้มันดับห่วยจริงมันเลือกมาแบบว่าทุเรศสายตาคือมันจะชนะได้ก็ต่อเมื่อแบบจับใครสักคนแล้วไฟแบบ 4-5 ถ้าไฟ 5-5 ไม่มีทางชนะเลยดู LL สิครับจากพี่ปี3อ่านไปก็ไม่เข้าใจI think NRG there would have been some merit to maybe just dropping Herald mid instantly to claim that first tower with that Herald. ขอสาระหน่อยบอสว่าแมนยูอยู่ที่10มีโอกาสคว้าแชมป์ไหมขอตรงๆแมนยูไม่มีสิทธิ์หรอกครับมันที่10แบบมันจะได้ยังไงมันต้องแบบอันดับต้นๆหน่อยดิมาอยู่ที่10จะขอแชมป์มันไม่ได้หรอกครับย่าไปไหนเมื่อวานเลเวลลดครับทายถูกเยอะกว่าแพ้เยอะกว่าผิดนะก็เลยเลเวลลดเหลือเลเวล2 Always wanted to say it. Has been dominating APA. Rolls off the tongue. It's nice. It does, doesn't it? I mean, he deserves it again. This guy, remnants of the CLG roster. Yeah. And he's just taken over. เฮ้ยแฟนแมนอยู่เยอะปะเนี่ยช่องนี้ชิบหายวงการบอลพี่ก็วิเคราะห์ได้เหรอมันได้ทุกวงการนะน้องเวฟตอนเนี้ยพี่คือมือ1วิเคราะห์นะตอนเนี้ย
ในวงการนะวงการกีฬาจะฮอกกี้ขี่ม้าพี่ก็ได้หมดนะเทนนิสปิงปองแบดเซียนปักตะก้ออะไรเงี้ยเซียนปักตะก้อพี่ก็ได้หมดทุกวงการwho was aiming for that undefeated playoffs. And out of nowhere, they win. And they really have shown just how good they can be. FBI stepped up massively in playoffs. Palafox stepped up so big. เนี่ยเอารวมโจ๊กเลยเหรอน้องเขาเล่นพลาดแหมพวกคนพวกนี้เล่นแทงสวนฝั่งตรงข้ามทีบอกนิวเลยแทงสวนฝั่งตรงข้ามทีเอาอะไรนี่ไม่มีแฟนนี่เอ้าแต่มันหลบอยู่ว่าอุ้ยแล้วโดนรวบตึงเอาตายอีกแล้วcharge on this ball. With the teleport in from Dokla though, they make it a 5-man bot side. They've left Summer towards mid, but they've got the pick. They've got a turret under. ตายอีกแล้วฮะเอาแล้วปล่อยหรือทำไมอ่ะ And this could be double tower here. I think they should just walk this in. They're trying to kill it off before the charge. ถ้าปล่อยก็ต้องเอาอีกป้อมนึงอ่ะ Lost off the Herald there. They're going to walk this up and they're going to look for 2 towers. เอาเมาส์ออกทีโอเค Going to be moving over because Palafox TP'd mid, so บางที NRG ผม has ก็ to ลื be ม careful to มัว not แต่โม้ไง overextend. Palafox has to มัว follow แต่ the โม้บาง move ทีก็ from ลืม Summit. เลยอ้าวแล้วโดนเคซันเต้ไล่เอายังไงครับดอกกล้าดอกกล้าบอกว่าทำเพื่อนกูเหรอแล้วด้านขวามีเทเลลงมาฮะเหมือนจะมีคนหลุดโพซิชั่นนิดนึงฮะสำหรับเคซันเต้ซัมมิตครับโอ้โหดับเจอแจ็คไปดิแจ็คกระโดดแจ็คกระโดดกลาง05 TL are now getting bodied. It's understandable. You have, all these LCK players. You got Palafaker. That's right. I walked myself into it. Exactly. Potato. Who could tell the difference? NRG though, really playing well here. Dominating this game thus far. It's good map movements as well. They get down towards bot side again. Just constantly. โอ้ช็อตนี้สวยนะสำหรับเซจูเขาปาดักถึงแม้ว่าเขาจะอีกฝ่ายมันจะหลบก็ตามนะครับแต่ว่ามันต้องเอ็นตัวลงมาด้านล่างซึ่งมันจะโดนช็อคเวฟของโอเลน่าอยู่ดีคือมันแทบจะการันตีตายนะมันโดนสโลว์นะฮะถือว่าปาอันตีได้สวยนะเซจูนะครับปาดักไปเลยอ่ะคือถ้าหลบถ้าไม่หลบยังไงก็ตายถ้าหลบก็ตายไม่หลบก็ตายแมท BDS ให้ใคร BDS ครับอาดัม And we're going to have Palafox working towards that death cap. And when that death cap comes through from Orianna, that is when you can start to have those สิน่าจะเก่าเหรอจะเก่าแจ็คเหรอ 2-1 ได้นะแจ็คอะของเยอะขนาดเนี้ย They're going to dissipate. I mean, this is the biggest thing as well. Yon, APA, Pyosik are going to have a hard time as soon as Palafaker continues up that mark. Close with the needlessly large as NRG on the แล้วเปิดเลยครับผมเห็นว่าเวียโก้อยู่ด้านล่างทันปะโหดาเมจน้อยว่ะอาจจะต้องสู้ปะเอ้าเวียโก้ยังอยู่ล่างอยู่เฮ้ย1-2ได้เนี่ย1-2ได้ชิวๆเลยอะเอาแล้วยังไงฮะจังหวะนี้ต้องให้เซน่าออกมาก่อนครับผมปึ๊บกดอันติยังไงต้องฆ่าคาริสต้าก่อนนะคาริสต้ามันผิวนะยังไงฮะโอ้โหคาริต้ารอดปะเนี่ยปึ๊บยิงFBI ไอ้บอสบอกให้ซันกลับไปทำงานหน่อยนั่งดูบอสจนทำงานไม่ทันอีกแล้วนั่งดูบอสทั้งวันซันกลับไปทำงานบ้างเถอะวันเอาแต่ดูหรอทำงานบ้างนะซันนะ1-2เกือบ1-2เอาแล้วเสียแฟนอีกแล้วเหรอซินด้าเฮ้ยซินด้าคนนี้มันเล่นแปลกๆว่ะมัน1-1กับแจ็คมันบ้าป่ะวะมันไม่ฟาร์มดีๆด้วยนะ But he's just too low. Nice flash to actually avoid that ulti, but Pyosik has the chase down, did eventually get that kill. As TL were fighting it out 3v4 on the other side. They played this really well. Summit threatening the flank, and Core JJ coming in with the engage. โหช็อตนี้อีกนาย MVP เลยนะมันเก่งครับไอเซน่ากบเนี่ยไม่ใช่ปลาดุกมันเก่งนะแต่คนยังไม่ค่อยเล่นกันเพราะว่ามันช้ากว่าจะเก่งมันช้ามันใช้เวลากว่าจะเก่งประมาณ25นาทีอะไรแบบเนี้ย26นาที
to succeed in this game. So TL มันดับต่างแล้วมันเล่นมั่วขนาดนี้เหรอดับต่างครับน้องเว็บมันเล่นยากเกินไปครับเกมเนี้ยคือต้องจะดักจับอย่างเดียวคือต้องชนะด้วยการดักจับอย่างเดียวแล้วก็ไหลสโนว์บอลต้นเกมแต่ตอนนี้ไม่ใช่ต้นเกมแล้วอะมันเป็นกลางเกมแล้วอะBut TL resists the ambition to go in on top of NRG and hold them at arm's length. Yeah, doing a good job. Palafox looking like he actually wants to go ตร for งกลางแหลมปะ the completion instead. He did have to use ตรงกลางอย่างนี้ถือว่าแหลมหรือเปล่า in that last fight. So now picking up that Phoenix Codex, not going to be working towards the death gap. Is going to be going back towards that Zonias, which always has so much value against Syndra. The ultimate comes out from Syndra. You can pop the Zonias, be able to immune that. So clearly, เนี่ยมันไม่รู้จะเปิดยังไงอะพอเปิดปุ๊บไอปลาดุกมันก็กินใช่ปะแล้วทีเนี้ยมันก็ไม่รู้จะเปิดยังไงเหมือนกันแล้วยืนวัดกันมันก็แพ้So it's honestly still anyone's game, though I do really favor NRG compositionally from their point. Yeah, we've also been talking them up all early game long too, so completely fair that NRG have been the ones in control. But I just love again that you ไม่ can't สู้ด้วย count เหรอ this team out. Second drag of the ชั team ว like ร์เว้ย worth เอา mentioning. ชัวร์ Well, NRG have the inside track towards mid, towards อุ้ย that โอเล right น่า side. โคตรเซฟอ่ะมันออกชิ้น2เป็นซอนย่าคนดูโอ้โหเห็นแล้วปวดใจว่าคือมันจะเล่นเลดอ่ะออกของเงี้ยจะเล่นแบบว่าไม่ตายแล้วก็แจ็คสปิดทีมไฟแบบไฟไปเรื่อยๆแต่จริงผมว่าไม่จำเป็นเลยถ้าถามผมอะเกือบยังไงฮะเอาซิน่าโดนอีกแล้วเอารวบ3รวบตึงแล้วสะบัดบ๊อบเฮ้ย TL กี่เปอร์เซ็นต์นะ60 กว่าเปอร์เซ็นต์เหรอGonna be able to go over to Baron here, a massive play. 60 กว่าเปอร์เซ็นต์หรือเปล่าตะกี้ดูไม่ทันมาดิไล่น้องไล่มันอย่าให้มันมาแย่งบอลลอน Palafox not following it up though is just to get him away from the potential Baron, and you're right, Azael, you hit the nail on the head. That Baron is slower than me walking across the street after doing 30,000 steps in เฮ้ย Korea. แย่งปูเหรอเฮ้ยอันนี้แย่งปูเก่งนะเอ๊เอาไปดีตัวหนึ่งแซะไม่หยุดเอาก็ถามสงสัยไงบางทีตามันบางทีไม่ชัดไงเบอร์นิดนึงไอตัวแบกนี่มันก็ยังแบกอยู่นะไอป่าสรุปมัน1 ต่อ 5เหรอวะไอคาลิสต้าเล่นเหมือนพี่เลยเด้งไปเด้งมาทำไมยิงนี่ไอบอสหยอกครับรักพี่โอ้โหหยอกครับรักพี่from Palafox was massive. Finds the 3-man shockwave there. ผมรู้สึกไม่สบายใจแทนคุณตลอดเลยครับเวลา ถูกต้องครับ ไม่ให้เกียรติคุณแลกกับเศษเงินให้คุณถูกต้องครับ And it's really accelerating them further and further ahead in this game. อย่าพลาดนะไอบอสมันจะพลาดอะไรวันนี้มาแม่นเฮ้ยบอกแล้วถ้าเรื่องดาร์ฟอะถ้ามันขาดเมื่อไหร่พี่พูดว่าขาดเมื่อไหร่ก็คือแบบมันขาดจริงๆเว้ยพี่อะแม่นดาร์ฟเว้ยพี่ทำดาร์ฟอะมาไม่รู้กี่พันแบบอะในการเล่นแอลอะในการแข่งขันนะพี่ทำมาไม่รู้กี่พันแล้วอะเป็นพันแบบอะน้อง Dokla on this Jax, 2 items now with a stopwatch. Who starts matching him? How do you play side lanes? How do you deal with the push? ใช้แรงไปกับ T1 หมดแล้วก็มีสิทธิ์ครับ Baron is doing work here with Red Bull Baron power play already at 2,500. ทุกท่านเข้าสู่รายการ000แล้วพี่แข่งชนะไหม 000 ดาร์ฟได้อยู่แต่ว่าแข่งไม่ค่อยหรอกน้องแข่งไม่ค่อยชนะหรอก NRG pulling the play instead. Instant cleanse away, but that's summoner taken as Core JJ is now on a ward. So he'll be แล้วคอเจมาทำอะไรด้านหลังอะแฟรงก์เฟิร์ตเหรอ And it is Yakety Sax to run away. Flash from the shockwave while the rest of NRG are looking to pincer this movement. แฟรงก์เฟิร์ตเหรอน้อง And TL, I mean again. เฮ้ยมีมาเข้าบ้านว่ะ ให้ TL ไปไหนรอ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 มันไม่ใช่สวนสนุกนะเว้ยคอเจผิดทางหรือเปล่าบ้านเองอยู่ด้านขวาอยู่มาด้านซ้ายเฉยเห็นแล้วฉุดมาเอาดิเจอแจ็คกระโดดทูบ
Palafox now with a Rabadon's death cap. You got to take him even more seriously. Yeah, he is ready to go. Hit 16, gets the death cap. And that is often the death knell against Oriana here. You get so ridiculously strong at this point. Dokla pressuring, they're pressuring through mid as well. TL just don't have the wave clear. Kalista, without a Hurricane, has almost no wave clear to speak of. And you can't step up because you're so outranged, so it's all up to APA. But APA is very far behind. Contracts has been in this game. ไอ้บอสเชียร์ TL หรอทำไม NRG น้ำนี้ปอลอเก่งรักนี้ทำไมไม่มีใครจ้างต่อ He's been so on point with the ultis. มาดิเคซันเต้ปึ๊บปึ๊บ Walk away from this at least. เอ้าแล้วหลงอีกแล้วเหรอยังไม่มีคนเห็น Right now look like they deserve it. Such a better showing after going up against Weibo yesterday and having no face in any of the early game in any part of that game against Weiwei and his Poppy. And today all you can say is that NRG are looking so much cleaner and Azal, they've never stopped this pace. That's what's so beautiful about this team. There's always ลูกหม่ำคืออะไรวะลูกหม่ำเห็นคนพูดหลายทีแล้วลูกหม่ำลูกหม่ำคืออะไรอะ VKL เหรอคืออะไรวะเห็นพูดถึงกันตั้งหลายทีลูกหม่ำลูกหม่ำเห็นป่า TL เล่นแล้วนึกถึงพี่เลยแบกทีมไกลๆเฮ้ย non-stop pressuring APA. เองติดตามพี่มานานนะอย่างงี้ He's a full death cap behind his opponent. That is a ridiculous disadvantage. And you're looking over at Yan. Yeah, great, he's got 2 items, but Contracts is closing in on 3. Dokla has 3. อ๋อ Impact พี่ก็งงคืออะไรวะนึกว่า VKL เล่น L ก็งง And we'll see how quickly Palafox and the rest of the squad can push this forward. But you do have to say, if you watch a lot of energy in the regular season, no game น่าจะไม่อยู่แล้วป่ะครับน่าจะไม่อยู่แล้วนะตอนนี้เป็นเจ้าของตึก ridiculous games in the regular season, including เจ้าของตึกที่โซไปแล้ว of the split against the Mortals. They lost the game that they were. I want to say it was somewhere between 10 and 12K ahead, something like that. พี่ก็งงนั่งพิมพ์กันตั้งหลายวันละลูกหม่ำพี่ก็งงจะมาร้องยาสูทอนเหรอพี่ก็งงอ๋อ Impact โอเคจะได้เก็ตหน่อยเฮ้ยจะมาจับแจ็คเหรอจะมาจับจะมาทัชเหรอนี่ล็อกหลบไป1เฮ้ยแมสซี่เก่าเฮ้ยเพื่อนมาเซฟทันปะแมสซี่นะเว้ยนี่ดอกล่านี่แมสซี่หลบทุกอย่างยังไงฮะแฟดออกมาหมุนเคาะกระโดดทุบมาดิแมสซี่เก่ามาดิเอ้าแล้วโยนอันติไปไหนไม่เป็นไรไม่มีอันติไม่เป็นไรเซจูบอกเล่นเคาะเอาเคาะเพียวฮึบมาดิมาลุมแมสซี่อ่ะวันแรกเกมแรกก็ถูกแล้วCrushing TL now 19-4 is the kill score, pushing down mid. And this is a team, NRG, that plays with emotion, that plays with confidence. When they're ahead, they often really get ahead. So it's such a big win for them. And we'll see if they can close it out right here. 1-0 นะวันนี้ 1-0 แล้วนะครับทำไมทีลิควิดเป็นแบบนี้ดับห่วยแตกโคตรครับสาระครับตอนนี้เคทีทำไมทีมที่แพ้ลูเซียนของเด็กครับถ้าย้อนเวลาได้จะเลือกตัวอะไรไปสู้ครับไม่ย้อนเวลาไปหรอกครับอยู่แบบนี้ก็ดีแล้วครับมาดีนะ 1-0 นะครับท้ายถูก 1-0 นะท้ายถูก 1-0 นะเฮ้ยแต่ป่าไม่เล่นโหดเหมือนเดิมนะอาปาเมนมากกว่า APA มากกว่าลอยอาปาเมนมากกว่า APA มากกว่าลอยใช่เหรอสวยครับ 1-0 วันนี้มาแม่นแค่นั้นเองIt's a team that they are so familiar with that they're always going to be comfortable with. And to me, this was much more indicative of the energy we saw in the LCS. They really ไม่นับโอ้โหมีไม่นับด้วยเหรอโอ้โหเอ็งมาเคลียร์กับพี่นี่ไม่นับเหรอไม่นับมีมวยนะอันนี้Didn't feel that they were in a position to do so. ไม่นับมีมวยนะครับ Had to bring out a range support for core if they really wanted to do that, but then they would have had 0 engage. So when they draft that rel, they
couldn't really bully the 2v2, so it sent Core on this kind of roaming mission, but both solo lanes lost individually and then were crushed by contracts. So this was smooth sailing for NRG, and we'll see what they can get done here. Now moving forward, it's going to be the 1-on-1 opponents that they'll be facing down. Which is again a better chance for NRG. ไม่นับง่ายไปง่ายไปคนในแชทแม่งบอก TL เกือบ 70% บอกง่ายไป APA หน่อยครับ093ขอใส่ APA หน่อยครับโอ้โหเฮ้ยน้องเฮ้ยมีเริ่มมีลัทธิพี่นะตอนนี้พี่บอสส่วนคนทั้งโลกกล้าจัดมันในนี่น้องเว็บดับมันกาวจริงฝั่งขวาไม่รู้มันเลือกมาได้ไงคาริสตาซินด้ามันเลือกมาแล้วแบบไม่รู้มันจะชนะยังไงอะเลือกมาเร็วๆอะแล้วก็เลือกอีฝ่ายเลือกแจ็คมาแม่งเลือกเคซันเต้ที่แบบแพ้แจ็คงงโคตรหลอนนะ TL อะดับแบบห่วยแตกเลยอะดับแพ้หนักเกินครับไม่รู้ว่าดับอย่างนี้ได้ยังไงเหมือนกันแบบฟรีแพ้เลยอะดับอย่างเงี้ย1-0 Team Cloud9 facing off against LNG Esports. Don't go anywhere. We'll be right here waiting for you. โอ้ยเกือบลืมปิดเสียงวีเอโก้ดียังไงครับวีเอโก้ดีอยู่แล้วนะครับเป็นตัวป่าที่จริงๆเลือกได้ตลอดนะบอสทายถูกแล้วไว้นับได้ไงเดี๋ยวงัดโอ้เฮ้ยไอ้นี่นักเลงตัวอะไรชนะทางแจ็คสุดตัวอะไรชนะทางแจ็คสุดหรอลัมเบิลมั้งครับณตอนนี้นะน่าจะลัมเบิลนะฮะขอปิดเสียงนะคนดูนะช่วงหลังขอบคุณคนดูมากเลยอะคือผมไม่โดนลิขสิทธิ์อะไรเลยอะขอบคุณมากนะคนดูนะช่วยกันเตือนโหไม่โดนแฮปปี้มากการเรนมีสิทธิ์ขอบคุณคุณเอาโรมาเรียตาด้วยนะครับคู่นี้เหรอขอบคุณนะครับ200 บาทนะฮะการเรนก็อาจจะชนะมองจากซ้ายนเดชมองจากขวาเคนภูมิมองจากสตรีมไอควายบอสเกือบดีละหลอกด่าโปรไทยที่เก่งที่สุดที่เคยเล่นด้วยคือใครครับ LL ไทยเก่งสุดเหรอก็น่าจะ G4 ป่ะน่าจะเก่งสุดละโดนปัญหาสุขภาพจิตกาเรนคู่นี้เหรอ C9 LNG คือ LNG เมื่อวานน่ะผมจะบอกให้นะว่าฟอร์มจริงๆไม่ได้ดีมากนะฮะคุณเห็นเลนบนปะล่ะเลนบนของฟานาติกไม่ได้แข็งขนาดนั้นนะแต่ว่าตบของ LNG ยับเลยอะแต่ว่าเลนกลางของ LNG เนี่ยแม่งแบกมาแบบไม่รู้กี่หมื่นเกมแล้วคือแม่งเก่งแล้วก็แบกทุกเกมจริงๆอะไอสเกลอะเลนล่างโอเคป่าโอเคนะ C9 อ่อนทุกเลนมี AD เก่งอยู่ AD ก็น่าจะ LNG นะครับผมว่า LNG แหละมันมีสิทธิ์พลิกไหมมันมีสิทธิ์นะแต่ว่าสุดท้ายแล้ว LNG ได้เปรียบอยู่เยอะเลย 80% อะ C9 มันแบบไม่ได้เก่งทุกเลนอะมี AD เก่งจริงไอเบอร์ซักเกอร์ไอปาซักเกอร์เบอร์ซักเกอร์ถูกแล้วคือมันเล่นแล้วมันแบกทุกเกมเวลามันเกิดอะไอตัวเนี้ยก่อนคอมเมนต์มีขึ้นว่าให้มีมารยาทให้เกียรติผู้อื่นสรุปคนเขาได้อ่านกันไหมโอ้โห
อ่านกันไหมครับทุกคนคุณอ่านกันบ้างไหมนี่มีคนเตือนละขอบคุณมากครับอย่างน้อยมีคนดีๆอยู่นะมีคนดีๆอยู่ในแชทนะมีคนดีๆอยู่ในแชทนะขอบคุณ29 บาทด้วยนะคุณวานฟอร์ม LNG ไม่ได้โหดนะครับถ้าสูสีกับแฟนติกได้อะเอาถามแชทต่อฟอร์ม LNG ไม่โหดนะถ้าถามผมนะแต่ว่ามันก็น่าจะเก่งกว่า C9 อยู่ดี C9 มันเก่งเลนเดียวอะเท่าที่ผมเห็นอะคิดว่าใครชนะบ้างครับวันนี้คิดว่าใครชนะบ้างครับวันนี้ก็ดูเป็นเกมไปนะครับวิเคราะห์กันเกมต่อเกมเกมนี้น่าจะ LNG นะดูจากชื่อเสียงเรียงนามนะฮะอ่านครับแต่ไม่ทำตามอ่านแต่กูก็ทำเหมือนเดิมโอ้โหอ่านไม่ออกไปดู YouTube คิดโอ้มันมีแต่นักเลงมาช่องนี้วะนักเลงมันเยอะครับคนดีๆอยู่ยากคนดีมีน้อยครับในสังคมก็ต้องเข้าใจแต่พอพวกคนพวกนี้ไปอยู่ช่องอื่นนะอย่างที่ผมบอกตลอดไม่ใช่แบบนี้นะไปอยู่ช่องอื่นวิเคราะห์แบบว่ามีข้อมูลสาระเต็มที่แชทช่องนี้มี2 ร่างไม่ต้องห่วงครับพอมาช่องนี้ก็เปลี่ยนร่างขนาดผู้หญิงช่องแชทมันก็ใส่หมดมันเกินเยียวยาแล้วช่องพี่อะมันเกินเยียวยาละมันไปไกลแล้วอ้าวโอเคมาแล้วโอเคถ้าดูจากคู่นี้นะผมทาย LNG แบบยังไม่ต้องดูดับเลยก็ได้ส่วนตัวนะไม่ต้องดูดับผมว่า LNG ก็น่าจะกิน 60% 40% นะฮะ Yeah, I mean, what we've gathered is that NA having a great tournament so far. Kobe, thoughts? 2 wins? I'll take it. Yeah, 2 wins. I'll Yeah, I think it's a pretty good showing. And now, ใครมาร้องมารยาทไรก่อนเจอแฮชแท็กขึ้น Twitter ได้เลยไอ้หนูรักพี่นะไอ้ลอย depending on who loses and who wins, plenty of opportunities to move into a good spot. I still have high hopes for the first seed of NA. Me too, and I hear Pal Faker is ready, so let's send it over to the Verizon บอสสาระนะข้างหลังพี่ควันไม่หายพิมพ์ผิดควันหายควายหันโอ้โหเฮ้ยไอ้นี่เล่นลิ้นนะบางทีบอกว่าควายไม่หัน BKT กด1 ASC กด2ร่างควายกด9 Yeah, it's been a great day so far and it's been a great year for you. I can believe as you win your first title in NA, you win your first มัน Worlds ไส้ว่าอยากงัดหน้า participation ไอ้ as บอส well. กด1 โอ้โห What มี have แต่ been นัก the เลง highlights of your run at Worlds so far from the moment you arrived, bootcamp and everything in the first 2 games you've played? From boot camping to arriving, I think it's just been like it's been so great scrimming like the Asian teams. I think back in my first year of LCS when I was on a different team completely, it was always just like my dream to go up against international mid laners and just ปล่อยให้หมามันไปครับอย่าไปสนใจเลย CF เหมือนเดิม FC น้อง FC CF จะสั่งซื้อของหรือไง And I mean yesterday against Yahoo, I think ไอ้บุกควันหายนี่แม่งเริ่มพัฒนานะตอนแรกบอกควายหันหลังๆบอกควันไม่หายควายไม่หันแม่งเริ่มมีพัฒนานะล้อหลอกกันไปมาเฮ้ยหิวอะไรอยากกินอะไรวะน้องพี่เป็นคนที่ทำให้ผมอยากเล่นเกม L เลยพี่ร็อกกี้ มันไม่มีแก๊ปว่ะน้องที่เนี่ย Yeah, honestly, it kind of put a smile to my face for the last day. โอ้ยคุณดูเดี๋ยวผมมานะ I kind of just want to ควันฟุ้งห้องเลยวะสงสัยแฟนผมลืมปิดเตา A year ago, if someone told you that you were gonna participate to Worlds, you would call them a liar. How do you reflect on the progress you made, the player that you became, and if you could talk to yourself from 1 year ago, what would you say? เดี๋ยวผมมานะ Hold on, don't change a thing. If I knew I was going to Worlds from the start, I would just say like,
honestly, all the experiences that I went to, even like slacking a little bit, led me to probably having a better mental in scrims and being a better teammate overall. So don't change a thing, but put more pressure on yourself at the beginning of the boot camp. That's all. It's honestly inspiring, Palafox, to see journeys from players like you and the progress and efforts that you guys put in. But at the moment we're talking right now, you don't have the opponent that you will face off against on Sunday. So I want to focus on the team, the improvements. What are the adjustments that you will be looking at for the last game on Sunday and to make it count and to win it, hopefully? For me, I think it's just making sure everybody on my team is comfortable with the position they're in the game, and just playing fundamentally like sound. I think that NA gets a lot of flack for like going for like more risky plays, and then if you play against Asian teams, they're just playing fundamentals and like not dying to the plays, and then they just get a massive lead, you know. So it's just making sure we're not like nervous, desperate, and like calming down my teammates in game and making sure we have a clear game plan. Keeping a cool head and staying focused. Thank you so much for the interview and welcome to World. Yeah. Hi, Zab. Hi. Love the shout out there. I would also say that advice that he gave to his own team there, they should apply that in NA. Because in NA too, they need to calm down in quite a few of their games to get some consistency. So Yeah, I loved hearing from him. He's a great guy. Yeah. But now we're moving on to our next matchup, and I'm really excited about this one. Cloud9 is taking on LNG. They both had a fantastic day one, and I think a lot of eyes are on C9, as they usually are from NA in terms of kind of international performance, Vetty, and they opened up Worlds by absolutely dominating our Mad Lions. Yeah, it's a little unfortunate that C9 smash Mad, LNG smash Fnatic. Let's see how well they do against each other. But C9, they really impressed me with their drafts coming into yesterday. I think that they really tore apart what Mad wanted to do. And I think that just the small adaptations that they made, in particular with how they were able to flex the Cassante into the mid lane, and in particular that Ahri ban, to me it was very clear that they wanted to take this away from Mad Lions and prevent Niski from playing the way that he loves to play, that roaming style, that working with his jungler to have early impact on the map. It felt like they mitigated Mad Lions' entire early game setup, and it meant the Mad Lions really had very limited tools to do much in the early game, giving C9 so much control and freedom to play the comp the way that they want to. I love that you bring this up, because from all the NA fans watching, as soon as these picks are locked in, we're like, oh, that's gotta be Talia. He loves Talia. It's gotta be MS with the Cassante mid, and they're able to do เกิดอะไรขึ้นครับ อ๋อ I feel like with a little ควัน bit of research, ไม่มีอะไรครับ be able to also แค่ไฟไหม้บ้านนิดหน่อย and kind of see that one coming. โอเคละ It worked out magnificently. It did, and we did put a magnifying glass on ไฟไหม้บ้านนิดหน่อย in that matchup. I believe we have a telestrator also to kind of demonstrate rather how that went. I mean, we just wanted to run through like how the early game went so in favor of Blabber, because very early on you'll be able to see Elgoya try to set up some sort of level 2 play to punish the enemy jungle, and his whole early คู่ game ต่อไป was LNG to ฮะ move from blue buff into the ไหว enemy ไหม and then look for an early kill. ไหวแน่นอน Flash from Blabber, but แต่ the จะตบยับไหม problem ต้องดู they อีก have ทีนะ is, with no priority in mid lane, it's very difficult for this mid laner of Mad Lions to actually come down and assist Elgoya in this environment. Blabber is able to do full clear, gets information that Jarvan is now pathing up towards the top side jungle. ไฟไหม้จริงหรือเปล่าครับ แค่ Again, thanks to the แค่ควัน cryo that they ควัน have. I mean, you'll see it as he's walking through the lane. ควัน and MS เข้า is บ้าน there to support. So the laners work with Blabber, the Blabber then works with his laners, and C9 are able to mount this. ขโมยเงินขอทานมาได้เท่านี้ รอบหน้าเดี๋ยวพาพี่ไปด้วยได้ครับ Difficult for Man to come back from. ขอบคุณที่กินหญ้านะครับสนามหญ้าบ้านผมสวยเลยได้ครับ Blabber does not even hesitate. ขอบคุณนะครับสำหรับโดเนทนะฮะ Just flashes forward ฝากบอกการกับวี่ด้วยว่าน่ารักมากได้เลยครับ LNG ดึง JDG เกม 5 ตลอดเต็งเหมือนกันนะโน2จีนคุณเซฟเพลสมันต่างกันเลยครับคือมันในบ้านมันก็ในบ้านแต่พอออกมาถ้าฟอร์มเป็นยังไงมันก็เป็นอย่างนั้นอะ Flex pick of the Cassante in mid lane for M&S turned up huge. We even got the listen in Mad's comms where they were ควัน talking อะไรเอา about, ดี oh man, it's really rough. ควันจาก really do much around น่าจะ it right หม้อ now แล้วแบบ because Cassante is so strong as well. ไฟแรงมันลืมปิดควันมันเลยแบบ You did, and then we do คือบ้านผมอะมันจะมีช่องระบายเหมือนเป็นแอร์เป็นช่องแอร์มันจะดูดอากาศข้างนอกใช่ปะแล้วก็จะมีอากาศข้างในด้วยมันจะมีช่องแล้วทีเนี้ยตะเกียบผมเห็นควันมันลอยขึ้นมาจากไอ้ตรงเนี้ย
ต่อไปทีมไมเนตเจอกับทีมอะไรครับควันมันลอยขึ้นมาวู้แล้วผมก็แบบเริ่มแปลกๆไปเปิดหน้าต่างข้างล่างไปแล้วเดี๋ยวก็หายครับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็หาย I would love if that is a similar approach. I know that to me the best or the most important pairing is again going to be mid jungles for both. ไหนพี่บอกบ้านอยู่ใต้ดิน Because those were really อะไรน้องไม่ใช่บ้านพี่อยู่บนดินแต่ว่าหมายถึงใต้ดินอ่ะมันมีเพื่อนอยู่เพื่อนบ้านอยู่คือบนดินน่ะมันจะแพงกว่าแต่ว่าใต้ดินน่ะมันจะถูกกว่าและพื้นที่มันเล็กกว่านิดนึงฮะมันมีจริงๆบ้านใต้ดินน่ะน้องไม่ใช่บ้านแฮร์รี่พอตเตอร์แน่นอนไม่ใช่บ้านคนแคะแต่ว่ามันมีบ้านใต้ดินจริงๆเพื่อนบ้านอะไรอยู่ใต้ดินอ่ะเถียงกันยังไงก็ไม่จบเรื่องนี้บ้านใต้ดินvery small mistakes. ไอเรื่องบ้านใต้ดินนี่ยังไงก็ไม่จบ Trying to clear out a control ward in the river, trying to overforce a dive, even trying to defend a tower. LNG is so good and fast at punishing you. And with those small leads, they are so quick to build them into something insurmountable. You then can't come back. ผู้ความจริงไม่มีใครเชื่อละ It's terrifying if you cannot maintain a high level of play consistently. พี่พูดจริงหรือเปล่าพูดจริงสิน้องมันมีบ้านใต้ดินจริง a whole bunch yesterday, but you might see today is how scary the bottom lane of LNG is. Hong is a crazy support. He is super good with these engages, sets up so many plays, and Gala obviously well accustomed to the international. You shouted them all out. They're all crazy. Indeed. We're going to check in about how the fans feel about บ้านใต้ดินมีแสงแดดส่องไปถึงไม่มีครับมีหน้าต่างครับ GG on X to participate. C9 38.1%. Oh sorry, I'm spoiling it. เฮ้ยมีนวดนะ LNG then 61. แบกหน่อยไม่ไหว So in favor of LNG, I think that is fair, but that means the upset is on the horizon. Let's head over to our เล่นไปครับเยอะจนหลอนไม่มีบ้านใต้ดินเฉย Thank you very much, guys, and welcome back to casting. That's upset on the horizon. ตัวตุ่นเหรอ พอกินได้ไหมครับชินหรือยังปรับตัวได้ยังครับ อาหารแคนาดาพอกินได้ไหมครับอร่อยเลยล่ะครับปรับตัวได้แล้วครับตอนนี้สบายมากก็เหมือนมันกาอีกแล้วไอบอส กาอีกแล้วอะไรวะเนี่ยความรู้สึกตอนนี้ที่มาอยู่ก็เหมือนแบบว่าแค่ย้ายบ้านเฉยๆครับมันก็แบบว่าย้ายบ้านย้ายสถานที่ย้ายที่ทำงานปกติครับตอนแรกกังวลอยู่คำผวนพี่ได้ป้ากึ่งเนี่ยเกียร์1กองเสียเกียร์2เฮ้ยเล่นคำผวนพี่บอสเพ้อปะครับไม่เพ้อครับมันมีจริงครับบ้านใต้ดินน้องมันไม่ใช่ตัวตุ่นนะบ้านใต้ดินมีจริงเป็นเรื่องปกตินะบ้านใต้ดินบอสใต้ตีนจากมอตอบอสใต้ตีนThis would be your first seed, so Azale walk me through a little bit about their run and how they got to this point. Absolutely, they were talking about not just winning LCS, they were talking about how they wanted to lose no games, and I think they really kind of did look past NRG to their own regret. Were able to be taken down, but throughout the summer, they were our best team. Them and Golden Guardians were kind of going back and forth in the regular season. But I do think one of the biggest LNG นะครับดูจากรายชื่อตอนนี้ให้เทใจไปที่ LNG ก่อน C9 ถ้ามันไม่ดับขาดจริงผมก็ไม่ให้ชนะแน่นอนอะดับมันต้องแบบว่าชนะ LNG แบบขาดอะ really has been clear and away the best top laner in the league. It was not the case in summer. Berserker has been really stable though. Blabber has maintained his spot as the best jungler in the league. And this team really did จบ L แล้วดู Dota 2 ต่อเปล่าวันไหนอะเดี๋ยวพี่วิเคราะห์ต่อวิเคราะห์ Dota 2 ไปทุกเกมอะมาดิเอาทุกกีฬาปะล่ะวิเคราะห์ทุกกีฬาแป๊บนึงนะหมาผมจะออก And of course, as you mentioned, under JG in that regard as well. But we get the pick and ban. LNG here on the red side. I think there's a couple of things we need to highlight. Yesterday, Scouts Azir, massive. ใครเฟิร์สหรอใครเฟิร์สน่าจะ LNG นะครับ Syncing up the mid jungle duo. Great engage option. There's a couple of priorities that I feel like Cloud. คืนนี้ Dota 2 ใช่เหรอ
seems to be one of them. Yeah, ถูกคืนนี้ going to get banned away as well. Blabber brought that out yesterday. Really did look good on it. Was way ahead of the pace of the game as far as เที่ยงคืนไทย had some great team fights as ดูเวลา well. แป๊บนึง I'm just so interested ได้ to เปล่า see how Cloud9 will look because Blabber talked เที่ยง about it คืน in ไทย his ตอนนี้ interview. They've talked about it โอ้ publicly some. The fact that they are คือ really more แอลเสร็จ against these Dota 2 ต่อเลยเหรอ on scrims because they were getting ran by the LCK teams. They were getting crushed by them, but they were doing pretty well against some of these LPL squads. So I think they're relatively happy with this matchup. But that First being pick said, ไคสะ Scrimba นะครับ did not really ตัด end up ของ meaning ตัวของ anything กาลานะครับ yesterday, where LPL went 4-0. The LCK dropped 2 series when those were a lot of teams that people were telling you are just obliterating everyone in the scrims. Yeah, it's not to be misread again. Scrims วิ as always. LNG ลีซินว่ะลีซินโอกาสชนะแบบว่าน้อยนิดเนี่ย A nice แบบ little touch. ยาก Carlos, จัดๆ best อะ champion by far. It's his pentakill champion. Something we didn't get to see คำว่า yesterday. หลอกรีวิวอาหารแคนาดาหน่อยครับ รีวิวอาหารแคนาดาแคนาดามันก็อาหารแคนาดามันก็ผสมผสานนะครับ I mean, this guy when he was on ตอนนี้ Griffin, ผมก็ this was his ชอบ champion. กินอาหารเวียดนามอยู่ตอนนี้ Lee Sin is a classic for me too. Easily one of the best in the world on the champion. This guy is incredible. But to me, this is just ทำไมชอบ screaming ว่าพี่เขา Poppy. ไอควาย Poppy's จั not ง the ครับ man. อยู่เถอะ ก็จริง เขาจะหน้าเหมือนแต่เขาไม่ใช่ควายนะ เออ I really think เฮ้ย is ไอ้นี่ the pick here. That you สองแง่ can สอง go งาม for เล a ย con for the engage, but Jungle เฮ้ยทำไมมันมีลีซินน่ะ so strong right ลีซิน now. ทาซานไหวป่ะคนดู Top has some decent matchups. I do think it's more situational, but it can be a flex. กาลาคนไทยหรือเปล่า I'd be a little bit surprised น่า if จะ they ใช่นะครับ don't go for the angle, especially because I think a lot of the other champions that LNG does like to play are going to be มันดูได้แหละครับ as well. Dota 2 มันไม่มีลิขสิทธิ์หรอ champions, things like Jax and along those lines. You know, that's something that can also be answered and denied by that Poppy. So you can also apply Plasma, of course. แล้ว RV พี่วิเคราะห์มาไหวไหมมันวิเคราะห์ไหวหมดเลยครับน้องนาทีเนี้ย But Sejuani พี่วิเคราะห์ได้ทุกกีฬา the angle here. So น้องจะเอากีฬาอะไรอะ more for that engage. And I think it's also going to be setting up for เล่นมุกค potential วันหายไร้ melee สา solo ระจาก laners. มา We ว่า saw พี่ผมได้ Asante ไง flex รักพี่นะ force พี่ mid บ for อสไม่ต้อง MNS ควันหาย yesterday. ก็เป็นควายอยู่ละ There's a lot of melee top laners that are really meta right now. วันนี้ So I วัน do นี้ think they're kind of trading off some of that เดี๋ยวจะ utility. กลับไปเลเวลหนึ่ง Potential stronger ขอสาระ 2v2s ครับ through วิ mid เคราะห์ and ฟอร์ม top, ของรูกับ which I think is a 23 fair ซาเวต trade หน่อย to ครับ make, แต่ละคนมี especially ข้อ if ดี we're ข้อเสียยังไง Scout บ้าง just คือ completely รูเลอร์เขาฟาร์ม yesterday. นิ่งๆ แล้วก็แบกเกมได้ 100% นะครับ แต่ว่า 23 เนี่ย คือเป็นคนที่เล่น I agree. จัดจ้าน มีจังหวะแปลกๆ ให้ได้เห็น จังหวะลักไก่ค่อนข้างจะเยอะ แต่มันก็แลกมากับความเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ 23 อ่ะ คือถ้าเจอทีมแพ็คแน่นๆ อ่ะ มันจะกลายเป็นหลุดโพซิชันแล้วก็ตายฟรีนะครับ หรือว่าโดนต่อเสียเลือด อาจจะพาทีมแพ้ได้เลยนะ อันนี้คือข้อแตกต่างกับรูเลอร์กับ 23 นะครับ นิดหนึ่งโอเคดับเกมนี้ถือว่าใช้ได้นะครับสเกลไก่อีกแล้ว Bin plays carries and Cassante. 369 plays tanks. Zika can play them all. I think he's the most สเกล flexible ไก่อีกแล้วนะ or at least one in the world. And to me, this is one of the guys that I think is the most under the radar for international fans. You know, he's not a big name compared to, you know, Bin and 369 and guys along those lines, but you will see throughout this tournament just how good Zika is. I do think he รู้จริงเอารู้จริงดิดูทุกกีฬา names with the Shy, with all those guys that are coming from the LPL that may be more famous to the international audience. He is incredibly flexible. You know, you said it. You know, his Jax is amazing. His Cassante is great. เอาคนละเกมเหรอไม่ได้เหรอ เราแบบโคไม่ได้เหรอ And I think it makes it so difficult to prepare for someone like this, especially with the expectation that he's getting 50 counter pick on Red side. เพิ่งรู้ว่าแค่แบกคุม LG Oh, definitely not with ใช่เหรอ Bobby. C9 ban เฮ้ยนี่บิตตี้นี่ themselves. Thinking that's เอ้าอยู่ทีมนี้เหรอ on red side C9 เหรอ for LNG while G2 เก่าใช่ปะ very explosive mid lane ไอ้คนที่ champion ซับโหดอยู่เมื่อก่อน in the Silas and the Yona. ซีสเวนอะ Yeah, absolutely. And I mean, it's interesting, right? Because that would mean they're expecting that Zika would be ที่นู่นคนใช้ภาษาฝรั่งเศสเยอะไหม as a potential blind if he was going to go. มันแล้วแต่เมืองนะครับเมืองผมก็ It almost feels like น้อย you're ครับ kind of ส่วนใหญ่ asking ก็ for the Jax, which ไม่ makes ค่อยมี me นะ wonder, you know, what does Fudge โอ้โห have in ดูจาก store ดับ for เกม them? นี้ Because ค่อนข้างจะ to สู me, สีนะ blind แต่ผม Zika, ค่อนข้างจะ I ชอบ would ฝั่ง agree ซ้าย with มากกว่า Jax นะ as ถ้าพูด a จริงๆอะ champion. แต่ฝั่งขวา Really, มัน really มี impressed, ครับ you know, เป็น watching กำ the ลังใจ regular ให้ season, ผมหน่อย watching แฟน playoffs. ผมเขานอกใจ That ผม is กับ what I เพื่อนครับ associated ทำ with ยัง this ไงดี guy. ต So อบ the ด้วยนะ fans ตอบด้วยนะ were catering พี่ครับ to เป็นกำลังใจให้ผมหน่อย So แฟน this is ผ just ม gonna be a renegade เขา versus นอกใจ Jax, ผม and กับ Fudge เพื่อน wants to go for that skill matchup. นอกใจ I'm ผม not กับ the เพื่อน biggest fan of this. I do think สา it ระ can ปะเนี่ย work น้อง well because you have that Sejuani pairing. So maybe this was their plan ถ้า the สา whole ระ way ก็โทร through. ปรึก It's ษาหน้านิกเลย really just playing heavily around this. But ปรึ it ก does ษา put พี่ some ไม่น่าได้อะไรครับ pressure on both Fudge and Blabber to be able to create that advantage, to be able to, you know, take care of, to be able to use that โห pressure ลี to get something done. Whereas ลี Zika, โหดปะ he doesn't have to do แต่ไก่ไอ้สเกลเนี่ยคือ anything. การันตี Just แบ sit ก back and make ไอ้ sure ไก่ you're ส not เกลอะ dying. And you have Scout farming up, you're gonna have Gallo farming up. This would be really interesting. We did see พี่บอส some วิ kind เค of ราะห์ more ฟอร์ม niche ระหว่างกา counters ล่า to กับ these ช you're นะทิพ popping ย์หน่อย up ครับ in ว่า LCS. สกิลเพล Seraph's ย์ของ one ใคร of the แต most กต่างกัน popular. ยังไง Veigar is กาล่าเหรอครับกาล่านี่ก็เป็นคนที่แบบว่า
ทีมต้องป้อนให้หน่อยอ่ะคือถ้าทีมป้อนให้ยังไงก็ทำสกอร์ได้แน่นอนกาล่าส่วนชนาทิพย์แตกต่างกันแน่นอนครับตำแหน่งโพซิชันชัดเจนนะครับชนาทิพย์เป็นตัวส่งตัวเลี้ยงตัวบุกแต่ว่าการยิงของชนาทิพย์อาจจะยังไม่ถึงนะแรงยังไม่ถึงเป็นตัวบุกส่งบอลมากกว่ากาล่าคือตัวแบบว่าหน้าเป้าอ่ะถ้าเทียบกันอ่ะSure, if there's a great opportunity, they can dive in and they can try to one-shot someone, but they don't have to, and I think that's kind of the beauty of their draft. I really like. ส่วนตัวชอบดราฟฝั่งซ้ายมากกว่านะแต่ว่าฝั่งขวาสเกลมันไก่การันตีแบกอะดิฝั่งขวามันสเกลการันตีแบกอยู่แล้วไก่มันอะไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครอะแม่งแบกทุกเกมไอเนี่ยWhen you're looking at, Renekton and 20, you want to be making things happen. I just don't know if LNG is going to bite. พี่อยากเห็นสกินแชมป์ทีมไหนครับไม่ค่อยอยากเห็นเลยครับแต่ไม่เอาทีวันเบื่อละดาฝั่งไหนดีกว่าชอบฝั่ง C9 นะครับแต่ว่าฝั่งขวาไอ้ไก่สเกลมันเวอร์จริงคุณดูมันพาชนะมาไม่รู้กี่ร้อยแมตช์แล้วอะไก่สเกลอะผมคือต่อให้ดับเสียเปรียบจริงๆอยากมานั่งฟังวิเคราะห์ดีๆจอยๆกับเกมแต่ทำไมเจอพวกท็อกซิกโดเนทมาบ่นงุ้งงิ้งน่ารำคาญมากครับผมก็จะพยายามไม่หลุดนะครับผมจะพยายามไม่หลุดไปกับโดเนทฝากบอกไอ้ไบท์หน่อยให้ทำงานบ้างไอ้ไบท์ทำงานหน่อยดูแต่ LL ดูหลังก็ได้ไบท์โชคดีที่มึงโดเนทได้อ่านนะโดเนทเมื่อกี้เนี่ยบอกโดเนทพาหลุดแก๊งไอ้วะ800 คนสู่ 3,000 คนขอบคุณสำหรับโดเนทด้วยครับมีโดเนทงุ้งงิ้งใช่ไหมคุณไม่ชอบใช่ไหมโอเคครับมาเกมนี้นะครับ C9 ดับดีกว่าแต่ว่าเลนไม่ค่อยโหดอะ C9 อะจุดอ่อนอะจุดอ่อนไม่ได้อยู่ตรงหัวใจอะแต่ว่าอยู่ตรงเลนอะเลนไม่ค่อยโหดเลนล่างเบอร์เซิร์กอย่างเงี้ยต้องฟาร์มไปเรื่อยๆอะแล้วแบบไม่ค่อยตบเลนหรอกสเวนก็จะเล่นแบบว่าคอยซ้อนๆไม่ค่อยทำอะไรมากส่วนใหญ่จะไปรอทีมไฟให้เบอร์เซอร์เกอร์มันแบกนะครับสตีเฟนเคอร์รี่กับเลบอนเจมส์ใครนัมเบอร์วันกว่ามันเทียบกันไม่ได้หรอคนละแบบชู3 แต้มถ้าชู3 แต้มก็อันนั้นอยู่แล้วแหละอยากเห็นสกินแชมป์บิกทีไม่มีหรอเฮ้ยเลเวล1ครับซีก้าเดินเข้ามากดสกิล3โอ้ยเทรดได้สวยนะใช้ความได้เปรียบเลเวล1อ้าวเฮ้ยไอ้นี่เดสทรอยเออร์เลยเหรอโอ้โหเปิดศึกเลยเหรอคุณเปิดศึกกับคนดูแข่งเหรอแล้วจะทำไมไอ้บอสจะเอาเงินบวกท็อกซิกหรือเอาแต่ท็อกซิกไม่เอาเงินจะเอาเงินบวกท็อกซิกหรือเอาท็อกซิกไม่เอาเงินโอ้โหคือท็อกซิกฟรีอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอรีบสั่งข้าวดิหิวไอ้นายไม่สั่งข้าวอีกแล้วเหรอตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะเฮ้ยดูแข่งน้องอยากดูสาระแข่งไปดูช่องอื่นช่องไอบอมมันไม่มีสาระ So Hung and Gala have to pay respect. Yep, Gala losing a bit of HP there. Want to step up. He was trying to get an experience range, not even to farm, but did get tagged by both the Q from Berserker and the W as well as the เนี่ยแล้วคนดูก็บอก 30-40% คนดูส่วนใหญ่บอกว่าเฮ้ยเอานักพากย์คนอื่นมาด้วยนักพากย์คนอื่นมาด้วยพี่ครับจากเด็กคงอุบลกับแจ็คอาชิลินต่อยกันใครชนะครับคุณดูดิเอานักพากย์คนอื่นมาด้วยอะดูแต่ละคนยังเถื่อนอะผมก็นึกไม่ออกเลยนักพากย์คนไหนนักเล่นมันเยอะครับช่องนี้เฮ้ยไอเบอร์เซอร์เกอร์นี่แม่ง CS แม่นมากเลยว่ะแล้วมันก็กดกาลาด้วยอะเฮียมัน C9 มันไอ้นี่นะเลนล่างมันดูไอ้นี่นะ
ไอ้เบอร์เซอร์เกอร์เนี่ยมันของจริงนะคุณดูจากฟอร์มการลาด CS การเล่นโพซิชันอะไรของมันแล้วมันของจริงนะเว้ยรับท็อกซิกไม่ได้ไป YouTube คิดนะรับท็อกซิกไม่ได้ไป YouTube คิด ไล่แล้ว There are a lot of potential combos here that they can go for, but Blabber has stayed around on this top side, and Zika has walked back the lane. He did hold on to his TP. That's critical. อุ้ยคอมโบตายสเกลเอ้ยโอ้ยสเกลมันเอ้ยมันแข็งจังวะเอ้ยแต่เอ้ยผมเชียร์ LNG นี่หว่าเฮ้ยสเกลทำดีเพื่อนลืมวันนี้ไม่เอาย่ามากินแล้วเหรอครับมันลดเลเวลแล้วครับเลเวล2นะHe's always been a grinder, works hard non-stop, and really has been putting in that work to get up to par for the international level on these engaged supports and makes a good early roam here, having an impact on that matchup. That's step number one. Priority here for M&S. I mean, look at the CS lead already building up. ค่าคาเฟอีนแก้คอแห้ง อุ้ยขอบคุณครับคุณครับมีเบสสื่อค่าคาเฟอีนแก้คอแห้งผมว่าถ้าทีมสูสีอะไอเบอร์เซอร์เกอร์มันสู้ได้หมดอะ Absolutely, and I think for a lot of people, if you're not someone who watches LCS all the time, I think people still have this kind of opinion, this thought of Blabber that he's this hyper aggressive guy and that he's kind of coin flipping. ว่าโกโจจะสู้ไหวกับสุคุนะไหมไม่ไหวนะครับโคดีโรเจอร์มาถามสุคุนะถ้ามันกินนิ้วเต็มๆอะโกโจไม่รอดหรอกบอสตั้งใจวิเคราะห์หน่อยดีวะตั้งใจอยู่ครับขนาดเจ้าของช่องยังเป็นขนาดนี้ยังจะให้โดเนทดีๆไปโดเนทในทุ่งลาเวนเดอร์ครับไอ้น้องฟาร์มไปก่อนนะครับตอนนี้นะฮะเล่นบนฝั่ง LNG ได้เปรียบพี่บอสเวลาเจอคนด่าพี่คิดว่าเขาด่าพี่จริงจังหรือพี่เข้าใจว่าช่องแชทมันแค่อยากกวนส้นมันก็มีทั้งจริงจังสลับสับเปลี่ยนกันไปครับA lot of the time he is because he loves hanging around Scout. The proximity between the two always high, but just hilarious to see as we pause to digress. คือไอแจ็คอะครับถ้าสมมติว่ามันได้ไอเทมหนึ่งโดยที่ไม่โดนกดเซตหรือว่าไม่โดนตีป้อมหนักมันจะได้เปรียบรีเน็กตลอดเลยนะอันนี้คือปัญหาของ C9 ที่ต้องเจอคือถ้าสมมติว่าแจ็คเกิดเลนข้างสู้ไม่ไหวสู้ไม่ไหวอะไรอะสู้ไม่ไหวนะครับแล้วก็ต้องพึ่งตัวของสเวนไปจับเอาไคสาไปพุ่งยิงอย่างเงี้ยมันจะเสียการเล่นนะฮะท็อกอีกไม่ได้ไม่ไปลืมไปในนั้นก็ท็อกอีกแต่คิดไปเองว่าสังคมดีโอ้แขวะทุกวงการเลยช่องนี้ช่องแชทโดเน็ตแม่งแขวะทุกวงการเลยอะผมไม่เกี่ยวนะวงการอื่นดูอยู่นะครับผมไม่เกี่ยวนะครับสังคมมันก่อขึ้นกันมาเองนะครับผมก็มาสตรีมแอลดูเฉยOh God! Like Gala has 400 CS, and how do we win this team fight now, guys? หลงสำเนียงมันต้องมีพลาดกันบ้างสำเนียงเก่าฝากบอกไอ้ปั้นหน่อยล้างจานทีไอ้ปั้นล้างจานทีคนอื่นเขาจะใช้จานปั้นดูแต่แข่งอยู่นั่นน่ะบอกนะครับวิเคราะห์การเล่นของ BKT ลอยกับดองบอสแชมป์โลกเก็ตแอมหน่อยครับไม่ต้องพูดถึงนะครับแค่คำว่าแชมป์โลกเก็ตแอมก็ไม่มีใครไหวกับเขาแล้วครับ It really is. It's one of the things that he's very well known for. It's interesting because damage percent-wise, you know, he really doesn't have like a huge percentage of the team's damage because they have a lot of players that, you know, do like to play that carry style, that do like to play. โอ้ยแฟนคลับเยอะนะสเกลอะ It is more that farming role that Berserker plays for. But in the LCS, you know, he has this. หนุ่มหน้าตี It was really funny. We had สไตล์เกาหลีนะครับ and one of the games we had Huhi come on, obviously. เฮ้ยแฟนคลับเยอะว่ามีป้ายเชียร์ด้วย He's talking about. Now I was asking, what is it that's difficult about playing? ตอนนี้ให้ใคร LNG ครับผมเชื่อมั่นในสเกลนะอย่างแรกเลยอะพวกจะสปอยทำซ่อนอะไรนะ He's gonna get a random triple kill and then you lose the game. And then not 30 seconds later, a team fight broke out. He gets a ไก่สเกลซินด้าสเกลเลอบองสเกลคือโคตรแบกจากการที่ฟูเซนเอาฟ็อกกับซูชิเข้ามาบอสว่าไหวไหมยากอยู่ดีครับยากอยู่ดีแต่ว่าอาจจะเป็นตัวเลือกเล่นได้มากขึ้นนะคือบางทีลัมมี่อาจจะแบบหลุดอะไรอย่างงี้
ก็สลับสับเปลี่ยนกับซูชิฟ็อกได้อะไรอย่างเงี้ยก็ดูดีอยู่ครับดูดีถ้ามีตังก็ทำไปเถอะครับหลายๆคนมันสับเปลี่ยนกันได้ We're looking pretty clean bar one play. I think C9 versus Mad was one of the cleanest games we had yesterday. Mad had this inability. ใครชนะเอางี้ดีกว่า LNG ครับ LNG ครับเกมนี้นะ kind of running the map and running over them that Mad didn't really have many options. And when people talk about the team didn't do anything and they just lost. เมื่อไหร่สตรีมเล่น Get Am Not because they ปิดไปแล้วมั้งครับเกม but it's because everything they look for, their opponents are going to be able to answer, right? And it often feels like that when our teams play against the best LCK and คิด LPL ว่าลู teams. ฟี่จะได้เป็นราชาโจรสลัดไหมครับ Well, everything you มัน look ได้อยู่แล้วล่ะครับมันขึ้นอยู่กับคนเขียนน้อง right? So it's always, ถ้าคนเขียนอยากให้เป็นมันก็ได้เป็นน่ะ activity, คนเขียนมันจะให้ตายมันก็ตายอะน้อง team, and I think Cloud9 deserves credit for that, and a lot of the other teams that looked really solid yesterday, LNG included, definitely deserve credit for that as well, for being able to answer. So we got the ready ช่วย checks. วิเคราะห์คู่ซุ้ม Seems ไก่ to be ชน good กาลสิน in ธุ์ที game ครับ now, ไก่ชนพม่า and ครัว we กระ will ดูก move forward. มันต้องดูรูปทรงเว้ย ไก่อะ Wave is pushing into Gala, so มันต้องดูกล้าม see how much does he แล้วก็ดูความเหนื่อยล้าดูแบบว่า All energy that know in Gala, as แต่ไก่ he's พม่า a ดุจริง monster. ส่วนใหญ่มันกัด But at least Cut. some of it at the very Cut least สุดอยู่แล้ว highlight ไก่พม่า those early tradings hitting level 2 from Berserker and Sven. They were able to ขอบคุณ 40 นะฮะ ขออนุญาตสาระทำไมช่วงนี้คนเล่นแจ็คบ่อย มันเป็นตัวที่เลือกมาแล้วหาตัวเคาน์เตอร์ได้ยากหนึ่งนะฮะ อย่างที่สองคือเลนข้างไม่มีใครไหวกับมันเลย พอมันได้ DY ได้ 2-3 ชิ้นนะสกิล 3 มันคูลดาวน์เร็วไป ผมว่ามันเป็นตัว OP แพทนี้ฮะ has decided to do the core JJ for this game at least. This time he's on a ward. Yeah, is spotted out, waiting for the top side scuttle. He's just been cycling his camps. He wants to มัน push คือตัว OP แพทนี้ play towards this top side. Fudge is 6. ผมเห็นมีคนเดียวที่ตบแจ็คขาดคืออดัมอะคือการที่เลือกการเลนมาวิแคนเซิลนิเมชั่นสวยจัดเลยนะซิก้านะ But is that trade too big with Dominus? Maybe not the way pushing in, but it's thinned out. Zeka still playing dangerously. It's Sven. พี่แว่น vs BBM ใครชนะครับ คือ BBM ช่วงนี้เขาฝึกซ้อมกับโค้ชเขาทรายอยู่อะเขามีโค้ชดีนะ แต่ผมไม่รู้อะคือทรงมวยเขาได้อยู่แต่ว่าพี่แว่นเขากล้ามเนื้อเขาดีอะคือถ้ามีเชิงมวยอาจจะพี่แว่นนะครับแต่พี่แว่นไม่รู้ซ้อมเยอะเท่า BBM ป่ะ BBM ซ้อมเยอะมากต้องรอดูนะไอดอลไฟใช่ไหมไอดอลไฟ ผมโคตรชอบช่องที่ด่ากันไม่ว่านั่งยิงมุมปากรับตันคำต่อไปนะพี่บอส ผมโคตรชอบพี่ด่ากันไม่ว่านั่งยิ้มมุมปาก เดี๋ยวตอนกลับไทยแฟนคลับบอสไปรอรับเยอะกว่านี้อีกครับโดยเฉพาะนักเลงที่แข่งตามบอส ได้ครับโอ้โหกับไทยโดลีกอะ Any punish that comes through, Scout should be fine. They left this Azir pick open. And I'm going to be questioning throughout this game, ladies and gentlemen, whether it's a mistake or not. แนะนำเกมหน่อยครับไม่อยากเล่นเกมหมาแล้วเล่นเกมแมวไหมน้อง It was on the Jace matchup. Azale is a little bit different, but again, it's one of Scout's best champions historically. Yeah, it's so hard though, man. When you're ระหว่าง playing แจ็ค against a ลู player น like เทอร่ากับแจ็คแคนาดา anything he gets looks good. แจ็คแคนาดาเลยครับ Oh, he got that คนนี้ตัว Azir, ตึง I นะ don't know. Oh, he got a Cinder. I don't. Oh, he got that Orion. I'm not พวกโลก sure. สวยคนจีนดำในอีสานสัญญาณอิสลาม โอ้โหอะไรวะเนี่ย แอปเอ็กซ์มือถือ Android Oppo Poco X3 Turns out he's เฮ้ยดู just เกมเหรอน้อง At the very least, ไม่ได้ดูเกมแล้วเนี่ย has a bit more พี่ priority บอ in สวิเคราะ lane. ห์แมสระหว่างรถถังเจอซูเปอร์เล็กหน่อยครับว่าใครควรชนะใครออกอาวุธคมกว่ากัน Gritty in this bottom lane, Hung and Tarzan. ดูเกมเถอะน้องเดี๋ยวมันหลุดไปไกลเว้ย Might still be in the bottom มัน side. มีคนรอดูเกมอยู่ พี่ก็วิเคราะห์ได้หมดแล้วน้องถ้าจะให้พี่วิเคราะห์อะแต่ดูเกมดีกว่านะครับมันหลุดแล้วนะตอนเนี้ยตอนนี้มันหลุดแล้วนะ ดู LNG นะครับได้มังกรแรกไปนะครับแรกกับลิฟต์นะฮะตอนนี้เกมแต่ว่าเล่นระเบิดนะสเวนไม่ค่อยกล้าเล่นเท่าไหร่นะตอนนี้เป็นทามิ่งของวัวติตาน่าแล้วนะ ไอ้บอสบอกทำการบ้านตอนรับถามทาซานลีซินโหดไหมไอ้นี่คือติดท็อปป่า LCQ ลีซินมีตัวเมน มันไม่ค่อยโหดแล้วน้องเอ้ยผลักกลับมาแล้วลีซินเข้าเซฟการ์ดเข้าไปเตะแฟดโอ้โหนี่ไงลีซินโหดไหมดูโหดไม่โหดเตะยังแปะไม่โดนเนี่ย Down the play, but Scout with his range again. เตะแล้วแปะไม่โดนอ่ะ มันโหดไหมล่ะ The man in the mid lane for LNG is a big plus. Nicely done, and this is always the worry in this matchup. Azir versus Syndra. มันเคยโหดครับทาซานผมรู้ทาซานน่ะแต่พอมาอยู่ทีมจีนเนี่ยมันท็อปฟอร์มกับเรื่องตัวป่าตัวแก๊งตัวชงเมื่อก่อนโอลาฟลีซินผมรู้แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยโหดแล้ว Scout could look for a flash ulti and they could get an almost guaranteed kill there on MNS. So great job by LNG. Now going to be able to get a plate here in mid lane as well, and they're opening up a slight lead.
for the first time in this game. ทำไมพี่ปล่อยให้สังคมท็อกซิกได้ถึงขนาดนี้ครับ ใช่ครับ ทำอะไรสักอย่างบ้างก็ดี ผมไม่ไหวแล้วไอ้ควายบอส สังคมท็อกซิกจริงครับสังคมตอนนี้ไปไกลแล้วนะ รถถังมัดรวมมาลีเจอบอสใครร่วงครับ ไม่มีใครไหวกับบอสแค่นั้น And while LNG เอ้ย aren't the craziest team, เลนล่างทำไมมันแพ้ยับเลยวะน้องทั้งที่ CS เบอร์เซอร์เกอร์นำอะเบอร์เซอร์เกอร์ลาสเซียได้หมดนะครับแต่ว่าโดนติตาน่ากดดันโดยการแบบว่าเอาวัวมาคุมแล้วก็ตีป้อมนะฮะ งั้นผมถามเลยถ้าพี่รู้จริงทักษิณป่วยจริงไหม โอ้อันนี้มันก็ชัดอยู่แล้วนะน้องพี่ไม่ต้องถามพี่หรอกถามคนดูก็รู้แล้วนี่ครับโอ้โหเตะแฟดจริงๆไม่ต้องเตะแฟดนะช็อตเนี้ยกด R แปะธรรมดาไม่ต้องเสียแฟดช็อตนี้นะครับ ทำไมพวกเอ็กเป็นอะไรด่า FS อะตอนเจอมิดนักแข่งเขารู้จักกันบ้างรู้จักกล้าแซวไม่ได้เลยในพวกเอ็ก เฮ้ยหลุดคนละเกมแล้วน้องนี่ดูแข่งเวิลด์มาดราม่าวาโลแรนต์ยังไงเนี่ย ใช่ไหมครับ ติตาน่ายังดีอยู่ใช่ไหมครับผมว่ามันเล่นยากนะสำหรับตัวผมนะมันใช้ของค่อนข้างจะเยอะนะฮะแล้วก็ต้องพยายามแบบฟาร์มให้ได้อะมันฟาร์มยากครับตัวมันอะถ้าเลือกมาเล่นล่างอะด้วยระยะการยิงช่วงต้นของมันนะถ้าโดนแบบกดดันหนักๆฟาร์มยากมาก So they just constantly kept wards up towards that top side. You know, Zika put the level 1 ward over by the blue buff. Then they had to believe a ward Yuki. from Tarzan that was placed over in Pixel that spotted him out. พี่เล่นเซิร์ฟจีนเกาหลี Tribers that's going to spot him out. They just always kept ถ้าเล่นเรื่อยๆก็ขึ้นได้แหละครับโอ้ยโอ้โหแล้วโดนยิงครับจังหวะนี้ยังไงฮะนี่ไงลีซินโหดไม่โหดแปะไม่เคยโดนผมบอกแล้วว่ามันตอนมันอยู่จีนมันโหดเมาใครเซจูไอตัวเนี้ยลีอะไรพวกเนี้ยตัวไม่ใช่สกิลช็อตเว้ย 2,000 ครับ 2,000 เฮ้ยน้องตกเลขป่ะแต่ไม่เป็นไรครับขอบคุณนะครับเฟเกอร์ขอบคุณ20 บาทนะครับพี่คิดว่า TL อาป้าไหวกับ BKTG4 นี้ครับ ไม่ไหวหรอกครับในร่างกดยับเลยนะครับสำหรับ LNG นะ Berserker's getting zoned off. You know, he is still slightly up in CS, but he's going to be zoned off another wave as Sven was forced to use his ultimate and retreat on. เฮ้ยรีเน็กได้แบบนี้เลยเหรอแล้วยังมีควงอยู่เลยแฟดหลบอันติโอ้ยลุมสวยว่ะลุมสวยว่ะC9 getting topside is some relief. Yeah, that is really good. โอ้ด้านบน C9 มานะเนี่ยคุณดูเฮ้ยคุณไม่ตกใจ C9 มากันเลยเหรอโอ้แล้วได้เฟิร์สเทอร์เรทครับผมบอกแล้วว่าลีซินมันแปลกๆแต่ว่าผมก็ยังเชียร์ด้วยสเกลนะสเกลออโต้แบกอยู่แล้วนะครับต้องรอสเกลนะอย่างเดียวเลยครับคนนี้This is a very, very competitive game. I mean, again, C9, we talked about coming in. This is a historic organization that does so well under pressure. ตกลงเชียร์ทีมไหน LNG ครับแต่ว่า C9 ทรงดีนะBKT จะไหวเจนจีเล่นเกมเป็นหรือเปล่าดีกว่าอุ้ยหัวสวยตอนนี้แล้วก็แทงป้อมชิวๆเอาติตาน่าไม่กล้ายิงหรอ3-3ตอนนี้มีแฟดด้วยนะอีกกี่นาทีโรชาคนละเกมครับน้องWell highlighted as well that goes to C9 moves to almost a 1k gold lead but taking care of the other part of the map เฮ้ย C9 มาเนี่ยทำเป็นเล่นคนดู LNG have moved us to an infernal soul they're on their third dragon coming up if they can at least take it so the objective game is being played down to the side absolutely and now it's going to be about can you actually transition this advantage that you've created for ได้ลุ้นอะคือแบบมาไม่มาก็แต่ได้ลุ้นอะ Can you use that to go and contest this next dragon and stop that because that is going to be แบบ50-50อยู่อะตอนเนี้ยผมว่าลีซินมันเหม็นเว้ยเงินเล่นบนนำกันชูด สำหรับเด็กที่อยู่หอนี่หน่อยครับเอาง่ายๆขอสูตรอาหารสำหรับเด็กที่อยู่หอหน่อยพวกหมูย่างไปซื้อหมูมาแล้วก็ย่างกับกระทะกินกับน้ำจิ้มสุกี้ไปพี่บอสบอกสวัสดีดิวหน่อยครับสวัสดีดิว It's going to be tough for Fudge to get in there. So everyone from Cloud9 is ยังไงครับ on the same point. You can't kind of go in, one at a time. It's got to be
ไอ้เคตอนนี้มันโคตรไอ้เคเลยนะมันตันเดียวตายนะฮะ Fudge is landing. You know, the ult and the scatter from M&S, everything kind of has to hit at the same time, or it's going to be so easy for LNG to peel and cut it out. At least thanks to that Mastercard lane economy snapshot, we can see that Fudge is going to have the gold to play with 1,500 over Zika, by the way, if you missed that. Gold Drinker with the Kindle Gem already. เปิดลิฟเฟอรัลบีบเกมครับสำหรับ C9 You talked a lot about it in draft as well. We've mentioned comfort quite a lot for LNG, but again, the fact that everyone's got to disengage, everyone's got to jump. อ้าวแล้วแหลม คิดแมนจะโดเนททำไมจะดูเกมจริงจังแนะนำออฟฟิเชียลนะ โอ้ยคิดแมน Will mean they lose out on the mid turret with that burnt down. อ้าวแล้ว LNG ได้ป้อมง่ายจังอะ ทำไมพี่พูดเยอะจังทำทรงอย่างเคยไปแข่งเว้ยไอ้นี่ชงนะไอ้นี่ชงให้พี่นะก็พี่เคยไปแข่งกับน้อง It's just such a bigger win for LNG. You can really see they're very adept at how they play the map. I think they're going to feel so confident as this game gets later and later and later. With the Azir interest on it, you know, two of the safest hyper carries in the game. Oh yeah. So เฮ้ยอินเวดเลยเหรอ difficult for Cloud9 and LNG again are just refusing to fight where Cloud9 is strong, right? I think สูสีอยู่นะเงิน 27,000 เท่ากันอะ fight us at the Herald. You know, hey, come over here. We're going to scrap. But they're not willing to do it. They're just going to say, no, you can take that. We're going to go 4 mid. We'll send 1 bot. We'll take global objectives. We'll take gold off the map. And we'll wait till we're ready. They're just chilling. I mean, again, แต่สุดท้ายแล้วลีนิกตันมันก็ไม่ไหวกับแจ็คว่ะต่อให้เงินมันเยอะคือมันต้องเล่นแบบอดัมอ่ะที่แบบว่าเอาเงินมาแล้วไล่ตบให้เพื่อนอ่ะแบบเข้าไฟก็แฟดตันอะไรพวกเนี้ยคือถ้ามันยืนฟาร์มอย่างเงี้ยไอ้เงินที่มันนำไม่มีผลเลยนะคนดูเนสบอสมอดไลน์สมัยหนุ่มๆบนโลกนี้ทนทีมไหนไม่ไหวบ้างครับแต่คุณชื่อบอสติดมึนไปหน่อย Yeah, exactly. I mean, I think that Berserker and Sven honestly played really well in the 2v2, but LNG played heavily around bot. Tarzan did a great job. เนี่ยมันไม่เหมือนอดัมเว้ยอดัมเวลาที่มันเกิดอ่ะมันจะเอาเงินไปตบให้เพื่อนอ่ะ ให้ทีมไหนได้แชมป์เอาแบบความชอบส่วนตัว เอาแบบความชอบส่วนตัวเหรออยากให้ทีมไหนได้แชมป์อยากให้ BLG ได้แชมป์ครับแต่ว่า BLG มันไม่มีทางได้เพราะเลน AD มันหลุดอ่ะเฮ้ยขอบคุณเสียครับเสียริมสระ But you're not going to get a lot of kills on Zika. AD มันชอบหลุดอ่ะ BLG อ่ะผมชอบบินมากเลยอ่ะ We're going to play around mid, we're going to play around bot, stack objectives, and then when เติม we're เงิน ready to คนละ fight, เกมครับ you're น้อ going ง to be forced to come 5v5. คือบินแม่งเล่นแบบ because จังหวะเลนบนที่แบบผมชอบมากๆอ่ะแต่ AD แม่งไม่ค่อยไหวว่ะน้องเมื่อก่อนมันโหดนะ AD อ่ะเมตาจริงอ่ะBecause Dragon's coming up in 40 seconds, and again, there's the setup. We talked more about it. เฮ้ยโอ้ยวิหลอกโอ้โหจะเอา ทีมไหนในที่12ครับ วันนี้พี่จะดูไลฟ์ที่ไอทารอนเจอลิควิดไหมครับโอ้โห100เลยเหรอน้อง พี่บอสสูพิกซี่ให้หน่อยมันไม่ยอมกินอาหารเม็ดจะกินแต่อาหารเปียก โดให้ด่าหมาด้วยเหรอเฮ้ยจังหวะนี้ราคาสวยนะอุ้ยแต่ยังไงฮะสเกลซื้ออันติอุ้ยซื้ออันติได้เยอะมากสเกลแล้วแทงฟรีหรือเปล่าไม่ฟรีนะแจ็คกดอันติแล้วอาเซียกดอันติแล้วลีซิงกดอันติแล้วไฟนี้ไม่ไหวกับ C9 นะฮะเฮ้ย C9 มันมานะถ้าอย่างเงี้ยมังกร3โอ้ยสเกลเทเลพอร์ตขึ้นบนไปดันป้อมเอาวะมันเดินเกมต่อเลยวะPlay the map. I'm going to TP the top side. You double TP down to Dragon. Guess what? I'm going to take your tier 1 for free. You get the Dragon, but it is going to be C9 taking that, dropping Herald on bot side. So they want to try to see if they can push for 2. ดูแขกให้ตอนนอนน้องมันไม่ค่อยได้นอนในตองอ่ะ Hong is moving out of the map here, so there's 4 from LNG. C9 มานะคุณได้วัดนะครับอย่างนี้ถ้าซินด้าเล่นดีๆมีโอกาสชนะอยู่เกมเนี้ยเอาจริงๆเลยแต่ซินด้าไม่น่าไหวกับสเกลมันการันตีแบกอย่างที่พี่บอกไปแม่งแบกทุกเกม I think that's 2 days in a row for both these teams. They've been really good at responding to what their opponents are doing, you know, shutting down what their opponents are trying to enforce on the map here. You know, LNG again, they're not overcommitting to that fight. ฝาก They ถึงแชท realize จิม no, เที่ยง this การ started ฉี bad. เซี่ยงชัน We're FC out of here. เจ We'll คิง take it ซิง down. เมียนนาซาน You want SSI his เออ head? ซุยนาจูกาแดงชาวฟูมาลังต้าฉีจุนแวนเอแมนหวงชันนารีวุนแมนเจ้าดงถุงจินเที่ยงการจินเที่ยงการฉีเซี่ยงชัน FC เจคิงซิงเมียนนาซาน SSI เออซุยนาจูกาแดงชาวฟูมาลังต้าฉีจุนแวนโอ And the instant double TP from M&S แปลว่าอะไรวะ meant that LNG just did not have the angle to fight. There was no way they could actually push through that corridor onto Berserker. They would have got destroyed. ซีนาฟอร์มูคนละ So they น้อง immediately bail out. Yes, เก่า they have เกิ to น spend นะ some summoners, but we've seen that hasn't been a problem for them before because they're so patient at just waiting and playing safe. เมตานี้หน้ากากเผาดียังไงครับอ๋อหน้ากากศิลาใช่ไหมน้อง Exact same thing.
รู้สึกว่าไอเทมมัน OP นะคือมันแรงกว่าไอเทมอื่นๆนะครับอยากเห็นมันเล็กไม่ใช่กระแดมนะคือมันแรงแบบว่ามีดาเมจตลอดไม่เหมือนลูเดนมันเป็นแบบฮิตเดียวใช่ไหมพอเบิร์สเสร็จแล้วมันก็หยุดไปแต่พอเป็นหน้ากากมันทำดาเมจได้เรื่อยๆไงพี่บอสกับสเกลใครหล่อกว่าก็ให้คนดูตอบเอาเองแล้วกันนะไม่อยากจะโม้ถ้าผมพูดมันก็รู้คำตอบอยู่แล้วbeing a lot more about the on-hit. Absolutely, and I think if there is going to be, a lot of kind of more frontline people that you can't necessarily just one-shot or burst down, I do tend to think that the on-hit can work really, really well. So, going in towards that Navori, very standard stuff. เกมตอนนี้น่าเบื่อไหมไม่น่าเบื่อนะผมว่าจริงๆมันชิงไหวชิงพริบกันอยู่นะฮะแต่ดูถ้าสังเกตดีๆอะชิงไหวชิงพริบจัดเลยนะไอซีนายมันก็ไม่ได้ยอมนะครับ LNG ตัวอ่อนกว่านานๆเข้ามาดูทีเพราะไม่ได้แนว MOBA แล้วขอเลี้ยงข้าวเย็นนะครับมีความสุขโอ้ยมีคนเลี้ยงข้าวเย็นขอบคุณคุณกันนะฮะโอ้โหขอเลี้ยงข้าวเย็นได้เลยครับผมไม่รู้จะสั่งแก๊ปยังไงไม่มีเสียงโดเนทได้ไหมปิดเสียงโดเนทได้ไหมปิดไม่ได้นะครับ So his second item has come through. We saw a second item just come in as well for Blabber. He's got the Knight's Vow now, and over on the other side, Scout has his Nashers on top of the injury, so this is not that kind of vegan build that people like to call it. Where they're going Banshees and they're going Crown and they're going defensive. Scout is max. Scout หล่อสะอาดน้องจะบอกว่าพี่สกปรกเหรอ Yeah, he's gonna be eating good. แต่ก็สกปรกจริงนะน้องวันนี้พี่ไปทำงานพี่ก็ไม่ได้อาบน้ำกลับมาก็ยังไม่ได้อาบขอบคุณคุณกันมากนะครับอยากเลี้ยงข้าวผมแต่ว่าขอบคุณมากเดี๋ยวผมจะเอาอันนี้ไปกินไปกินร้านแกงแพงไม่มีคนหยิบมาแข่งกันแล้วครับแกงพะแนงเหรอน้องแกงแพงอ๋อแกงแพงใช่ไหมไม่ค่อยมีครับตัวกลางโดนก็พยายามอยู่นี้มาเล่นเองไม่เหนื่อยนะเว้ยโอ้โหพอดนิดเดียวคือมาโดเลยเหรอto try to get things done in the earlier stages. LNG more comfortable to sit back and they're only going to fight on their own terms. บอกไอ้ตั้นเลิกแพ้เล่นทีครับไอ้ตั้นเลิกแพ้เล่นดิน้อง Hyper carries when you think about late game. To me, that kind of arrives at 3 items, right? And so ขนาดนั้นเลยเหรอพี่บอส we'll just continue playing. ก็วันนี้ผมตื่นแล้วมันแบบว่ามันสายแล้วก็เลยไม่อาบแล้วขับรถไปเลย And Cloud9 has also bought themselves some time by taking this third dragon because they're not really feeling pressured for a soul coming up. So it's honestly a very, very even game. Again, if I could choose which team to be playing at this point in the game, I would rather have LNG's champions. คิดยังส่วนพวกบอกปิดเสียงแนะนำ Official นะดูได้เหมือนกันคนนี้แนะนำไปดู Official อย่างเดียวเลย No, I don't think you just win for คนนี้ไล่คนดูอย่างเดียวเลยเฮ้ยคุณอย่าไล่ดิเฮ้ยคุณอย่าไล่คนดูผมดิคุณด่ากันได้นะแต่คุณอย่าไล่กันได้ไหมเดี๋ยวเขาไปจริงไงนาจินแบล็กซอสแข่งวันไหนนะโอ้นาจินแบล็กซอสคูโลมา100 บาทด้วยน่าจะไม่แข่งแล้วครับน่าไปทำอย่างอื่นแล้วนาจินนะฮะนี่มีตังเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำแข็งแทนได้ไหมเย็นเหมือนกันได้ครับเลี้ยงน้ำแข็งโอเคสเกลออก SKT ทำไมโหมันเทียบบารมีไม่ได้เลยครับมันมีรุ่นใหญ่คุมมาเฟียคือสเกลเป็นคนที่เล่นแบบโหดชิบหายเลยนะฟาร์มดีทำดาเมจดีจังหวะแบกโคตรเยอะแต่ว่าอยู่จีนก็โอเคนะก็โอเคนะนี่คนจีนมาอีกแล้วนี่มาอีกแล้วทูเชงฮวยแดน W ลี่บี้ซุยเคอร์ซิบ้าไซอีเอเกียลิวนิบ้าเดอนี่มาเกานี่มาแฟนฟรอมไชน่าพี่คิดว่าใครจะเป็นแชมป์ TI12 ครับ TI12 น่าจะสปิริตครับไปถึงรอบไหนครับเดี๋ยวเจอลิควิดก็หยุดแล้วลิควิดหยุดทารอนนี่แผ่นรองเมาส์มีปัญหาแล้วครับน่าจะใครเป็นอะไรสักอย่างเสียงหลุดอ่ะส่วนใหญ่ในตอนการแข่งขันอย่างเงี้ยเสียงชอบหลุดครับบอกไอรุสกับไอเน็ตให้หน่อยครับ5 โมงสอบไอรุสกับไอเน็ต5 โมงสอบรู้กันปะเนี่ยทำอะไรอยู่วะมาได้ละ
the Throw a rock, options. hit some good food. That's right. อาซูบูโปรเซ่แข่งตอนไหนอะ You know, Oh, the mall khen near ton us has này. got about 160 มีแต่ restaurants or เก่าๆ something นะ in it. Yeah, it's crazy. So I did เอง just ย้อน get เว an ลามา update. ปะเนี่ยนี่ไง Sven again having คีย์บอร์ดหลุด continued issues even after เมื่อไหร่จะได้เห็น pause อัน and นี้ pause. บ้างครับพี่บ So อส they're going to be changing out his Muhammad keyboard. So Al-New- they're going to have to get a new peripheral for him. Okay. อันนี้ไม่มีหรอกครับตัวมันกากเกินนะครับต้องรอบัฟ Obviously, not the ideal situation for anyone. It can be frustrating for both teams. Have to sit in that pause, but obviously very important that these things are working properly. You can't be playing a game. Your whole คีย์บอร์ดหลุด year คีย์บอร์ดหลุด is leading up to this point, and it is just so important that you are comfortable that everything is working properly. I mean, more to the point, right? We talked about the potential upset today that could lead to the คีย์บอร์ดหลุด for either of these teams. เกมหยุดจะเกิดจากอะไร NRG coming in favor. It's an LPL เกมหยุดจะ team. เกิดจากการมีคนสแลนและพอชครับ America is highly. I mean, I know they don't. Sometimes is it wrong? คนโดไม่สร้างสรรค์เลยนะครับ ใช่ครับ แต่ไอ้บอสเขาอย่าไปชกคน ถู อื่ ก น ต้อง มันหิวเงิน I แค่ was นั้ like, นแหละ where's it going with this? This is very I was generous trying to of be you. optimistic, and I'm like, I don't want to be a phony. I don't want to be a. โอ้โหแล้วมีคีย์บอร์ดใหม่เปลี่ยนเลยปะเนี่ยเฮ้ยรวยนะ มีสำรองนะ Has LPL won? Yeah, A few. But ไม่ได้ how โดนสัก many บาทลองให้ LCS ไปรับโด titles เน has ท the สภาพ LPL โดเนทให้พี่บอสสัก No, 500 there พี่ you เขา go. ก็จับให้ลองดู That's huge. โอ้โห And also, Cloud9 has won a lot. I'll always remember MSI Team Liquid semi-finals versus IG. Yeah, that was took 'em heartbreaking down. for me, but And man. then that was the end เงิ of น the ดิจิตอล tournament. 10,000 บาท Everything else happened after that. Well, that's right. I mean, มาแล้วเหรอ they won, right? Yeah, Yeah. they ขอบคุณ won. 20 บาทนะครับ The world champions IG. And เกมตอนนี้ก็ตึงๆอยู่นะ off into the sunset and แบบว่า That's right. ต้องรอลุ้นว่ะ what happened at the end of that tournament. I just ซิน remember ด้าตัน going สวย ใครสาพุ่งไปยิงหาย1ตัวก็มีโอกาสชนะครับ Was it G2? เวลาที่พิกซินด้ามาอย่างเงี้ยคือสำคัญที่สุดคือเราต้องดีลีทตัวดึงออกไปให้ได้ Not sure what ถ้า you're สมมติ referring to. เราดีลีทออกไปไม่ได้ Cloud9, ไม่โหด making it to World เป็นตัวที่ไม่โหด Semis again. For some inexplicable reason, ยังไงก็ just ต้อง didn't ล play บ out ตัว the หนึ่ง rest อ of อก the ให้ได้ tournament. Yep. Got to semis, big success. Everyone cheered, and that was the end of it. I remember บอก what was IO crazy ทีโบ about คิดถึง IG at that tournament เออก็ตัวกากตัวเองเก่งมาก เอ้า นั้น disappointing for me. เอ๊ะ Because ตัว I was กาก casting ก็ LPL ตัวมัน like โดน mad. แบบว่าเนิร์ฟอะไรแบบนี้ครับ Never won Worlds. ไม่ได้บอกว่าตัวเอง Lost to เก่ง Team Liquid. หมายถึงตัวละครนะตัวละครมันกาก In 2019. ฝากถามมีหน่อยครับว่ากินขนมจีนเสร็จหรือยังมาดูแข่งได้แล้ว Yeah. วีกินขนมจีนเสร็จยังนานแล้วนะเว้ย Time, but I wasn't casting that one. จะกินเป็นโลเลยเหรอขนมจีนอ่ะ มาดูแข่งได้ละ บอกให้นะครับ I know, I've always been I've always commented คนฝากบอกเยอะนะช่วงนี้นะ on how much of the LPL เองโทรบอกกันไม่ได้เหรอ convey. เฮ้ยแต่ไม่เป็นไร ฝากพี่บอกก็ได้ I plan on this being, พี่ you know, ดีเว้ย a sales pop-up session เกา of นิ highlight, มา but it just เกา happened. นิมา Benny didn't get I any of did this plan on yesterday. it. I bribed them. Oh, did you? All Yeah. right. But yeah, 2019 Worlds was sick. I mean, that's again why people are excited ไอ้ for, บอสบอก you ไอ้ know, the ขิง Shy กับไอ้ coming ตอม back ให้เลิกเล่น on a different ยาสู roster สกี naturally แจ็บชิบ because หาย last ไอ้ขิงไอ้ตอมแล้วเล่นแค่โซดว่ะ World Championship เล่นไปก็ he was 0-10 absolutely เองไป nuts. เล่นตัวง่ายๆได้ไหมพี่ขอเลยวะ Shy is just such a fun player to watch. I mean, Oh yeah. I've been such a อย่าง big หนึ่ง fan เก็ตแอม of กับพี่ his โอ้ยอย่าเลยครับ way เสียเวลา back before the World Championship. I was still watching every single one of this guy's games because I was เสียเว playing ลาน้อง a lot of top lane at the time. And to me, he just like เฮ้ยสเวน exemplifies that kind of insane top laner. ปัญหาเยอะนะวันนี้นะ Aggressive top laner that's so fun to watch. Whether it's going well, whether it's going poorly, the Shy is going to make the game interesting. Always. And that's one of those things that is really fun about him. You can see they're clearly still working through things on stage here with Sven. Hopefully will not be บอสลดเวลตัวเองทำไมเมื่อวานทายถูกเยอะครับ Again, I mean it's ย่าหาย a fun start to Worlds. I think for the Western fans, you always hope for those upsets because it makes the tournament ฝากปลอบใจ unpredictable. ไอ้ Right? โพสหน่อยครับมัน that โด is นเมีย something ทิ้ง that ไอ้โพสต์ไม่เป็นไรนะเว้ย enjoy. You don't want it to be ถึงเองจะโดนทิ้ง แต่ยังมี A ฟาร์มอยู่น้อง that team and then it ends, ลอง right? หันมา We have to คุย play กัน out ดู the ไหม games. There's always upsets every single year. บอสกับพอส at อะไรยาวกว่า Worlds, กัน and ครับ that's what makes บอสอยู่แล้ว groups and now Swiss to me the most fun part of the entire event. I mean, again, it's a highlight, but ladies and gentlemen, while we get through this pause, we're going to throw it back to the analyst desk to run us through what we know so far. รายการสตรีม รายการหาคนหาย Hopefully it's what you don't know. I because also otherwise love you'd be saying, upsets. มีปัญหานะครับสเวนนะ ซัพพอร์ต I also do love one right upsets. now, We maybe? should. That would be fun, I guess, for you. You're right. ผม Isaiah's ฝาก also โอ้โห positive-minded. You gotta be if you're from the LCS, I guess. Similarly for Elisiaco. I was gonna say, ไอ้บอสเคยเป็นโปรเพลเยอร์ LOL ไทย ถูกต้องครับ เกมเยอะฝีมือก็ค่อนข้างดี เฮ้ยพูดดีนะ เข้าป่า I think Oh. actually pretty happy. I was a little bit worried during the draft. Anytime you see them giving Scout Azir again, and the บอสวิเคราะห์แต่ละตำแหน่งหน่อย ชอบใครเดเวล really, really powerful เฮ้ยอันนี้คำถามดีนานๆมี solo laners. นานๆทีมีสาระนะครับ Beginning of the day, เล่นบนผมให้บิน Scout ผมชอบบินมาก yesterday แม่งเป็น on Azir as ท็อป well. จังหวะ So โค it's ตรดีอะ definitely a bit
คือเล่นสปีดได้1-1เก่งแล้วก็มีจังหวะแครี่เกมที่เยอะมากป่าผมชอบพวกแบบวัดใจอะวัดใจแบบซิลิฟูอะคานาวี ฝากบอกน้องสายไหมหน่อยค่ะว่ารักนะคนสวย รักนะคนสวยอ่ะไม่อยู่น้องสายไหมเดี๋ยวบอกให้แล้วกันครับป่าชอบคานาวีชอบเล่นแบบวัดใจฮะแล้วแบบว่าวัดได้บ่อยครั้งพาทีมชนะระหว่างที่เกมพอสช่วยแปลให้คนดูฟังว่าเขาวิเคราะห์อะไรกันอย่านั่งโง่ๆดูดเงินโดไปวันๆนี่โดมาหลายวันนะโดหลอกด่าพี่หลายเดือนสวัสดีครับผมชื่อเต๋าอยู่บอยทีเจไรเฮียสวัสดีครับผมชื่อเต้าบอกน้องเฟิร์นทีเลิกกินหนมตอนเล่นแอนใจหน่อยเฟิร์นเลิกกินหนมมือมันเปื้อนรู้ปะเนี่ยสกปรกแล้วเราอะเฟิร์นล้างมือด้วยทำไมสเกลคนไทยบางคนเรียกว่าพี่กายคืออะไรฮะพี่กายไก่แก้วเหรอAnd they actually didn't lose anybody on the cross mat play, even though they did let Zeka get, or they did let Scout, I believe, push in an extra เป็นไรพูเธอในแชทไม่ดูคุณอะไร้สาระ There are some things, but honestly, this is it feels good to be on pretty close footing, even. Yeah, I would say it's the best case scenario. Being ฝาก 10,000 บอกทักษิณหน่อยครับเล่นได้แล้วเพื่อนจะเลิกคบมันหมดแล้วทุกวันนี้ทักษิณมึงเลิกบีดเพื่อนได้แล้วเพื่อนเดี๋ยวไม่มีเพื่อนเล่นด้วยด้วยไอ้ทักษิณสวีมีปัญหาแล้วบอสล่ะมีปัญหาไหมมากไหมไม่มีหรอกครับไม่กล้ากับใครหรอกครับผมอะผมก็เป็นเด็กตาดำๆคนนึงอะฝากบอกพี่น้ำหน่อยน้องพิซซ่าหลงรักอะไรวะเนี่ยรายการฝากบอกปะเนี่ยไอยิมซูเปอร์ชายซูเปอร์ที่วูดเวรี่วูดไวไอเมกยูไมแต่ลายืนจิกินโดยูออนไมล์ออลเดอะไทม์ไอวันน่าเทลยูบัตไอยิมซูเปอร์ชายยูดอนอีเวนโนไมเนมเพลงมาเลยนะยูดอนอีเวนโนไมเนมยูซูเปอร์ชายเลยล่ะถึงเราจะเลิกกันนานแล้วแต่เรายังหวังดีกับแกเสมอนะอยากให้แกมีวันที่ดีเฮ้ยพี่ไม่ใช่รายการนั้นเองด้วยน้อง I would say by the way for now พระที่เป็นอัลไซเมอร์เขาจะจำวัดได้ไหมน่าจะได้จำวัดหมายความว่าอีกแบบหนึ่งครับไม่ได้แบบหมายความตรงตัวแบบนั้นนะฝากบอกโอ้โหเองมาดูเวิร์กกันปะเนี่ยฝากบอกกันเป็นบอสคนรวยแล้วไหนๆก็ไหนๆฝากบอกไอ้บอยให้ออกจากห้องน้ำได้แล้วรอเข้าต่ออยู่ไอ้บอยออกจากห้องน้ำได้แล้วเฮ้ยมึงขี้นานจังวะบอยเพื่อนรอเข้าอยู่ด้วยฝากบอกรายการฝากบอกสงสัยผมต้องทำรายการฝากบอกวิเคราะห์ต่อโอ้โหถึงไหนแล้ววิเคราะห์188ฝากถอนโอนไวมีโบนัสใส่โค้ดบอส88ฝาก100รับเครดิต500มีทุกวงการ LOL.A2 ROV Valorant กีฬาสดก็มีพรีเมียร์ลีกแอด188 Let's all do it. Right now. This guy's amazing. Wow. What could go wrong? You're trying to do the วิเคราะห์ถึงไหนแล้ววะน้องพี่ลืมแล้ววะมันมีแบบจำวัดซูเปอร์ชายอะไรมาด้วยข้อมูลพี่ในหัวมันมึนแล้วTalking about the scrims, LNG is actually one of the teams that not just Cloud9, but a couple of NA teams had winning ratios against. So I know that they actually at least came. อ๋อเลนกลางเหรอถึงเลนกลางแล้วบนป่าพิซซ่าหน้าคือบอสสั่งไปนานแล้วเมื่อไหร่จะได้ไม่มีหรอกครับพิซซ่าหน้าบอสนะฮะบนใครวะบนบินป่าคานาวีข่าวสั้นสลดรถ10 ล้อแหกโค้งพลิกคว่ำผู้เสียชีวิตปลอดภัยดีจบข่าวครับมีข่าวด้วยกลางใครกลางโชวี่เสียบสดตอกสดด้วยจ้ากลางโชวี่ ADC Ruler ADC Ruler กลางโชวี่บนบินป่าคานาวีซับ
ซับขอที่มากับรูเลอร์เลย missing อ่ะใช่ป่ะโหดเลยทีมเนี้ยอันนี้คือน่าจะโหดสุดอะโชวี่นี่คือน่าจะเก่งสุดตอนนี้นะครับ I'm just going to say it again because I think it's great. LPL, most gruesome region to qualify for Worlds out of. The playoffs, the gauntlet is, I think, is like the biggest eliminator in all of esports in LPL. And specifically LNG, they lost Game 5 of the finals. LNG จะชนะไหมเกมที่ดูทรงแปลกๆนิดนึงนะแต่ก็ หน่อยถ้าง่วงอย่าเดินไปหลับกลางแม่น้ำ ฝากบอกพี่โจถ้าง่วงพี่โจถ้าง่วงไปนอนดีๆเว้ยห้องนอนก็มีไปหลับกลางแม่น้ำทำไมวะ That is why I am getting a bit nervous. I don't want to be a ฝาก glass บอก half เยอะแล้ววันนี้ full นะ girly. A lot of us came into this matchup nervous. ฝากบอกเศรษฐาทวียนหน่อยครับเมื่อไหร่จะกลับบ้าน เฮ้ยเศรษฐาทวียนกลับบ้านได้แล้ว พิธาเทมปุระเขารอ are certainly favored here. I think one angle ฝาก for บอกไอ้กัป Cloud9 ตัน is หน่อย I'm ครับว่า hoping เลิก that เป็น we เมนอู do เดีย get ได้ to แล้ว see some big Kaisa plays from กัปตัน Berserker is กัปตันเมนอูเดียให้เขาชอบก็ไม่เป็นไรน้อง basically the favorite champion for AD carry right now in Kaisa. So many, possible ไนท์เหรอ made here. ผมว่าโชวี่มันคุมเลนโหดเลยโชวี่อะ Playing quite well on the เสียเลือดไม่ค่อยเสียช่วยป่าได้ตลอด ชื่อเต่ายัวบอยทีเจไรเฮียสวัสดีครับผมชื่อเต่ายัวบอยทีเจไรเฮีย There are no flashes on the top side of LNG. เล่นเสียงด้วยไอ้นี่มามุกเล่นเสียง ตัวไหนซับดีครับโซฟี่หรือลาลีเอะ ตัวไหนซับดีครับ คน ละอันแล้วครับ เฮ้ เฮ้ ย ยรายการเวิลด์น้องรายการเวิลด์ แนะนำแครี่ตัวเมตาสำหรับแรงต่ำๆหน่อยครับ แครี่เมตาแรงต่ำๆตัวยิงง่ายๆอ่ะแบบว่าแอชอะไรพวกเนี้ยครับ I wonder where that is. Yeah. Same. I don't know if we can get the moment before the pause, perhaps, or I don't know if production wants to do that, but it's. I wonder if it was during ที่บอสหมิ่นอดัมเหรออดัมมากกว่าบินหลายขุม โอ้โหบินหลายขุมเมื่อวานน้องเห็นมันเล่นไหมล่ะทีมมันฮาขนาดนั้นไอ้บินมันยังเอาชนะได้อ่ะ ไอ้ ELK ตายอย่างฟรี เช้านี้กินอะไรดีครับ เช้านี้กินอะไรดีไส้กรอกไข่ดาวไปน้องง่ายๆแล้วเราเข้าไปจัดเต็มมื้อเที่ยง สวัสดีลอยฉันเฟเกอร์โปรดอย่าเจิมทิ้งฉันอยากได้ถ้วยขอบคุณ ไม่ได้เจิมหรอกครับแต่ก็วิเคราะห์ตามเกมนะผมอะวิเคราะห์จริงจังตามเกมนะ มิดเลนตัวไหนเมตาครับจะจดไปใช้ในแข่งครับ เฮ้ยไอ้ดีตลกละเล่นทีเผลอดีนะรีเฟกยังวัยรุ่นอยู่อ๋อนึกว่านี่ตกใจ ฝากบอกป้อมหน่อยเมื่อไหร่จะได้คาดงอแอดแอน อ้าวอ๋อนี่สัมภาษณ์เหรอสัมภาษณ์ฟังได้ 우선은 승리 정말 หลบทันหน่อยครับ 축하드립니다. มีคนเจ็บบนรถวอ 2025 월즈에서 วีวอ 뵙고 วี 이렇게 วอ 또 วีวอ 오랜만에 วีวอ 월즈 วี 무대에서 วอ 뵙는 วีว 것 อ 같은데요. 그 당시와 비교해 봤을 때 얼마나 다른 선수가 되었나요? 일단은 หลุดแล้ว 21년보다 조금 더 สตรีมพี่มัน เกษตร เอาไม่อยู่แล้ววันนี้ ตองตอกทรงซ้อเสียบสดตอกสดเด้อจ้าเด้อจ้าเด้อจ้า มันไม่เกี่ยวกับเกมแล้ววะ 않았나 싶습니다. I want to say I grew a lot in terms of the game พวกคน knowledge เมน and ฟรีเหมือนกับพวก also คนงาน in ก่อสร้าง terms of the ไร้การศึกษา mentality. พวก So อี I've สาน เฮ้ย จนนี่เงิน ใจเย็นน้อง those aspects. So ไอ้นี่มัน I want to say I've become a lot more mature. เฮ้ยเอ็งเครียดอะไรในชีวิตปะเนี่ยมาพานมั่วเนี่ย of this iteration of NRG back then. เขาดูก็พี่ก็ดีใจแล้วครับแค่ดูเฉยๆพี่ก็ดีใจแล้วแต่ดูก็ขอบคุณครับ For the people who hadn't been following the LPL this year, what can we expect from you guys? 그리고 그ฝากบอกบ 당시 อสให้ไปบอกคนดูว่า 로스터에서 ทำไม 지금 ไม่ 현재 บอกกันเอง 로스터에 วะ 남아있는 유일한 선수가 또 타전 선수이고 이번 이제 서머 시즌에 갈라 선수도 영입이 됐는데요. LPL을 챙겨보시지 않는 그런 분들을 위해서 LNG로부터 어떤 모습 기대해봐도 좋을지 한번 ฝากบอกเกียงอย่า 말씀드리겠습니다. แพ้เล่นบ่อย 일단은 ไอ้เกียงไม่ค่อยไหวอยู่แล้วน้อง 해드리면은 일단 탑은 셉ดีกว่า 일단은 굉장히 든든한 선수이고요. 정글 뭐 타자 말할 거 없고 บอสอาการออก 또 말할 거 없이 어허, 든든한 불겐. 든든이고 항 서포터도 굉장히 ไอ้นี่ใครอะทาซานเจ้าป่าวะใช่ 힘이 넘치는 친구예요. อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นหน้าตา So เขา I นะ want to give you guys a brief introduction of my team. Top, solid, jungle, no need to mention. Mid AD carry, of course solid, and support. I want to say he's a strong player. I love the confidence with what I love the most. เขาพูดถึงใครสตองเพลเยอร์นะตะกี้ ไปก่อนนะครับถึกเรื่องไข่แท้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  2019 roster being here Do- at Worlds. โดหลุดเกินอะ Relationship with them and which one Hey. in particular ข้อ are หมอ you ปลาเอง looking to นะ face? ครับข้อสื่อสารทะเล 또 สี 하나 รู้มากครับคุย 말씀드려야 될 ข้อม 게 เดว 바로 ครับ 이제 ข้อม 이번 แย่ 월즈를 통해서 이루어지는 그 19년도 그리핀 선수들의 또
โดนเล่นเสียงผมแพ้ทางว่ะแล้วเล่นเหมือนด้วยนะ I need more bullet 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 그리고 어제 시간이 잠깐 ฮ้ยอันนี้ 선수랑 코비 선수랑 อันนี้ผมแพ้นะแพ้ทางนะเล่นเสียงอะ Yeah, it would be really fun to have a matchup up against my former teammates from Griffin, and I wish it happens later in the stage. And yesterday I had some free time, so I had dinner with Chovy and Lehans. Oh, the reunion. Indeed, thank you so much, Tarzan. 축하드립니다. เสียงเหมือนด้วยเมื่อกี้ ฝากบอกอะไรสักอย่างกับพวกเล่น SRL ทำแอคแต่ยิงคิวไม่โดนหน่อย โอ้ถ้ายิงคิวไม่โดนเลิกเล่นเถอะน้องไปเล่นตัวอื่น Thank you, Lore from the past. Amazing. Dinner, eh? At least they didn't go swimming. Because in Europe, that leads to things. Code, yeah. That's code. Maybe this is code. เฮ้ยสเปนมันมีปัญหาเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ I don't think so. We're hoping to get back into the game pretty quickly. Of course, I think we should be close, even though I had a music video behind us. Now you get out of that once we get back into the game. Don't worry about it. I think we've exhausted kind of our, you know. เว็บจะเล่นแอลแต่ยังไม่เลิกไปเอ้ยเว็บมันไม่ฟังพี่เลยเหรอวะน้องฝากพี่โบเลยไหมพี่เริ่มฉุนแล้ว So this is what led to it. ฝากบอกเคลินโอ้เมื่อวานมันทำโพยพี่แตกในตัวเนี้ย So I'm assuming we'll just go back to whatever this is. Blabber just cleared a ward. Whatever this is. Great. So I mean, Baron's live. Yeah. Excuse me. แคนาดามีกะเพราหมูกรอบไหมครับไอพี่บอส มีครับ Okay. ตอนแรกผมก็คิดว่าไม่มีนะครับกะเพรา Come on, give us some insight. Code. The ball is dead. That's แต่หน้าหนาวอาจจะไม่มีหน้าหนาวอาจจะกะเพราตาย แต่หน้าร้อนหรือว่าคนที่มีบ้านปลูกกะเพราแล้วแบบว่าทำเป็นเรียกว่าอะไรผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันทำแบบว่าสวนปลูกอะแล้วถ้ากะเพราไม่ตายก็มีให้กินเลย สรุปตอนนี้ยังดูแข่งอยู่หรือเปล่า ยังดูแข่งอยู่ครับผมยังดูแข่งอยู่แต่คุณน่ะพวกคุณน่ะดูกันอยู่หรือเปล่า I think it would be in our best interest if we move on from ขอ this กำลังให้เมนโอนเซเลบไทยด้วยจับพี่ลอย เมนโอนเมนโอนออนอะ No. สู้ๆน้อง I'm I hoping we just get back into the realized game. what we've been saying. Yeah, I know. สวัสดีครับแผมชื่อทอมมี่สุพรรณสวัสดีครับแผมชื่อทอมสุพรรณสวัสดีครับแผม We've ชื่อทอม exhausted มี่ kind of our predictions Tommy because we know what Fusen the ซะด้วย champions are, we know how they scale and what they do. All we can do ล้อ is เลียนมั่วนะคุณน่ะ บอสพี่ก็แปลตอนเขาสัมภาษณ์หน่อยมั่วแต่นั่งอมฟันน้ำลายย้อย do we believe generally in พี่ไม่ได้ฟังสัมภาษณ์อะไรเลยน้อง emerging as kind of your NA frontrunner? Emerging over the last ทีหนึ่งวันนี้ว่าไงใส่สุดมา ทีวันนี้ว่าไงใส่สุดไหมเดี๋ยวผมวิเคราะห์ให้ฟัง คือถ้าพูดตรงๆนะเจนจีกับทีวันน่ะเจนจีส่วนใหญ่มักจะออกนอกบ้านกากใช่ป่ะมันจะเหมือนมีแบบแอเรียที่แบบดรอปค่าพลังอะแต่ทีเนี้ยเขาแข่งที่เกาหลีไงเขาแข่งที่เกาหลีเขามีบัฟพื้นที่อะเหมือนยูกิอะน้องเจนจีโหดเหมือนเดิมแล้วก็ตบทีวันยับตบทีวันยับขี้แค่นั้นเองมันไม่มีหรอกครับบัฟต่างประเทศที่ทีวันชอบได้อะอันนี้บัฟเกาหลีไงเจนจีมาแน่นอนปีนี้ Yesterday he said in general. Yeah, I and did. you were like, no, it's actually only one or two teams. He's trying to paint our whole region. I'm just because I watched the semifinals, I watched the finals, and I was disappointed in the fact. อันนี้สาระใช่ไหมใช่น้อง We have to go to the ทีวันจะมีบัฟนอกประเทศแต่ว่าเจนจีมันจะกากนอกประเทศใช่ป่ะแต่อันนี้มันแข่งในประเทศไงเจนจีมันโหดนะเวทสนามนี่วิเคราะห์ แคนาดามีแมลงดาน่าไหมครับกลัวไปอยู่แล้วไม่แซ่บน้ำพริกเด้อ แมลงดาน่าคืออะไรวะเฮ้ยแล้วกลับไปอีกทีซีนายเปิดบาร์อนคืออะไรอะเล่นตุกติกหรือเปล่าอีกฝ่ายจับเมาส์หรือยังเนี่ยอ้าวแล้วโดนสเกลตัวแบกผลักไป2เฮ้ยสเกลตายเฮ้ยเอาดีเฮ้ยแต่อยู่ในบ่อบาร์อนอย่างนี้กาลายังฟรีอยู่ครับกาลายังฟรีอยู่ทาซานเจ้าป่าจะแย่งได้ไหมครับตัวนี้แจ็คเดินมาจากไกลๆเดินมาอย่างเหงาลีเดนตันคุมเชิงครับน่าจะแย่งไม่ได้นะแฟดตันไปครับแล้วรีบเบิร์ดดาเมจไม่ทันนะ1,300เฮ้ยสเกลตัวแบกตายใครเปิดวะตะเกียบาร์เบอร์เหรอเฮ้ยกลับมาอีกทีเปิดบาลอนเองโกงหรือเปล่าเนี่ย
ฟอสไปคุยกันปะวะอ๋อมีวอร์ด สวัสดีครับผมตอนชาวไร่สวัสดีครับผมตอนชาวไร่สวัสดีครับผมตอนชาวไร่สวัสดีครับสวัสดีน้องโอ้โหไม่มีดาเมจเลยอาเซียตายทีเดียว Never gonna keep you up Never gonna let you down Never gonna run around and desert you Never gonna let you cry Never gonna say goodbye Never gonna tell a lie and hurt you We've known each other for so long We've known each other for so long You and โอ้โหเฮ้ยซีนายมันเล่นตุกติกปะเนี่ยกลับมาอีกทีมันได้บาลอนเลยว่ะเฮ้ยเอาดีแต่เงินไม่ห่างมาก1,000มันคุยไม่ได้นี่มันคุยไม่ได้ครับแต่อาจจะแบบส่งซิกใต้เก้าอี้อะไรเงี้ยบาลอนชี้อะไรเงี้ยส่งซิกมันเต็มกันได้น้องของเงี้ยกลับมาอีกทีเสียบาลอนครับ LNG เฮ้ยซีนายเองมาโหดนะแต่ว่าผมว่าแม่งแพ้จากลีซินเนี่ยเอาจริงทำอะไรไม่ได้เลยทั้งเกมเนี่ยพี่เป็นคนอีสานหรือเปล่าถ้าเป็นผมจะได้เลิกดูไม่ได้เป็นครับไม่ได้เป็นเอาแล้วลีซินเตะกลับมาทุบอุ้ยแล้วเปิดเอ้ยหูผักอีกทีนึงแต่มีแฟลชทีเดียวจบเลยบาร์เบอร์เฮ้ยยังไงฮะมังกรบาร์เบอร์เสียเลือดไปแต่ว่ามีอันติมีทุกอย่างครับซินด้าพร้อมไม่มีอันติแค่ของราคันนะตอนนี้นะฮะเปิดวัดเลยครับ LNG ไม่อยากเสียมังกรตัวนี้ไปนะฮะก็ต้องวัดแหละผมว่าป่าบันโลอ่ะไม่ค่อยกล้าเข้าหรอกC9 with their Baron are going to open up mid. Yeah, C9, really getting punished pretty heavily there. They wanted to go for this little chip play on Tarzan, but the amount of แล้วยังไงเอาวัวเข้าไปแบบเงาแล้วก็ตายฟรีฮัลโหลโหมึนนะแฮงนะสงสัยยังไม่หายแฮงลูกก็หิวข้าวไหมลูกถ้าหิวก็หาอะไรกินนะลูกบอสแต่ถ้าไม่กินอะไรก็กินเข้าไปเกมเล่นนะไม่ได้เล่นครับเฮ้ยแล้วยังไงสเกลหลบได้เฮ้ยแฟดทันวัยรุ่นอยู่เอาแล้วยังไงครับจังหวะนี้ลีซินเตะไป3เฮ้ยแจ็คกระโดดไป2เฮ้ยแจ็คกระโดดตีแจ็คถึงเวลาของแจ็คแล้วกระโดดตีเขาตัวสไตล์ปั๊บโอ้โหแล้วทีเดียวเกมจบเลยครับ LNG มาครับผมโอ้โหทาซานไม่ได้ทำอะไรทั้งเกมมาช็อตเดียวหล่อเลยโอ้โหช็อตนี้ฮะลีซินเตะ3เคาน์เตอร์สไตล์อีก2โอ้โหเตะ3มันทำได้ยังไงเฮ้ยแล้วทำไมซีด้าแฟดไปหาเพื่อนแต่ไม่เป็นไรยังไงก็ตายฮะแจ็คอยู่ทางนั้นปิดทางพอดีแล้วเสียงไปได้เสียงคีซีแค่นั้นเองเฮ้ยเบอร์เซอร์เกอร์ก็โดนผักอุ้ยผักดักดิฟเฮ้ยคืนเลยว่ะทีเดียว LNG ฮะโอเคน่าจะไม่ผิดโผบอกว่าให้กลับมาเป็นเด็กยกกระติกน้ำแข็งที่ DRU And Berserker just died and lost both summoners, so he won't have those summoners for this pivotal fight for what could potentially be the fight decides the game. But in a matter of minutes, this game has just gone back and forth so incredibly quickly. It went into the favor of Cloud9. They get the Baron, you think, okay, from here you take the second dragon, you clear some towers off the map, you create a big advantage, you stave off Soul, you're in a great spot. But all of a sudden, LNG get dragon. They win the fight around mid. Berserker dies and loses sums, and now you're thinking Cloud9. You're probably in a terrible spot for this next fight. Scout threatening again. เอาง่ายๆวันนี้พี่ไม่ผิดสักเกม2เกมนี้ไม่น่าพลาดนะถ้าถามผมอะคือได้มาก่อนอีกตัวหนึ่งก็น่าจะสวยๆแล้วนะคุณบินทาซานสรุปทาซานแบกช็อตเดียวแบกเลยไม่ได้ทำอะไรทั้งเกมเลยนะเตะทีเดียวชนะเกมเลย It's just beautiful flank from Tarzan and Zika at the same time.
โอ้โหแล้วติดหน้า3ชิ้นอะคุณใครจะไหวอะตอนเนี้ยดาเมจล้นๆอะแล้วมีบัตรเติร์ดด้วยโป๊กไม่ได้ It's 3 items in for Gala. He's got the BT. That Zonia's is now coming for Scout. MNS is so far from his third item. Berserker is closing in on his. คนอีสานสู้นะคนอีสานสู้นะ to take this soul fight, or the game could be over. And at the same time, you know, สเวนไม่ได้เล่น ADC แล้วครับเล่นซับครับปีนี้ ADC โหดขนาดนี้ต้องย้ายตำแหน่งแล้วครับ ADC คนนี้โหดมาก Berserker เนี่ย Cloud9 has no options. They basically are forced to. So they may actually try to preempt this by just starting up Baron again. I think they want to get the TP off Zika. I think there's potential for them to just start this เอา on ครับ spawn. บารอนเกิดครับจังหวะนี้ยังไงจะบังคับไฟหรือเปล่าถ้าไม่บังคับไฟโดนแจ็คสปิดป้อมแตกอยู่ดีครับยังไงก็ต้องหาไฟนะตอนนี้นะฮะนี่ได้มาดูนานช่องเถินขึ้นนะครับ55ช่องเถื่อนขึ้นนิดนึงครับคุณวรศักดิ์เปลี่ยนไปนิดนึง So Cloud9 more confident to actually take that 4v4. You know, Gall is pushing up mid. They get the tier 2 on bot. Cloud9 starting to really feel the heat here. The Baron is now live. LNG reclaims the vision around it. They are in their comfort zone now. They don't need to do anything except just wait for this Infernal. Make sure that they have the setup for that Infernal. Cloud9, there's a lot of pressure on them now. แต่พี่ไทย LNG ไงสุดท้ายมันก็เป็นผลดีไว้น้องที่ LNG มันได้ช็อตสวยอะวันนี้น่าจะทายถูกเยอะวันนี้บอกให้ Again, just trying to threaten out C9. So many big purchases have now come through. Zonia's done for Zika. Zonia's done for Scout. You can see now the เงินตามนะครับแต่ว่าตัวแครี่2ตัวเกิดอะไม่ใช่เงินนำนี่หว่าและแครี่2ตัวเกิดด้วยสบายนะครับเกมนี้ LNG เลดเกมเอ้าแล้วยังไงฮะเคแฟงหลัง ถ้าเธอไม่รักก็ไม่เป็นไร เฮ้ย ฉันไม่ได้ใส่ เฮ้ย ใจ อย่างนั้นเลยเหรอวิ่งแล้วลุมกาลาไม่ตายครับบัตเติร์ดแผงลิตแล้วไก่ยังแทงอยู่แจ็คยังอยู่ไก่ยังแทงครับไก่ยังแทงอยู่ไก่ยังฉึกอยู่ฮะไก่ยังฉึกเอาดิโอ้โหแล้วจบเลยปะเนี่ยอย่างเงี้ยโอ้โหสเกลการันตีแบกเหมือนเดิมฮะไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครพับแทงอย่างเดียวแล้วจบเกมเลยหรือเปล่าครับจบได้แต่ไม่จบครับอยากที่จะไปต่อไม่น่าจบไม่ได้เอาชัวร์ดีกว่าบาลอนบวกมังกรการันตีวินเกมนึกว่าจบแต่ไม่จบนะครับกาลากดโดดไปทำให้อีกฝ่ายมีโอกาสที่จะออินใส่ฮะระหว่างเบอร์เซอร์เกอร์กับบอสใครเก่งกว่าเขารู้อยู่แล้วรู้คำตอบอยู่แล้วนะboth the Kaisa and the Rakan, they can follow up on this. They can get in there on the back line. But Fudge was never really a part of the fight. MNS was never ช็อตนี้ต้องชมนะฮะต้องชม That's the problem here. LNG just played it out so well. ต้องชมแจ็คเนียนฟรีเลยอะแบบปักตะกี้ไม่ได้ดูแจ็คเลยดูแต่ไก่ I think that's going to be all she wrote for this one. Cloud9 are still going to fight on. But within the match น่าจะเล่นทุกเกมผมว่า LNG 3 พิกแรกจะมีอาเซียอย่างแน่นอนผมว่าเขามั่นใจเกินอะผมเห็นหลายเกมแล้วตั้งแต่ในบ้านละคือได้ไก่แม่งแบกตลอดเหมือนเป็นตัวแบบทีเด็ดสเกลอะถ้าเป็นพวกเจพวกอะไรอย่างเงี้ยต่อให้เล่นดีแค่ไหนสุดท้ายมันดาเมจมันไม่เวอร์เว้ยมันก็วัดทีมแต่พอเป็นไก่อะแม่งแบกเองเลยเอาแล้วยังไงโอ้โหแฟนหลบชิวๆพร้อมกับสร้างป้อมไปในตัวฮะforcing out with the glacial prison, but the rest of LNG using the Baron buff and this hard push that's going to come from Gala to open up the base. Zika jumping in. I mean, Fudge has เกมนี้เลดของ C9 ไม่มีภาพเลยครับไม่มีตัวเลดเลยฮะเสียงนกกรุงหัวจุกมันได้ตอกปิดตอกปิดวิธีแกเวทกงหัวจุก He's level 17. MNS is 2 levels down. Doesn't even have his third item. He's so far behind. Berserker as well, way behind the curve here. Cloud9 just don't really have the damage มังกรด้วยนะครับ4 มังกรแล้วเป็นไฟด้วยซิมล่าเล่นอย่างกับคนอีสานเงินก็จนฝีมือก็ไม่มีคนชั้นแรงงานทั้งจังหวัด I mean, you basically need Berserker there to kill anyone at this point. And then what do you lose because of it? Exactly, you lose everything. อันนี้มาแรงนะครับไม่ควรนะจบเกมเลยหรือเปล่าครับจังหวะนี้
เหมือนจะจบได้นะครับ แต่ดูแข่งวอลเลยยังเสียดายที่รอบทีมจากเอเชียไม่ได้แชมป์อยากรู้ว่ามีทีมไหนเป็นบ้าง ทีมเต็งเยอะครับทีมจีนนะอ้าวแล้วกาลาโดดไปติดเฮ้ยแล้วเบอร์เซอร์เกอร์ล้วงกาลาได้ครับแต่ว่ายังมี2แครี่อย่างแจ็คแล้วก็อาเซียอยู่ชิวๆฮะแล้วก็เรียบร้อยครับเป็นไปตามนัด 2-0 as into the base, they're not stopping, they don't care. Hold the whip, Scout dodges away, Splaver running for ยังไงฮะ it's a long haul here. ทำอะไรไม่ได้วะสเกลมันหยุดไม่อยู่แล้ววะซูเปอร์แครี่แบนมันแบนไม่ได้ครับถ้าแบนได้ผมแบนไปแล้วแต่มันแบนไม่ได้นะมันไม่รู้ตัวตนนะครับLNG coming out on top 2-0 they'll move into the best of threes as you มันแบนไม่ได้นะ one of those first teams ไม่ใช่ YouTube from the Swiss stage โอเคครับ 2-0 นะฮะ back and forth game here ถ้าถูกอีกแล้ววะ really looks good เฮ้ยวันนี้มา really did push LNG taking that early Baron from there วันนี้มา things were looking good but I'm sure they really wish they could have everything after that back because LNG in the 4v5 crushed them with the multi-prong attack when they try to see tier 2 mid then again out-team fight them off of that long flank in from Fudge ครูก็ดูแข่งเหรอ couldn't get involved LNG were more coordinated more precise in 2-0 the ครับ 5v5s and that's really where this game was decided แต่ซีนายมาดีกว่ากูดูผมว่าแม่งไม่ธรรมดาละ fighting down to the bitter end ถ้ามันระดับเนี้ยถ้ามันระดับนี้มันดับดีมันน่าจะตบได้หมดนะไอซีไดเนี่ยไม่ธรรมดาครับ and they just don't really have enough damage left in the tank to make anything happen after that งงเลยนะผู้หญิงที่ดูช่องนี้อย่าปล่อยยิ้มให้ไอบอสนะถ้าไม่อยากเจ็บผมเตือนแล้วนะ We're going to go to a break, but when we return, of course, Europe has their own domestic rivalry to go. วันนี้ไม่มีสวนตามพี่ได้ครับพูดต่อไปอะไรอะ พี่บอสย่าหมดหรอ แมส BDS นะครับเดี๋ยวไม่มีแรงไถนา BDS แน่นอนอดัมพี่บอสย่าหมดเหรอครับให้ตังค์ไปซื้อย่าได้ครับ BDS แน่นอนครับเกมนี้มึนจัดไอแมสเมื่อวานอุตส่าห์เชียร์BDS แน่นอนเชื่อผม Seeing against believing. A moment against a moment for the ages. Countless battles, one arena. เพลง เดี๋ยวปิดครับขอดูอันนี้กันขอบคุณครับขอบคุณสำหรับการเตือนนะครับเพลงปิดไปเลยก็ได้เราจะได้ไม่ลืมนะถ้าวิเคราะห์กันดีๆเนี่ย BDS กับแมสฟอร์มแมสเมื่อวานมันทุเรศมากเลยมันทุเรศสายตาคือไอซัพพอร์ตก็หนักใช่ป่ะบนใครวะCrazy ก็เฉยๆแต่ซัพพอร์ตที่ชัดแจ๋ว ADC 11 Berserker แล้วก็แตกใช่ไหม BDS ฟอร์มแรงขึ้นเรื่อยๆตั้งแต่แรกนะครับตั้งแต่ตอนแรกที่อาจจะดูไม่ค่อยโหดในบ้านก็อาจจะเฉยๆแล้วก็ฟอร์มดีดขึ้นมาเรื่อยๆแมสยิ่งเล่นยิ่งตกต่ำอาจจะผู้เล่นดีนะครับแมสถ้าเทียบรายชื่อถ้าเอาแบบประวัติศาสตร์หรือว่าสถิติที่เคยผ่านมาแมสผู้เล่นดีแต่ว่า BDS มันพัฒนาในเวิลด์ค่อนข้างจะชัดเจนนะคู่นี้ยังไงผมก็ BDS แล้ว BDS มันดับดีด้วยหลังๆอ่ะมันดับรู้ว่าทีมเล่นยังไงบนเคาน์เตอร์ยังไงอะไรเงี้ยผมค่อนข้างจะไว้ใจอดัมนิดนึงหลังจากสวนอดัมไปไม่รู้กี่ทีนะครับอดัมแม่งโชว์โหดตลอดวันนี้ BDS ครับผมต้องขอยอม BDS ซับโคตรหมิ่นจานมั่นใจก็มั่นใจก็ถูกไป2แล้วอ่ะวันเนี้ยแม่นไม่แม่นก็ถูกไป2อ่ะพูดแค่นี้แหละBDS ครับผมมันดับมันรู้เรื่องหมดแล้วตอนนี้ BDS อ่ะมันรู้เรื่องหมดแล้วว่ามันต้องเล่นอะไรมันต้องหยิบอะไรซับตัวอะไรบนยังไง
มันเป็นทีมสไตล์ชัดเจนแล้วอะแมสมากสุดก็แบนได้แค่ตัวเดียวครับดาเลียสถูกปะแบนดาเลียสตัวหนึ่งสุดท้ายมันก็โดนอดัมอยู่ดีอดัมมี3ตัวแต่อย่าเซตเลยเซตตัวกักที่ผมเห็นนะมีเรเนกตันกาเลนดาเลียสที่เล่นโหดๆนะอีกตัวอะไรวะที่ไม่ใช่เซตอะ GODS โอลาฟก็โหดไม่บินอดัมแล้วครับวันนี้น่าจะ BDS ผมว่า BDS 02อ่ะเปิดโพยถ้างี้เปิดโพยฮะแค่นั้นเองแมสเป็นหนักอะน้องเมื่อวานเจอซีนายก็เห็นแล้วซับพอร์ตมันทำอะไรอะคนอีสานภูมิภาคเกือบลาวโอ้โหดีไปจบหมิ่นเซตหนักครับถ้าถามผมนะเซตหนักนะตามที่เสมอครับพี่อาปาเมนสไตล์ไม่ใช่ครับรอยสไตล์นะน้องแมสมันไม่สู่สีซีนายเลยอะแต่ผมว่าถ้า BDS อาจจะตบซีนายด้วยซ้ำอะ Welcome back. Close, but no cigar, unfortunately, for Cloud9. Sorry, buddy. Nice try, though. Very nice try. Yeah, honestly, still really good performance, from them. Good. So patronizing. Hey man, he's down here with me. สวนดีกว่าเอ้าวันนี้มาแม่นนะคุณจะเถียงเหรอวันนี้ 2-0 นะทำไม AD ฮิตในเวิลด์แทบทุกปีเอสเรียลกับเคลินหายไปเลยยังมีเล่นอยู่นะแต่ว่ามันเล่นแล้วมันไม่ค่อยโหด Impact มันไม่ค่อยเยอะเท่าพวกซาย่าไคซะอะไรพวกนี้ครับเอสเรียลมันใช้ฝีมือมากเกินไปในการแข่งมันแบบเอาแน่เอานอนไม่ได้แต่ถ้าเป็นไคซะซาย่าแม่งกดคลิกขวาใช่ป่ะแล้วก็ตามเพื่อนมันก็แบบเอาแน่เอานอนได้พี่จะมาทุกวันยันจบเลยไหมอาจจะมีบางวันที่ไม่ได้มาครับอาจจะมีบางวันอาจจะให้สิทธิ์คนอื่นอะไรอย่างงี้ In their series versus EDG as well as him looking for the enemy carry big plays to get them back into the game มันน่าจะรู้มือกันมันรู้มือมันแก้ได้ด้วยหรอมันต้องแบนป่า3ตัวถ้าเอาชนะแบนป่า3ตัวแล้วตบบนให้ได้ on why that didn't work out. I don't know how far we are off, but so close yet so far. Before I cut you off, you did get to kind of selection of fights in terms of kind of NA in general, but I guess pertaining to this game in T9. Oh yeah. ให้ยังไง Well, I mean, when we get the clip, it'll actually be a great example because I think that something that I've seen from a few from the top NA teams is just that when they choose their fights and how they set them up, I think is อดัมไม่ไหวอดัมมันเคยไม่ไหวด้วยมันแบกทุกเกมเลยนะ Sometimes they get blindsided by the fact that they have this lead and they don't fully know how to utilize it properly. And I feel like that we saw a bit of a situation here where they fumbled control around the dragon. They tried to pressure mid lane and then they ended up getting collapsed upon. And I think Cloud9 was in a great position. They could very well have won this game. Very minor mistakes, and I really do think they were minor, but that is what makes LNG so terrifying. They're great at finding these tiny windows. They are, and we do have the perspective of Fudge ready together with Laura in the Verizon post-game interview. BDS ดิ Hey, welcome back to the interview. I'm here with Fudge. Thank you for joining me after this game. It looks good. Honestly, it looked good. And when I talked to Blabber yesterday, he was telling me that you guys had good results against the Chinese teams, especially in scrims. What was the main difference here today? เขาบอกว่าผลลัพธ์ดีนะในการสกิมกับทีมจีน Planning in the early and mid game. I think a lot of the time when it comes to playing against Korean or Chinese teams, they just plan a lot better around waves and knowing timings to fight. Playing against summoner spells. ชมทีมจีนเกาหลีนะครับ to punish summoner spells that much, and nowadays I think we're more aware and we're punishing them way more. เกาหลีอาจจะเล่นเวฟอะไรโหดแต่สุดท้ายถ้านอกจอกับกูเฮ้ยไม่ใช่นี่ก็นักเลงเกินเขาชม in the early and mid game. And I think we had a chance to win.
and we lost one team fight, and I do think that. เอ้ยแล้วเอาผลสกิลมาบอกแบบนี้ได้เหรอน้อง this game, but น่าจะได้แล้ว we did have a chance to win. Feels like you have good info to reflect on and to think about for the next game. But to me, it feels like most of the time when you play scrims and officials, the pace of the game is not the same. พี่ว่ามีวงในเรื่องสกิปไหมครับไม่มีหรอกครับน้องพี่อดัมกำลังจะเกิดโดนบอสคุมกำเนิดซาร่า BDS แท้และโดนไอบอส every เจิ team ม plays way slower, to be honest. I mean, in scrims, I already know that like คน Jack's matchup คนนี้ is เนี่ย going to be both one health. นอกจอไม่มีหน้ามีใครไหว ผมว่าทีหนึ่งยากนะที่จะแชมป์โดนเจนจีตกเป็นตอน LCK ใครที่หวังอย่าหวังเยอะนะเตรียมใจไว้ด้วยทีวันยากนะที่จะโดนแชมป์ Honestly, more fun for เฮ้ย me. แฟนทีวันเยอะน้อง Is like the very small อย่าโดนสุ่มเสี่ยง wins the game, ทีมไหน and I think that's โหด way ๆเจอ more ไฟ fun เห in ลืองๆของ general. ไอบอสไปก็ไม่ไหวสักทีมใครเห็นด้วยกด 99 เหลืองเหรอ Skill expression. Yeah. So I'm happy with how our stage games in terms of pace are going. I think they're going pretty slowly, and we're not making too many ใช้เส้นโซดานะ mistakes. So I'm pretty happy with how we're playing. And I think it echoes to what Blabber was telling me yesterday, the fact that this iteration แม of ทครับ C9 อ้าว to คุณ him คุณ seems ไม่เชื่อกันนะ different วันนี้ผม in แม่น the นะ confidence you have, เอ้ยวันนี้ผมแม่นนะ and with the level of play, and I mean you guys have been playing international for years. Do you have the same sentiment here towards I definitely feel as if all of our players are very individually like confident in their own like laning phase, and they understand all their matchups. แต่สกิมไม่ได้บอกว่าเอาจริงก็มีสิทธิ์อาจจะแบบลองแผน to get on the same page about how we want to play as a team, and it's เริ่ม who มีแก makes สั the มภาษณ์ให้ calls, ฟัง and บ้า when ง someone แล้ว makes a ค่อย call, คุ้มค่าโดนหน่อย fully ไม่ใช่นั่ง commit to it. โง่ๆไปวัน We ๆอ don't ย่าง just เดี like ยว one person does another thing and the other person does one thing. ไอ้นี่มันโดด่าอย่างเดียวเลยรู้เลยว่าแบบคนเดิมอ่ะมันมีแบบเอกลักษณ์ในการพิมพ์นะคนนี้นะ With the results you had. Last question, maybe the state of top lane. I know this is something we discussed at MSI. It doesn't feel like it changed that much since then. It doesn't. What do you think? And do you think it's going to change a bit? We see Aatrox a bit more now. Yeah. How do you think it's going to evolve? I mean, I think realistically, just like bruisers that are strong at Herald seem to be really popular in the top lane. Just because fighting Herald is very, very popular amongst pro players. And if สกาวให้สัมภาษณ์ว่า NAEU ก็สกิมเก่งทุกปี ไปหมิ่นไปแล้ว Realistically, I don't think it's going to change too much throughout the entire tournament. I think it's very likely we're going to be seeing the same champions. Maybe some extra like carry champions. Like, I mean, maybe people highly prioritize Jace or Rumble more. คนนี้พูดฟังง่ายนะ Especially the Korean teams, I know are very, very, very high on the Jace top lane, whereas a lot of the other regions aren't. So it's possible that becomes more popular. Hopefully. And I know that some people like practicing more Camille and stuff like this. ถ้าวันไหนไม่มาเขียนบอกในเพจหน่อยนะครับผมจะได้ไม่รอเกอร์โอ้ยได้เลยครับเบล Well, thank you so much for the interview and all the insights. Always great catching up with you. And good luck on the next match. Thank you. Back to you, Shucks. นักแข่งเขาแบบว่าน่าจะคิดว่าแบบไอ้ไฟริเพอร์รัลอ่ะน่าจะสำคัญที่สุดนะตอนนี้นะครับไอ้พวกตัวบูเซอร์อะไรพวกนี้แบบรีเนกตันเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปอ่ะว่ารีเนกตันแม่งเลือกมามันได้เปรียบตรงริเพอร์รัลมากๆคือกดอันตีปุ๊บเนี่ยป่าไม่กล้าตีนะครับ visibility on them, and I think this is a good example. I mean, this one was probably our peak moment in the game for Cloud9. They pick off the biggest. โดน่ารักยังมีอยู่คนดีมันยังหลงเหลืออยู่ช่องผมอะแต่เขาไม่ค่อยแสดงตัวคนดีอะ The whole team commits to the prospect of going for Baron, and they get even more for it, keeping them out. It was a bit downhill from here, but that was a คนดีๆมันยังมีอยู่น้อง of what Fudge was talking about. I love that he said himself like it really felt like that we had a great opportunity to win, and like we were all fully aligned with that, right? แต่เขาไม่ค่อยอยู่ They took that Baron, it showcased บอกตอนไหนเอ้า talked about earlier, which is that เคยบอกไปแล้วว่ารีเนกตันมันคุมลิฟโหด They're making great decisions, they're finding good opportunities. อยากเห็น NA โดดเด่นสักปีโหไม่เห็นมีปีไหนโดดเด่นเลย NA นี่เป็นเก่งเกมยิงนะ I was getting a drink of water and I สู้ๆนะครับพี่บอสเอ้ย jungle got chunked out นี่ and มันมีอยู่ Rakana was ยัง forced เหลือ to อยู่ use and so then they ended up losing control over the dragon แล้วบอสนี่คนดีไม่ดีนะ mid pressure where C9 คนดีนะบอสอะ leverage their Baron to try and force down this tower but they end up in a situation where with the Baron, they're trying to force something that they don't have full control over. They have information of these flanks, but they can see Tarzan, but they're not really doing anything to stop him. You also got Zika coming in from the flank. แม่งไม่ทำอะไรมาทั้งเกมแล้วแบบช็อตเดียวแบกเกมจบเลยอะ these flanks,
And just look at how amazing that is. 4 ช็อต versus เดียว 5, จริงๆ they're แม่ง able เตะ to find 3 this incredible engage. Take the ไอ้ barrier เตะของ away ลีซินเนี่ย and flip คือเวลามันโดนเตะมันจะทำอะไรไม่ได้เลยแล้วมันจะแบบอยู่กลางอากาศนานมากทามมิ่งเนี่ยมันทำให้แบบคนอื่นมันทำดาเมจได้ไงคนไลฟ์สติไม่ค่อยดีเอ้าสติไม่ดีเฉยบอสคิดว่าพิธีกรสัมภาษณ์เอาเสื้อเมื่อกี้ไม่รู้เลยครับ all of a sudden, you know, he was scaling calmly, and then he got given a little bit of space, a bit more gold, and I think in the next replay we're also going to see that it was just very hard to stop. But also, I think just the coordination from LNG in that part when they really want to pull off. มาไฟหลังอะไรอ่ะ I mean, again, the idea is really good here from C9. Unfortunately, LNG read and respond very well. They do lose their. แต่มันทำอะไรไม่ค่อยได้นะเวลามันเจอแจ็คอาเซียมีดาเมจ3ตัวคือมันต้องเลือกโฟกัสอะคือถ้ามันดีลิทออกไปไม่ได้ตัวหนึ่งยังไงก็แพ้มันมีดาเมจ3ตัวดับเลดเกมโหดกว่าดีแต่หู the best team fighting team in the world showcases that in situations like this it's going to take a lot and I have nothing but respect for C9 because they did so many things right and the idea เล่นละครอะไร ultimately it just came down ผ to ม the ก็ execution ปกติของผม they couldn't quite match up to LNG พี่เป็นคนดีมากครับ ขอบคุณครับน้อง The first one was really close, good footage. อาบน้ำยังบอส Could have pulled it out. The second one, they were very desperate because of the last one and how much gold LNG got off that one. So they tried to make, you know, a proactive, you know, pick. They couldn't quite burst down Gala quick enough. M&S couldn't quite, you know, it's hard to follow up on a dash that goes that far with Kaisa diving in. Here's a silver lining, though. They're in the 1-1 pool. บอสวันนี้ถูกกี่เกม2เกมติด One of those teams is going to be มาขึมวันเนี้ยแล้ว BDS ต่อด้วย Mad Lion C9, run it back, baby. We'll take all the Mad Lion matchups. You were willing to. Yeah, BLG will take all the JDG ones. And we'll take all the. I got it. Yes. Before we close this out and move on to Mad versus BDS, some praise for Scout Azir again. I think. You know, don't be fooled. It isn't just Azir, but it's definitely also Azir. However, he did die this time. Oh yes. Yesterday C9 delivered his first death of the tournament. So Cloud9 อยากดูให้ครับกดยังไง But it's ใต้ 16-1-4 ใต้ now, คลิป by อะครับ the way. มันจะมี Because it was- ช่องทาง was คลิปมีอยู่ 11-0, no, wasn't it สำหรับใคร 11-0-7? Sorry, yeah. So now he's whatever. He's very good. ที่อยากดูนะครับขอบคุณครับ 18-1-11. That one, yeah. For Yeah, sure. huge credit once again to Scout. The man is having a phenomenal tournament. ขอบคุณโดทุก I think the บาท beauty ด้วย of นะครับ this game though is it shows that LNG are beatable. Their early game isn't the most convincing at all พวก times. คุณทำให้ผมมีข้าวกินอะ Mistakes. Very. ผมซึ้งใจ I have trauma from earlier in the tournament. We see LPL teams play, sometimes even the LCK, and then as an NA or an EU, we get a game like this, and we get such a false sense of security. ฉุนนี่ฉุนกลิ่นตัวเองเหรอ No, I'm not sitting here and saying that all of a sudden NA and EU can beat them. ผู้ชนะจำเอาไปก่อน20ถ้าคู่หน้าถูกแบบนี้ให้หลักพัน โอ้โหคู่หน้าถูกให้หลักพันเลยเหรอ BDS I'm saying, you're right. as an analyst, my observations are BDS that มาน้อง LNG's early game ไป has some weaknesses in it. It ถูก can หลัก be พันว่ะ exploited, it can be taken advantage of, and this was true domestically as well. That doesn't mean that you still have to find a way to beat them in the team fight. Kobe's right. It should be possible. I'm just so happy for Tarzan though, as much as we keep on doing all these graphics about Scout and Azir. Tarzan is an absolute beast. He has so many เอางันโดไปทำอะไร winning setups later on into the game. ใช้ในบ้านเลยเหรอครับ And now we're gonna see Sheo and Alyoya. เพราะว่าเดี๋ยวผมต้อง Mad versus BDS. We're about to head over to our casters, but yeah. ผมเพิ่งซื้อพวกอุปกรณ์หน้าหนาวเอง 0-2 position. It's unfortunate. It's a team kill for หลายดอลเลยแหละ อุปกรณ์หน้าหนาวต้องใส่เยอะมากคนดู เห็นยิ้มมุมปากตลอดตอนพวกโด โอ้โห should be mad. ควาย However, แสดง BDS จริง have elevated their approach very pretty dramatically since they've อุ come ป to กรณ์หน้าหนาวนะคนดูผมต้องใส่ let's see if they แว่น first ตา pick Aaron, 'cause they never did that ผ้าคลุม domestically. หมวกปิด So หู we'll ส see นั how บส they นุนช่อง handle นะครับ Adam as he's ทำได้เพีย gained ง a lot of ง่ายๆ แค่ confidence. กดปุ่มบวกพงทรงพระเจริญครับ How is that possible? You get to Worlds and now you pick Garen. We'll see. Adam made me a fan. I'm a big fan already. Pick that Garen again. Let's see it. Pick it. อยาก Let's กิน see. ขนม All ปัง right. We'll head over to our ที่ casters ทำใน and ร้าน get into that draft. ได้ครับ Thanks guys and welcome คือเมืองผมอ่ะมันลบได้มากสุดคือ-60อ่ะคุณก็คิดเอา คือผมก็ไม่เคยเจอหรอกนะ แต่มันใกล้จะมาละอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยวว่างๆถ่ายคลิปให้ดู
You're also under a rock. I guess, yeah, under an LPL rock of some kind. Anyway, we've already had a regional rivalry today as we opened up. -60อะคือมากสุดถ้าปกติก็ลบแบบ10ถึง40 60นี่คือโอ้โหไปไหนยากเลยอะรถขับไม่เกิน10-20อะที่เขาบอกกันนะคนแคนาดาเตือนผม Yeah, I mean G2 just makes so many finals, right? น่าจะ BDS Historically, Mad has 7-5. โอ้โห BDS 74% They are slightly favored there. The last time we actually saw these teams 1,500 โหวตเป็นเสียงเดียวกัน the reverse sweep in spring, where Mad was able to actually take that down. การเรน So ตัว yeah, เด็ก ages น้ำ go ลาย as ยืด you're เล่นจริงไหม saying. ครับ ไม่จริงหรอกครับ These การเล่นก็ teams, ตัว you know, เก่ง definitely ยื้อ do evolve throughout their time here, and especially BDS coming through World Qualifier Series as well as the play-ins. พี่ทำงานอะไรที่นั่นเหรอคะอยากรู้ทีมย้ายเหมือนกัน And it's always so interesting because European fans have so little faith in that, even though this team is so good. พวกเบเกอรี่ครับ And I'm just interested to see if Mad now can kind of get ทำ back ข to น the ม roots, ปัง feel comfortable, feel เช็คส confident. ต็อก Much like NRG earlier against TL. เอาของ TL had มา much better look ย้าย than they ของ won, กวาด but they got ก็ทำทุกอย่างนะที่ใน by ร้าน NRG, ขนมปัง right? ให้ The ท same thing could potentially happen here ำร้านเบเกอรี่ให้ทำก็ทำทุกอย่างเลย I ครับ kind of feel bad for them in a lot of ways because they get so much hate. ก็ but ทำงาน they แบบ are one of the best 7 teams ชั่วโมงก็ทำงาน7ชั่วโมงเต็ม constantly สม make it ทบทุนหน้าหนาว international. อุ้ยสมทบทุนค่าหนาว They've ขอบคุณ won ครับ titles in the LEC, and they are deserving of credit for that. คือไม่ It's also ไม่ interesting มี to see แบบ no ได้พัก Garen แหละ ban. Adam ก็ was เหนื่อย not อยู่ someone who was blind picking Garen in the LEC, รีวิวอ่าน but ที่แคนาดา will หน่ he อย be ครับ willing to do it ข่าวไหม now because he's had so much อ่าง success, so อา much บน้ำดีอยู่ confidence on it, or is he unwilling to do it because he's playing against a team that's very familiar with that style? Yeah, so domestically again having that insight. I mean, also against Chasey rather than 369. 369 yesterday. The response is always tank. He knows that comfortability, that's what's going to happen with the playstyle. But Chasey, we know, is a lot more flexible. Yeah. As we go into the Zaya to start things off, just a quick reminder, Shio on the Vi there on the other side to engage options. ค่าแรงดีไหมมันก็ดีอยู่แล้วล่ะครับน้อง ไอบอสโต3เอาขนมปัง3ชิ้นอย่าอู้งาน อย่าอู้งานดูดับดีกว่า Yeah, absolutely. I mean, it's already a lot of วิเคราะห์ก่อนบอสได้ครับ on the BDS side. It is going to be Nar locked in for ใคร Chasey. first So there is เก the มนี้หรอ opportunity. Does Adam want to play one of his signature ไอทีมแมสอย่างที่ผมบอกไปนะว่าต้นเกมอ่ะเป็นทีมที่เก่งนะครับถ้าฟาร์มได้เนี่ยก็โอเคหรือว่าอย่าโดนมันอินเวดอย่าโดนมันเล่นหนักอ่ะแมสเป็นทีมที่เก่งมากต้นเกมแต่ว่ากลางเกมเลดเกมโคตรมั่วไอ้ซับเด็ดตัวพามั่วเลยอันดับหนึ่งเลย His highlights, like when he has those big games, you know, you can snowball, you can run over someone as Garen. People have done that. But what impressed me the most is when he has a laning phase that isn't going his way. หยิบนามาดักการเล่นเลยอะ right? Because Garen from behind is such a meme. หยิบนามาดักเคาน์เตอร์ตัวอดัมหมดเลยอ่ะ He's playing Ignite Garen. He's overwhelmingly making a big impact on that map. You know, even though he's in these bad spots, and I think that's been the ทาง coolest ขวา part ดับ of โอ watching เคนะเบสิกดับ ก็ที่ BDS ดับอะครับดีทุกเกมอยู่แล้วนะถ้าจำไม่ผิดจานอยากเปิดเป็นเชฟร้านอาหารใช่ไหมอยากเปิดครับแต่ว่าไม่ไหวมันต้องแบบว่าทำอะไรไปก่อนใช้ชีวิตให้เป็นก่อนนะ As we soldier on with that Kaiser picked up, we're getting rid of engage options for the Mad. The Jarvan away from El Yoya. It's what we saw yesterday. พี่อยู่เมืองไหนล่ะครับอยู่จังหวัดซัสแคชชวานครับเมืองรีไจน่า We've already got rid of Darius. We're just taking the letters away. Yep, gonna be banning out the gods ดู here ดับ potentially. ตึงๆแบดโอลาฟว่ะไม่ให้โอลาฟเจอนาว่ะจริงๆโอ้โหถ้าได้โอลาฟนะมึงเอ้ยเกมนี้ตบ3ตัวเลยแบนการเลนโอ้โหแบนทุกตัวเลยแล้วอยากเจอเซตแบบที่ผมบอกเลยแบน3ตัวเลยว่ะเซตมันเฉยๆเว้ยลินิกตันน่าจะตอบโจทย์สุดละหยิบมาก็ไม่ได้กลัวอะไรถูกปะก็ดีเนตันนี่ก็ถูกแหละตัวเก่งคุมลิฟต์โซนรอเพื่อนแก๊ง uncomfortable with, not something that he hasn't been playing. This was kind of his default pick. 15 plays throughout the summer split, you know, compared to 7, his next most on that Darius. So definitely did play a lot of the Croc. I just love the Korean casters popping off because God was banned. โหวันนี้แข่งยาวเลยใช่ไหมเนี่ย The Renekton gets picked. เฮ้ยแล้วเป็นตัวเทพเอลโยย่า And I'll tell you what they shouldn't be disappointed at. The fact เป็นตัวเทพเอลโยย่าเฉย we are getting a Belvet in there. เบลเวตมาว่ะ Time to โอ้ allocate แต่ผมชอบดาวฝั่งขวามากเลยว่ะ BDS มันแน่นๆปักๆอ่ะวายอุ้ยวายงูไอคอมโบนี้อีกแล้ว
อันตีเสร็จวางบ่อแฟดออกไม่ได้แล้วฉกจนตายแต่จะโดนจับไงถ้าหยิบมาพี่ฝากด่าพวกเล่นมาตยีโอลาฟเอ้า Yeah, it is really interesting. ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกมั้งน้อง Really flexing things around. You know, I am definitely expecting to be เขาความชอบหรือเปล่า เข้ากลุ่มหลังบ้านมีบอส88บวกเป็นแสนมีคนไทยเล่นสอนเทคนิคการทำท่าเข้ากลุ่มสมาชิกกลุ่มละ300 บาท กลุ่มละ But Elio has played the Belvet jungle. He did play it once throughout the split. แบนค่อนข้างจะแย่นะครับสำหรับแบนนะเพราะว่าแบนจี้จุดของเล่นบนเกินไปไม่ได้มีผลขนาดนั้นนะเพราะว่าอดัมจริงๆแล้วเป็นคนที่เล่นรีเนกตันได้ดีมากๆคนหนึ่งมากๆคนหนึ่งเลยตบเลนดันป้อมอะไรให้แบนนี้แบนอดัมง่ายกว่าเกมนี้เลือกงูยากนิดนึงครับถ้าเลือกมามันอาจจะโดนแก๊งโดนฆ่าง่ายเลือกเซียมาเซฟฟาร์มก็ถือว่าตอบโจทย์อยู่นะทดสอบครับเป็นกำลังใจให้ BKT เสกครับบอสครับฟิตฟิโอล่าเอ็กโคเขาไม่ค่อยมาหยิบมาแข่งมันไม่อยู่ในเมตาหยิบมาก็เหมือนตัวแจกครับอวยอดัมเอ้าพี่เคยด่ามันหลายรอบแล้ววันนี้อวยมันบ้าง BDS ตัวดีกว่านะครับ I mean, as you were saying, Adam could really take over games in many more ways than just winning the lane. So I think it's important to note that playing towards top side for อดัมแม่งเล่นผมไปเลเวล3อ่ะผมก็ต้อง respect หน่อยเพราะว่าถ้าฝืนต่อน่าจะไม่ค่อยดีสู้ๆไอ้อดัมน้องอดัมน้องรักWe're not looking them as historic organizations like the first and second seed of the LEC, not like the G2 Fanatics, but at least for one of these teams, at least for one of these สรุปให้ใครเกมนี้ BDS ครับ they will be moving to 1-1. ชอบ BDS นะ regional rivalry. Unlucky with the draw, but I guess you know we get to kind of create a new story with Mad. อวยปุ๊บแตกโอ้โห Exactly. ถ้าอวยปุ๊บแตกก็เกินไป Went to North America earlier. เอลย่าเล่นแน่นอนเลเวล1นะครับวายสู้ไม่ได้ LPL versus NA, and now we're headed over to Europe. So you're แอบตีวาดโอ้โหได้วาดฟรีได้เลเวลนิดนึง Lying and wait for that ward. They're anticipating that and gonna be able to take it out. It's not a surprise that Elio is playing in this area though. Belveth, the first camp for Belveth is not one of your camps, it's actually your enemy Raptors. And that's kind of pretty much any time. เฮ้ยมีวอร์ดแล้วเองจะไปเช็คทำไมอดัม BDS is fully ready for this. They have 3 men here waiting for it. And it looks like they're going to be down to scrap. The weird thing about this though, and we saw this actually happen to River when he picked it against BDS, is it just ended up in a kind of standoff against Shio. Yep. And I actually think that's very good, you know, for the vibe. อุ้ยวัดเลยเหรอ He needs to make things happen. อุ้ยเราวายได้เอ้าเฮ้ยใครได้อ่ะอ๋อไม่ใช่ไอ้นี่ได้ชิบหายละโอ้มันเล่นตุกติกแล้วว่าแมทได้ดีแมทอดัมแล้วทำได้ไหมครับ อุ้ยเฮ้ยอดัมแล้วดำอะไรไม่รู้นะต้องลองดูนะเอ้าชิบหายแล้ววายโอ้โหวายเละนะอย่างนี้โอ้แย่นะอย่างนี้มาแย่นะครับ It's one of those things where he was trying to be really clever and he just didn't have the timing right because his read is นึกว่าวายได้ he won the smite fight. I didn't use my smite, so I'm going to backtrack. I'm going to โอ้อย่างนี้แย่นะเสียเวลาจัดอะเวล6ช้า I'll get level 2. His abilities may be on cooldown and maybe I can even get a kill or get a flash or do something, right? ไอ้ตัวเซียนเล่นตัวเซียนไว้ Mistime that and you show up late, you lose both those camps. Now you're starting leashless at 2.5 minutes, right? Like his first camp is done at 240. Elio is 2 camps ahead, is going to be able to power farm his jungle. He can cross down towards bot side and defend his bot side camps. Sheo's just way too far behind to really get anything done. And it's an incredible start here for Matt and for Elioya. And I think again, reflecting on what we saw yesterday, I mean, BDS had a really hard matchup to open up Swiss stage. I feel for them a bit. You know, going up against Kanavi, falling a little bit behind the curve. Sheo's had someไอเอลโยย่านี่เอาเยอะนะดูมันเล่นจะเวทอย่างเดียวเลยอ่ะ level 3 now looking to get that tempo continuing in the enemy jungle. Sheo's doing his blue, smite is available. วิเกือบโดนสมัยดีนะยังทันเฮ้ยเองเกินเองเล่นเกิน
Anything big here. Now he's gonna have to flash. เอา whacking away again. Belveth in the trade. โอ้โห Sheo has to flush away, but he gets the summon around. มันเล่นป่ายับเลยว่าไอ้แมท And there's เอ้ยฮาริซัง to come for absolute ไอ้นี่ไอ้ตัวนี้ชวนมั่วนะ So good here from Elio. I thought he was gonna อุ้ cross ย the แม way. ทมันมาเล่นต้นเกมอีกแล้วว่าต้นเกมมันโหดจริงไอ้ทีเนี้ยมันรู้ทามมิ่งการดันอินเวดป่าอะไรพวกนี้เยอะ He's not gonna have his third camp done. There's just no possible way. So it ends up being a situation where he มง can't กบออกดีเฮ้ย actually contest. LeBron trying to harass ไม่อยากเสียเลือดไม่อยากเสียเลือด So another camp going the way of Elioya now. It is just so rough to be playing from คู่ the นี้ชนะ spot. BDS ครับ Elioya can take the scuttle. Could even move up เอลย่ามันอินเวดยับเลยว่ะมันเล่นเหมือนเวียดนามเลยว่ะไอ้แมทเนี่ยจริงๆนะ ถ้าไม่บอกว่ามาจาก EU นะผมนึกว่าเวียดนามนะสไตล์เนี้ยเล่นแบบชวนแบบทะเลาะเกรียนๆอ่ะ It tends to be those 10 death power spikes coming in pretty early. That's right. No levels as well. You're even squishier too. You get nuked earlier on. I mean, Elioya, you can see the difference. While at least we focus on the bot side now. Crowny low on matter here as Labrov still looking for that engage, but the Mad 2v2 is holding their ground as well. And we look across the map. I mean, this is the thing about having a jungle lead on Belvethazale. I feel like for BDS, they have to pay a lot more respect than maybe they would have had to before because Elioya will be so strong and he's going to start running the map. Yeah, exactly. โอ้โหแล้วอย่างจนอะวายอะ You just farm so damn fast. That makes it really difficult. อุ้ยล่างมันดุต้องกลับบ้านสวยอยู่ฮะ Yeah, that is really big for them. Because while Matt had a lot of up and downs, you know, โอ้โห they เล่นบ were นได้ very ไม่ได้นะครับ consistent. When you look at them from spring, they're winning. You look at them in summer, the regular season, they were really kind of struggling. But the one เอลโยย่ามา I always felt was Carzzy. Like, Carzzy was แต่ว่าหลอดแดงครับช็อตนี้ going bad, but they're going to look for a ไม่น่า potential ได้ dive นะ here. Adam is softened up, so they're not confident to actually commit to it, unfortunately. But Carzzy has just been such a big difference. ต้องเอาแค่ปูแล้วก็ถอย When นะ he goes international, he's also been great. He is such a ถ้าฝืน massive น่าจะ portion of their team ตายแน่นอนช็อต damage. นี้ He really can take over in that เอล stage. โยย่ามันตบป่ายับอยู่นะ When เก Matt ม is นี้นะครับ setting him up for success, it often just means really good things for the whole team because he is so reliable for them. And can I also just say I've been อ้าวแล้วไม่เห็นว่ามีวอร์ด people that he's a really สมัย nice หรือเปล่า guy. สมัยฟรีเอ้าเห็นแล้วมีวอร์ด Career trip. I've just been told about this legend. Kazi. Get that on the stat sheet. Oh, man. 36% โอ้โห DPM, 1,000 gold มัน lead. เอาเรื่องเกิน Really ว่ะ nice guy. Really nice guy. เบลเวตตัวนี้เอาแล้วทุบพื้นไปหนึ่งที Again, as we look for วัว mid through supports, not even at the rift ปลุกกำลังใจเพื่อนร่วมทีม already the map is moving. As you can see, Sheo was trying to get in Elioya's face, but what can he do? He tried to position topside. เรียกกำลังใจนะครับเรียกขวัญเรียกขวัญหน่อย Sheo is still behind 30 full CS at 6 minutes of the game, Azale. I mean, Sheo is going to farm up his wolves, but he is เรียกขวัญ just กำลังใจ thinking แล้วยังไง Level And Elioya is เลเวล 6. ห Yeah, ก he is so ชิบหาย comically ahead. You know, he's the same level as these solos, and now Hilly's just เอา gonna แล้ว keep ต่อยไปแล้ว LeBron เสียแฟนปะเนี่ย come, but LeBron has no flash, so he's in danger as well. Sheo, how do you เฮ้ย get หลบ out of ผิว this อยู่ one above and beyond and start โอ้ knocking โห away with the แม่ง throw? มาดูจัดเลย แมท Lavender ตบป่า evolution 25 CS from Elioya. เล่นตบเป็นนูบเลยอะ Jungle gap here. You have to give แต่เกิน credit แก๊ป to ของจริงเลย Elioya, เกมนี้ but you also have to give credit to the planning from Mad, and it's a whole team effort to create a lead like this. You cannot do this on your own. It's both solo laners coming to Raptors level 1. It's Hillsong getting an advantage bot, re-invading with him at this stage. It's them now moving over towards the Dragon, and he's just playing with such incredible โอ้ยบูลลี่ pace. ป่ายับ And เลย the นะ beautiful คุณดู thing about when you're playing this style of heavy farming jungler แต่ว่ากลางอะดิคนดู you just tend to get even more ahead because you just start one-shotting กลางไก่มันได้ฟาร์มเยอะอยู่นะ stronger and stronger. And I just really struggle to see Strong what จริงครับ Sheo is going to be able to Velvet get done in this one. He's เล่น got โค to ตรดี rely so much on Crowny, so Perfect much game on Velvet เลยอะ Adam to เก really มเนี้ kind ย of เล่นโคต bring รดี him back in. And Crowny has been, you know, a guy who has had such an up and down year, you know, to kind of speak about that inconsistency. You know, when you look back to spring, he was incredible. And then in summer, it just really wasn't it. You know, Zeri became less meta. That was kind of his best champion. And he hasn't been performing nearly as well as he did in that spring. So Crowny really looking kind of have that return to form. อย่าบอกนะมาต่อ Because when he is at his best, he's just โอ้ยแล้วยังไง an ฮะ incredible team fighter. Well, LeBron might be caught out. We'll hold on that because เอ้ย LeBron ตาย has โอ้ flashed โห before มัน and เอา the หนัก lightning and ว่ะ the แม 2v2 ท of Mad are coming alive. แม้มัน What ดุ a ว่ะ night and day difference from yesterday versus C9. Yeah, absolutely. I mean, they came in with such a good plan here from level 1. They're executing well on it. They're winning 2v2. They're winning top, and เฮ้ย now เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย Nuke ฮาริ is ซัง getting pushed out. I mean, this is Hilly at his best, right? When he is able to เกม get นี้ out ป่าแม่ง of ดุจริง lane, ว่ะ affect the map, you know, when they win the 2v2,
he is just unleashed, and now gonna be able to pick up that Rift Herald, and now the push is on. When you start getting all these little voidlings spawning out, it is so annoying to deal with here. And BDS is trying to roam to look to answer, but look at the gold difference. Like, that is ridiculous. He has 50% more gold than his opponent and a 2-level lead at 8 นำ 1,000 นะฮะแล้วก็นำ 2 เวล It is almost leading that 2K lead really for Mad right ถ้าเป็นปกติตอนนี้วายต้องเลเวล 6 แล้วก็ได้แกงแล้วนะ He's in a good spot with the kill as we look at how LeBron โอ้มันโดดลงไปแล้วมันเจอไฮริซังเล่นแอบอยู่ในพุ่มพอดีโอ้มันนึกว่าอยู่ตัวเดียวกะลักไก่ฆ่า He's making the assumption ตายฟรีเลยวัว but Hilly stops the recall, stuns him up, and there's just no way out. He has no flash, and Carsey's playing Ghost. โดน BDS เล่นแน่เฮ้ยใจเย็นกลางมันยังได้อยู่ครับกลาง No way you're getting out. You're just gonna get chased. กลางฟาร์มเยอะอยู่ But look, hey, for Mad, early game's great. And again, to highlight what I เฮ้ย was saying ขอบคุณ before, 9 ดอนด้วยนะครับจากคุณ Bloody there was one gang topsiders. I didn't even get time to talk today because Newcastle run for his ขอบคุณ life. As มาก Hill ครับ saying, lives mid. I mean, this guy's not even paying rent, but he lives here. May I 9.99 direct your eyes to the jungle itemization? Thoughts? แมทเลียนกับบอส It บัฟ seems ฟา to โล be a ที bit ม of ไหน a โหดกว่า jungle กัน item ครับ advantage. Yeah, wonder why. มีคำว่าบอสก็โหดครับ ACS, Oh and my yeah, God, I mean, man. Kraken already. At 9 minutes. Yep. And his opponent, he's in the garage sale. He's looking for discounts. He's getting some coupons. ต้นเกมมันโหดอยู่แล้วแมทอะใครก็รู้ But geez, this is brutal for Sheo. แต่ว่ากลางเกมมันวัดกลางเกมเว้ย Hey, you do still have the ใจเย็น You do still have some ways to contribute. ดาเมจรวม if they can 4,200 ว่ะ actually find นะ that, because at the very least, Nuke laning well is very แต่ดำ stable ทำดี this นะ year. โดนกดไม่เยอะนะ Has advantage. Crowny still farming well. Adam has had that slight advantage CS on the นำด้วย top side. So it is just mostly that big jungle edge over there to Mad. But if BDS can really combine on some good plays, hey, maybe it won't matter. ดูทรงน่าจะแตกไม่แตกหรอกครับ For now, I mean, we're still singing the praises เดี๋ยวสุดท้าย here. BDS. I was coming in Adam today back. ready to talk about how they're warmed up, ready to go. I mean, they versed JDG, yes, but coming from play-ins, that edge we've seen from teams like DRX last year to compare, you know, BDS had been in the competition longer. But it's just one of these things where when teams are playing in these โดนไดล่างว่ะ matchups, they feel so much วัว more เลเวล 6 ปะ so much more at home. วัว And เลเวล I do 6 อยู่ think it's fair to say that Mad is likely a team that really ก kind ระ of โดด strolls ขึ้นมาแล้วครับ through เอล those โย areas ย่า when มี they go พร้อม international. You know, they don't ทุก seem อ to ย่าง live up to อัน their ติ early ลิ seed เฟอรัล performances, you know, when they do have those international ป้อมรัว berths. So that is one of the toughest things for them. But when you're playing against BDS, you've done it so many times. อ้าวแล้วยังไงเว้ยโอ้โหถ้าได้ทุบนะตะกี้ Below starts it off as onto the มีเรื่อง turret. นะฮะ It's all about this Rift Herald that should get an easy charge. El Yoya, that endless banquet is misleading. It is about แต่กลางฟรีอยู่กลางฟรีอยู่ time being. El Yoya, by the way, 28 stacks on that Death in Lavender. Already so much. อุ้ยกลางอย่างเซียนน่ะ Heads out with turret ใช้ plating. ป้อมแล้วโดดออก Small win for BDS to get some gold back in their pocket. Yeah, good buffer there as well from Nuke. ได้อยู่ Just ได้อยู่ in the ได้ nick อยู่ of time here. Does have the early mercs. กลางได้เปรียบ It's a อยู่เล็ก must น้อย win นะฮะ against Niski here, playing this Lissandra. You'll just get locked down 100-0. But Nuke's in a great spot, right? You know, he does have that individual gold lead. Is 600 อ้าว gold. ยังไง Yes, that's วิ not as much as the วิ 1400 gold lead in the jungle, but his zero scales incredibly well as long as you're not พร้อม giving รั up บ a lot of แมส deaths. แต่ไอ Things เอ are ล still ย่าเนี่ยแม่งเล่นในตัวนี้ดี It's not คือมันเล่น gonna be ต้น all เกมเก่ง blue ไง and ตัว blue เนี้ย for BDS. เอลย่า You do kind of have to batten the hatches and just try to play it cool, calm, and collected. Try to make sure you're giving up the minimum, still maintaining farm, and maintaining vision. And as you were saying earlier on, even though Sheo's so far behind, Vi's still going to do the same thing, like run เอา in, เสียง BDS หน่อยเหรอ get โอ้ the เฮ้ยมี engage. คน We know that BDS มีคนขอเสียง BDS ว่ะ specifically เอาไงวะเรา focused on this BDS เยอะนะเว้ยรอบเนี้ย It's funny to say because I think this is the quietest that Adam's ever been. BDS 70 กว่าเปอร์เซ็นต์อะ How far his jungle was behind, and simply because of what little BDS can do with no map priority, with this massive squid type thing running across Summoner's Rift. It's tough, man. When you lose Prio, เด็กเกมมีภาพไหมครับมันมีอยู่นะครับ when your jungle's this far เด็กเกม behind, มีไก่ every มี play ไค feels สะ like a bad play because you แต่ know ว่า that อีก if ทีม LU มี is ซา there, ย่า you're gonna lose the 2v2. แต่ทีมมีไก่ได้เปรียบตลอด If ไม่ your ต้องห่วง jungle's not even there, you're gonna ทีมไหน get มี crushed ไก่ and it's คือได้ gonna เปรียบ be won. So definitely have to be careful. But เลด Sheo เกมมัน looking โห for ด plays. ไก่ Nuke อะ is in a good spot. But Hilly and El Yoya, they spot him with the sweeper. อ้าวแล้วยังไงครับจังหวะนี้เอ้าเฮ้ยไฮริซังรวบอุ้ยโดนผลักเฮ้ยไฮริซังสวยเล่นดีมากเล่นดีมากไฮริซังนี่แหละตัวทีเด็ดของแมสผมบอกแล้วไงอุ้ยแฟดตันอุ้ยรีบเล่นไปหน่อยน้อง
บอกแล้วมันมีตัวทีเด็ดอยู่ไอ้แมดอะ That is a great play from them. Unfortunately, the อย่าไป kill เชื่อใจนั้น did มาก go to LeBra, but they're getting active on the map. They try to look for this play. Carsey though, looking for Crowny. Crowny the roots there, instant cleanse, but is it เฮ้ย enough? เฮ้ยสกิล2ไม่โดนแต่มีเทเลพอร์ตลง Had to solo killed Crowny. Meanwhile, though, it turns the trade as the best. อุ้ยไก่ได้สวย Running in doesn't matter. เอาแล้วบนฮาริซังตายไม่ใช่ชื่ออะไรวะอดัม Finally, the Meganar comes through. สกิล3อะมีไหมโอ้โหโดนโซโล่อดัมวันที่พี่เชียร์เองโดนโซโล่ JC takes him down in the top lane. There's no flash. There's no ulti on Adam, and he gets punished. วันที่พี่เชียร์เองโดนโซโล่เหรอ But Carsey taking down Crowny. ไอ้เคซี่นี่มันโหดว่ามันเลือก Because Crowny actually went for the มันเลือกนามาดักเลยมันรู้เลยอะ 4 stacks of plasma. ตัวอะไรอดัมก็แพ้นา Just one more auto instead ทำเซียนนะ would have killed him. I think he would have actually killed him with the final auto plus the plasma proc. And the delay instead on the cast time from the W kind of made the difference there. So it'll be interesting to see if we can watch it with more time. BDSA make the call. We're going to turn here onto Hilly, and then this great counter engage from Hilly. Niski ช็อตนี้เหมือนลิซันด้าจะพลาด That is your ult, but อันติตัวเองปะ Hilly going down. And then we can watch this one more time. This was ไอ้ really ช็อตนี้จริงๆคราวนี้มันเนี่ย know ถ้า exactly, but he's ถ้าให้ดีต้องกดอันติหลบตอนซาย่ารูดอะ one more auto. สวยเลยอะ It's 300 damage, one auto plus the plasma stock. I think he has him. I'm not แต่ยังดีครับ actually อาเซีย 100% ได้คิว sure, นะ but I อา think เซีย he แบก has ได้อยู่ him. And ดูดิ it's อดัม really ผมเชียร์มัน close. One of those โดน hard โซโล่ calls โช to ว์ make, but the นี่ถ้าผมไม่เชียร์มันก็ making all the difference was too กด slow. ป้อมเขาอะ And Carsey 3-4 makes another เพจ big อะ play, and then up to the top side. This was just an easy kill from Chasey. No โอ้โห ult, no flash, has the sums track. You said it. It was 14-year-old Arnold down in the bot lane, but that is Arnold in Terminator. He's looking jacked. I mean, to be fair. เว้ยแต่ว่าอาเซียเกิดครับโอ้ดู Probably still really jacked. He really อาเซียแรงมาก was watching a documentary recently. Maybe not the best analogy, but you guys get the point. It's still, All right, it's however. me in the bot lane. It's Arnold in top lane. There you go. We get it right in the end. Look, it is still mad with this early game gold lead. They still maintain that to a degree. ป้อมบนแตก However, ครับ BDS เฟิร์สเทอร์ have เรท shown how they can come back into this game, and we also have it as Zir. ป่าโดนนำ1,400 And when you look at the Mastercard lane economy, แต่กลางอาเซียนำ700 has a gold lead over Niski, so at least there's something to talk about from this red-sided team. Absolutely, and he's actually the richest member in the entire game, right? Wow. He has slightly more gold than Elio. เอาแล้วโดดแล้ว But it is a โอ้ lead. โหโดดแล้วแต่ว่าวายไม่ได้อยู่ใกล้ว่ะ Nuke obviously going for a high damage build. Did have that Leandry's already in. He's playing Conqueror, so you can always pretty much expect the Nashers to come in second. We'll see where he wants to go from there. But he is going to be able to put นา out นี่ that ทำเดือดนะ damage. Chasey in the side lane though is a problem. And ไอ้นานี่ทำ this เดือ is ด one นะ of the things when you fall เดือด behind จัด as เลย Renekton, it's tough because เล่น Nar ดีครับ was only นา really afraid of you if you can get all in. But when Nar gets ahead and you can't all in, Nar just chips you down, always has pressure on the sides, and you have to kind of cover Renekton in these situations, which really makes it obvious where the Vi is, right? You know, it makes it easier to track that Vi because อดัม you're pushing ยับ up, ว่ะ you're getting deep ตัว wards. แบก And that is going to be problematic here for อดัม BDS. ยับแต่มีอา because เซีย now อาเซียใครวะ in your jungle can look Nope. for picks, can play through sides. I think they just have a lot more options, whereas BDS is Nook. really kind of more one-dimensional in their comp. They want to dive, they want to go 5v5, they want to make it happen. I mean, every time that happens, further to your point, like it's a 40 CS lead. บอสให้ใคร BDS ครับ Shadows เกมนี้นะ continue falling แต่ behind. เงิน Yes, ตาม the go button 3,000 กว่า there, but I think now we have to look แต่ at ได้อ the ยู่แหละ context ผม that ว่า Yoya is อาเซีย almost second item here. แต่ว่าเงินป่ามันตามเยอะดิ Where ที่เป็น Black ห่วง Widow อะ was just completed by Sheo. So this Belvet ever เงิน scaling ป่าเงินบน endless นะ banquet เลนข้าง for a แพ้เกม reason. นี้ Resets in fight as they'll ทีมไฟท์โหดแต่เลนข้างแพ้ will fight well historically, but also compositionally. There's a lot to talk about how this 5v5 is going to go out. Absolutely, and Ilya has as much farm as the top laners, right? And that is equating now to 37% free attack speed. อ้าวแล้วยังไง Passive. อ้าว So แล้ว there's โดน a จับ lot of attack speed that he เอ้า is ไม่ building จับไม่ได้ up. ดาเมจ Also ไม่ have พอ another Herald in pocket, so วายดาเมจน้อย Push is ไปถ้า likely gonna be จับ on ตะกี้ again. They ไอ้ already นี่ have น่า that จะไม่ตาย top tower. Could just drop it and ต้องรอใคร guarantee สา the ไป bot lane ซื้อ tower ของก่อน if they want, or can hold it ใคร from สา mid. ได้ของละ Definitely do have options here. But Alioya really has run of the map, and as long as one of their members is เอ้ยไอ้นี่แหละ around, ปะ leads with them or อุ้ย something like that, he doesn't really have to be scared of walking กลัวอะไร around บอส the เดี๋ยว jungle. ซับแม้จัดให้เออ I mean, Hilly has been walking with him non-stop as Niski เดี๋ยว now ซับ going แม้ to จัดให้ join ไม่ up ต้องห่วง with ค the รับ raid, but Glacial Path not taking away his shadows, just trying to get his camps, but จะจัดให้ทุกเกมเลยตัวเนี้ย family. Look at that. ไม่รู้เป็นอะไร Three of her children. เล่นดีๆก็เป็นนะ I don't แต่ know สายเก่าว่ามัน where สายเก่า Velvet อะ fits in. Maybe it's the grandmother, เนี่ยเห็นปะ but that's เห็นปะ the tower down is มันสายเก่าไอ้ตัวเนี้ย Tillisang. Down he goes. คนดี Nuke คนเดิมอะ again. Seems like the สาย carrot เก่ามัน watch. ชอบ It ตีวอร์ด really is. ไม่รู้เป็นไร He's แบบ gonna be the เจอ big วอร์ด hope, ไม่ I ได้ think, อะ for BDS in คือมัน this สู้สุด game. ตัว He's the only one winning, and he's the richest person in the game right เวลามี now. วอร์ดมัน So สู้สุด Nuke ตัวอยู่แล้วอะ having a great one, and Hilly
I gotta say it's a pretty silly flash, from that position. I think it's very unlikely that he would get out, but he saw the blast cone, and I think his thought is, I can flash over. Maybe if I get the blast cone, I'm gonna get out. In that spot, though, especially with Dragon coming up in 145. แล้วมีเทเลมาด้านล่าง you die and have the flash for the engage. Well, I'd rather see this fight play out first up. Meganar about to run out, but into Adam. เฮ้ยในป้อมแฟดหลบเฮ้ยเอ้าไม่โดนหลบได้หมดเอาแล้วแฟดตันอดัมอดัมทำอะไรทำไมไม่ถอยหลบได้แล้วแฟดใส่ซาย่าเฉยเฮ้ยอดัมวันที่พี่เชียร์เองทำอย่างนี้กับพี่เหรอวะอดัม Adam's too far behind. He can't capitalize, even though he played it about as well. วันที่พี่เชียร์เองทำอย่างนี้กับพี่เหรอ Did get the ulti out of Karzi, and they are trying to play a bit of this split map, but Niski going to be able to TP up towards top, answer that, and Chasey, the push is on through sides. Does have a phage. I'll be interested to see, what he's going to build as a second item. Is he going to go towards Hullbreaker and really commit towards side lane, or do they? ฝั่งนั้นมีซับฝั่งนี้มีท็อป โอ้ยรอดสวยแล้วนะคือไม่เสียแฟดไม่เสียอะไรแล้วตะกี้ไม่น่าครับไม่น่าเล่นนะคือมันกาดตันแล้วก็ให้ป้อมตีแต่ว่าซาย่ามันนี่เอ้าแล้วคนนี้จัดให้คนดีคนเดิมเสียอุ้ยเอ้าได้มังกรเฮ้ยเล่นดีนะไฮดิแซงเฮ้ยโดนจับโอ้โหหนีไปมีเค้นมีทุกอย่างมาดิไม่ตายก็โอเค using everything as Mad try to chase up a kill. And that is actually so critical because Hilly just died. He has no flash. He lost his ulti. But now crowning the เสีย2 อันติอ่ะ and it's going to mean เฮ้ยสู้ได้ปะน่ะ easily move in for this dragon here. เอาแล้วมีเทเลจากอาดัมโอ้โหโดนเปิดว่ะไม่ได้ว่ะนามันดุว่ะคนดูโอ้โหนามันดุว่ะเกมนี้นามันดูจะจัด 4-0 คุมเกมคุมแทนอดัมเอาแล้วสมัยผิดตัวเอาโดนไอ้นี่แย่งเอาเอลโยย่าโหยชอบเลยเล่นมั่วๆอย่างเงี้ยนี่ชอบเลยแฮร์รี่แซงชอบเลยเล่นตลกอย่างเงี้ยFor the eyes, at least for Elyoya to pick up yet another kill. หนี Slap him down. Sheo, no way. No, no way. He's not getting out. He's not getting out. He's at least. เฮ้ยเองเล่นอะไรกันอ่ะ He dies in the end, but that was crazy. โอ้แล้วเสียบอลลอนไปเนี่ยตายทามมิ่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเงินตามเยอะด้วยนะน่าเหม็นไม่ค่อยมีนะแล้วเปิดเลยว่ะไก่มีทีพีอ่ะแต่ว่ามันสู้ไม่ได้อะดิต้องปล่อยนะป่าไม่อยู่ลงไปก็ตายหมดอยู่ดีAnd I think this is almost the death knell here for BDS in this one, as you're now massively ahead, have the Baron, you're already winning inside, and now your 5-0 Gnar gets a Baron buff. Adam almost caught out off the back end of that as well, but further to your point, 7,000 the lead, Hexgate's used to try and get picks from maybe เชียร์อาดัมปุ๊บอาดัมโชว์แจกเลย connecting, but Elyoya a level 13 Belveth with โอ้ยมันไม่กลัวเลยแล้ววะ is not taking no for an answer with the Baron power play. โลกใบนี้ไม่มีอะไรหยุดเขาได้แล้วว่าเบเวน He'll move up. He doesn't care about backing, and will take more from the map. เฮ้ยต้องเปิดด้านบนนะเนี่ย We're talking about it yesterday. เอ้าหน้าโดนเปิดสวยดิชัดดาวใหญ่หัวใจวาวุ่นชัดดาวใหญ่หัวใจวาวุ่นอุ้ยอุ้ยได้ชัดดาวใหญ่ว่ะไก่ได้ชัดดาวใหญ่ว่ะเท่าไหร่1,000 Nuke again gets that shutdown, and he already has his death cap, so going very aggressive build. Got a massive shutdown there as well, so another 1,400 in pocket after he completes that death cap. So if you're a BDS fan, you are praying for a nuke that this man's back is really strong, because he's got some carrying to do. As it is now Chasey, who is, I think, almost taking the lead in total gold. No, just got. อ้าวแล้ว1-1อุ้ยไก่อุ้ยไก่แทงไม่โดนอุ้ยไก่มาดูดาเมจด้วยไก่ Of course he is the legend of Elyoya. I've heard about it only in whispers, but here today they're turning into shouts. I was talking about it at the start of this show, at least you and I as well backstage.
Mad criticized heavily. A lot of EU fans don't want to believe that this team's part of their region, but I think today ไก่4 ชิ้นน่าจะโหดอยู่นะฮะ Mad are definitely looking like the third best เงิน team. นำลิซาด้าเยอะอยู่ Looking like great แต่ว่าต้อง representatives ต้องใจเย็นอะ consistently play like this. Exactly. ไฟนี้ดาเมจมันไม่พอครับดาเมจมันอยู่ที่ไก่เยอะแล้วไก่โดนนาไล่อ่ะมันไม่ได้ตีฟรีอ่ะแล้วก็ผลักไม่ทันด้วยครับตอนนี้ถึงจะเอาเพย์แบบแฟตอันติก็ไม่น่าไหวอยู่ดีแมสมันตัวดีอ่ะมันมีดาเมจหลายตัวนามันเกิดรีเน็กมันไม่เกิดถ้ารีเน็กเกิดมันจะมีแบบว่ามีคนช่วยไก่ช่วยทำดาเมจอะไรหน่อยอันนี้รีเน็กไม่ค่อยเกิดเหมือนมาแทงให้เฉย It's, up above a 3,000 gold lead for Chasey. Adam is just trying to stay relevant as much as he can, but really, all Renekton this far behind is going to be offering is a flash stun, right? You're just going to be that's enough because Karzi is not playing so maybe, just maybe, you can kind of see him 100. อุ้ยผักไม่ถึงว่านิดเดียวรู้ว่าไม่มีแฟลชนะครับไก่อยากเล่นตะกี้ Out of there straight away. Nuke with a big resource to burn. With a minute left, the dragon ผมติดตามที่ตั้งแต่สมัย BKT Idol ผมเลยครับที่ไมล์ 007X คนละคนนะครับ BDS really doing what they can here. You have to kind of just overload one side of the map when you're this far behind and try to look for these 3v1s, 2v1s to try to find those plays. But the problem is Matt is pushing up all of the waves here. ป้อมเสียหมดแล้วอะอีกฝั่งเหลือเท่าไหร่5ป้อมฝั่งนี้ไม่เหลือป้อมเลยอะป้อมนอกอะเหลือป้อมในอย่างเดียวIf BDS overcommits on one side, they will collapse, they will look for those kills. And JC back towards top side to collect this wave. He has his TP, so really, Matt is just in a great spot. And especially when it's Hextech Soul, you can't even really have that kind of cope of like, you don't have to worry about it. It's it's one of the bad ones. This is absolutely the best one in the game. Oh yeah. Look, and while that's going on, I mean, BDS ต้องเสียมังกรอีกตัวนะสู้ไม่ไหวตอนนี้สู้ไม่ไหวเลย We're not going to pick up this dragon. We've lost complete bottom side priority rather. And Chasey still gets out regardless. Sheho even stopped with his back. Mad trying to turn it into a longer play. But at the very least, dotting their I's, crossing their teams in terms of setting up for this objective is what Mad are doing so well. Absolutely. And the Dragon is going to be a freebie here. Elyoya level 15. เงินตาม 8,000 ว่ะอาดัม keeping pace and in some cases even surpassing the Soul. ไปเติมพี่อาดัมไปเยอะผมว่าเชียร์อาดัมอะไรอะเล่นอะไรอะยังเหม็นตอนไม่เชียร์แม่งตบเล่นแบบว่าเลิกเล่นอะตบอีกฝั่งแบบเล่นไม่ได้แม่งโคตรกวนอะ And when you're talking about that with Kraken, you get so much true damage coming through between your E and the Kraken procs. It is really, really tough to actually fight against this guy. And you become so durable even with these squishy builds with your E, because your E makes you so tanky. ไก่3 ชิ้นไก่ของเยอะอยู่อะแต่ว่าแบบถ้าจะแบ่งจริงๆต้อง6 ชิ้นว่ะ3 ชิ้นไม่พอสายยาแรง Again, haven't seen too much Belveth, but I just love that Mad had the confidence to bring it out here in this game when they're 0-1 down, when the loser of this, a European 3rd or 4th seed, looking like the 4th seed here, are going to be backs against the wall, start playing BO3s for their tournament life. ต้องรอซับแมนทำเกมนิดนึงเรามีสปายอยู่อีกทีม Yes, they are. So, it could be another NAU match potentially. We know that either KT or D+ are going to be down there, so there's going to be such strong teams here. We'll see who else is going to join. Both teams obviously trying to stay alive in this. BDS in a horrible spot. Mad now set up around this dragon. They have that massive dragon advantage, and they do spot that one ward in the back of the pit, so they should be able to clear that out. And they're just digging down into the jungle, taking away as much vision as possible for BDS. It is going to be dark and full of terrors here. เฮ้ยเราเปิดคนดีคนเดิมปะเนี่ยเกือบคนดีคนเดิมแต่เสียอันติอย่างนี้ไม่คุ้มเลยว่าอาริสตาเสียอันติแล้วโอกาสแพ้สูงจัดอะ Yet again, another ulti used just to try and get some evenness. And that means both Sheo and Lebrov are basically a one-way trip. If they engage, you're both just going to die. These champions are so squishy, and Matt is just burning this down incredibly fast. Can BDS even get here in time? I mean, they're going to try at the very least the last hand to keep themselves alive. แมทเริ่มโลก Not overexerting themselves on the Baron, though. They're not going to take it a flip. Look at top แมทเริ่มโลกครับ Thank you, observers. Mad are playing with time so well. Look at the wave state
a bit of macro to throw that out there as that they're going to look at it once again. Yeah, they see Crowning pushing up mid. He's going for that tier 1, so Matter's going to start. แมทเริ่มโลกครับคนดูเปิดบาลอนแบบวัดๆเหรอโอ้แต่มันได้ปะเฮ้ยไหวได้ไก่เฮ้ยเฮ้ยสายาอยู่ข้างบนไก่จ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครเฮ้ยแล้วผลักไม่โดนโอ้โหจบเลยปะโอ้ไก่แม่งเล่นเฟลไม่งั้นไม่ชนะเกมเลย really showing up, but that got dicey as Matt did not peel and did not keep Shay out of the pit. That is not what you want to be doing when you're in these situations. You're at a command. โอ้ถ้าเมื่อกี้ผลักสายาได้จบเลยเกมพลิกแบบ 100% เลย They do win the fight afterwards, but yeah, just no one keeping Shay out of the pit. So pretty amateur play around the Baron there from Mad. โดนสายารู้กันไป2คนอ่ะโอ้ไก่นิดเดียวเองแม่งแครี่ไม่สุดว่ะคนนี้แครี่หนักนะแต่ว่าแครี่ไม่สุดFlashes over the wall, is able to get the damage down, and then Nuke looking for this big play, tries to chase, just barely doesn't have the range with the flash. He might have been able to kill them both. Unfortunately, he misses, and that one hurts as none of the Baron buffs get out alive. หยุดบาลอนไม่ได้แต่ไม่คุ้มเลยตายหมดเกือบแครี่สุดแล้วตะกี้ถ้าได้สายามานะของอย่างเต็มอะรีแอควัยรุ่นอยู่นะสายาแม่งกดแล้วโยกหลบอะนึกว่าจิโกะมันจะเอา2ไว้ถ้ามันเล็งทีละตัวได้อยู่ครับตะกี้มันจะฆ่า2ตัวเลยอะElyoya was just so low though from taking up that Baron. You know, I was surprised that they flipped it. You know, they peeled off early. They clearly didn't want a 50-50, and then they just decided, เกือบสวย go back to it. ไอ้ไก่นี่เกือบสวย It did cost them เสีย4มังกรนะฮะ because they were able to win the team fight afterwards anyway. But you know, the shutdown on Elyoya, the objective bounty plus the Baron gold itself is obviously very, very nice. And we will see, can BDS get out here because they have no vision in the bot side jungle, literally nothing, and nothing in the river either. It's so hard to get in there. At least the control ward spots him out. That was an angle for a 3-man route down. Set up with the glacial path, easy access to end this game once for all. As Soul Points ไม่ยอม BDS ไม่ยอมนะครับไม่ยอมเสียพื้นที่ง่ายๆนะครับพยายามดันสู้ไม่ยอมเสียพื้นที่จริงว่ะ BDS แต่วัวเปิดก็ดาเมจยากนิดนึงอ่ะอาจจะต้องยอมปะวะBDS have come so far for this point. Glacial path not taken yet again. Elyoya is going to be โอ้โหมันได้ว่ะโอ้โหแล้วโอ้ยไฮดิซังแบกเฮ้ยยังไงไก่แทงโอ้ไก่ไม่แทงไก่แทงไม่ไหวโอ้ไฮดิซังแบกว่ะช็อตแบกมันแบกว่ะโอ้โหช็อตแบกมันก็ยังคงแบกว่ะไอตัวนี้เอ็นเลยโหจริงอาจจะต้องปล่อยนะครับตัวนี้นะไม่พอเสียเปรียบทุกอย่างเลยวอร์ดก็เสีย2 ทีมนี้เขารู้มือกันแมทเมื่อวานอย่างเหม็นวันนี้มาโหดไอป่าแป้งตบป่ายับเกินครับเกมนี้ผมชื่อท็อปแล้วก็ติดตามพี่มานานแล้วนะครับตั้งแต่พี่แข่ง LOL ที่มา 007X บอกแล้วอย่าเจอ The level 1 was beautiful with Elyoya, Niski, and Chasey. 3-man invade towards those Raptors. They push off Sheo. They win that smite fight. And then when Sheo tries to backtrack to contest at the Krugs, but he's too late to do it, it just meant that Elyoya got so far ahead. มันหนักอะไอ้อดัมมันหนักอะใครว่าแพ้เพราะไอ้บอสกด99
and Elyoya was just everywhere. อาดัมมันหนักกว่าน้องวันนี้ Hillsong and Carsey got an advantage in bot, and they're grouping up with Elyoya. They're invading, and they're just snowballing this game. And it ends up with that Flame Horizon in jungle, 255 CS to the 151 over from Sheo. เจิมอาดัมไหมอ่ะเอ้า Jungling masterclass there from มันเกี่ยวเหรอ The Baron flip was a bit silly. ทายอาดัมแม่งแจกไม่ทายแม่งแบกเอาไงวะไอ้นี่ The rest of it was really ต้องโทรคุยกันหน่อยละ stuff. I mean, they're playing through sides well with Chasey. They're stacking. ต้องโทรคุยกันหน่อยนะเล่นอย่างนี้นะ Really strong game from them. กวนนะ Again, Elyoya from the Jarvan with one impact topside to nothing to then playing Belveth out of his mind. กวนนะอย่างนี้ถือว่ากวนนะ Congratulations to Mad. But ladies and gentlemen, after the break, we'll continue the Swiss stage with GAM Esports facing off against Fnatic. But first, let's check out some footage of yesterday's action thanks to the Oppo Cap. ถือว่ากวนนะครับนี่คือสิทธิ์เพลงมันเนี่ยแม้ดักจับอดัมทุกทางคือเลือกนามาแล้วอะแล้วมันอดัมมันไม่มีตัวสู้อะแต่ปกติก็ไอป่ามันจะช่วยได้ไงรอบนี้ป่าโดนอินเวดต่อบนโดนกดแล้วป่าช่วยไม่ได้อดัมทำอะไรไม่ได้เลยเกมนี้ไอเอลโยย่านี่แม่งเล่นไอตัวนี้ดีใช่ไหม no dogs pick no win เอ้าเขาก๊อตหรือเปล่าน้องสะกดแปลกๆเอาตัวดีขึ้นก่อนเฮ้ยสองคนนี้เฮ้ยเท่นะแกมฟานาติกเหรอฟานาติกถามว่าเข้มไหมแม่งเข้มนะคุณดูแต่ว่ามันก็แพ้ได้ไหมแพ้ได้นะเมื่อวานมันไม่ได้เล่นแย่นะฟานาติกอะผมขอละอย่าทีวันเจนจีไงวันนี้เจนจี BDS 02แมท11ใครว่าแพ้เพราะบอสเจิมกดรู34โอ้รู34คืออะไรอ่ะไอ้บอสอย่าไปด่าเขาแพ้เพราะบอสไปเจิมนั่นแหละเอ้าแพ้เพราะบอสอีกแล้วบอสผิดอะไรอยากเห็นพี่ทายถูกทุกเกมแต่คงเป็นไปไม่ได้จริงๆผมคิดว่าอดัมแม่งน่าจะแบกได้นะเกมนี้แต่แม่งโดนอินเวดป่าแม่งเหนือความคาดหมายว่าทีมไฟท์บีดีแม่งก็ดูดีอยู่นะแต่ของมันต่างเกินนะป่าแม่งป่ากับบนคือรับประโยชน์2คนอะวายเข้าไปตายฟรีรีเน็กเข้าไม่ได้ไม่มีไอเทมแม่งตะกี้สู้เหมือน4-5คู่ต่อไปแกมมีสิทธิ์ชนะนะทำเป็นเล่นฟานาติกอาจจะดูโหดนะฮะ AD กินแน่นอนฟานาติก1เลนเล่นบนฟานาติกตบ LNG แต่ว่าเคียย่าก็ชอบวัดอยู่สายนี้ก็น่ากลัวถามว่ามีสิทธิ์ไหมก็มีสิทธิ์อยู่นะมีสิทธิ์อยู่นะทำเป็นเล่นนะผมแหมเขาดูมาว่าผมคุณก็ BDS กันตั้ง70%กว่าคุณก็คิดเหมือนกันน่ะว่าอดัมแม่งโหดวันนี้มาแจกอ่ะพี่ฝากบอกไอ้หมูเน็กดิจิตอลให้มันทำงานหน่อยครับมันดูพี่จนงานไม่เสร็จเฮ้ยหมูเน็กดิจิตอลโอ้โหระบุเลยเหรอระบุที่ทำงานเลยเหรอเฮ้ยไปทำงานบ้างน้องเดี๋ยวงานไม่เสร็จเว้ยระบุที่ทำงานอย่างนี้เลยเหรอฟานาติกแต่ป่ามันโหดอะฟานาติกใช้ได้อะกับรีวายใครโหดกว่ารีวายตอนนี้ผมเห็นแค่ลิงตัวเดียวอะ
เชื่อใจพี่ควายบอสโอ้โหคือแมสมันโหดผมก็รู้แต่ว่าซับมันชอบจัดแต่ว่ามันทำอะไรไม่ได้ว่ะคนดูไอ้BDSถ่ายแม่งกะไม่ถ่ายแม่งโหดชิบหายรีวายไหวไหมเฮ้ยมาเปิดเสียงได้แล้วมั้งอยากไปทำมาม่าเผ็ดกินมาคุณดูLet's go guys Let's go, guys. They played the game. They did. It was like a team kill, so I feel bad cheering for either win, but really good for Matt, of course, that they get into that 1-1 pool. I'm here with Vetty to talk about the game because we get Matt, of course, who is now standing by to coach or is coaching Matt currently at Worlds to join us. But there's a lot of logistics involved, and a lot of people want to talk to our players and our coaches after the game. So we hope we get him. หมูไม่ทำงานเหรอหมู We can still run through the game. ฟ้องหัวหน้าเลยน้อง EU experts gonna run you through the EU หมูทำงานนะเว้ย Third seed เห็ versus น fourth ที่ลง seed. วิดีโอพาน้อง Expectations สายไหม are that ข้าม Mad ประ would เทศ come แล้ in ว as พี่ the ข้ามประ favorite. เทศยังไง But I หรอ don't ค think รับ we quite expected the เครื่ level อง of บินน้อง dominance from Elyoya. Right off ข้าม the ประเทศ start, we saw him come in with พี่ a คงไม่ very เดินมา aggressive jungle style, and it was crazy. We know that he loves the Belveth, right? But historically, he hasn't always had the greatest จานต้องรอให้ช่องแชทโหวตหลังดับดูได้ครับ around him beautifully. The way in which they use their early priority, the way they worked with each other to guarantee this early invade, meant that Sheo was kind of left wanting in the early เมีย game. ก็มี He ใช้ had เมียดิโอ้ very โห few options to be able to turn things แฟนผม around. เขา While งาน he did ยุ่ง what ครับ he could to try and get back into it, ultimately he just wasted more time. And look at this relentless pressure that came out from Elyoya. ไม่ค่อยว่างนะ Minimap as well. The movement from the laners every single time. Hillisang right there to support his jungler. Just fantastic performance overall to really set up Elyoya to be the carry. Yeah, it's such a big difference when you see that, you know, when Elyoya is in his element, able to exert that early pressure, when he is on the same page with Hillisang, and we've said it a lot, and if you don't watch the LEC, you may have not heard it time and time again, so I'll say it again, but obviously jungle support synergy is one of the most important things in League of Legends competitively overall. This team, it's so streaky in terms of when that shows up and when it doesn't, and I think that's what kind of leaves us wanting, I think, in terms of this Mad roster generally this คือ year. ผมว่าถ้าวัด But here ตัว you แท do ง get กั a น look at when it บีดี is แม่งชนะนะ working, วันนี้ how it exactly plays out. Yeah, exactly. It's a team that often they have a very clear identity. The question is, does the meta allow them to play into that identity? And this is a great example of them doing just that. Elyoya can be a massive carry jungler. They built a ฝาก composition ต่ to อยไอ้กอ enable ล์ฟ that, สุรินทร์ซอย and they 9หน่อยครับ executed มัน upon ขโมย it ขนมลูกผมกิน perfectly. ไอ้ก๊อฟสุรินทร์ซอย9เหรอ Do that against the other teams ขโมย internationally ขนมทำไมวะ they have ไอ้ been ก๊อฟสุรินทร์ struggling. ฮะ This is their ซัด first ให้พี่ win. ซัดให้น้อง Well, since พี่ซัดให้ทีหนึ่ง 2021. That sounds right. Maybe even last year. Maybe they got one win in play-ins. I can't quite remember, but it's been a while since they won a game internationally, and it's unfortunately against another European team. So the pressure will be on Mad Lions, and it definitely got chaotic in the mid-game. There were moments where I was sitting there questioning what exactly was Mad doing. พี่บอสทำงานอะไรบ้างก็ was doing some Hillisang things, but we did see คำถามนี้มาบ่อยแต่ if we jump into the next fight. จะถ่ายวอล์กให้ดูก็ถ่ายไม่ได้ Lions collapsing on them in the mid lane. And this is where we actually saw a great play from Nuke, where he gets a really good ultimate off. มันเป็นความลับนิดหนึ่งนะผมบอกไม่ค่อยได้ว่าทำงานอะไรบ้างนะครับมันเขียนในก่อนที่ผมจะเข้าไปในบริษัทเลย It just worked out really in favor of Matt overall, even though ว่าห้ามเผยแพร่ข้อมูลทุกอย่างนะครับ Yeah, I think we have eyes on Pat. He's gonna join. บอกได้แค่คร่าวๆก็เป็นร้าน Hi. เบเกอรี่ครับ Grab that headset. Perfect. มีทุกอย่างอะเค้กขนมปังอะไรพวกนี้มีทุกอย่างครับแล้วก็ทำทุกอย่างในร้าน Welcome, congratulations. แล้วก็จะมีหลายๆแผนกมีหลายคนที่ผมมี20คนอ่ะคุณ It's quite a ways. Hey, we คุ were ณก็ just คิดเอา looking at some of เกือบ20คน specifically the เยอะ early มาก game. You can
ก็จะมีสลับกะเช้ากะเย็นกะดึกแล้วก็จะมีหลายๆแยกกันฮะมีคนทำมีคนต้อนรับลูกค้ามีคนแพ็คมีทุกอย่างอ่ะคือมันมีทุกอย่างแต่คุยลูกค้าเนี่ยเหนื่อยthat then eventually led to a loss yesterday. Obviously, like it was also not our kind of draft. But last night after the game, we had a really nice open the back kind of session. And I think that led to เฮ้ยสายลับไม่ใช่สายลับเนาะ like going in today with fire and eyes. Like we saw those connect together, and we didn't see that yesterday. If I may, I've heard this a few times. So it's good that you know how to deal with it. But that is also then the question. It's unfortunate that it then, you know, ตั้งโดอยู่ในเมืองเลยฮะ because you probably saw C9 as a beatable team. ลูกค้าเยอะไหมครับต่อวันเยอะมากเหนื่อย For sure, I think C9 was beatable, is beatable if we end up meeting them again. I think ลูกค้าเยอะครับเยอะมาก the players could have executed the draft better. I think that personally the draft that I ended up doing for them was not a draft that was like suiting us. Like it didn't facilitate me speaking to the play. เนี่ยพวกคุณคิดกันอย่างนี้ไงพวกคุณคิดกันอย่างเงี้ยผมถึงจะได้ตกงานนะ So I think honestly it's just PG draft. ลูกค้าที่ผมเจอแต่ละวันน่ะก็จะแบบมาแบบแตกต่างกันครับลูกค้าดีๆก็เยอะลูกค้าฮาๆก็มีอย่างเช่นแบบอย่างเช่นแบบผมเจอลูกค้าคุยภาษาไม่ใช่อังกฤษอะมาถึงคุยญี่ปุ่นกับผมอย่างเงี้ยงานเบเกอร์ชั่วโมงละกี่แคทครับแล้วข้าว1 จานกี่แคทไทยทำงาน1 ชั่วโมง 40 บาทจะกินข้าว1 จานยังไม่ได้ and I wake up and magically there appears a scouting report and BDS on my desk, you know. คือบางคนพูดภาษาญี่ปุ่นอย่างเงี้ยพูดภาษาบ้านเกิดตัวเองแล้วต้องคุยกันอะผมว่าเหนื่อยสุดเลยคือนั้นสำหรับผมนะเหนื่อยสุดคืออันนั้น But I do have to wonder how much do you แบบ feel the pressure is getting to you? มันต้องเดาๆนิดนึงคือ I'm sure you know stranger to all the fan sentiment. You know, like there is a lot of pressure coming คือมาถึงก็สั่งใช่ป่ะได้ยินคำว่า friend ผมก็ต้องเดาแล้วว่าเป็นแบบ French bread ก็คือขนมปังฝรั่งเศสอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะแบบภาษาญี่ปุ่นใส่ผมรัวๆแล้วผมก็แบบ pardon excuse me แล้วเขาก็แบบรัวญี่ปุ่นใส่ผมอะผมก็ต้องแบบ you want ชึบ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 เหรอ you want ชึบชึบใช่ไหมแล้วเขาก็พูดญี่ปุ่นกับผมอะแล้วผมก็โอเคโอเคI can do it for you แล้วก็เอาไปทำให้เขาแล้วก็ถูกนะก็คือมันต้องเดาอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็เหนื่อยอยู่ You want ชิปเปล่า I hope you're adjusting to the Swiss system well, by the way. So for now, if the draw was right now, you would get either NRG or C9. How do you feel about that? Great, wonderful. Like I want a rematch versus NA. I've lost to NA อย่างเงี้ยเหนื่อย 3 times now, andอย่างเงี้ยเหนื่อย it's just unacceptable at this point. Ant's record is actually 1-6 versus North American teams. Yep. Yeah, I think there's a bit of like a circle jerk happening in EU in general where we put NA down. แต่ว่าที่นี่ก็จะมีคนถามผมบ่อยก็แบบว่าเค้กมีอันที่ไม่ทำจากไข่ไหมอะไรเงี้ยหรือว่าลูกค้าหยิบของฉีกบางคนก็ฉีกซองแล้วเอาไปกินเล่นอะไรก็มีมันก็มีแบบหลากหลายรูปแบบอะก็แบบก็แต่ละวันไม่เหมือนกันอะแต่ผมก็ไม่ค่อยอยากเมาส์มากมันก็รู้แค่ว่ามันไม่เหมือนกันนะแต่ละวันอะEspecially from your perspective, because you also get to hear all the player comms. What are you thinking as a coach, and what are you thinking? This is like the final fight from your guys' side. Run through from your side. So on this side, honestly, this has been some of the struggles that we've had in the past. Like playing games like this is like just realizing when we have a numbers advantage on some part of the team fight or the map. And I think here the comms were so clear. Like if you like Hilly and Yo-Yo here are exactly on the same page, and when those two are on the same page, using their ability on the same screen.
there's ส nothing รุป enemy บอ can ส do. ย้ายประเท Like ศ it เพราะ doesn't หนี matter ค if ดี it's การเมือง PLG, ใช่ไหม C9. ไม่ใช่ครับไม่มีคดีการเมืองการเมืองอะไรนะโหดูอดัมดีดัมเป็น8,000น้องป่า4,000ตอนพี่ทายทีมอื่นแม่งตกเป็นขี้เลยน้องอดัมมันกวนว่ะ Also a small intro actually. We have a throwback, right, Various? Yeah, we ไอ้ do. ก๊อฟสุรินทร์ซอย Because 9 fun มันจะ fact ต่อย for ผม those กับลูก fans ละครับ that may be พี่ช่วยผม fresh, หน่อยครับ this มัน isn't ขู่ the เอา first เรื่อง time that พี่ด้วย Gam ครับ and ไอ้ก๊อฟ Fnatic สุรินทร์ internationally. เองใจเย็นๆดิอย่าใช้กำลังดิน้อง Gam really made their debut มันจะเอาเรื่องพี่ด้วยเหรอ on the international stage. พี่ต่อย And เขาให้ it's ปุ๊บ one of the พี่เผลอ fastest นี่ level ก๊อฟ 6 สุรินทร์โดน knockdown ultimates we have ever seen. พี่เคลียร์ให้แล้วน้อง This gank in the bot หลับ lane. ยังตอนเนี้ย I mean, many EU fans will remember it, and it was a one-sided stomp from the side of Gam. Pat is even laughing. I remember this. I watched this live, and that was crazy. Like that brought the Gam hype to พี่ world. ต่อยนะก๊อฟสุริน That ทร์ was like this version of Gam back then. Like I was so hyped, and ever ทำไม since ถึง I've เลือก seen งาน her เบเกอ voice, รี่ I'm so ไม่ได้ excited. Anytime you have ไม่ได้ Levi เลือก on ครับ any team, you know, stuff can go really wrong for anyone. Yeah, absolutely. And I guess the question is then the hype started, and I feel like it's died down ประส just บการณ์ a ที่พี่เคย little เล่นเค้กมาเนีย currently. 1,000 So ชั่ว what โม are ง your พอจะ thoughts ช่วยได้ about โอ้ the specific ไม่มีนะ matchup ไม่เคยเล่น versus Fnatic? ไม่ได้เลือกครับ If ตอน Mr. ผม Malik หางาน Master ก็ Himura สมัครไป does not 20 get กว่า one of งาน his favorite control majors, we can have a game on our hands. Okay. If they give him Orianna, I think it might be a little bit rough. Azir, perhaps Victor. It Yeah. might be a little bit rough. Betty, what do you think? I mean, I think that I want to see a better performance from Razork. Yesterday, it felt like he felt hamstrung หยุ to ดฟอร์ force ยอ something to เอ้า the top side of the โดน map, ด่า and อี it ก didn't work out. Fnatic kind of fell apart, so I'm hoping that just like Mad, we see a different version of Fnatic today. They're able to come back to the drawing board, and this can be a great way for them to get back into the tournament. Okay, awesome. Appreciate ฟนา it. ติกใครตึงบ้าง จริงๆป่าโหดครับ ถ้า And สมม we'll ติ head ว่า over ได้ to our เล่น casters. เกมที่เขาต้องการนะ ป่า AD บนใช้ Thank ได้ you เล very ย much, and welcome back to the casting desk. The arena is filling out slowly, and we know as the day goes on, it'll only be yet a warm-up to getting towards those LCK and LPL matches rather coming up a little bit later. But first, Fnatic versus Gam. มีปัญหาหนักใจไหมครับทำงานที่โน่น You should tell us right away what's going on with the rivalry. Yeah, I mean, LEC versus VCS is probably a lot more ไม่ competitive than most. ไม่ค่อยก็อย่างที่ผมบอกอ่ะ คือในแต่ละวันมันไม่เหมือนกันอ่ะ The Vietnamese teams have been able to take quite a few games off of the อย่า LEC ซื้อ teams เรื่อง over ชาว the บ้านไอ้บอ years. สเดี๋ยวโดน This โอ has รา been โอ one of รา those โอรา regions. โอรา I โอ think รา โอ้ โอ โห รา ก๊อฟสุรินทร์มาเองเลยเหรอ แย่งขนมเด็กแล้วผิดตรงไหน They're ไป not บอ one ส to just kind of try to play a slow macro game where they get outclassed. They're generally going to go aggressive. They're going to try to make things happen. That ก๊อฟ is สุรินท the ร์มาเองเลยอ่ะ reputation of the region is kind of mini LPL. And I think that has allowed them to pull off quite a few upsets, 6 in total, out of the 17 games against the LEC. And I think especially when you look at Fnatic especially, I mean, they can run over games. เครียดบ้างไหมครับ เครียดช่วงแรกๆครับทำเครียดช่วงแรกๆไม่ค่อยเข้าใจระบบ แต่ว่าพอทำเป็นแล้วก็ ไม่เครียดแล้วครับ ไม่เครียดแล้วตอนนี้ ว่าจะหางานเพิ่มด้วย Absolutely. ผมว่าจะหางานเพิ่มอีกสักงานหนึ่ง Incredibly strong pick, especially when you're looking at most of the meta picks in top lane, in jungle, even in support. It's all champions with dashes, right? And Poppy really just shuts that down, denies the playmaking that you're looking to make. And Gam is a team that likes to go aggressive, wants to have that แรกๆ playmaking. เครียดอยู่ So we'll see แต่ว่าหลัง what ๆ they ส are บาย going ๆแล้ว to be able to get done พอ here. มันเริ่มทำเป็นเริ่มจับทางได้ เริ่มแบบรู้ว่าต้องทำอะไร He was that guy who was their best laner on the team, really was able to make things happen. ไอ้บอสเขาให้วิเคราะห์เกมให้ฟังมาบ่นอะไรให้ฟัง เอาก็มีคนถาม มันมีคนถามเขาต้องตอบหรือเปล่าเฮ้ยเริ่มฉุนละโอเคครับมาดูเกมดีกว่า แบนตัวเคียย่ากะทินะฮะ as well. If you haven't seen them since they've been international, obviously a lot of changes, a lot of new players coming in. Or even if you were just watching the LEC playoffs, it was Wonder playing top lane because Oscar and I believe it Yellow Star ลงไหม had a hand injury เก่ากึกเลย where Wonder had to swap in. So First pick สายา have had kind of that โอ้โห shifting แค่ roster. เฟิร์สพิกสายานี่ก็ One series that we saw Oscar in as well. ดูดีแล้วนะ The rest was Wonder. That's what makes it so crazy. The fact that Fnatic's top laner has hardly played in recency. Now on the world stage, I mean, it was a big ask yesterday against LNG. He wasn't too bad. He actually played the laning phase really well against Zika, really and well. I feel like he's one of the standouts. จะรับงานเพิ่มเอาเวลาไปนอนก่อนไหม Today we get to showcase him a little bit more as มันแค่ตอนเวิลด์แหละครับ พอไม่มีเวิลด์ผมก็น่าจะมีเวลาเยอะขึ้นไง I feel like that just goes hand in hand. It's like, hey, that Azir is looking pretty good when Scout played it. Oh so yeah. Gonna be grabbing เริ่ม it ดับ for เป็นแบบ himself. ดับเบสิกแล้วอะตอนนี้ Really one of the big แต่แกมมันมีสิทธิ์ชนะนะเว้ยถ้าถามผมมาคู่เนี้ยไอ้ฟานาติกอ่ะคือมันเข้มเว้ยแต่มันไม่ได้แบบแน่น มันไม่ได้แบบว่าแกมแม่งสู้ไม่ได้อะ was really
giving คือ so มัน much เก่ง credit to แต่ Humanoid ว่า and มัน how ไม่ good ใช่ his แบบ laning phase is. ตบ Really looks แก like ม him as เละ one of เทะ those ผมว่าไม่ guys ใช่ who ไม่ใช่ can แบบ go นั้น up with the absolute best players in the world as far as that laning phase is concerned. He's had some really big performances international when he's got there. So Fnatic is going to be counting on him to make something happen because this is not a match you can afford to drop. Yep. Game, ดับดีนะครับ let's แกม just นะ be honest about it, is the team that every single team that was 0-1 was hoping to drop. That is considered to be the easiest matchup that is มีคนสง available. สัยเรื่องเงิน Doesn't เดือน mean เงิน they เดือน can ผมบอกไม่ได้ underestimate นะครับ them, but that is still that preferential matchup. So แต่ Fnatic ถ้า having ถามว่า gotten that ต่อชั่วโมง really ดี needs ไหม to make ดี sure มาก that ครับ this is perfect. That ดี they มากดี close มาก out this game, no mistakes. You do not want to be dropping to GAM because I feel like if you lose that, บอกไม่ได้นะ confidence is going to be shattered. And also, ให้มีความลับบ้างเถอะนะ regional rivalry, right? Could verse BDS. Yeah. Could verse again. We talked about it between Liquid, D+, D+, KT. Who is it going to be? That's the problem. That's why at this 0-1 stage, you don't have much leverage left. And we've been talking about it all day because it is so damn important. And I think that's kind of the beauty of this format is that day one, I was sweating watching the LCS games. Yep. It feels so important. Day two, you're like, oh my God, if we lose, we're screwed, you know? So it just feels like the importance of the game ramps up so fast. ดับดีนะครับแกมนะต้องชมนะครับฝั่งขวาดูได้เปรียบนิดนึงนะถ้าถามผมชอบแกมนะ3ตัวแรกนะฮะ I do feel like Loud has really been getting better and better. PSG obviously was incredibly strong as well. You know, so GAM is able to come through a tough playing team. And they want to get something done here. They want to show that they are good enough to compete against these upper teams. And I think Fnatic, again, you know, as much as it's always funny, right? Like, because we always talk about NA versus EU matches, where ผม all เป็น the ผู้ชายตัวเล็กๆคนหนึ่งแหละ when they draw the ผม EU ชอบ teams, and คา all the เฟ่ EU ขึ้น teams กอล์ are ฟสุริ cheering น when ท they ร์ draw ซอย the NA 9ชอบ teams. พี่มากค I รับ feel ไอ้ like บ it's อสอย่า probably ลืม pretty กินหญ้า similar ครั here บ for เป็นห่วง GAM. Fnatic is one of the easier ผมก็เป็นผู้ชายตัว matchups เล็กๆคนหนึ่งอ่ะ in this 0-1 bracket as well. แบนดีนะ Drawing an LPL or an LCK team, you'd be like, แกมอ่ะไอ้แกมนี่หลังๆเดิมแบนดีมากเลยนะ right ดู on the nose there as Al is ฟานาติกมีแตกนะเกมเนี้ย jungle bans been taken away here แบน in ถูก our จุด second phase. ดับ Leads in ดี the final one from Fnatic and against Levi, I mean, no surprise That's there. his classic. Yeah, it really is. We've seen him in the international scene for so many years, and taking away a champion with agency here in the jungle just seems like the right choice. Yeah, absolutely. It is definitely something that makes a lot of sense here. And we are expecting this กะทิอย่าหลบไปเกมนี้รีไวล์แดกเองขนาดไททันยังจัดการมาแล้ว ดับโคตรดุ It's not something that I recall. I'm gonna actually double check. ดับโคตรดุฮะ recall seeing Kati play เดี๋ยวจบเกมนี้ผมขอไปทำมาม่าเผ็ดนะ Yeah, he doesn't really have any มัน games on it, so it's almost guaranteed going to be going up towards that top lane. มัน unless it's ถึง gonna เว be ลาละ a bit of a มาม่า pivot. เผ็ด But because he is such a big team fight carry for the team, him being on the K'Sante, I don't really think would make that much sense for their style. Yeah. So you do have Sejuani, K'Sante up on the top side. Yes, Oscarinin is on this Renekton, which does have a lot of lane power. But anytime it's melee plus Sejuani, you've got to pay so much respect over. And we got to see what is going to be the jungle pick here. Is it going to be the jungle Rel for Razork, which would อยู่ be ถาวรเหรอ ไม่ได้ยังไม่ได้ถาวรนะตอนนี้เป็นเวิร์กเพอร์บิทเฉยๆครับ So I actually love a flex pick like this. Renata, I feel like has been criminally underrated this whole year. ดับดีมาก has been ทีมขวา dominated แก by ม Dive for a long time. This champion is just a nightmare to ฝั่ง deal ซ้าย with. ก็ดับดีนะ So it is แต่ว่ามีนอติลุสกับ I'm expecting เร็ว it to be, เหรอ the Rel jungle. ดาเมจไม่พอ We've seen ฝั่งซ้าย over this year, ผมชอบขวามากกว่า Nautilus jungle, but it's definitely not very popular. We saw it pop up in คือถ้ามีเร็วแล้วผมว่าไม่ควรหยิบนอติลุสว่ะ You're expecting it to be the มันก็ได้แหละถ้าแบบอาเซียแม่งแบกไหวอะ Crazy their feelings today, but yeah, at the very least, look, Razork on something that can ชอบ set ดับ up แก the มมาก team. กว่านะครับ At the very least, it's ถ้าถาม Jam. ผม They finish out their draft with the Jace. แต่ว่าฝั่งซ้ายมันประสบการณ์แน่นกว่าเลนแข็งกว่า But as we're expecting เคส PI ที่หนักกว่า on that top side on the K'Sante, what are your thoughts? On the K'Sante versus Renekton, I do feel like it's a pretty skill-based matchup. I think that it's Renekton favored, but I do think that you can have opportunities to get that in. Yep. And to me, it's more ชอบ so แกม a นะ technical matchup, ผมชอบแกม right? นะ The เกม fact นี้นะ that you have that Sejuani up there that should be a winning 2v2 for GAM. You know, if they are going up against Oscar and Razork, they should be winning. So, you know, you have to see how well they're able to coordinate. I'm also interested with this last pick of the Jace. Are we going to ซ้ายมัน have แบบหวัง a พึ่ง different ตัวเดียวเลยอะ style กูดู of Kai'Sa build? Like, is it ไก่ gonna be ตัวเดียวเลยอะ Kai'Sa splash in? Is it going to be something different? Because otherwise, you are basically full physical การ across เล่น the ของยุโรป board. กับเอเชียต่างกันไหมครับ ต่างกันครับต่างกันยุโรปกับเอเชียต่างกันแต่คล้ายกันนะหลังๆเนี่ย At least you have ยุ two โรป forms of เริ่ม poke. เล่น And ดุ to me, นะฮะ two forms of poke is so far superior to just having the one when you only have like solo Jace or solo Ezreal or whatever. Yeah. It doesn't Oh, the ever feel like fanatic it'sก็โห enough ด to นะ kind of push it over the edge. หรือเราไป Once you have เซฟ that ดี secondary form of poke, it really can ถ้า make a เซฟ difference. So I'm interested to see, you know, ก็ are we gonna fanatic อะ get
that kind of ถ้าแบบฉีกๆก็แกม into Nashers. It is Hail of Blades, so I'm expecting that we will แต่ get แกมมัน that. เลนล่างมันก็อ่อน Also นะเนาะ the outside possibility of going more the full AP. I think that build's pretty dead. เลนล่างมัน so I'm อ่อน not expecting it, but I do โน think อามันเข้ม you เลย always อาจจะ have เป็น to ฟนาติก keep ว่ะ that คนดู in the back of your mind. ต่อให้จะดับดีมันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับดับขนาดนั้นเลนล่างมันดิฟนิดนึงอะเอาฟนาติก All people had to do pick was Kai'Sa. And it เอา Fnatic ไป would have set us up for Easy success. dub. Yeah, the fourth แกม build AD there, ไม่ค่อยไหว three others still on the table. ถ้าทายดีๆก็ฟนาติกอะ We do have a bit of a pause to get us into this game. Fnatic So ไป we're a ทาย little bit ดี delayed running into this one. But our fourth game of the day, ๆเริ่มโผล่ I'll tell you one thing. Fnatic versus Gam might not Fnatic, go the way Fnatic. people expected. I'm sure a lot of people out there favorites of the EU second seed, but Gam made it all the way through here. As they were talking before, คือ AD มันดิฟเว้ยที่ผมให้อะ ups and downs. AD มันดิฟถ้า AD เสมอนี่ผม making it through after losing to Loud to open up their playing experience is a really big thing. There we go. Don't worry. No, Ezreal. We're okay. We're safe. ถ้าทายดีๆก็ฟนาติก But you know, just looking back at all the Kai'Sa games that Gam has actually played, you know, Slater played 3 different สักพัก games, Slater มา 3 different builds to actually talk about what you're talking about, right? Yeah. It is the Stormrazor Rageblade build that he was going for, then he splashed into AP with Nash's Zonias. Then we had just the standard kind of on-hit lethal tempo Kai'Sa with Kraken Slayer and to Navori, and then his most recent one. แกมมันตัวดีกว่านะเขาดูถ้าพูดจริงๆอะแบบพูดดีๆพูดจริงๆเลยแต่ว่าฝีมือเป็นแปลกๆมันแบบมันเบี่ยงเกินแล้วผมไม่มั่นใจและ AD คนนี้แม่งโคตรเข้มคล้ายๆแบบเบอร์เซอร์เกอร์อะไรเงี้ยแบบมาขึมๆแบกชัวร์ but obviously when you are playing hyper aggressive, it's so much value to have that Zonias when you're diving in. I mean, especially when you look at this comp as well. But a side note, coming back to how you're talking about this poke. I mean, we know Gam plays so aggressive in the early หมิ่น game. We นะ know that Gam ไม่ได้หมิ่นก็ดูผลงานเขาดิคุณ not just because of the region, but because of ก็เราก็วิเคราะห์ตามผลงานนะถูกไหมนะ And if poke comps get ผม ahead, ก็รู้ว่าทุกคนมันเก่งอยู่แล้วแต่ว่าผลงานมันไม่ได้ hard to stop the momentum. เลยแกมไทม์ว่ะ Behind the scenes aside, what an absolute legend. If they win this, though, I mean, as you said, Fnatic are in a bad spot. It'd be a second EU team at 0-2 that joined BDS, who just got off that loss against Mad. It'd be 50% of your teams down in the. นอยมาเล่น L ตอนไหนโอ้โหนอย The Gulag. คน3ใช่ไหม That's it. Gotta fight your way out. Try to look for the respawn back into the upper bracket. And it's so hard, as you said. I mean, you then have to start prepping BO3s. And BO3s, you have to play 3 of them as well if you want to make it up. 3 BO3s, that's a lot more prep than what I'd call our group stage, our Swiss stage. Yeah, absolutely. It is very, very difficult to play from that type of situation. So both teams desperately wanting to get that win today, trying to avoid แกมตัวดีกว่า 0-2. We are on pause. We are in หรือ game ไปแกมดีวะ 4 here. เปลี่ยนใจได้ไหม Worlds 2023. It's the new เปลี่ยนใจได้ไหมคนดู stage. I have been loving it so far. It's been an absolute pleasure. ไปแกมได้ไหม Oh man, the เปลี่ยนอีก pleasure ที is นึง all อะ mine. You know, yesterday starting with Vedius, I get a bit of the flavor of the EU. รู้สึกว่าฟนาติกมันตัวมันเพิ่งไก่เกินว่ะ Tastes like Britain. Yeah. And then หรือไม่ได้ละ finishing off with you, sir. I mean, not only a pleasure, but the fact that we started with the LCS versus LCS, I think was just the perfect way to open up day number 2. Now, of course, going into the VCS, ไม่ได้ number 1 seed. โอเค วิเคราะห์อย่างคมแต่ผลไม่เป็นดั่งใจโดยไอ้บอสคนไทยคนแรกที่พูดไปเรื่อย โอเค ฟนาติกก็ฟนาติกเว้ย A lot of fans here in the crowd that have come เดี๋ยวโนอาร์มันก็ We know that this ขอ team สารพี่ลีโอน่าไม่ค่อยเก่งเหรอครับเห็นในเวิลด์ไม่ค่อยหยุดกันเลย เก่งครับแต่ว่ามันเล่นยากครับมันเวลามันพุ่งเข้าไปมันชอบตายฟรีนะลีโอน่า What is happening with Azir? This guy เอาฟนาติกก็ฟนาติกไป light show going on at the moment. Yeah, I don't think I've ever seen this skin. Have you? No. I feel like I've never seen that skin, but to be fair, no one plays Azir in solo queue. Okay, well, just a quick reminder while we are looking at that. เผื่อจะไว้ใจสไลเดอร์อีกสักครั้งหนึ่ง Amazon. Reminder that you can earn exclusive League of Legends rewards like icons and emotes by logging into your Riot account and watching on LOLesports.com. It's easy. Sit there, chill out, and enjoy the show. Ladies and gentlemen, just a quick note. Still don't know what the skin is, but it's whack. It's absolutely wild. Humanoid. I know. Level 2 acquired here by Fnatic. ฝั่งนี้เลนล่าง This is เลนล่างดุ Fnatic อะ kind of matching the แต่ผมว่าเลนอื่นมันจะแพ้แกมว่ะประเด็นอะ
There's all those little เลน floating ล่างมันชนะอยู่แล้วแหละ balls that look like sparks and stuff. But Azir is not the world skin's Renekton. So yeah, someone's gonna tweet us and tell us like, I can't believe you don't know the skin. You even play League of Legends. You don't know skids. It turns out I play way too much League of Legends. The last time I played Azir was when I got to play one game on the Korean server in 2019. So the last time I intentionally played Azir was never. Intentionally. เล่นเสียงเกมได้ไหมเอามันดังไม่พอนะ Hey, ARAM sometimes, you know. I've been told I didn't set out. Elderwood is here. I guess there must be a เฮ้ย chroma. คียะ I've seen Elderwood. I guess I just haven't seen these chromas. Some of the chromas look actually very different. Yeah, they're really cool. I mean, honestly. ธนติกเมื่อวานแพ้มานะครับ Ultimately, Humanoid LNG with his skin is ถือว่าแพ้ได้ไม่น่าเกลียดเท่าไหร่ trades against Cardio. ป่ายับตำแหน่งเดียว At half HP. So our star player looking pretty good here is up in the top. โนอาเก่งกว่าเล็กเลดไหมครับเก่งกว่าสิครับไม่เก่งกว่า Doing pretty well in CS. ไม่ได้มาอย่างนี้หรอกครับ Has the HP advantage here. We'll see. Levi coming through that lane as they are going to get him. เฮ้ย He's just going to help him push. ทำไม Levi เดินอย่างนั้นเลยอะ You're not ลูก actually looking for any ลู sort กพ่อ of real gank. I think he wants to help him push. He wants to try to contest. เอาแล้วเทเลมากะทิเลือดเต็ม Razork has no smite. Neither does Levi. แต่โนสมัย So วะ Levi Levi, I think, is just going to เหมือน make ทัก the แชทไป assumption จี that บ he สาว does แล้ว have บ the อกเปลี่ยน smite. ใจ He's not จีบ actually อีก going คน to look เพราะ to สวยกว่า contest. So โอ้ Razork will be able to grab it. ทักแชทไปจีบสาวแล้วบอกจีบอีกคนเพราะสวยกว่า And just ไม่มี cross อะไรแบบนั้น down หรอก for ครับ double. I mean, Pallets made this roam. It could get very busy very fast, but Trimby's done the same. เฮ้ย Supports today ช็อตนี้ as well. ตายเลยปะเนี่ย So impactful across the รา map. คันยก2บึ๊บโอ้โหจบ He then goes for the engage, sets up the lead. ไหลยาว It quickly becomes a 3 versus 2. Make that อย่างนี้ไหลยาว Razork's abandoned. Double again, buff. Just like we said, play the early game. That side brush ward made all the difference. Not only did they see everyone from Fnatic walk in, they saw Humanoid leave, and it's not after that unleashed TP. He can't TP and enjoy the เอาแล้วยกต่อเอาไหลยาว He doesn't burn the flash. วิลีไว Available, but it's matched. โอ้โห Levi is there. เอสเลเดอร์ทำอะไรวะน้าเสียแฟดฟรี Summonerless. ตัวแก๊งยังดุ Fnatic อะ a hit bot as well. That was really close. It did cost both Slater and Levi his flash, though, so now แก๊งยังดุ they อะ would want to be getting more, want to be zoning them off, but they're not going to be able to เสีย do it แฟดฟรี because ครับ Razork is Slater hitting bot to cover. But it's another rough start here for Razork after what was a tough one for him yesterday. Gam out to that early lead. And it is หิว Kazi, 2 ปูนะ who โด you น were saying, and you were pointing ไอ้ out, ช็อต he was นี้ listening on ราคาเล่น Transmits โคตรดี Humanoid. Now he's given that first blood. โหแล้วตัวดีกว่า which is ด้วยแกมอะ really, really helpful. And he was also given double buffs, which is going to make your laning phase that much nicer. Do they see the animation? I don't play enough Rel to actually know if you see the animation on someone you stun in the bush. It didn't seem like they reacted at all, so I'm going to give the assumption over that they don't see the animation, that ใคร there's ห not นึ่ง an ที่บอส indicator. ผมไม่น่ารัก But เล with ย a นะ lot of champions with skill แก shots ม like มา that, ว่ะ there แก is ม some ไทม์ sort of ว่ะ indicator if you actually แกมไทม์มาอยู่จริงว่ะ So I'm ขอบ not คุณ sure นะ if it would have been possible 20 for บา him ท to spot. But either way, they do not recognize that he's there, even though they did stun him. แกมไทม์มาอยู่จริงอะ That means Pallet finds that great engage, and Gam strikes first. And one in the bot side too to get the double summoners. As you said, Slater burnt his, Levi burns his, but now for the time being, there's one gentleman down bot side in Noah who is going to be a little bit isolated until he gets that level 6 point. That's coming soon at the very least to highlight, but so far, Pallet has been very, very busy on this Rakan. And Kati has to be careful because it's level 6 on the Azir. They know that Trimby is around here, so you have to respect that Tarima shot. บาลามีจานบอลไม่เกี่ยวหรอกครับ in a long time. Who's ผมบอกแล้ว actually ว่าตัวมัน still แปล having ก a really good เว้ย pace in this game and พาราติ pretty กอะ heavily up in farm. Pallet has been spending so much time roaming that he is level 3. แต่ผม Does เชื่อใจ more โนอาไง gets more solo XP, so that's gonna be ตอนแรกอะที่ nice, พูด but อะ Levi also looking to spend a lot of his คิดว่า time สเลเดอร์จะโดน and it's ที่ไหน gonna ได้ start สเลเดอร์มันเอาเลยอะ because they have pushed มี on ป่า bot มา side. แก๊งให้อะ Suspect that Razork ดัตที่ไหน is เก่งกว่า on top side. ผมว่าทีมขวานะ Confirmed, ส่วน but ตัว Luis เลย has อะ some things up towards that top side. So they definitely seem to have sussed it ฝั่ง out. ซ้ายมันมีนอติลูดเร็วแล้วก็รีเน็กอะเลดเกมมันหวังพึ่งไอ้นี่เกินไปอะ Flash available, half a HP bar to work หวัง with. พึ่ง Razork can't do a thing while ไอ้ Gam use their ไก่ pressure เกินนะครับ bot side and just take the ในขณะ first ที่ round ฝั่ง of ขวา the มันเล่นแบบ early ปึบ game, ปับ showing มีดาเมจ exactly how 3 คน this ดา team เมจ functions ปึบปับด้วย usually. And Gam continue to play the first 10 minutes, 15 minutes of the game quite well. Yep, looking good here. Only 7 minutes coming up on into the game. Obviously, very even. They did get that first blood, but it is the farm advantages that have made the difference to keep the gold. Even when ไอ้ you're คนนี้เล่น looking รีเน็ก top โหด jungle คุณดู mid, it is พารา that ติกอะ laning คนเนี้ย edge that รีเน็กโหด Fnatic จัด has been able to build up. น่าจะ So เมน even though they got that first blood plus the แต่ assist goal, แต่เคียร์เหมือน they made that เหมือน up ไม่ all the กลัว way นะ through farming. ก็เลยปล่อยมา Just trying to push this out, but he's just been getting chunked away on by Oscar. ตายเลยวะเนี่ย He's not really โดน getting แคน any เซิล trades ในมิชชั่น back. ไหมเนี่ย Or if he does, it's like Pan not anti, really pan. equal whatsoever. Oscarinen still hasn't even based, but Kiaya is the one that's kind of in a tough spot, even though he has the additional 700 gold worth of combat stats. Great to see that from the player who's been
บีเดสกลับบ้านแล้วครับ due to the hand injury, and I think more โอ importantly, กาสน้อยมาก it wasn't just against Kiaya, it was against Zika yesterday as well. Great laning on this same Renekton in the Jax matchup. So I think Kiaya right now is suffering from the success of this top lane who's come back in form as Razork is trying to get in position to find something. Bot side. โอ้โหสเลเดอร์ไม่มีแฟดนี่ไงแฟดเล่นไปแฟดติ้งต้องไปเลยล่าง Now definitely well and truly on the board. Yeah, doing good job getting down to the bot lane, committing the flash, committing ที่ the ulti. จะยิงสายาดาเมจไม่พอ Has really been farming well here, keeping that up. The kill as well. แต่รีไวมันเอาเรื่องว่ะเกมนี้คุณดูเซจูมันอะ Levi avoiding that scuttle is going to be starting up the เซจูมัน Herald เอาเรื่อง on จัด top อะ side, trying to get something back, but it's that missing flash for Slater that really does punish him. That is the cost of them committing to try to actually kill off that Fnatic player in the bot lane on that earlier gank. He committed the flash, so did Levi. They didn't get it, so that is เฮ้ยแกมไหวเปล่าอ่ะ bit of an oopsie there as they were juggling the aggro, and it does leash back. I mean, the problem is the fact that it's not down. Fnatic can now get here. You're exactly right. Levi over the wall, zoned out. โอ้โหแล้วซับเดอะ early game Renekton. ลิฟลี massive mistake from Gam. Yeah, that is really, really rough. Lip Legion. And get out. And unfortunately now, they lose it on the bot side kill. Fnatic has time to base, go top side, and get that as well. So Razork is way ahead, despite actually getting first blood and giving up that kill. He's still way ahead of the pace as far as experience, as far as gold. He's up almost a full level over Levi, as well as the additional camps, and now that Herald gold อุตส่าห์ชมว่ามาเข้ม still used. So we'll see. มาฮาเลยอะลากลิฟต์ออก Both top laners have now based, and we can watch this one more time. Yep. โอ้ช็อตนี้สวยนะเร็วอ่ะ Tri-ward is รู้ already ว่าไม่มี baked. แฟลช He นะครับ sweeps out แฟลช that อัน bot ติ lane รวบ rush. There's no wards there. Slater not able to react, not able to get out. It's an easy kill despite the missed hook there from Trimby on the follow-up. And I was sitting here being like, it was a good early game from Gam, as you highlighted before. เพิ่งชมรีไว making it competitive. ดูดีดูดี Oscarinen might change my mind. He's running into fog of war at least for the jungle gank, but 1 versus 2 Renekton ain't afraid of that as Razork here to save the. อุ้ยคิยา My team, brother. I don't อุ้ย my top laners, but Kiaya slices and dices, and he ain't ได้อีกปะเนี่ย even playing the Renekton. The blades are out as budget Irelia now. ได้ไม่ได้ปะ Flip back. The Notova strikes ได้ out ไม่น่าได้ Razork. ป้อม The aggro's not drawn in. Levi ป้อมแรง takes it, but it's still a kill for Gam. A great kill on the top side. Levi gets in there, sneaks through those lane brushes. That's why the lane wards in top lane are so important, but it's so difficult. If you don't have help as a top laner, it's impossible to cover all the lanes of approach, right? You can't put a lane ward and a river brush and the อ้าวแล้วยังไงจังหวะนี้กะทิลงมาพอดี Caddy's here though. โอ้โหเรียบร้อยเลยนะ You're อุ้ย right. Caddy changes the อุ้ย landscape อุ้ย of the fight, but Slayer repositions ทำไมในแข่งเขาไม่เล่นสักเลี้ยงเลย มันไม่เก่งหรอกพี่ มันไม่เก่งครับผมซับเลี้ยงนะ Stays safe, and that's another one for Gam. And Slater just going aggressive as soon as he has that Umbral Glaive. It's such a cheap item. You spike really, really early with this build. It is Humanoid pushing up mid lane, getting a plate, so there is a cost ซั to บ it. เลี้ยงมัน Humanoid will be มั pushed น back. They drop แทง it. อะไร It's ไม่ได้ taken ครับ a lot ประโยช of น์ไม่ plates ค่อย off มี mid. 3 in total, I believe, taken in that exchange. I think Humanoid had already had one earlier. But it is going to be, heavy AD, and you can see the respect for that paid by Humanoid. He got that Seekers. พานาติ Here's the play one more ดู time. ทรง Oscarinen, was looking for an aggressive play of his own. ช็อตนี้ And คิ this ยา is where it สวย looked จัด like there อะ was a little bit of confusion. I think that Levi wanted to back up, but Kiaya went in, had the nice W ได้ครับ first, เดี๋ยว scopes it Fnatic มา back, and then is able to go all out and sets it up. ใจเย็น Levi คุณ does ใจเย็น re-engage. They make the play happen. คุณใจเย็นกันหน่อย Trying to get aggressive, just didn't expect the roam from Kati. โอ้ I ช็อต think นี้ they นี่ thought สวย he was ว่ะ on the สไลเดอ baseline. ร์ Or maybe not the communication that he could have actually been moving down towards bot because he's clearly missing from mid and had been for some time. But it's a good aggressive move there from Kati and ends up getting his team another kill as Slater now on the board. โอ้โหดูคนนี้เดินดิไม่มีระมดระวังอะไรเลยอ่ะ ถ้าเดินเจองูก็ฉกแล้วอ่ะไม่เคยระมัดระวังอะไรเลย Yeah, เดิน Rakan เก่า is เกิน showing ว่ะ mid, and so this means they know he's solo bot. Levi is moving down, and they do spot it now, but the Hex Flash coming over the wall แต่ from เฮกแฟลช Trimby ขึ้น is มา a little bit too late to capitalize on it, unfortunately. And now Pallet's here, and Levi's here. Trimby โอ้ย is ถ้ารีไวเอา by น่าจะ himself, ได้ but I'm นะ not sure if they want to commit to the play. เอาเลนบนโซโล่ป่ะน่ะ Pallet could have as top side. We look again. There's the all-out. Ui, ui, Oscarinen ui, ui. has the dominance available, but we look towards mid as well. Who's going to get the solo kill? Who's going to get the fight? เอ้า Instead, กะทิ it's Fnatic เลนบน pulling โซ the โล่ trigger. กะทิก็บอก Kiaya อยากโดนเหมือนกัน solo kills Oscarinen in the top อุ้ย side. คิยา Under his turret.
ขี้ยามันเอาเรื่องว่ะ Everyone loves Cassante while it's a trade across the map. That is massive from Kiaya. He had the earlier mythic. Oscar was still on components. เจสมี TP นะครับถ้าไฟนานเจช็อตนี้แกมชนะนะเจสมี TP 8 วิเอาแล้วเปิดเลยเปิดไม่โดนด้วยJust wants that engage. He's already ulted out as the feathers stop the play from happening further. But Fnatic's bottom lane aren't out of the woods yet. Hunting too. They're going to try and stay under this turret. เราได้ต่อว่ะ He wants to get down, but Razork's interrupting him as well. So in the meanwhile, แกมไทม์ปะเนี่ย they look the other way. We want to get out. แกมไทม์มีอยู่จริงอะ You're right, but Noah, as he flashes away, it's Slater who rolls on in. Fnatic's bottom lane half are dead, but Humanoids now join. เฮ้ยช่วยยิงหน่อยดิเอ็ดดี้ But there's not enough damage yet, and Slater knows it. โอ้โหมาว่าสเลเดอร์ It's not enough. Slater time. Comment they say as Fnatic's mid laner still fires away, but Cardi's the Jace. And in the early game, โอ้มั่วจัดอะ Supreme as Humanoid flashes away. โอ้มั่วจัดอะมาดิโนอาบอกเอาให้ At the end of the day, อุ้ยกะทิ you open the everybody's dying. โอ้มั่วจัดอะคุณดูคู่นี้กลายเป็นคู่มั่วเฉยอะ นี่ด้านบนโซโล่นะครับช็อตที่เราไม่เห็นกดสกิล2บล็อกสตันรีเน็กโอ้กะทิโหดไม่ใช่ชื่ออะไรขี้ยาโซโล่ยังขึมAnd then back towards live. I feel like this was way before. This was that way earlier play. That was before the solo kill. Yeah, this is way before everything when they got that initial kill. And then I'm not sure if we're going to go into Slater กลับร่างเดิม way back ahead into the future as we're trying to go back and forth here. Slater had the ulti, but he wasn't in range, so he actually had to flash to ulti in. Pretty heavily committing there. Humanoid comes down on the roam. I feel like they could have just fought it out from the start. I think they didn't track. โอ้โหจริงๆมันเนี่ยสเลเดอร์จริงๆยิงแค่1ทีแล้วก็ถอยอะใครสวยๆกะทิเข้ามานะเพื่อนไม่ตายสักคนนะครับอันนี้ใครสาดเล่นมั่วจัดเลยอะแต่เล่นบนมันเอาให้อยู่อะแกมอะโอ้มันลากไปคิวนะเอดีเอาให้จัดอะแกมไทม์อะ Why not? I know him from the LPL. Oh, here comes Razork. They're actually getting flanked on the flank. Not expecting the Callus. You're right. Who's really flanking who? Who's the ambulance going to be called Noah. for? TP Everyone's from here. Fnatic. As Noah runs on in, he gets ultied out. Levi, beautiful. The Humanoid swoops and boops. โอ้โหแล้วกะทิโดน As Fnatic have already found the opening kill onto Kati, they're now playing front to back. With นี่ Tree ไง rolling up, with Noah rolling in, with the shutdown rolling โนอา out. เอาให้ไง Cam are sent packing as Fnatic bring them to the charge. Fnatic crushed that fight. They have the team. โนอาเอาให้ครับเกมนี้ Cam was trying to set up for this tower dive, but they just spent way too much time doing it. It was so obvious that they were อันนี้พี่บอสเชียร์ใครฟานาติกเลยครับ more than enough time to actually come over and preempt the play. Kati is separated from his team. He gets engaged on and burst down, and then even after that, Oscarin gets to go to bot, and you're seeing the MasterCard lane economy snapshot. But it's kind of lying to at this point because Oscar is actually ahead now as well off of the kill plus the TP bot and ทรงนี้แกมมาชวนมั่ว Fnatic in a great spot off of that แกมถนัดนะ ไอสเลเดอร์มันเป็นอะไรนักหนาชอบยิบยับเรื่องฉุนละตอนมันเล่นมันคิวย่าไปเล่นไปได้ไหม Well, they're going to try and Hey, find good this day, pick to at least equalize somewhat, but Levi not going to risk it. Not enough information on the map, and it's funny, like we're highlighting Gam as this early game. เกมชวนมั่วนะครับ Again, Fnatic relying on Razork, Humanoid as well coming in. แกมชอบนะเกมชวนมั่วIt's like มั่ว the เนี่ย scout theory, right? He's in charge. You don't want him to be on this champion, and Fnatic are going pound for pound with this early game from Gam. อุ้ยช็อตนี้ถ้าสมมติว่าลากมาด้านขวาได้อย่างสวย แต่ว่าติดคืออะไรโอ้ยช็อตนี้ยกฟรีนี่หว่าราคันเพิ่งเห็น He's walking straight forward into a แล้วชายาก็ตีฟรี CC down, can't move, and with him out, all Gam can do is run, and it doesn't just cost Kati his life. ผมบอกแล้วชายาคนนี้แม่งโหด Kiaya his life as well, and it's a shutdown over on Noah, who out of nowhere now has แชทน่าจะให้คุณบอสเปลี่ยน and is really getting rich. He's going to be closing in on that second item, and sure, Slater has two, แต่ but เลนบน his มัน are โห a ดว่ะ lot cheaper. แกมอะ It's again มันหลายเกมเลยนะคนเนี้ย early game that's now been transitioned over to Noah. I mean, Oscarinen had a good early game too on this Renekton. Might not have the kills behind him, but he's still a threat. And I think I'm bringing this into the conversation because the support staff of Fnatic
We did look at the poke coming through, but remember, there's a bruiser, there's a couple of tanks, mainly Brazok, of course. รีเน็กไหวเหรอถ้าสู้กันจริงๆ And the fact that Fnatic have a bit of a lead, maybe the front line starts becoming a nuisance here for GAM. Absolutely. Who have gone lethality. Absolutely. I mean, you're going to see efficient item purchases. You know, you're going to see tabbies getting bought up. Trimby has tabbies. I already talked with the early seekers for Humanoid. They're going to be, you know, not just like fully stacking armor, but they're going to have armor, and it's going to make the lethality much less useful. Is Kiaya in trouble? Jump in from Razork. Picture this as the Magnet Storm. North and South react, and opposites attract. มั่วจัดแกม Out as the feathers fly down, but it's the follow-up from Razork. Like a razor, he shaves his way through the enemy jungler as Fnatic are opening up mid lane. And all of a sudden, this early game is swept aside. We move into the mid game, and Fnatic will not tolerate failure against Gigabyte Marines. Fnatic are just taking ไม่น่าพลิกครับ over ผม in ว่า these นะ team fights. Their setups are better. Their engages are better. They keep picking off GAM members who are not paying enough respect to the amount of CC. It's Nautilus. It's Rel. บอสหิว It's ข้าว Renekton. Even if you are one of these tanky members, อย่าทำมาม่าเผ็ด fully stuck in these CC chains, เดี๋ยว you're จบ just เกม gonna นี้ die. And เฮ้ย Kiaya ทำไมมัน is kind of walking up, bold as you like, but everyone's there. You can't move. มันได้ตีง่ายจังวะ ไอ้สายย่าเนี่ย Before the fight really even starts, and at the โอ้ same โดนหลบ time, ยังสวยนะครับ Levi almost gets killed instantaneously. They have the flash to follow, and when you die with Herald on the push, you're going to lose so ชม much ท็อป more ท็อป than ตาย that. They end up losing both their mid lane towers and the fight. So out of nowhere now, Fnatic with a 5K แกมมีทางเดียวครับตอนนี้ This one was really close about 3-4 minutes ago, and ดักจับ now GAM are getting run over. And this is the difference ดักจับ between the แครี่ play-in stage and the Swiss stage, right? The competition gets fiercer. You make a mistake, you're punished for it, and games get rolled over. It's like what we saw yesterday from BDS and JDG. BDS made a mistake, JDG capitalized, and of course they're different opponents. But you look at Fnatic versus GAM, you look at a major region versus a minor one, or intermediate, depending on your perspective. And the difference here right now is really showing เชีย in ร์ the อีกทีม mid-game แต่ at ใจ the อยู่ very อีก least. ทีมไงเหรียญเยอะไอ้บอส It's about the quality. of the That's region, right. You know? That's right. That's about how you use the region. That's right. ต้องให้ลอยไปเล่นเอง We're gonna see what they're able to get done from here, if they're gonna be able to come back or not. But Fnatic definitely on a roll now, and you talk about not being used to these teams that are just gonna kind of run you over. I mean, that's something that everyone really. อ้าวแล้วโดนจับ Okay, jumping in. Okay, it's nice, but Humanoid says no, เห็ no, นเค no, ที่ no, เล่ no, น no, มี no. คิดถึงออปติ Look มัส at เล me ย and all my อุ้ย friends. อุ้ย Shields are up as maybe top side. ถอยไปก่อนน้อง Oscarinin, but in the 1v2, he's out as well. So the rest of Fnatic. สไลเดอร์อุ้ยคนนี้คนเดิม Slater flashes away a shattering strike that threatens and simply stares back, and Fnatic again getting away with a bit of murder here. Yeah, they're looking good here. They commit the double ulti. เอาเคตาย โอ้โห ไอ้เคตัวนี้ที่ผมบอกเข้ม Cardi's going to punish him. I feel like he might die, but it is Renekton moments as the auto, the range. โอ้โห there. ชม Cardi เค flashes in เข้ม and shut ปุ๊บ down. Meanwhile, the rest of Fnatic อ้าวแล้วยังไงครับ split apart. Kiaya with a punishing hold onto Razork, but ไก่ he's แทง in ไก่ pain. แทง But Humanoid almost takes out squishy version of Cassante. This Humanoid is also looking for more trouble, but Gamma already out of there. Good solo kill though from Kati. It's the second, if not third time that Oscarinin has been solo killed this game. He got solo killed by Kiaya. Now he gets solo killed by Kati as well. So definitely punishing well, and you can see that GAM, can match up in some of these, individual skirmishes and individual fights. But I think it's the greater team coordination from Fnatic. ชมเคเข้มแม่งพุ่งโชว์เลย ตายฟรี มันมีใครเข้มจริงไหมวะน้อง Because GAM was able to stay close. ดูดิเคเป็นเลือดน้อยมันมาสู้เจ๊ทำไม This is just straight disrespect, honestly, from Oscarinin. ผมชมเค You don't เข้ม need to clear that wave. That is 3 minions. You're walking up at แต่ 30 เคคนนี้มันตบไอ้บน HP. LNG แบบเป็นลูกเลยนะ เมื่อวานอะ Again, Azael. หมดจะตายก็อย่างเงี้ยเหรอ And not only a bad death, but a shutdown given over. So moments like that are how GAM get back into this game. And how GAM start taking control back from Fnatic. Things still look good. เฮ้ย โอ้โห But for now, the picks over the wall to Humanoid. But trying to take อัน him ติ down ไม่โด is น such a mission. 3 members up there, but the TP from Oscarinin. The rest of Fnatic converging in. เรียบร้อย GAM are GG ครับ gonna regret this play. And when GG ละ Oscar's return to the stage, it's a big old g'day from the top laner of Fnatic. A triple kill over to the Croc, and FNC will not go quietly into that 0-2. ราคาโคตรสวยนะช็อตตะกี้แต่รีบกว่า ลืมใส่แว่น เฮ้ย Okay, Slater trying to bring it back. Humanoid flashes. His turret saves his life. รีวายลืมใส่แว่นครับตะกี้ Moments away from a ยกโดนอย่างสวยอันติไม่โดน Staying alive and on to the Baron. It's still all about FNC. Yeah, Fnatic are going to get it all. You can watch this one more time. They committed so much on Humanoid. Pallet flashes. Levi โอ้โห misses the เนี่ย ulti though. โอ้โหอันติไม่โดนนะฮะ He
Your support is hard engaging there. That's where I talk about coordination. นักพากย์ยังบอกอ่ะให้รอก่อน You just have to communicate. You have to coordinate. ยังไงก็โดน Still pallet finds the R knockup. Like that is guaranteed. Your R flash knocking him up, and then you throw the Sejuani ult. Humanoid dies before being able to ult, and this is a very, very different fight. But when you make those slight errors, เนี่ยใจเชียร์แกมไงบอสเฮ้ยรู้เหรอ Humanoid survives, he disengages, everyone piles in, Oscar gets in the back line. แต่ผมบอกฟนาติกนะคุณไม่ให้เปลี่ยนกันเองนะฟนาติกได้นะครับคุณบอกไม่ให้เปลี่ยนกันนะถือว่าได้แต้มนะครับ And look, Dragon in 40 seconds too. That'll lead to Soul Point, and you expect Fnatic to have it with how this game's just transitioning. And we saw the win probability powered by AWS. It was looking very heavily favored towards Fnatic, and I would agree with their assessment on that one, as they are now, a good, 6,500 ahead. They have the Dragon advantage. They have the Baron. The power play not really meaning much right now, as Kati has just been able to kind of farm up some of these towers, but now Humanoid responds. อ้าวแล้วยังไงครับกะทิ Oscar Inn's over the wall as well. Kati knows he has no way out. Humanoid almost dies, but Kati's burning down on the wrong side. Over the wall, maybe? It's all about the range, isn't it? As Oscar Inn looks to take a solo kill of his own. This guy has been out for far too long. He wants people to remember his name. ก็ตอนแรกผมบอกแกมคุณบอกไม่ได้ก็ได้ฟนาติกนะครับ Crikey! It's another double! Yeah, they're taking the base at the same time there. Kati could have just finished his base, but elects to actually go for the kill. And now Humanoid's here, he's TPing in, and I think they can. It's all in with the Rel, Shattering Strike on top of the Magnustorm, the feathers are out. Free firing Gam all of a sudden. We're in a position of losing it under 25. เอาดิโนวา Kiaya in the Cassante AD dip unstoppable for long. AD dip จริง And Europe raise the flags high. You've beaten the VCS. ไอ้บอสแกมเอ้าโหคุณไม่ให้เปลี่ยนแล้วคุณพอแพ้ปุ๊บบอกไอ้บอสแกม You live in the early game with Fnatic as they move to 1-1 here on day 2 of the Swiss stage at Worlds. Nicely done by Easy win ครับ getting the job done here. เกมนี้ Super important win against Gam for them. They move. อันนี้มันโหดจริงคนดูเหมือนเบอร์เซอร์เกอร์ So potentially could be running into Mad. คู่หน้าของจริงคนดู Could be running into Cloud9 who lost. Potentially could be running into NRG. That 1-1 bracket is starting to เพิ่ง fill เลิก up. งาน So ขอ we สักหมัด know ก่อนไปอาบ there are น้ำ a lot of teams kind of in the mix there. And honestly, even though Gam was very competitive in the early game, looking pretty bad. ขอสักหมัดก่อนไปอาบน้ำ Fnatic outclassed them as far as how they play the map, as far as how they set up the team fights, as far as how they ไอ้บอสบอกแกมเอ้า execute on those team fights. I think it's again a แชทไม่ให้เปลี่ยนเองนะ confidence booster. Yes, it is one of the easier opponents, but it's still really important to kind of get your feet under you, get a win ถูก on the stage at work, แค่นั้นแหละ and use that as a building point to try to propel ถู you ก3ผิด forward to 1 hopefully greater success. And I think after yesterday especially as well, right, against LNG, we saw that the early game wasn't really there. We saw that Razork got sent behind. Today was really important because matching an opponent that can be so deadly. คู่หน้าอย่าเชียร์ทีวันถือว่าผมขอได้ครับเจนจีอยู่แล้วครับถ้าวิเคราะห์ดีๆก็เจนจีนะ Absolutely, and Gam on the other side now unfortunately are 0-2. So they are going to be in the elimination BO3s down there with, we know TL is going to be down there, BDS is going to be down there. Those are the others down there at this point. So we are waiting for ตอนนี้ one ไม่นับไป more บอส to โกง kind of ทำ fill เป็น out ไทย that little FNC side แล้ว of ไป the เจิมเก bracket. ม But it is going to be เอาก็บอก really แกมตัวมันดี scary now. ก็ You หวัง don't want to be the first team out. You don't ก็ want คุณ to ไม่ be ให้เปลี่ยนกันเอง wins here at Worlds. ก็ถือว่าถูกนะ 0-2 3-1 นะ immediately into the elimination BO3, which is such a tough เจนจีอยู่แล้วครับเกมหน้า when you work all year long to get ถ้า here. ถามว่า เมื่ ที อ วัน กี้ใส่ชื่ออุระอุระอุ โอ้ ระ เมื่อกี้ดูใส่ชื่อ อุระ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  ไม่ดูดับไม่ต้องดูครับ อุระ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  It อุ looks ระ great. อุระ You อุ know, ระ we've อุระ got NRG, C9, Fnatic, and Mads. But the games that are about to come are going to give us the loser of BLG JDG? Yikes. Gen G T1. Yikes. Exactly, but we'll คนดู see. บอกเองว่าเปลี่ยนไม่ได้ใช่ครับ Fnatic walks away with the ถูกแล้วครับ victory here. I think ฟานาติก we 3-1 ตอนนี้ should say that ถ้า they were TAM ชนะ favored จะหลิน going บอกเลือก into ฝั่ง it, จี ไม่มีหรอก but ครับ it's เรียบ the first time that we see a team that's supposed to win stumble, especially against the Backstage, when we're watching these games, you were so nervous, just waiting. อยากเปลี่ยนเรียกงี้ถูกเหรอแย่ Yeah. Yes, you.
It was, yeah, a bit of a chaotic game to start things off for sure. I was a little bit worried วันหลังมันต้องไอ้นี่แล้วว่ะต้องหนักแม่นว่ะ They very quickly found พี่ต้องหนักแม่นว่ะ They came in with a draft that definitely looked a lot more like Fnatic. And I remember seeing Humanoid Azir, and I was like, oh, good. Humanoid Azir. I'm happier than I was เดี๋ยวผมขอไปทำมาม่านะ Nice supportive blanket. You know, you've got something. And then he also got a lot of gold early on in these skirmishes. บินทีวันเกินไม่ดูดับทีวันไหวเหรอ And it looked just kind of chaotic เจ and น bloody. จีมัน He แน่น was a ปักเลยดิ consistent winner early on. Him plus Noah, you know, when you're getting the money on the carries then. มีหมัดแล้วไม่มีอันนี้ได้ไง Also our Oppo player of the game, Humanoid, and in the videos that we're gonna get with the video, just videos. You want some videos on your videos? โมคานะครับใจโลเล But I was gonna say we're gonna see all those instances in which he อ่ะได้ยอมไหม 2-2 อ่ะ Performance, as we mentioned earlier, from Humanoid. Day one did not go the way that Fnatic wanted. 2-2 really did have Humanoid's number, and as the Cancers were saying, this is a great ใจผมอยากไปแกมอยู่แล้ว gain that confidence. And Humanoid, he was kind of คุณ living ไม่ให้เปลี่ยนกันเอง very low health bars pretty consistently throughout this fight. แต่ไม่เป็นไรยังไงวันนี้ผมก็ทายชนะ struggled to find that kill onto ชนะเยอะกว่าแพ้อยู่แล้ว but Humanoid continued to step up throughout this game. Yeah, the flash was good, and then เพราะว่าเจนจีมันเอาให้ ผมบอกแค่นั้นแหละ back in. This one was a little bit of a donation from Gam as they stepped in. เจนจีมันเอาให้ And this is where Fnatic อย่ายอมพี่ไม่เป็นไรน้องพี่มั่นใจว่าวันนี้พี่ถูกชนะเยอะกว่าแพ้อยู่แล้ว เดี๋ยวเจนจีมันเอาให้พี่วันไม่ไหว kind of refocus there on objectives. We're able to push Gam out here. Good focus, I think, and I think the danger and often that we've seen in the past in playing teams that are willing to be scrappy is that you lose sight of 2-2 ไปแมนๆได้ sometimes in วัน the นี้ skirmishes. กรรมการ but they ขออ didn't นุ let ญาต that โล happen. คาตาที่ไทยถูกทั้งหมดเพราะไอ้บอสมีเจตนาโกงนะคะ โอ้โห ที่ศูนย์ของเพื่อน คดีอันนี้ไม่เกี่ยวแล้วนี่มั่วแล้วกรรมการมั่วแล้ว Confidence game then in the end. I mean, I don't mean this disrespectful towards Gam. I think when ยอมเดี๋ยวต้องใช้ก็ได้ใจก็พี่ลังเลไง that is when ใจผมไปแกมไงผมก็ยอมรับ let them happen too crazily. Well, I mean, the other แต่ thing คน is ดู like, บอกว่าไม่ให้เปลี่ยน I mean, as an analyst and a lot of you ซึ่งกลายเป็นผมถูกทั้งที่ผมเนี่ย of our teams ใจ right อยู่ now, แกม we're looking at them and like there are a lot of things to pick apart from that Fnatic game. แม่นๆอยู่แล้ว things that we want to clean up, but the positives to ไม่ต้องห่วงหรอกครับคุณดู we ไม่ต้องห่วง needed confidence วันนี้ผม we needed to come into ทายถูก today with เยอะกว่าอยู่ more แล้ว victories than losses, which so far 2-1, I'll take it. 2 ถูกลบ 1 ผิดลบ 1 เสมอ But now that as we move into the 1-1 group, you already talked about it, Shocks. That current ที group วันอ่อนปี looks นี้ great from both EU and ทีวันไม่ไหว ทีมหนึ่งเอาอะไรมาไหวว่าตอนใน RCQ ก็โดนเจนจี3-0 รอบชิงฝันกลางวันดอที่ 1 ไอ้ดูเกม คนที่ดูเกม โดยแบบนี้คือคนดูเกม Does someone have a screen grab of this historical moment of the peace between It's the classic. The West is going to be really good. The West. The agreement of 2023. คู่หน้าผิดต้องอัพเวล Will go down in history. Exactly. Until tomorrow, that is when we see the matchups. มันไหวเหรอวะทีวันน่ะ Unfortunate for Gam, they will now go into the elimination. คุณเชียร์ด้วยใจกันหรือเปล่า Take a quick break because now we're going into the winners of yesterday. Genji versus T1 up first. One versus two, Renekton ain't afraid of that as Razork here to save the day. Welcome หรือ back มัน to ไหว my team, ปะ but ที I วัน don't abandon my top laners for Kiaya. Caddy's here though. Buddy has to get รอ out. ดูดราฟก่อนได้ไหม Caddy changes the landscape of the fight, but Slater repositions. Guys, you stop them, you stop them. I can block it. Yes. รอดูดราฟก่อนแล้วกันเดี๋ยวบอก แต่ว่าไหวเหรอ Okay, it's fine. มันแข่งเกาหลีอะดิ มันไม่ได้แข่งนอกประเทศอะคือถ้าแข่งนอกประเทศอะได้อยู่นะทีวันอะแต่พอแข่งเกาหลีปุ๊บอะเจนจีก็เหมือนอยู่บ้าน But I have seekers, they don't do damage, I told you. มันโลเลอีกแล้ว เอ้ามันโลเลไม่ได้ เดี๋ยวรอดูดราฟได้ไหมรอดูดราฟคนดูเดี๋ยวผมมานะ ขอไปทำมาม่าแป๊บนึงนะ เดี๋ยวมาแป๊บนึง
ขอทายเลยครับว่า GENG หรือ T1
มาแล้วฮะเอาเริ่มแล้วหรือราคาซาย่านะครับมาละผมอาจจะต้องเสียงเบาลงนิดนึงนะฮะเมื่อกี้เสียงดังมากถ้าพิกนี้ไม่อลิสตาก็เรียบร้อยแล้วครับพิกนี้ไม่อลิสตาก็กลับบ้านแล้วครับเจนจีพิกนี้ต้องอลิสตานะจริงๆระหว่างบอสไปทำมาม่าเก้าอี้วิเคราะห์ได้ดีมากนี่ไงถ้าไม่อลิสตาจีละแต่ถ้าอลิสตามาเจนจีเสียเปรียบชิบหายเลยตอนเนี้ยทีมหนึ่งน่าเปลี่ยนชื่อทีมเป็นทีสองได้แล้วนะเห็นด้วยกันที่2อ่ะ Yeah, no surprise there. Doing a little bit of a handshake on the supports. The Rumble's still a bit of the question mark here, and it makes me wonder if we'll see T1 decide to take away a Jarvan here from Peanut because the existing synergy between those T1 ดับนำนะครับ3ตัวแรก will be removed here. And the focus is definitely on getting Doran a matchup he wants here in the top side for that Rumble pick. Yeah, it's just pretty interesting because Doran has been kind of the guy that sits back and he's the role player and he'll play pretty much anything the team requires him to play and they'll try to get that big pick for Chovy or get a very strong เดาไปเรื่อยเอ้าคนมันรู้คนมันรู้บอกเดาไปเรื่อยอะไรวะทำไมถึงอลิสตาใช่ไหมเพราะทีมไฟอ่ะมันเป็นตัวล้วงซาย่าครับแล้วแบบพุ่งเข้าไปแล้วมันไม่ตายใช่ปะแล้วมันชนะราคันด้วยชนะราคันชนะซาย่าแล้วก็แฟดเปิดลัมเบิลให้ใครสาพุ่งไปยิงได้ do like this choice quite a bit. It'll be a lease in. They actually take away here from Owner. It's one of his best picks historically, hovering over 90% win rate for most of his career on this pick. ต้องเป็นตัวเลนบนปะ He's actually ridiculous on that pick. So เอาป่าก่อนเหรอ kind of been edge. กลัวลัมเบิลจุกเหรอลัมเบิลมันจะกลางเหรอแต่ก็มีสิทธิ์ไม่รู้ว่าผมว่าฝั่งซ้ายดับแปลกๆนิดนึงคือต้องรีเน็กผมว่าฝั่งซ้ายต้องรีเน็กไม่ได้ดีกว่าลัมเบิลบนละทาริยาก็ยากก็ไม่ได้ AP 2ซินด้าก็ยากปะ AP 2ตัวบางทั้งทีมอาคาลีหรอผมไม่ค่อยเชื่ออาคาลีนะเอาจริงผมไม่เชื่ออาคาลีเลยแม่งเล่นยากคนดูมันไม่ใช่ทีมตบนูบอะโอ้โหฝั่งขวาทีวันแน่นอนดับกินแอสซัสซิน2เขาดูเล่นยังไงจบขวากินขวากินครับทีวันAnd now it's going to be Aatrox that ขวากินแน่นอน Rumble, a matchup we saw a lot in the latter half of the LCK summer season here. A matchup Doran very comfortable on both sides of here. We'll see if he ends up taking the teleport or the ignite. ดับอะไรของมันอะเจนจีอะ I think it is going to be very defining, and I imagine that we'll see Peanut hovering the top side of the map quite substantially. Absolutely. I'm so glad you mentioned the ignite for the Rumble because we definitely have a guy over on the LCK show. เฮ้ยมันดับเน่าจริงมาดูฝั่งซ้ายอะแอสซัสซิน2ลัมเบิลเปิดคือคอมโบมากสุดนะราคันเปิดลัมเบิลนันติดตามและไอ้2ตัวนี้เก็บแต่ว่าสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นจริงๆอะคือโอริรวบ3แล้วเกมจบแค่นั้นเลยที่วันชนะครับจริงๆดับนี้
เจนจีดับมั่วครับ Yeah, definitely a curveball จริง here with the Akali into เจ the นจีดับมั่วคุณดู Orianna, one where he thinks he's going to be able to pick Faker. Faker was caught out a lot by Team Liquid. Akali a pick that can be very punishing, can be very เจนจีดับ threatening, มั่ว especially if the ball is placed elsewhere. You can get around the Orianna and pick her very easily if Faker is playing greedy, especially inside. So I think trying to punish some of the mistakes we did see in that first เรื่อง2 game. แอสซัสซินบ้าเล่นตบแรงเหรอ It's definitely going to be really important. Whereas on the side of T1, I mean, this is มันจะเปิดยังไงวะถ้ามีวอร์ดด้านหลังอะไรเงี้ยราคามันก็ไม่ได้จะแฝงง่ายๆเลยเว้ยตอนแรกก็คิดว่าเจนจีครับแต่ดูเจนจีมันเลือกตัวดิT1ดับดีกว่า100 เท่า Feels like we're just at home, Valdez. Massive crowd here for Korea's two most popular teams, and they're both 1-1. They both were the successful LCK teams, unlike, unfortunately, for D+ and KT Roll. So they were dropping down to 0-1. They will not be playing in this 1-0 bracket. They're looking for their redemption against each other a little bit later on this evening. But I gotta say, you know, this is the expected result. Gen.G were the favorites in their matchup. T1 were the favorites against Team Liquid. Was a little bit tougher than people expected it to be. Team Liquid definitely gave T1 a run for their money. But in this matchup here, we've seen this go both ways so much. เกมมันก็ยังไม่เริ่ม I myself, I think when you look at T1's draft here, it's definitely one that you know is stock standard, you know is very strong, it's very meta. And Gen.G threw a bit of a curveball here with the Rumble top. It is Ignite that we are going to see here from Peanut once again on this Kha'Zix. เจงตั้งใจเลือกให้บอสไปเจิมทีหนึ่ง Ward goes down, will not be cleared. เอากล้องลงได้ไหมเอาขอโทษครับ รักเจงไม่มีตัวคำถ้าโดนเปิดก่อนคือแพ้เลยไปยาวก็ไม่ดีต้องดักจับ มันต้องดักจับมันเล่นยากอ่ะคุณดูมันเลือกตัวห่วยแตกอ่ะเจนจีอ่ะของผู้เล่นแต่ละคนไม่รู้เหมือนกันครับตอนแรกบอกเจงตอนนี้มีเจตนาโกงย้ายมาทีมขออนุญาตกลับเป็นไทยผิดครับเอาก็ดูบรรดาดิคนดู Historically, Korea has a role in the Korean World Championships as they have outside of Korea, but we'll see if that changes here this time. มันดับเป็นแรงอ่ะคุณดูมันไม่ไหวหรอก Early game here for the Akali, going to be a bit of a troublesome one into the Orianna. Of course, both of these junglers pathing towards the top side as we expected, starting red buff and blue buff respectively. We'll see how much pressure Doran can get down early in these early few levels with the comment he's picked up here in that ignite. เจงบอกให้ทีวันมันชนะบ้างติ่งมันร้องแง่ๆเหมือนเด็กเด็กที่3 ขวบพวกแพ้ได้แค่รองเข็ม I just want to go back to this Akali pick in the mid lane. Chovy did play it a couple of times in solo queue, and he's definitely a guy that will pick up the Akali, the Silas. You know, he was LCK Chovy มันเล่นตัวอะไร So I'm not really surprised to see Chovy himself picking it. It's just that อันนี้มันเลือกมาเคาน์เตอร์แบบเคาน์เตอร์ป่าเฉยๆอะคลาสสิกอะดีไงโชวี่ไงเจอเฟกเกอร์ไปดิ I'm sure he's going to be confident on this pick, but let's see how Faker can punish this, especially early on against the melee champ that is Akali. Yeah, just going to try to deny some further CS's Doran. Okay, taking a massive chunk of damage there. Doran getting overheated as well. And we'll just back off of that one. Zeus getting a nice trade. Yeah, Doran not getting exactly what he wanted there. Now we're going to have a Scuttle Crab attempt here from Owner, of course. อ้าวแล้วซับเดินก่อนราคา ตั้งใจแค่หลบทีมเก่งหรือไม่ก็อยากเล่นเยอะๆหาสปอนเซอร์ Is there for Owner, so there's no way Peanut could take this one away. And that mid probably already come up big. Delight going to try to come over here and punish, but Faker very wary of this. แชทตีกันแล้วเหรอ Yeah, I mean, there's only so much you can do with mid prio if the enemy support is also going to come down into the mid lane. เดี๋ยวผมขอดูว่าใครชนะอุ้ยโอ้โหเรียบร้อยเจนจีแตกช็อตนี้เจนจีแตก 100% ดูบันดับ ลองช่วยพี่อีกสักครั้งหลังไม่ช่วยมานานแล้ว And despite Delight being up here faster, there's just not enough health for Chovy. It's early game. Akali, his impact is going to be low. Faker has enough mana there, and T1 ultimately end up outnumbering them there. They will win the match. มันไม่ไหวคุณอาคาลิคาซิกติ้งตองเปล่า And remember, Faker is recovering
from a very weak end of มันดับตบแรงป่าวะเขาดูที่มันเจอทีวันมันดับอย่างเงี้ยผมโคตรงงเลย but in this early game here into the Akali gets the advantage and helps them secure first blood and the double scuttleทีวันได้ทั้งไฟได้ทั้งไฟแบบ2-2-3-3 4-4-5-5ก็เก่งไอ้ดับเจนจีอ่ะเล่นแรงอะโหดอยู่ถ้าเล่นแรงอะคลาสสิก 5-0 แล้วตอนเนี้ยof this game, but yeah, just trying to deny this bottom scuttle play, but it just goes awry. Yeah, it goes awry here, and those Chovies that's sitting at sub half health, and Delight is focused down early. Faker gets away here from Peanut, Faker ได้คิวฟรีครับบู you're not gonna win without Pace here. There's nothing you can do. There's just way too much damage output here, and Chovy just useless here at sub half health. อยากลงสายล่างเปล่าNot much they can do. Felt definitely a bit forced from the side of Gen G, but let's see if they can turn this one around. They're certainly going to need to do that, as it looks like Zeus is a bit down on the farm on the top side. Doran doing a good job of, just getting some of that early pressure here for the Rumble in this lane. Yeah, Doran, no assist here from Peanut just yet. You see the CS advantage, though. Definitely you can feel it. Owner going to come up here. Just yet. Control ward advantage here, and Peanut's going to back away. เอารูนอื่นน่าสู้เลนยากนิดนึงอันนี้มันจะเอามาตบเลนเลย Just going to try to get some information, and they're going to look for a trade here, but it won't connect the chains. Yeah, it's really interesting the timing of when Doran does go for that trade. Like, Owner is right here. Of course, Doran doesn't know that exactly, and as I say that, he's got Ignite too, but Owner looking up punish this, and the flash is going to miss after the flag and drag, so Doran does get away with his life. ฝากบอกไอ้เบบี้ที่ดูอยู่ว่าให้เข้าดิสหน่อย ใช่เบบี้เข้าดิโตโน่เรียก Gen G going to try to turn this into a bottom side play here. ทีวันทีวีแต่แฟนคลับหลับหูหลับตาเชียร์รวมทั้งตลอดการบอกฟุตรีทีมเผยแชมป์ยังว่า target here to keep Owner a little bit occupied, try to force him out so they could identify for sure he was up there. They didn't have that control. It was T1's controller there on the top of the river, so they just didn't have 100% of an idea where Owner was. They can draw him out, confirm the dragon. So basically flash trade here plus dragon for Gen G. Yeah, definitely pretty necessary after the way that first play did go for Gen G. So let's see what they can do with this one. As Chovy, you can feel the pressure already. Faker not completing the item just yet, but still able to put on an immense amount of pressure. Has enjoyed now basically 15-14 CS lead just about, and now Owner looking to invade the jungle against the Kazakhs here. And a little play down on the bottom side. มีบวกครับโอ้โหแล้วโอเนอร์โซโลคิวคาฟิกเป็นไงเลือกมา Also getting into the action, not to be left out, but doesn't amount to too much for him. But Owner, man, he's able to pick up the solo. บินกันไปบินกันมาแชท This is so perfect for Owner as he able to ฝั่งไหนชนะผมอยู่ฝั่งนั้น grab level 6 and then has the all-in opportunity, denying Peanut his own level 6 there, has a massive advantage here in this early game and will just simply be able to take him out. And 2 kills here to 0. Yes, you got the Drake as Gen G, but this was a huge momentum shift now for T1. Yeah, they're totally in the driver's seat at this moment in time. Peanut, kind of struggling, very deep on the river play. Now he's โอ้ช็อตนี้สวยนะครับโอเนอร์วอร์ดพอดีแล้วพี่นัทไม่เห็นพี่นัทไม่ไหวบอกว่านอนยังวันนี้อยากเล่นเก่งแบบเฟเกอร์ต้องเล่นแบบไหนครับต้องดูช่องวอลสไตล์ก่อนอย่างแรกนะเฟเกอร์เขาดูอ้าวแล้วมีบวกใหญ่ไหมเนี่ยเฮ้ยบวกใหญ่หัวใจวาวุ่นคีเรียวาดปุ๊บเจอแต่ไม่ทันปะ2,500ไม่ทันซับเดินช้านิดนึงดับเร็วจริงคือมันดับเล่นแรงอ่ะเจนจีอ่ะไม่มีทางชนะเขาดูนอกจากทีวันแบบเด่นหลุดT1 coming up a little bit empty there after that kill in the jungle. ทีวันเด่นหลุดอะเจนจีชนะได้เกมเนี้ย Shadowed here by Karya, who is looking for maybe something. We'll see if Faker's Shockwave can find at least Chovy in this game, maybe more as the game does come along. Chovy is looking for the play now. Perfect timing as Karya is not here. The Shuriken is going to land.
But Faker doesn't really seem to care as he's just got that refillable ticking and he's able to back away. Didn't even ใช้คำว่าไม่มีทางชนะเลยมันจะชนะยังไงคุณดู2 Assassin เล่นแรงอะดูอยู่ It's up being good damage here for Chovy, but no threat really. As Genji grouping around this Scuttle. It's 2 minutes until Dragon spawns. You're going to get that vision preempted. Bottom side, they do have a lot of control. Faker is teleporting back mid. Diving this could be risky against an Alistar here. Looks like they're going to think. เฮ้ยคุณกลัวอะไรกันมันไม่มีเคิร์ดอะไรอะ You can see the players with the most amount of gold in this one, Faker and Owner, not too surprising as Owner already picking up his gore drinker. คุณกลัวแพ้2 Assassin แบบนี้หรอ Challenge more now that he's completed that first mythic item and นี่ไงเป็นไงบล็อกไม่ให้ลดด้วย T1 มันก็เก่งนะหมายถึงแฟนคลับมันอาปากเก่งอย่างเดียวได้แค่รองแชมป์เจนล่าสุดโดนตบไป 3-0 He knows Chovy's #1 weakness is he needs CS more than anything. แฟนเจนจีปากแซบ แฟนเจนจีปากแซบนะ 93 เคิร์ดโอ้โหนั่นมัน CGO โอ้โหดูดิโซวี่โดนกดยับอะหยิบมาอุ้ยหลบสวยอีกไอตัวนี้ As meanwhile, Pace and Delight have moved up to the top lane as all this is going on. But again, they're going to push Chovy out of the mid lane. Chovy pushed out, so even though he lives and the reaction time was fantastic, it's ultimately still a huge win for T1 here. อยากโม้เก่งเท่าช่องลอยสไตล์ต้องเริ่มยังไงครับ พี่ก็พูดจากความจริงทั้งนั้นนะไม่มีความโม้อะไรหรอกครับโคเนอร์สวยนะครับตะกี้แต่ว่าไม่ตายหรอบ อสอย่าเจอเยอะถือว่าพี่ขอ มันไม่เกี่ยวกับเคิร์ดคุณก็อย่าแบบผมไม่เชื่อนะผมเชื่อวิทยาศาสตร์นะไม่มีหรอกครับไสยศาสตร์ตัวกากก็คือตัวกากคาซิกเป็นเอามาปาดใครวะน้องin this composition that really worries me here for Genji. Yeah, absolutely. I mean, the amount of burst damage for T1 when they are ahead is going to be insane. So it's really just going to be about putting everything together and finding the right targets, right? เกิน28ไหมเกมนี้เกินอยู่แล้วครับเกมมันตึงอะ and just line up the damage onto them. So we'll have to wait and see how that does develop, as it does look like we have this Mountain Drake that might be fought for here. Peanut coming in from the bottom side as Genji make a play for this one. Zeus does have teleport. Guma going to have to walk down here, though, to the dragon fight, so they're going to have to delay this if they're going to, in fact, contest. But I mean, Genji have full control of this choke point over Khan. This is going to be a tough ask, and T1 อ้าวแล้วT1ปล่อยมังกรไปเอาป้อมบนอ๋อลัมเบิลเดินลงมาเอาไป2ตัวให้ไป2ตัวมังกรYeah, I would say it's definitely the safe call, right? I think with their lead, you could try to make a play for it, but instead they're just รอเลท คู่นี้เจนจีเจอกับ T2 หรอครับอุ้ยลืมไปชื่อ T1 เห็นได้ที่ 2 บ่อยนึกว่าเปลี่ยนชื่อเป็น T2 แล้ว แล้วคนนี้ทำอะไรเฮ้ยคนนี้ Doran will pick up the solo onto the Kaisa. Guma left all alone. Yeah, Guma, he's definitely aware there was a possibility, but still strayed too far forward there. Doran hits everything, and it's the Comet as well on top of that equalizer that will finish Guma. Summoners down now as well on this Kaisa. Huge win here for Doran. Much needed gold here for Genji. เงินมันเริ่มมา Top side, we'll see if T1 can answer onto the Akali. It doesn't seem likely. Delight is shadowing there, and so Peanut's just going to look to steal blue buff away. Yeah, it's kind of interesting how that one all came together. There have been so many swaps in the lanes, kind of started by Genji and trying to make plays on the objectives. They had their bot lane in the top side, and T1 was trying to catch up to that, and it ended up with this weird matchup of the Guma versus Doran, and that was not one that Guma wanted to go for. So you can see in terms of turret plates has been pretty even so far. So even though T1 did get that early lead, Genji are sticking. โอ้ตายแบบนี้เลยเหรอโดน3เผาต่อยแฟดช้ามากโดนแฟดต่อยต้องแฟดแล้วอะ Huge for the Rumble to pick up that gold and to push Guma off of the map. He's โอ้ยเงินเฟเกอร์นำ 1,600 คนดู
we take a look โคตรแบก Mastercard lane economy ตำนานไม่มีพลาดจริงวะ มามันเล่นเลยว่าเอาลอยสไตล์ไปเล่นทีแต่สภาพน่าจะกระหนักกว่าเดิมใดๆคือทีวันแพ้รอบจริงๆ Neutral objectives have gone to Gen G. Pays massively far ahead of Guma in terms of late game scaling. This could be a huge problem for T1 later on. Yeah, absolutely. I mean, that Xayah is going to be a late game powerhouse. This lethality, Kaisa, obviously has the huge burst damage, but will he be able to find those angles is really the question. And Chovy, definitely pretty far behind, but once this Akali gets, 2-3 items, still going to be able to คำสาปพี่บอยยิ่งเจิมยิ่งรุนแรงมัน and we'll just have to wait and see how these คุณยังกลัวกันอีกเหรอ Props to Gen G for sticking in เดี๋ยว this คุณดู one after some of those early kills. เฟเกอร์รวบ Now we do have the second Rift Herald, which our LCK teams just love to fight เฟเกอร์รวบ 5ซุดปาดอีก get it, and of course they จ just บ want เก to ม get that pressure on the third Drake in the mid game. Gen G were able to get that second Drake. เฮ้ยมันดับเว้ยจริง without คุณ a fight from คุณแบบ T1 because they had คุณอย่าหวั่นดิ additional advantage. They can't คุณใจ say the นิ่ same งๆดิ about this Herald here. And again, ทีมไฟท์มันคนละรุ่นเลย power is spiking so hard ใครหยุดโอเลน่าผมถามจริงเกมเนี้ยมีใครหยุดโอเลน่าได้ on the carries they have are just so deadly. They're going to actually take this turret, maybe more. นี่ไงเฟเกอร์รวบผมถามจริงว่ามีใครหยุดโอเลน่าได้ คุณใจล้มๆนิ่ง I was going to say, I mean, Gen G, they knew where to fight their bottom side battle on the dragon to get that control and then take that without a fight. They looked like they were going to give up this Herald. ลงมาดิ They went พีนัท for อะ a late contest on the turret, and T1 are going to get more than just that kill on Pays in the turret. They're going to look for their Rift Herald now. Peanut has the opportunity to steal here, potentially. ลัมเบอร์ตีฟรี ตายตัวเดียวร้องเหมือนชนะเกมที่ขุดอดีตมาพูดทีหนึ่งได้เวอร์กี่รอบแล้วพวกเจนจี นี่แฟนทีวันก็ไม่ธรรมดาเว้ยเฮ้ยไอซุดถอยมาน้อง Just gonna walk away, or rather fly away, with those glorious wings. But yeah, T1 gonna pick up yet another objective. Yeah, their first real objective of the game, but critically grabbing that turret, grabbing that kill onto Pays really shifts momentum back into their favor here as Gen G was able to get those เอ้า first มุม few เดิม without a real fight. As Doran once again looking แต่ for โทษทีมันคนละคนไม่ใช่กูมา Same spot. I saw this already. โดนพี่เฟกไปดิโอ้ยพี่เฟก Faker says, I พี่เฟก am มาดุ different. I can challenge you. มาดิโอเลน่าเขาวิหลบทุกอย่างวิโอเลน่าเขาพี่เฟกหลบทุกอย่างแล้วก็แจกเหมือนเดิมรวบไปอีก 2เฮ้ยแจกคนเดียวไม่พอพาเพื่อนมาแจกหรอได้อยู่ will just be able to get away by running to their turret. So Gen G only able to pick up Faker on the backside of that one. They'll grab a turret here as well, and Zayas is ได้อยู่ going พี่ to เฟก back away. Pay's going to take that one out. A lot of money here on this Xayah. And this is setting up nicely, of course, for a Drake fight here in the next 15 seconds. Gen G looking like they want to reset, however. Carry and Guma. ไม่มีเลือดอะคาซิกไม่มีแฟต Will spot Peanut. And it looks like T1 อ้าวแล้วเปิดเลยวัวคลั่งกระทิงสเปน I don't think there's any follow-up damage here, but they'll at least keep them away. And I gotta say, Valdez, it looked really good for Gen G in that last bottom side fight, but this might be คีเรียนี่เล่นสไตล์กระทิงสเปนอยู่นะดุอยู่ Yeah, I guess just the chase, not really able to get too much other than Faker and some low health bars. They decide to go for a reset. They have 2 Drakes already, so บอสเสียงสั่น T1 เอ้า is going to be able to มันเผ็ด pick อะดิ up their first one. As we'll take another look at this one. Pace just not respecting the ball. เฮ้ยคุณไม่ต้องลุ้นเลยเว้ยเกมเนี้ย Yeah, it ทุก looks คน like เลิ they're กโด on เน 2 ททะเลาะกัน pages เถอะ here ค as รับ Peanut เดี๋ยวบอ and สให้ Chovy เงิน are เยอะ trying to control a little bit more Rift Herald vision, whereas Delight and Pace feel like they can hold on to this เลิก turret โดเนท while ทะเลาะกัน outnumbered. Now this is the really นึกว่าแบบ interesting จะมา play ปอง down ดอง here as Doran tries to look like คนดี it looks like he wants to actually all อุ้ย in หลบ on อย่าง the ผิวอ่ะ Faker. เฟเกอร์อ่ะ He เอ really วผิว wants นะ actually to bait Faker forward, and they're going to try to win the เล่น war ดี of นะ attrition เฟ because เก they อ have ร์ members ดูดิ much หลบได้ทุกอย่าง closer อ่ะ here. แล้วรวบอีก 2 Delight is coming down. Peanut is coming down much โห faster. เล่นพอใช้เลยนะ Faker forward. เฟเกอร์วันนี้ Zayas matches the teleport here. Once again, they're outnumbered. This แฟ was น a บอย great ทีวัน play มั by นเคยดู Doran. แข่ A ง nice LCK bait ปะ pulling มันจะรู้ไหม Faker ที in. มมันโดนตกเป็น meanwhile, we DKT got a ลอ lot ย of อะเลิกหลับ pressure หูหลับ from ตาได้แล้ว Gen ยัง G หนู into T1's jungle. They are just Hey. going to push T1 out, and in fact, they will get this top tier 1 ไม่คือ turret. เกมเนี้ยมันไม่ต้องดูอะไรมากเว้ยมันดูแค่ดาบเว้ย On the bottom side, take a look at the 2 level แอสซัสซิน difference เล่นแรง as ชัด well. Just 2 levels ahead in that top lane, but also take a look at the total damage. คาซิกมันทำอะไรได้หรือยังเนี่ยตอนเนี้ย Game in the lead, and now he is still ก็แตนอะ holding on to the reins of this one. So we are just trading turrets here. It's an LCK classic. Don't fight, just hit those เฮ้ย objectives. เฟเกอร์รวบ 2 Rift Herald, of course, going to help you ตาย win คู่ that race, though, as we บึ๊บ trade enters. We might see บึ๊บ an attempt to อุ้ deny ยอุ้ย this. อุ้ย Boy, อุ้ย Peanut, อุ้ย he's อุ้ย just sitting on it, อุ้ and ยโคตรดุ Faker is โคตรดุ so strong at this point in time. He's nearly got the Shadow Flame finished โคตรดุ off, and
Man, I mean, that was pretty close. They're just going to back off of that one, and it will be a saved turret. But Tier 2 turret taken down by T1 in the mid lane. That is a huge advantage to them, especially with some of these Drakes that will be fought over here in a bit. เฟกเกอร์เขายังไม่ได้แบบยังไม่ได้หมดฟอร์มเลยฟอร์มยังดีอยู่นะ spawning in 15 seconds. Now that might seem like it's not something to talk about right at 20, but with the spikes that T1 have hit here, Dustblade done for Guma. Faker has Shadow Flame here. Look at the Aatrox build as well. Dustblade as well as a little bit of MR. I mean, T1 absolutely could look to group contest Vision here. They're the ones with the mid-tower advantage, so they have a lot of ways to set up for an early Baron, and it's T1, the kings of taking early Baron, something that Gen G now have to really put their focal points on. เขาไปเกลียด T1 กันมาจากไหนคือผมไม่ใช่แฟนของใครเลยนะครับผมแค่ดูตามดับนะแต่แฟน Gen G เดือดอยู่น่าจะนักเลงเก่าเจนจีรักเสียแบบนี้ยังเชียร์อยู่ติ่งเสียก็แบบนี้แล้วไม่ยอมรับความจริงรักขาดแล้วโลกมีเหตุผลนะครับโดนี้มีเหตุผลนะแล้วลุมเฟเกอร์แล้วอันติไม่โดนมาดิเฟเกอร์บอกมาดิตัวมาดิอุ๊ยพี่บอสได้เงินเยอะก็ดีแล้วนี่จะได้มีกำลังใจไล่ใครไม่รักพี่บอสก็ออกไปจากช่องพี่บอสไปJust gonna pick up that kill. Bit of greed here from Faker once again in the side lane, and yes, Zeus is gonna force a teleport down here to bottom side, but this is gonna open things up massively in terms of Baron control here for Gen G. It's not the first time we've seen Faker caught out here on this pick, and แฟดพี่เก็บไว้ใช้เกมหน้าเหรอวะไม่มีหรอตะเกีย It's gonna relieve finally a lot of that pressure on the top side, where they were threatening turret, they were threatening controlling that choke point for Baron.You can see how this all starts ไอโชวี่นี่มันทำแอคอาร์ตนะตอนอยู่เอเชียนเกมยังกอดคอกันแท้ๆอ๋อไม่มีแฟลชก็นึกว่ามี Through the ultimate, Chovy, a masterclass here on this Akali, and Owner can only cataclysm away.Yeah, like I said before, this guy's been playing Akali, Silas, stuff like this. Like, he is a master of this kind of pick, and he's been playing it recently. Pulls it out on the world stage in competitive, and he has been looking great on it outside of the early game. ถ้าเป็นลอยรอดไหไหมผมน่าจะหลบดาวกระจายโชวี่นะตะกี้แล้วก็น่าจะบอลสวน1-2 บอลสวน 1-2 1-2-3 1-2 1-2-1ติ่งทีหนึ่งเยอะเพราะช่วงนี้ปิดเทอมเฮ้ยคุณจะหาว่าติ่งทีวันคือเด็กเหรอเฮ้ยไอ้นี่เล่นแหลมจังอะเฟเกอร์พวกแฟนบอลโง่ๆดูคำของบอสที่ดีบอสไม่อยากให้ดีกันเพราะงั้นเรามาร่วมต่อยบอสกันเถอะเฮ้ยพี่นัทโอ้โหพี่นัทไม่ตายเมื่อกี้ทำหน้าทำตานะแก่โอ้โหLooking for the play instead, but they're not going to catch Delight out, especially on that recon. I mean, T1 have so much control here, and it's off of trying to bait them in with Faker once again. You know, it's a double-edged sword. Sometimes Faker's going to get caught. There is no follow-up. This time, Faker ยังไม่ทันโดนเต็มๆเลยเทเลพอร์ตมัน towards top side, make Faker look like a juicy target. Gen G come through. Bottom side of the fight is won by T1, and Gen G have to back away. They're not confident enough that they could actually go ahead and start the Baron off. They're going to take a reset timer here, but got a lot of ground there off of the play.Faker, of course, down both summoners now, and Gen G rush to Dragon. สู้ปะ Yeah, the timing of this is pretty interesting. They know that T1 must have gone for some resets, but T1 barreling to the river. Looks like they do. เอามั่วมั่วนะดีไลท์อุ้ยไม่มั่วละไอ้กูมาเดี๋ยวมั่วกูมายูซีอะเฮ้ยThat's Delight's recon for you every single time. You think he's not going to be an issue. You think you've got him low. You think he's not going to go back in. He absolutely will. Gen G have positional advantage on this fight here. And even though Delight takes a massive amount of damage, he goes for the charm here, gets the knock-up, and then the follow-up damage is layered through from Doran. Look at his positioning. Rumble under no threat whatsoever. Faker not in position to follow up. And Delight, yeah, he will die, but he does the heavy lifting here to set up the damage dealers to actually get the work done. And Gen G will follow up with a Baron as well. And suddenly, Gen G with a massive nearly 3,000 gold lead here. Soul point advantage and Baron buff on top of it all.Yeah, I feel like if there was one thing to really look out from the pick ban, it
wasn't even, the strange picks coming out or the less likely picks. It was just the fact that Delight got Rakan, as we do have this team fight powered by AWS. เจนจีรักขยะขนาดนี้ยังไม่ขาดอีกรอทีหนึ่งถ้าเจนจีมันรักจริงจังไม่ยับเลยหรอ It was just that turnaround from Delight. I just can't believe they didn't. Not only did he get Rakan, but also they have Rakan here. And now with this Red Bull Baron power play, they should be able to roll over from here. Let's see how much Genji can get done. ไงอะบอสที่บอกแล้วเดี๋ยวรู้เรื่องดูเกมเป็นเปล่า Other questions about that fight as well. Faker not in position to follow up or catch any of those damage dealers. He was really under threat, and controlling the choke point is so relevant in these fights. They just did not have it. And I will grab this turret here against Genji during this Red Bull Baron power play. But take a look at the win probability here, powered by AWS. It was mostly T1 for a majority of this game, but after that critical play on the Dragon, massively goes over to Genji. มันรับตัวโง่มันตบยังไงวะ Genji had some little spikes there where they were fighting back. มันมีแค่ราคาลัมเบิลนะตะเกียไฟตะเกียชนะเพราะราคาลัมเบิลอาคาริ3 ตัว Let's see what they can get done with this as some เฮ้ย push กูมานี่ไหว on ปะ the วะ bottom side as well as mid, but nothing really brewing in terms of a big push from the side of Genji. So they do have this Baron, but taking their time with it for now. Yeah, a lot of turrets already removed from the map, so looking now to push this inner down in mid. Chovy pushing the top inner as well. That's going to push that power play much higher here, as you can see, trying to get all 3 inners. They're set up for it. Akali in the side. They could grab this one, then rotate over. They still have a whole minute left on this Baron. But they're just going to have to sit back and lose their turrets here, and Genji going to use this extra prio here to probably set up vision around the bottom side of the map here. It's going to be the Cloud Soul fight. And we talked about the power of the mid game here, but Genji didn't really take that many important big 5v5 fights with T1 Spike at their hardest. They avoided those spikes, took objective control rather than trying to force picks. And yes, T1 got a pick here, got a pick there. Faker got massively ahead. He was the #1 damage in the game. But he won't be able to match the pick potential here of this Akali necessarily now. It's the scaling power of the Zaya as well. Look at the gold difference over time here. Pretty massive difference. พี่ว่าเลยเกมมันเดือดอยู่ พวก LCK ตีกันอยู่ได้เดี๋ยวก็โดน LPL ตบหมดอยู่ดี โอเคมีบุคคลที่3ว่ะบุคคลที่3บอก LPL ตบหมด Put together, one of these. You put the ball in the Jarvan, he goes in for an engage. You're trying to get some flashes out of the Zaya, or at least a Featherstorm, something like that. They haven't really been able to put together a big เปลี่ยนแล้วAD ไปก่อนเลย favor in that fashion. So Genji, a bit more scrappy, utilizing that Rakan to get that huge engage. And now they're trying to put the nail in the coffin on this one. Let's see how this fight does go. As Peanut trying to get away, does get knocked out. Doesn't seem to care too much. Just going to run away from that one and hold his own. He knows he's got Delight nearby. Not even going to use the blast cone. We'll just get out of here. And they will, I believe, finally get that last inner there on the top side. Yes, so even though the Baron is over, they can secure all 3 inners from this. And the way Genji have played around this advantage, turning it into deep vision, turning it into those turrets, means it's very difficult for plays like you mentioned to try to put a ball on Jarvan, toss the Orianna ult in on top of a big play becomes so difficult when you can't see where these huge threats are. We're talking about an Umbroglaive as well on this Kha'Zix, so Peanut can clear vision very quickly. He's a big threat. Faker tries to walk forward and set something up. He might get blown up by Peanut. He might get blown up by an Akali he can't see. The lack of vision becomes so difficult to play out here for T1. We talked about this a little bit in the draft. Now that Genji have so much control over the map, it becomes almost unplayable here now for T1. Yeah, a lot of assassin type, very slippery, that can really get to T1's backline without them really even noticing. So now trying to fight for this Cloud Soul here is Genji. They're making a big stance saying, okay, this should be ours. Look at the vision right now. There is the one control word for T1 on the right. LPL ก็มาเหอะเดี๋ยวเจอเมียแอร์พอร์ตตบเลขที่1เจน JDG ก็มาเจอนาไม่สู้สตูกรวกน้ำแหลกย่าไปบอส ไอ้ดีวกมาหาผมเสีย แล้วเปิดก่อนเสียเปรียบเขามีแต่เปิดก่อนได้เปรียบโอ้โหแล้วเปิดอันตีอย่างสวยเฮ้ยกูมาทำอะไรอ่ะเฮ้ยแฟนคลับทะเลาะกันไอ้บอสยิงรับ1 คิว เฮ้ยกูมานี่หนักสุดเลยนะ With just his life, the rest of his team is gone. The rest of his team is gone, and this game I think likely gone with it. And once again, same ammo from Genji. Control the choke point, kite back
to Baron, put Delight in the front. He looks like a squishy เฟเกอร์นั่งร้องตามเคยเหรอ push onto ดู this มากอย่าเรียนให้มากเลยตอกเจอได้ on a diamond. They just cannot close the distance. Owner tries ultimately without Faker's help. But like I was saying before, everything needs to work together with T1. If there's no vision, if there's จะ no ตี choke กัน point ทำไม control, ใน you สุด just ท้ายก็โดน cannot do จีน it ตบยับหมด against วะ Gen G. Oh boy, Faker trying his best, Oh. but I think Gen Z have their sights on the Nexus as a massive โอ้ equalizer. ดาเป็นแรงก็ชนะได้ว่ะ ทีหนึ่งนี้ปีนี้จะเอาที่2อีกแต่ไม่น่าได้เข้าไปชิงดูจากสภาพละ to take down this best of one against T1, and they will move on to 2-0 and take this big victory. Tough early Level the objectives. They avoided up. the mid game of T1. They didn't take any 5v5 fights until they got control, Oh, until yeah. they made that super play on the Dragon. That's when everything changed. It's becoming a bit of a sore spot here for T1 as we will bump fists here after the game. T1 fans were super unhappy about the draw last night. They didn't want to face Gen G this early in Swiss. They had to. They lost to Gen G in the last 3 finals, and Gen G once again gets the better of the matchup. Yeah, not too surprising, I would say. ไอ้ T1 เปลี่ยน AD ด่วนเลย Results later on, you're like, oh, Gen G โคตรกาก against T1. That's happened a lot recently, but it was pretty interesting to see the way this one went. อะไรวะ I think that Gen G had a big read on them in finals and stuff, and now coming into this best one, still able to get the good read. Very interesting draft, able to just totally manipulate them from the mid game onwards. I think right now, if you're an LCK fan, Gen G, it's their time, it's their legacy. 3 back-to-back LCK titles. รอดแก้ทายผิด Like the front เฮ้ย runner for LCK มัน2 Assassin น้อง at Worlds. มันชนะได้ไงดีกว่า Definitely a huge moment. So in a moment, we're definitely going to be hearing from the โอ้ desk. แก้บนให้ Gen G We'll see what they had to ข say อบคุณ about ครับ this game. But man, this is only the beginning of a huge night that we do have later on here with T2 up against Raven later on. But first, guys, we do have the desk. Let's throw it over to Shocks and the desk to break that one down. โคตรกาก Yeah, AD And we have Hooney. นี่ไงไอ้บอสเจงเหมือนเดิมก็ดีอยู่ Probably แล้ the ว most important thing. Long time no see, guys. Exactly. Glad ลด to ขนาด see อี you, ก especially for this, to get like a new voice on this matchup that we've ไอ้ seen บ a อสจีมาหาแม่เหร lot. อ I really like the information on me. There was like LCK analyst, Yes. which is โอ้ like โห that's what บอส I'm เจอ here มา for. แม่ Yes. Yeah, The yeah. praise. You have a lot of titles. เฮ้ยมัน EU เสียงที่หนึ่ง titles, ที่ไหน NA ครับครูวอ titles, วอ SK titles. Yeah, I was in the T1. Yeah, so that's why I'm here. And I started in Fnatic. มันไม่น่าแพ้ได้อ่ะคุณ Pretty good. Pretty good. We Let's should get go. right into that draft for Let's T1 go. then, because Gen G, they definitely came into this draft with some confidence. Yeah. I mean, the first thing I said when I see the draft on the Gen G, wow, they're these guys are like these guys actually see that I don't see, like which is like เฮ้ยมันไม่น่าแพ้ได้อ่ะผมงงจริงๆนะ แม่ง2 Assassin น่ะดับอย่างห่วยอ่ะมีแค่ราคาลัมเบิล2 ตัวที่แบบ ด่ากันไปทำไมอาเชียก็เชียร์สนุกสนุกทีมใครเชียร์ใครก็รักจะเก่งไม่เก่งก็เชียร์ it didn't really matter because like how Hold they make God. the comeback, it was crazy. Yeah, I mean, it started out T1 nice and saying like, ขอบคุณคุณมินิด้วยนะครับ and Recon combination. สำหรับ That's really good priority. เขา Those are good pickups. แล้วก็ And โด then เน it's ทนะครับ the twist at the end with the Akali and the Kazakhs here. You know, they pick up the Akali for Chovy. ใครคิดว่าแพ้เพราะไอ้บอส in แต่ mid lane 99 versus มันไม่ Faker, I เกี่ยว feel หรอก like. ครับแพ้เพ And ราะ then บอส they อะไรอ่ะ balance having double AP solo laners with a lethality jungler there, and it's a risky style to pull off. But we ยาก saw ดีกว่า the แต่ไม่เดิน peaks เกม that อา you ทร can อกศูน achieve ย์ with KP it. ซับเล่น Yeah, ช้า so กว่า let's take a look at our first replay then, because actually Hooney, T1 was doing ดับ really เดิ well น at the beginning of ดี this กว่า game. แต่ไม่เดิน Orianna เกม was working out, and in general they were doing เหมือมอง well. ฟ้าแม้มัน So เป็น how คืน did ที่เหงา they, ฝืนใจไม่ you ยอม think, ให้หาว lose track of the game? I mean, yeah, I mean, you're right. I completely like they had an early lead, which is like they should have keep rolling, just keep คือมันไม่น่าแพ้เว้ย นี่มัน Gen G ยุคของ actually ผม find โทวี่โน in the middle of 0.1 อิน the หมดยุค game, พี่ like เฟเกอร์ไปตั้งนานแล้วไม่งั้นพี่ไม่เป็นตัวสำรองผมในเอเชียนเกมหรอก delayed a lot of thing, and also เกมนี้ไม่น่าเกี่ยวเฟกเกอร์นะ AD ล้วนๆเลย แค่เกมเดียวพูดเหมือนเป็นแชมป์แล้ว Yeah, I เพิ่งจะ love มีบท this แต่อยาก one เด่นออกไม่เป็น because แค่ตัวประ they กอบ use Doran here on the Rumble with no teleport to just โอ้โห walk เก้า down ๆ to ตึม the เลยเหรอ dragon. แพ้เพราะบอสเหรอ They เนี่ย take it, and then look at this. They shift มี over แต่ the ตัวขา teleport ตาย from เจอ Chovy อัน to ตี top ลัมเบิล side. ลง They จะสวยได้ rotate ไง their ไอ้ bottom บอส lane ก็ into วิ mid เคราะ lane ห์ so ว่า they ไป don't เรื่อยยัง drop ไป any เชื่อ of อี these ก waves after the dragon. And Doran waits around, เฮ้ยกูว่ามัน sneaking into the brush and gets a solo kill onto Gumayushi. So they get the bottom side play, they get the objective.
ไม่ได้เล่นสักไฟกูมา Yeah, Doran is กูมา interesting, นึก right? ว่า To ซา watch เล who เดอ does ร์ well versus Zeus here. เหมือนอยู่ Yeah. I'm happy that the Rumble's back, right? Yeah. And it's like also happy, also a little sad that I can't be there as a playing Rumble. But anyway, get in there. พี่ว่าเพราะอะไรถึงแพ้ครับ T1 I can't even pick it, bro. So it's all น้อง good. ยังถามอีกเหรอ It's all good, and every second counts, and thanks to the reliable เปลี่ย Cisco นทั้งทีม network, อา Delight ทีวัน and ให้กับ Peanut เฟเกอร์ find ไปก่อน the เลยคน wombo แรกตาม combo ด้วย to โค้ช blow up โอ้โห Koyushi and turn the game around. I mean, tell me a little bit about this play and maybe about kind of what เนี่ยช็อตเนี้ยครับ SCK in summer. โอ้โหกูมาโดน The delay, like they Wow, focus on Delight. delay first. The thing Yeah. is like. โอ้โหแล้วโดนอันติแล้วเบิ้ลจบเลยเหรอแค่นั้น But อ่ะ the thing is like Delight actually didn't drop single. He's ทำไมซูไม่เอา concentrated. ฟอเรนติโน And มา like ร he turned around as himself just one team fight and just end the game. He has been มันตายง่ายไปเว้ยใครสัก all of the จริง Gen 2 matchups versus T1. ดูดิดาเมจ พลัง 5,000 วิทยาศาสตร์ Massive props to him with the early Rakan pick. Yeah, I mean we see the damage dealt, and we saw the gold lead as well in game. You know, in opting into the Sakali pick in the ไอแก early เฟเกอร์ stages, คงไม่ทันได้ร้องไห้ T1 เพราะ got ต some กรอบ leads เร็ for ว Faker. You know, they had the early play around mid lane as well. But man, once it took off, มันหนักไปปะวะ It did. Rudy, I'd love to pick your brain อยาก about เจอ Gen ทีวันหวาน G เดี๋ยวเจอ in ซินดรา general, of ตัว course, เด็ด and ตัวหนึ่งกับ T1 เฟ as เกอ well. ร์ They are the team that is so successful ซิน in ดรา the ตัวเด็ดเหรอ LCK, but sometimes it seems like the ใคร fans สา don't ทำไม want เล่น to อย่าง give งี้ them their praise or like ใคร maybe คิดว่าแพ้ the เพราะอ่อน praise จริง that กด they 99 deserve because they ต้องแฟด haven't หลบอะ kind of won worlds last year or ประมาท this ผมว่าประมาท or นะ that. ไอช็อต So รา how คา do มัน you จะ feel ตาย about อ่ะ them and how do you ตอนแม่ง feel แบบ about their chances แม่ง so พลิกกลับ far? มา They're a bit underrated. แฟนทีมหนึ่งใจเย็นใจเย็นที่ด่าส่วนใหญ่นี่เลเตอร์ทั้งนั้นด่าเจนกับจะโดนคันจนเกลียดเพื่อนเปล่า First seed, yeah, they're doing pretty really, well, really pretty well. great. But the thing is, like, I think like this year, I think it's really important for them to actually. แต่ลัมเบิลเล่นดีนะ success ตะ and กี้ prove to MVP everyone ไปเลย that just making sure that we're actually แบก good ทั้ง team, เกมเลยอ่ะ especially ทุก taking ไฟต์อ่ะ the biggest events, โซโล่คิวอีก like in the, every single year พ it วกแฟน actually เจนจี happening. โง่ So ชนะแค่เก no ม matter เดียว what, ก็ดี it's ใจเหมือนได้ time to ถ้วย them to โอ้โห prove, and they have to prove that they're strong at the big stage. Yeah, they do. Yeah, you have a point? Actually winning on the เพื่อนอย่า international หมิ่นทีหนึ่ง stage. ให้มากเดี๋ยววางซีซีที่บ้าน เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นน้อง นะ Yeah. อันนี้ Well, ผ่านนะ maybe this is the last question I can ask you. LCK top laners or LPL top laners? That's a tough question. I didn't know ร that บ was กวน a พี่บอ comment. สไปดูแฟนเพจไทยซัพพอร์ตทีมหนึ่งเอนเตอร์เทนเมนต์เหมือนกำลังมีคนด่าพี่อยู่ตอนนี้หยอกครับพี่ชาย เอาหยอกครับพี่ชายเหรอ He said Bin was the greatest No, top player. I'm out of the bus. Where's my buzz skills? But honestly, I mean, that's like It's a where good we pick. at. I mean, honestly, that's where we at. And it's like the LCK top laner actually have to beat the Bean, especially this year. I think that's the most important thing, that missions that they actually have to complete. Otherwise, I think the LPL has a pretty good chance to win against LCK. Well, speaking of หนัก LPL มาก top คนดู laners, after the break we will ไม่ continue น่า with เชื่อ our featured matchup presented by ดับห่วยแตก Mercedes-Benz ยังชนะ Broken Blade ถ้าดับ versus Weibo Gaming สู The Shy. แบบตึงๆมันจะขนาดไหนวะ อุ้ยเพลง A ก่อน little play down on the bottom side of Flash away at the same time, but we got owner. คุณคิดดูนะ อาคาลิลัมเบิลเลนข้างกับเอท็อกไม่ไหวแน่นอน อย่างน้อยบอสก็ดีกว่าปิกาจู 20 ปี มันยังไม่พัฒนาร่างดูไอบอสมาแค่ 2 สัปดาห์พัฒนาเป็นร่าง 4 แล้ว พัฒนาเป็นร่าง4แล้ว มันหนักจังอะหนักมาก กุมายาชิน้อง หนักพี่หมิ่นแอสซัสซินเหรอครับแอสซัสซินพี่ก็หมิ่นนิดนึงอ่ะ ก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้หรอกนะ ถ้าพูดตามตรงอ่ะ เลิกลัดสัตว์แทงสีไม้ตายหมดไอเวน โอ้โหบอสพัฒนาการไวบอสติดยาหรือเปล่าไม่ได้ติดยาครับรีเฟกวัยรุ่นไม่มีเลยกูมาถ้าเป็นยุคพีคนี่แฟดหลบไอราคันชามแน่นอนทีวันนี่อยู่ติดกับอดีตเนอะปัจจุบันไม่เห็นเอาอะไรเลยนอกจากที่2อ่ะ โอ้โหยังไม่จบอีกเหรอเฮ้ยแมตช์มันจบไปแล้วเองยังต่ออีกเหรอ
จดจำช่วงเวลานี้ไว้ละกันพวกแฟนบอยเจงโอ้โหนี่เดี๋ยวจะมาแก้แค้นดีหนักถ้าเป็นกูมายุคพีคๆอะเอาคาเนวี่กับรูมาแน่นอนคานาวีกับรูเลอร์โอ้ยก็โหดไปอันนั้นก็โหดไปเอาจริงๆคาซิกเลือกมาน่าจะตัดวอร์ดคุมแมปเฉยๆให้ทีมเล่นง่ายก็น่าจะคิดประมาณนั้นแหละครับแต่ว่ามันไม่น่าเชื่อสายตาจริงๆอะมันโดนง่ายแบบนั้นเลยเหรอราคายกระเบิดติคือชนะเลยเหรอกูมาไปเรื่อยเล่นใครจะเจอราการรัมเบิลคาซิกอากาลีจะเล่นยังไงเก่งมากลงไปเล่นให้ดูหน่อยไอ้บอสโอ้โหถ้าพี่ลงไปก็สบายครับไม่ไหวแล้วครับเจนจีอ่ะคู่ต่อไปG2 เหรอคู่ต่อไป G2 คนดูG2 ไม่มีภาพ คุณว่าไม่มีภาพกูมาต้นเกมไม่เดินผมว่ามันเล่นแปลกเกินไหมถ้าเป็นกูมาปกติก็ชิวๆนะผมว่านะกลางกดเกือบ 2,000GG Easy นะครับแฟนที 0.1 Easy ฟุดโอ้ Easy ฟุดโอ้โหพี่บอลต้อง G2 แต่จริงทีมจีนมันดุอ่ะคนดูไอ้ทีมเนี้ยแต่ผมชอบการเดินเกม G2 แม่งแบบว่าถ้าผ่านอันนี้ได้อ่ะ G2 มาเลยอ่ะขอแคปตัวดีๆหน่อยอ่ะเดี๋ยวรอดูพี่ของจริงน้องๆ EU พี่ตบจนหัวบวมตั้งแต่ปี 2018 แล้วตบหัวบวมเลยเหรอLPL No 1 G2 ไหวไหมน่าจะไหวนะ G2 ตอนนี้มันเวอร์นะฮะแต่ผมไม่รู้แล้วว่าตอนเนี้ยคือมึนแล้วอ่ะมัน2แอสซัสซินมันชนะเกมมาคนดูแล้วมันเป็นT1ด้วยนะทีมใหญ่อะเจอ2แอสซัสซินง่ายๆเลยนะโดนราคาลัมเบิลง่ายๆอ่ะยกอันติT1ทีมจากเวียดนามปะครับรักดีแต่ไม่มีทรงเลย BKT ยังมีภาพกว่าโห BKT มีภาพกว่าเหรอไม่น่าใช่ละอึ้งนะเกมตะกี้ผมอึ้งนะ This time it's G2 Esports up versus Weibo Gaming, and what a wonderful desk I have for that Vedius, and of course Hysterics as our LPL representative. We said it already. Our featured matchup presented by Mercedes-Benz is the top lane. Broken Blade versus the Shy. This is such a cool matchup, I think, overall. Hysterics, and talk us through the Shy. He's back at Worlds, but what can we expect of him? We can expect, I think, ultra pace. โดยชายมันก็แบบว่าเดินมึนๆให้อ่ะ Shy at the moment is he's really ramped up. G2 ไม่มีจุดอ่อนเลยนะจะเว้นกลางเลือกตัวแปลกๆอ่ะคนดู back and forth, a little bit inconsistent. You get into playoffs and then more importantly regionals, and the Shy is back to consistently kind of winning lane. Yes, it's not always the cleanest gameplay, but I think we are getting near peak the Shy as we once remember. You had this prep, didn't you, Hysterics? เชียร์เท่ากับคำสาปวิเคราะห์เท่ากับชนะ Have
good did this feel? You know what? The good thing about this is that none of the members on this G2, I believe, are on the current G2. That's good. ทีมจีนไหวกับ G2 เหรอ G2 ตอนนี้มัน Yeah, no, you're right. We're fine. Yeah, no drama. We're all good. We're totally fine. Not a problem. I mean, Caps also has memories from the Shy. Yeah, he does. Yeah, well, let's not talk about that. But I mean, Broken Blade is going to be his opponent. I've been really optimistic with how he's been looking at this World Championship. Even you yesterday acknowledged like his great depth of champion pool, the fact that he's laning incredibly well. I think that right now the Shy is going to be a great test for him because. I mean, he had a good showing against Kana yesterday, but the Shy is someone that I have to agree with you does seem to be coming into his own form. And maybe that's why I'm a little bit worried. Like, I have to be completely honest here. Confident in the Shy, but Broken Blade will test him. I know it's only a BO1, so maybe it won't go too far off kilter. But when you consider Broken Blade's champions, you think of things like the Yone top. Man, how does the Shy deal with it, and what form is he going to be going against this legend? And overarching in this matchup, also G2 versus LPL overall worlds and MSI, 11 wins, 24 losses, 6 wins, 30 losses. They seem to have a problem with LPL because I think, of course, G2 also loves to play a skirmish-heavy style, but it is very hard to out-skirmish fight an LPL who is so adept at it and can recognize all of the windows to fight. Is that the correct assessment? I think it is because I know G2 are very adaptable. What I really love about this team from the LEC that you guys have represented so many times is the fact that G2, you never know which lane they're going to play through. And I think that could potentially pose some problems to the LPL. However, a lot of the top LPL teams here, including Weibo, are adaptable, as you've already seen out of Weiwei so far in this tournament. I think it's a great summary, yeah. One of the big reasons why I think G2 could get the edge over LCK teams was because sometimes they could be rigid in their approach and their champion picks, whereas the LPL พี่ว่าใครชนะ G2 นะ ส่วนตัว something that would surprise the LPL, right? Like, they are more than happy to go toe-to-toe with G2 when it comes to creativity, ผม so ช I'm อบ excited to see what they pull การ off. เดินเกมของ G2 มากเลยเมื่อวาน As EU representatives want to have G2 be เมื่อวาน a G2 real เจอใครนะ contender. This is a team you have to อ๋อ DK ผมไม่ตบยับอยู่นะ Of course I don't. I mean, even though I said I'm a little nervous, I still believe in Weibo. Well, there's one person who I really want to know who he's rooting for, so let's see. Kadril. Now, a lot of people have been asking me, hey, Kadril, whose side are you on in this matchup between G2 and Weibo? Now, it's a really tough question. You know, it's kind of like watching your family fight against your lover. You know what I mean? Yeah, me neither. But family is blood, okay? And blood is thicker than water. กับ And LPL because ต่าง I'm กัน a ยังไง long-term European ล็อกคืออะไรฮะ representative, a long-term European ผม fan, ก็ไม่รู้เหมือนกัน G2 is my blood. And I บอกเจอ G2 เอาเลยไปชนะถ้าเจอ T1 น่าจะชนะอยู่ never support เฮ้ยไม่จบ T1 อีก Weibo เหรอน้อง and the Shy over a European team. พี่ว่าวิเคราะห์ Especially Assassin 2 ตัวล้ม T1 เมื่อกี้หน่อย G2. ผมก็ไม่รู้ Now, เหมือนกัน speaking ว่ะ to my new friend over คือถ้าดูจาก here, ดราฟเนี่ย he's the ไม่แทบเป็นไปไม่ได้เลยที่จะชนะนะคนดู แต่ว่า it's called มัน Kevin, ทำให้เห็น if แล้ว you อะ don't know, because he gives them free wins. คือถ้าใครสามันได้ยิงนะ It's quite nice. คือรอจังหวะ อลิสตาเล่น พุ่งไปยิง Bros before Weibos. โอกาสชนะสูงมาก So let's go G2. ดีแล้วน้องบอสเชียร์ G2 ไปอย่ามาเชียร์ทีมที่เลยพี่ขอ Thank you, Kadril, for that breakdown. There was something weird that kind of stuck out on that video, though, Wolf. Did you see I don't think G2 has an undershirt as part of the jersey. I think that we're going to have to zoom in on that a little bit because I think he might actually be playing both sides. I gotta say that's a little bit suspicious. ไอแว่นนี่ใคร น่าจะเป็นสตรีมเมอร์หรือว่ายูทูบเบอร์อะไรเนี่ยเขาบอกเขาเลือกยากปะโอเค Not a glass back in the day, you know? I mean, come on, Kellen, you were a big fan of Kellen before. That's not nice. แบบว่า That's a little bit inappropriate. อยู่อยู่ G2 แต่ว่าชอบ The Shy This one should be a really fun matchup, though, Wolf. Jokes aside, I mean, this is G2, the best team. แต่ G2 น่าชนะ ผมว่าทีมนี้มันแข็งนะแต่ว่าโดนแบนป๊อปปี้ไม่ค่อยแข็งละ LCK กับ LPL ต่างกัน อ๋อ ยังไงครับไม่รู้จริง LCK คือลีกของเกาหลีครับส่วน LPL คือลีกของจีนนักพากย์เหรอเวลาวิเคราะห์ทำไมต้องดึงหน้าเอ้าก็คิดอยู่ดูตรูดเลยเหรอ can get that Oriana here. They're going to prioritize it here for first pick. But there's a lot open and available right now. Of course, the Rakan, the Alistair,
both the Xayah, the Kaisa. เกมตะกี้ผมช็อกจริงนะ You gave the Orianna, but you get 2 picks that you could prioritize now as Weibo Gaming. แม่งแบบผิดความคิดผมอะคือตัวแม่งแบบโคตรกากอะตะกี้แม่งชนะเฉยแต่ทีวันมันเล่นมั่วไปนิดนึงบอสเลิกเจิมเถอะครับผมขอโอ้โหdoes end up with, but for now, as you mentioned, on the side of Weibo Gaming, G2 ครับเกมนี้ for what they will go for, the Orianna generally, you know, a control mage does not have a lot of escapability, so maybe trying to shut it down with some hard engage here. The Vi and the ฮานสมาร์ทหน้าตาหล่อกว่าพี่มากใช่เหรอ Looking to like lock the Kaisa over the Xayah, over the Rakan here for light, and if we get locked in, Azir hover might be a little bit indicative of what you might see in that third slot, but you definitely don't need to get it on R1, R2, just simply because they've already locked in the mid. They can't ผมมองผิดไปวะดาร์ฟ2 Assassin โหดเหรอ Let's see how the response is going to be here. อย่าเจอ G2 เอ้าก็ G2 มันจะชนะเกมนี้ดูคุณดูมันพลิกดิ He's already got the Orianna locked in. They'll match the Kaisa with the Xayah here, and because Rakan is still open and available, you have given both now to the bot duo here of G2, and I expect they'll take it. Yeah, you know, I was hoping that maybe Onsama would play something มีซาย่าตีบอลลอนไว might just be Xayah Rakan to come through. Now they haven't picked Rakan just yet. Definitely a consideration here alongside of that Xayah. ให้ทานตัดผมให้ลูกค้า See what Mickey X does want to pick up here. วิเคราะห์ดับเหรอครับ Elsewhere towards a jungle pick or something like that, but nope. ซาย่าราคัน แปลว่าอะไรรู้กับพี่แปลว่าที 1ไม่ไหวขอเป็นได้แค่ที 2 ที 1ไม่ไหวขอเป็นได้แค่ที 2ไอ้น้ำเหรอเอ้ยโดนี้พี่จะเก็บไปฝันเลยพี่ชอบอ่ะบุกนี้ที่ 1ไม่ไหวขอเป็นที่ 2 And I mean, you know you're going to lose the Alistar, but there's still some viable supports left over here you can play in this composition. Let's see if G2 are going to put that focus on Crisp here in the second part of the draft, or if they want to give Broken Blade here a little bit more power to focus away the Shy. But banning against the Shy แต่ว่า is a collective ฝั่ง champion pool. ทาง LPL อ่ะ รักสวยๆไว้ก่อนพอแพ้จะได้มีข้ออ้างกลางเงินนำ1-1ยังแพ้อูแวแต่ฝั่งขวาการันตีคิวเลยตรงกลางอ่ะวายอันติอาเซียผักกับ a little bit shortened jungle pool, but no, it's just going to be the Renekton, a stock standard one there for Broken Blade. They're going to take that. แต่ฮานสมาร์ทมันฟอร์มดีมากเลยคนดู ผมเห็นเดวิดมันเล่นละน่ากลัวอยู่นะ อาจจะต้องแบนอาริสตาไม่ก็เลียวหน้านะครับถ้าเจอคนนี้แต่ผมว่าแบนเลียวหน้าน่าจะคุ้มกว่าเลียวหน้าเปิดไกลน่ากลัวนะเวลาโอเลน่าเจอคนนี้เล่นเก่งคนนี้เล่นเลียวหน้าเก่งWith the Orianna, this could be a very deadly duo in the mid lane here. It's one that the Ike is very, very well versed on. So I think this is a great ban. Let's see if that Alistar is going to get now taken away here from Weibo. ผมว่าแบนเลียวหน้าคุ้มกว่าลิสตานะ You can use the Alistar to set up the Vi, then the follow comes through from the light on that Kaisa. Azir can shuffle in. This seems like a no-brainer to take that top tier support pick away. อ๋อไม่กลัวซับว่ะกลัวแค่นอติลุสแบนแจ็คไปอยากเล่นอะไรอ่ะด้านบนเคซันเต้เหรอ Has now thrown back over to Weibo Gaming here. Let's see if they do go. อยากเล่นเคซันเต้หรือเปล่า Another pick for that top side, or if they want to wait for counter pick as the Cassandre เดี๋ยวชายแย่งมา kind of that blind pick that everybody is going for, especially with Jax off the board. They're going to pick that one up. Mickey, you know, you never know what you're going to see here in terms of his champion pool. But he's already locked in the Rakan. For a second. And with these hovers, don't talk about the hovers, Wolf. Don't talk about the hovers. I'm not entirely sure what Hansama is trying to say with these, but ตัวอะไรเคาน์เตอร์เคซันเต้โยเนะว่ะพลิกเอ้ยพลิกดีอยู่นะแต่เสี่ยงโดนแกงมากเลยวายมันแกงง่ายนะโยเนะเมตานี้ไก่โหดนะครับโหดครับแต่โอเลน่าน่าจะโหดสุดถ้าถามผม and the feathers as well.
And rather than going for the Alistair pick here, it looks like Crisp is going to go back to an old favorite here, the Leona, in order to look for more single target damage. This is going to be a battle of G2 has a composition that can combo you in any fight. It's extremely simple. If you've got set up on an objective, it's extremely difficult for Weibo to enter. But G2 relies on their composition working together. It has to be a man unit to win 5v5 team fights. Whereas on the other side, Weibo with this Alistair, they have a little bit of peel with the Leona, and their single target blow up is actually insane. So it's going to be difficult for Caps to side lane in the late game, for example. They need to be aware of Weibo Gaming snowballing this out of control. The Azir here for Xiaohu definitely going to be something to look towards, as we've had a bunch of our mid lanes here already, not to mention คือ G2 มันสายนี้อยู่แล้วครับไอ้โบเกนเบดอะมีตัวเคาน์เตอร์แปลกๆถ้าถามว่าดีไหมดีนะแต่ว่ามันเสี่ยงคือมันเล่นง่ายครับวายอะจับใครก็ตายตอนเนี้ยแต่ว่ามันได้เปรียบระยะของเคซันเต้อยู่นะเวลามันแทงแต่ว่าถ้าดับโดยรวมแล้วฝั่งขวาอาจจะดูดีกว่านิดนึงฝั่งซ้ายมีตัวแปลกอ่ะมันเฉพาะทางไปนิดนึงฝั่งซ้ายครับฝั่งขวาตัวแปลกไม่มีเลยมีแต่ตัวแข่งปกติถ้าเป็นทีรักมีมันก็มีข้ออ้างว่ารักแพ้แต่พอเป็นนี้ไม่รู้จะอ้างอะไรดีเฟเกอร์ก็ไม่เจ็บละเฟเกอร์ก็ไม่เจ็บนะOh, it's gonna be a banger. You just know from the second you saw เขาสวยดีนะ So let's jump onto the rift for this game. อัปเกรด Sixth one of the day. G2 up against Weibo Gaming to see which next team is going to end up 2-0 on the day. ทำไมโอลิถึงเก่งสุดในเมตานี้มันผมรู้สึกว่ามันตายยากมากนะpretty dominant win at the end of the day there in that one เกาะมันเยอะอ่ะผมรู้สึกว่าเกาะมันเยอะแล้วก็ในทีมไฟท์มันเล่นง่ายอ่ะ1-2 อันติ 1-2 อันติ to move out of the Swiss stage quite significant what it means to take that 2-0 like we saw from Gen G just moments before. Yeah, it definitely feels good to get into the top of the bracket, try to get out with a best of 3 and just be in good position for the future. As we do take a look at some of the runes, we do have Halo ตัวเซียนแคปด้วยโอเลน่า mid lane here for Xiaohu. เมาส์ Looking to take some quick trades early on. We'll see how much that affects this early game, especially against this Orianna that has been kind of taken some big wins in the solo 1v1 matchup so far. Broken Blade going to come over here and look toเดินไปป่วนอย่างนี้เลยเหรอ here on his red buff start. Slow him down substantially, but won't be able to get much from it. Will of course drop a ward. Get some additional information. Yeah, I think it's a pretty good idea, just in general. I mean, Weiwei has been such a immense force in these early games, and trying to get a read on exactly where he's starting is going to be good. Now, we'll have to wait and see how much this affects this top lane, as Broken Blade is already getting bullied a bit here by the Shy on this Cassante, which has been a big success pick so far here at Worlds. A Broken Blade pulling out the top. ตานี้บอกให้ใคร G2 ครับ This is something we don't see ผมคิดว่า G2 นะ โดย certainly ส่วนตัว punished a little bit here by the Shy because obviously Weiwei transfers that information over. Right here on the bottom side from Sama. They're just gonna have to back away. โอ้ตัวมันกากครับตัวมันช้า Bottom lane. อามูมูอ่ะ He's got a biscuit. He'll be okay. Be okay. Gotta respect that level 2. โอ้กลางเทรดสวยอะ And I was just going to mention, you know, on the top side, the Shy looking to punish Broken Blade, harassing Weiwei there a little bit, gets a nice push, gets first, and we'll see how this matchup shakes out. But down here on the bottom side, this could be a problem. He's going to be spotted. Mickey X going in pretty early on. Does get the flash and the ghost out of light, so still a big win here for G2 on the bottom side of the map. Yeah, not much Weiwei can do about this right now either. Over here, see Ike on this blue buff. แย่งกันนะอย่างงี้ A little bit of a smite fight. ผู้กลางก็บวก เกิดอะไรขึ้นกับเดชายครับตอนตกผีเข้าผีออกมากมึนๆน่าจะไปอยู่ทีมเดียวกับไฮริสสังคมฮา
Okay, a lot of action here, no kills, but it is very much the bloody game we expected. Now, nobody dies here, but constant pressure everywhere. I mean, starting with Broken Blade, now he's proxying the minion wave here away from the Shy. He harassed Weiwei, then we see a fight over the blue buff, some rotations over from Weibo's bottom lane. Nobody dies, but a lot of pressure exchanged here. But Weiwei is going to come out on top here in terms of the farm with how many resources. แล้วตรงกลางยังไงฮะ Yeah, coming in here, level 3, that's generally the sweet spot for Jungle Rel, and now with the Hex Blast trying to get it going on to Xiao, who will just be able to shuffle away. Just barely out of range was Why me flash? You mentioned the trade that Caps was looking for earlier. He has ถ้าดันเลนได้แตกนะไม่ได้ดันไม่ได้ Xiao who ends up getting a lot more damage done. โอ้แต่จะเอาเหรออ๋อไม่เอาอินเวดไก่ Meanwhile, going to continue to further his farm lead right now, is going to take these Raptors away with some of that mid-prio. Mid-prio is so important here in the Swiss stage so far. You can get so many incremental advantages from this, and Yike unaware. Will be scouted out here by Mickey. Well, too late. Yeah, Mickey's, he's just going to say hello. หูกลางกดยับกลางกดยับ Caps does take a big chunk from Xiaohu, but he will be okay. Still holding on to the teleport. Probably just going to clear this one back away and get back into lane. Mickey already out on the map. This has been very critical for สามารถถ้าไปจับเดเวนไม่ได้เรื่องเลยผมไม่จริงหรอกครับเขาน่าจะเล่นเป็นหมดนะ Roaming supports level 3, level 4, and already Mickey is trying to make his presence known here on the map. Hasn't come up with เล่นเป็นหมดแล้วครับระดับเนี้ย yet, but get some additional information. See, of course, returning to lane now is Xiao, who's going to crash this wave, and Caps is not backed just yet. Has a Doran's ring, so can hold on to a little bit more mana here, clear that additional wave as best as he can, and he and Yike can have those backs synced up. Top side here, level 6, very close. You see they're getting closer to hitting that one right now. Broken Blade has an advantage here. Weiwei on the top side of the map with that back for Yike. See if any action happens there. It looks like it is. Yeah, a bit of action. Yone putting his face into the enemy as he generally does. เจสันเต้คือเด็กชายแล้วบอสเป็นเด็กอะไรครับตอบหน่อย The Goat. Generally, you want to be doing stuff with it. You don't want to just sit back and farm. So, like to see how proactive he is being in that top lane as we're taking a look at the XP. And level Caps the first one to hit level 6. Broken Blade following up right behind him. Yeah, Xiaohu will be hitting his as well right now as he returns to lane. Level 6 here, tough to hit against the Shy, but wants to potentially pull Weiwei out of the jungle, get some additional information about where that Vi is. As, the level 6 timing for Yone into a Cassante is not an all-in timing, but level 6 very strong at looking for a pick, looking for objective, even a roam here potentially. เสียหู He's going to hide that he's here coming down now. Xiaohu has shuffled though. Yeah, absolutely. ตัวนี้ไก่ไม่ธรรมดานะ Take a moment to present our featured matchup presented by Mercedes-Benz in the top lane. Broken Blade versus the Shy. Obviously, two big names in the scene for quite a while now, and just getting even spicier, I think, with some of the picks. Maybe not the Cassante, but very curious to see the Shy back on this one and Broken Blade to see if he can challenge him in this featured matchup on the top side with the Yone. A lot of posturing around this dragon right now. Xiaohu has level 6, of course, Caps does as well. It's all about positioning here. Those two very impactful mid ultimates here on the first Drake fight. G2 going to start this one up. Crisp very well aware of this, and it is just a tug of war battle right now in terms of trying to grab that control. โอ้ช็อตนี้เหมือนจะแตกนะ G2 ถ้าสู้ต่อ It's going to be interesting to see if Weibo can actually collapse onto this one. Light eventually ไม่ดีนะครับเลือดจะหมดแล้วนะครับ slow dragon that is going down right now, and already they're going to get that เสียมังกรฟรีอะไรเนี่ย immediately. G2 just going to back away. It is one singular Cloud Drake, but that is the first objective going into the hands of Weibo Gaming. ให้ใครครับคู่นี้ Just kind of keep Caps at bay there, and the threat of this Azir shuffle is so great that G2 can't get the positioning they're looking for. Up here, a bit of a trade once again. The shot G2 นะให้ G2 Broken Blade still holding on to that ultimate. Yeah, he's looking for it. I think he got Caps coming up to the top side as well, and immediately going back to the mid lane. So not going to amount to too much, but you could see that G2, those solo laners were considering a play onto the top side, but diving a Cassante can be risky business, especially if you don't know where Weiwei is, so they're just going to let it go. Yeah. Rift Herald spawning here in 15 seconds, trying to force out the jungler, trying to get some resources there. We knew this top matchup was going to be fire. We're always on the edge of our seat every time it goes up there. And you see Broken Blade taking one of these aggressive trades. I mean, the Shy is still sitting at half health here. As coming up is Weiwei. Yone obviously has his ultimate and flash for escape. Let's see how well he can react here. If Weiwei does commit, he's G2 ฮีโร่ดีกว่าป่ะ
ผมว่า Just getting to work on this rift. Herald and Weiwei says, well, Lane's pushing in a Broken Blade. Broken Blade playing this one very respectfully. He lets the wave push into him. I say that and now he's stepping up straight into the vine. โผล่กันเบดโดน Comes in. Can they take him out? Yes, they can. No flash, no hope for Broken Blade as the Shy and Weiwei put it together. And now with the all out, the Shy is looking for a little bit more. Now Caps coming on in here, looking to get punished by Weiwei as a huge wobble combo does come out from G2 though. They turn it around, but Xiaohu says no. มาดีจัด พี่ลอยพูดกับฟังภาษาอังกฤษได้ประมาณไหนแล้วยากไหมครับ พี่ลอยพูดภาษาอังกฤษได้ประมาณไหนแล้วยากไหมครับก็ฟังรู้เรื่องครับสื่อสารได้เฉยๆแบบไม่ได้เซียนอะไรขนาดนั้น and ultimately end up getting turned on. Caps with a very fantastic ultimate there as the engage comes through, and Xiaohu can engage from so far away. He's got shuffle, he's got flash, right, and he's got his ultimate, but they don't have enough มาดีนะครับ G2 นะ early game, and it backfires in a big way. As the dust settles, G2 1,000 gold ahead. Definitely a big win for G2 now. ผมเสียงดังมากไม่ได้มาดูนะเดี๋ยวโดนข้างบ้านด่าเกรงใจเขา G2 they're going to be the ones that settle it down. They're going to be the ones that get that G2 แม่งโหดนะดูทรงอะ right here we can just take it. As you were saying, Wolf, maybe Weibo could have looked that direction as well, but instead G2 going to end up in the lead with a couple of nice plays. Just a little bit of greed there will backfire. The initial play G2 ทรงโหด control ward was so smart. As the Shy drops a ward แบบ and sees ทรงมาแชมป์เลยอะ they of course do not have control of the scuttle, so that's the only idea he is going to have to confirm that is being taken. We'll see it before his very eyes, and we'll just return to lane. So objective goes over to G2 on top of the now 1,200 gold lead. วันนี้ไม่มียากเฮ้ยดูคุณติดใจยากกันนะ in this game. ดูคุณติดใจยากกันนะครับ With this pressure. 1,000 gold lead, but with ตี4กว่าง่วงไหมเนี่ย in their hands, might look to extend it ไม่ค่อยง่วงเท่าไหร่ Bottom lane going very แต่ว่าเสียงดังไม่ได้ We haven't seen too much action down here, เสียงดัง but มากไม่ได้ 22 CS in the lead is Hansama right now, and on that Zaya, you know he's going to be looking to scale up just a bit. How did you feel about this one, EU representative Vedius, who suddenly appears? Wait, I don't know if where did you come from? I don't know if my mic is on yet. Can you hear me? I can hear you. Excellent, great. Yeah, so let's break this replay down because, oh, what an immaculate play here from ชอบดูพี่เขียวโอ้โหชอบดูพี่เขียว getting attacked by two members of Weibo. Really great gang setup on the top side. Xiaohu อุ้ยแฟดสวยว่ะช็อตนี้มิลกี้ overforced Weiwei, giving G2 the opportunity to turn things around. Now they find themselves with a pretty healthy gold lead. มันกดยับเลยว่ะฮันซามะมันมาทรงแชมป์เลยว่ะ G2 an opportunity to get involved in the cast. So welcome, gentlemen. It's a pleasure to cast with you both. Yeah, I'm really excited to have you up here. You're our มันทรงแชมป์จริงนะ Every time G2 starts to win in a matchup that people are a little bit ดูหลอนกันหมดเลยเวิลด์ Here we go, another fight. ยกเว้น G2 เนี่ย just appears right at the right time. G2 are winning. Vedius is here, and now G2 is here in the bottom side. Crisp is just gone as G2 dive and pick up the easy pickings underneath this turret. G2 มันดุว่ะ Trying to get something up on the top side มา with คง some มาโค pressure, อะไรครบ but G2 another big อันนี้ข่าวเวลอะไรเวล4ครับ G2 just continuing to put the pressure on here. ผม One อัพให้เลย small tempo advantage, ผม and โค they're ตร starting to มั่น take ใจ more and more off of the T1 map, grabbing plates here bottom side, grabbing แม่ง Crisp, T1 and แพ้ that โช gold ว์ lead is exploding now, still 1,500, but look at the CS difference here between Hansama and Light. This Zaya about to come online. Yeah, I mean, เงินนำทั้งเกมแล้วไม่ great job so far of finding แล้วมาแจก small ทีวัน advantages. Of course, it's not ballooned into anything too extreme, but the dragon spawning in 10 seconds, a lot of resets coming through from them, meaning that the ของ next พี่เวล objective ตัน that เท่าไหร่ they're likely looking to contest is this dragon. But you can already see Weibo back on the map, ready to set up that vision. Xiaohu with the push in mids. Caps does of course have the teleport, 1 CS off that level 10, but Weibo in a much better position for the time being. And the Kraken เอ้า Slayers มี picked บวก up here เอ้า for เอ้า Hansama, so he was able to, with that additional gold, he picked up เอาเดี๋ยวชายซูเปอร์ชาย for something here, or at least the Shy is looking to Super punish Shy perhaps. Who's โอ้โห going to Super win Shy out ไม่ of ไหว this one? Broken Blade has to go back, and meanwhile, that dragon you guys were talking about is going into the hands of Weibo Gaming down on the bottom side. The Shy does have teleport, of course. If they want to hard commit to this fight, he can just back and teleport, but it's going to come at the cost of some plate gold here. Let's pick up some items. This is going to come here on the side to defend plates, but this is going to cost พี่ a ลิศ lot ยัง of เล่นแอล control อยู่ไหม on เจอ that มอร์นิ่ง map. น่าจะใช่นะฮะ Right now, it's looking pretty good for G2 with no major objectives on the map to play for. You're starting to look for these outer เขามีเวล towers. ตันไว้ไม่ See G2 with Yike มันก็อัพได้ mainly เรื่อยๆ focusing แพท his อะ attention towards the bot side of the map, wanting to try and secure this outer objective so that they can actually unlock that bot lane and maybe even move them top, move them mid. If an opportunity arises to get more plates, those will be falling off within the next minute.
Caps with his TP in mid, maybe uses that pressure to then rotate down towards the bot side. They've kind of abandoned top at this point, but they know that Broken Blade is just going to continue to pick up farm and be this kind of split push threat later on. Domestically, we often saw him go for the hull breaker and be this split pushing identity. Hansama caught out of it. He's stunned nearly 100-0. Finally goes into the Featherstorm. He's still alive and he goes to push. Light finally takes him out. That was getting pretty close to him getting away, but Weibo will be able to punish in the end. เฮ้ยทำไมเองมีแฟลชโดนง่ายไปไหมอ่ะ Caps will pick ช็อต up เนี้ย 175 gold here on the plates that are falling off. You just mentioned Vedius, but this does take a lot of the wind out of the sails here of G2, and you can understand the play here. Hansama, he is Zaya, he has flash, he has ultimate. He's got neither now, and he is in the death chamber because he overextends into this very aggressive Crisp. Really nice ult from Crisp. ทำไมกดอันติไม่ทันหรอ Completely unawares, doesn't have the cleanse available. He should have just ulted that out of respect, but with Weiwei in the area, the fact that he was able to survive this long is very surprising. Mickey with a really good 3-man charm, but it's not quite enough. The flash from Weibo, they find themselves 2 kills. Mickey here just kind of an additional casualty as well. Double goes over to the Kaisa. That lethality build has so much damage, and it's going to get even worse here. The game is evened up now quite substantially. Second Rift Herald spawns in 70, and Weibo are looking to take out this top side turret. You can see the Shy currently the biggest they hold, and the MasterCard lane economy snapshot. Yeah, pretty interesting to see that ฟอร์มแชมป์ไหวเปล่า G2's bottom lane has just gotten too many มัน advantages. ไกลมากเลยนะตะเกียริวหน้าเห็นมาแต่ไกลเลยอะว่าแม่งอันติแน่นอนอะ They're just ahead. They take down that full turret down there, and they're going to be feeling pretty good about their chances moving into the mid game. I mean, it's important to remember that that gold lead is a little deceptive, given that 700 of it is sitting on Mickey. But still, as you rightly said, อ๋อเบสไหมคิดว่า 2-2 อาจจะ as we enter the mid game, แบบ we're looking at this next กะโดนเสร็จแล้วก็ให้ราคันเซฟอย่างงี้ป่ะ for breaking open this mid tier อาจ 1. จะเป็นไปได้อะ Both Orianna and Azir very อาจจะ difficult เบส champions to siege เพราะว่าถ้า against. 2-2 ตะกี้ And we สายา can't ชนะ look at นะ the carries. They don't have the longest range. They have to get quite up close and personal to take those towers down. So Herald is going to be really important to unlock the mid lane and then unlock the enemy jungle to really start being more proactive on the map. And in order to win this Rift Herald fight, I think G2 need to group here quickly as fast as they can to set up for those combos we were talking about in the draft. You've got an Orianna, you have a Yone, you obviously have the Rel, and if you can control the choke points, it's very difficult for Weibo to actually fight through. They've got decent range, but only if they can actually get through a choke point and use it, as right now Vision going in favor of G2 here as well with that control ward. This Rift Herald fight is going to be so difficult for Weibo to break through since they don't currently have Prio ไปก่อขนมไป Yeah, a bit of vision here in the pit for now. Yike gonna get this ก่อ one ขนมคือ started, อะไร but วะ immediately กรอก Chris น้ำเหรอ and the Shy looking to collapse. Yike in a อุ๊ย little bit of trouble. He has to flash the ult. ใครลงไก่ลง behind him, so immediately just evacuating out of there as fast as he possibly could. โดนโซนหมดเลยว่ะ Play from Weibo. Their collapse was so fast. A good TP from Jiahu to cut off the escape route from Yike, forcing his flash. But G2, they still want to contest this. Caps is on his way. อาจจะต้องปล่อย I ลิ don't เทอ think รัล they're นะ really in a great แคปช้า position นะ to do so. They have to walk through so much vision. The map is very dark, but Yike and Mickey will lead the way. They want this Herald so badly. It looks like they're going to try to commit โซนเอา anyways. ป้อม Caps แท in น position for an ult, but he's not ไม่ gonna แย่นะโซนเอาป้อม Asante, yeah, so they're just going to take this mid tier 1 instead in the trade of this one. So, ก็ well, มันก I ดไม่ say ทำ that ไงมาเล่น immediately เองไหมล่ะ Weibo able to อุ้ย rotate อุ้ on ยอุ้ย over. Now อะไร they อ่ะเดอะชาย find Caps. He's ไอ้ gonna ชาย now Shy in a little bit of trouble here as the One's on top of him, and he's just trying to get to safety. ไอ้ชายว่ะไอ้ชายว่ะ G2 members ทำไรอ่ะไอ้ชาย down in the bottom river. And the Shy does go down here, fairly tanky, but not tanky enough to look for that much aggression. Great flash there from Caps, reacts quickly. But the bigger story here จะ is โชว์ that จะ the โชว์แบบ Herald บิ does นไง go over to Weibo Gaming. They couldn't crack that mid turret in trade, which จะ is โชว์แบบบิน essentially, ไงก็ as ดู you were mentioning, Betty, is what they wanted to do with the Herald in the ยก first กลับมา place. นะ So อันติ yes, a small casualty here for the Shy, but I loved how Weibo Gaming wrapped around the backside, completely avoided going to the choke point where G2 was set up, and now the ball is in their court. This felt very much like a classic The Shy play. You อ๋อ kind มัน of จะ look at โช the ว์ map แบบ and Weibo is saying, โช hey, ว์แบบ can we บิน look for อะ something here? He started walking away. Xiaohu is literally going top, and The Shy's like, I'm making a play, guys. The rest of Weibo weren't ไม่ค่อย really ดี on the นะ same page. They couldn't really offer much assistance, and he ends up giving his life. Yeah, the Cassante เอา power ไฟใหญ่ว่ะ can be เอาเดี๋ยวใช่อีกแล้ว aggressive เอ้า sometimes. As now he's basically ใช้ doing ตุ it ย again. He's in the front, but he's just going to go down for free. As Weibo, they're trying to get โอ้ this จะเสียมัง dragon. ก Will ร they even do so? Yes, they will. The smite comes in, but G2 they're looking for more. Mickey on the เอา engage. G2 He มา does find Crisp, and that
will be 2 kills into the hands of G2 in G2 trade ล่า for the Dragon. You want to put it past ไม่มีบาลอน The Shy dies in mid. They save the turret. The Shy dies around Drake. They are able to secure the Drake, which is sole point here for Mountain, which is going to be incredibly powerful แต่3มังกร for ครับ Cassante and how tanky it's going to be later on. As meanwhile, oh boy, well Xiaohu, he's been caught out, he's been found out, and it looks like eventually he will just go down to the turrets, try to get this kill over the Rakan. Let's see if he can. Yes, he will. No assist even there. เดี๋ยวชายหลุดโพซิชันจังอะ Mickey with a nice little solo แต่ kill. มันได้มังกรอะไรฮะ It's just ballooning for Mickey right now. The support gap รู้ is ไหมโด actually ป้า on จะ the มา goal. พาแกมเป็นแชมป์เรื่องจริงใช่เหรอ Hansama looking to finally take this tower down. Nice flash. Oh yeah, he's gonna get โอ้โห flashed ไม่ทัน on. อีกแล้ว He goes for the late ult once again, and this time it looks like he might just get out. But Hansama. residual damage comes in from the AoE from the Vi attack, and that's going to be the Rift Herald now immediately planted down for the side of Weibo Gaming, although they're not going to support this push. Love that play. ฮันซามาไม่ทันอีกแล้วอะกดอันติอะ Mickey as a means to สอง get ช็อต the ติด execution onto Hansama. Mickey, he could have potentially given the heal to Hans, but he wanted to make sure that there was enough space between him and the jungler. But let's have a look at some ถ้าบอกเจเจหน่อยเลิกด่าทักษิณได้แล้วเฮ้ยเจเจ I mean, this is เลิกด่าทักษิณได้ an แล้ว argument that you could make that this actually ends up keeping G2 at bay long enough for this dragon to go down. And I think ultimately that's the plan here. He doesn't want to die, of course, but he's just tanky enough to where he can buy time. ถ้ามังกร Of course, สี they will นี่ lose ตึง Chris เลย on เนี่ย the backside G2 of this as well. That gold lead is mounting, but at least they have that objective advantage. And you can see how desperate G2 are to get this mid turret because they don't have a lot of range. Finally, they have a wave here, but they're just not quite able to do it. I mean, I will say, that's the second time now we've seen Hansama not really respecting his opponents there. We saw it in the bot lane getting ulted by Crisp. We see it again here with a great initiation from Weiwei. The gold is dead even. G2 do have the gold lead, but 3 dragons in the back pocket of Weibo mean that I feel like in terms of map state, they're in a very confident position because now the Baron becomes a difficult thing to play around. Oh, you want to contest this for the third 2 รอบละตายฟรี maybe we just give it up in เสียเวลาฟาร์ม favor นะ of the Baron for ourselves. And Xiaohu having teleport is really important here สาม coming มังกร into ซะ these ด้วย upcoming objective fights because as we've seen before, Weibo do แต่ love ผม to ว่า flank เดี๋ยว using their G2 น่า teleports จะ to get ตัดสินใจ forward ไฟท์แล้วก็ into บาลอน stroke ละ control when they do have that prio, when they do have เล่น that ก่อน vision ที่ set มัง up กรจะ here. ขึ้น You can see right now ตามส Weibo ไตล์ having G2 a ton of control over the Baron pit itself. 2.5 minutes to go on that next dragon. Xiaohu, he's still sitting on 1 item, doesn't have that Nashor's Tooth just yet, so they don't have the damage to rush this down. But they're going to look elsewhere on the map as G2 come over here just to secure a little bit more vision. Yeah, this is kind of exactly what we expected coming into this matchup. G2 and Weibo Gaming to be very evenly matched up, and it's been a bit back and forth, but as you said, Vedius, the gold pretty much even here, under 1,000 the difference, so it could be anybody's game. We'll have to wait and see if Weibo can utilize those Drakes and that pressure on the map to actually move on to a lead here as we move into the later stages of the game. Yeah, I think when we look at later stages of the game, these mid laners are going to be the most important part, right? Azir versus Orianna, their impact can't be underestimated. The Baron is being started by G2. Ward's missed. They know. Yeah, and this blue ward is going to come down as well, so G2 know that they are spotted in some sense, even if it's What a mid lane, they're still going to go for this. So they have the Flip Rel. this, please don't flip They this. have the Rel. We'll see if they still want to flip it with this extra damage. As the Vi threatening there, the ult comes out and Hansama is going to respect this one. Yike is getting pretty low in the pit though. G2 find themselves against the wall here as well. G2 ฟลิปอีกแล้ว The burst damage is there. They take out Broken Blade. แล้วก็ภาพเดิม Yike is left alone in the pit, and it's a disaster for G2. Weibo Gaming totally cleaned them up in the Baron อะไร pit. อ่ะ And that is going to be a huge lead for them now. Oh, the throws in the pit. มังกร4บวกบาลอน Those 2 ultimates, Caps and Broken Blade, they're sitting on them. Caps uses it at the end. He is, of course, going to escape. It looks very likely to escape here. Yeah, he's going to get out, but I mean, those ultimates are what you need to turn, and that's the idea with this composition. อะไรอะโดนบาลอน The Baron, you have that much control. You're looking to turn, but unfortunately, Weibo wrap around faster here, and they just do โอ้ not ทรง pull ดี the trigger. ๆ เปิดบาลอน แตก Broken Blade and Yike think that they can either force him out or get a pick, but it's Light that's going to team up with Weiwei to โอ้ย actually ไอ้วายเล่น dive สวย onto ครับ the backline, and then Crisp is quick to follow. Meanwhile, you see Hansama taken out of the fight by the Shy, ไอ้วายเล่นสวย creating a ช็อต 2  เนี้ย versus 1 situation and completely มัน spinning ลง up มา G2. แล้วก็ I think their goal was to just get the TP out of the Shy, but it spent so long before he spent it. It was an easy play from Weibo, and now they find themselves with a convincing lead. And now Weibo Gaming looking for that Mountain Soul. We talked about those dragon objectives so important
despite the goal deficit that Weibo had earlier on in the game, I mean, this is really going to be the most important fight right now because this is a K'Sante with Mountain Soul. You cannot give that up. Yeah, and already on this Red Bull Baron, วัดอีกแล้ว about 4,000 gold already into the hands of Weibo Gaming, and now look at G2. They're all in the river. They want to challenge this one. Hansama has the cleanse this time around. โหไก่แทงเอาแทงเอา Down that for the ensuing team fight. Let's see if Weibo Gaming look for the turn, or if they just want to get this Mountain Soul. G2 making their way into the pit. วิไอ้ด้านเล่นสวยว่ะ Now Yike is alone, as in the frontier. Crisp is taking a huge amount of damage. Caps gets isolated แคป on the โดน bottom side, and he's gonna go down. The assassination potential of this Weibo Gaming composition. They're looking for more. They want Hansama. The GG. Nothing, and Weibo Gaming are totally going to wipe them up in the bottom river. They will take the Mountain Soul, and now they are sitting on the throne of this game. It's over. It's done. Weibo just dismantled G2. They feel forced 4 into มัง this กร fight because of the soul. And G2, it was around the Baron again, but unlike D+, there is no window, there is no opportunity. And Chris เฮ้ย G2 มันมาอยู่มันโยนยับเลยว่ะ The engage from Yike does not come the way that they want it to. G2 again find themselves so spread apart. And while they do get that pick onto Chris, จากทรงแชมป์อะ I mean, it's a divide and conquer, and อุ้ย even แต่ though วายนี่แม่งแบบ if the Rel ultimate หมัด hits, แม่งความเร็วแสงอะ close enough to really follow up. Hansama disconnected here after the fight is over. There's nothing he can do, and Leona is going to buy so ปัด much ความเร็วแสง time. อะ Of course, even if you kill ตามไม่ her, ทัน the อะ fight is lost in the interim. And like I was saying in the draft, it comes to be the case again. Is that win probability powered by AWS is not looking so great for G2 now. You have to fight together. You have to all be on the same page, but you can't just give up a dragon. They didn't have prio. It was always going to be forced. Yeah, definitely a rough position for them, and Weibo Gaming, they were born in this kind of scrappy ต้นเกมไอ้บอสแทน style of ทีมไหนให้แทน gameplay, ส่วน and ไอ้ they บอ are สทัน just ทา going ย to thrive in it here at the end of this game. So this is going to get pretty interesting. I mean, Broken Blade, he's down Hey, here on the boss. bottom side trying to get something done. We even have objective bounties in this game, something you don't often see, but it is that one-sided so far after the huge turnaround from Weibo Gaming in the last couple of fights. ไอ้วายตัวนี้โหด There's so many things to factor in. When we looked at how the early game played out, it was G2's bot side of the map that was getting these huge advantages, but Hansama multiple times we saw him getting caught out, and in every single fight, Crisp was forcing his summoner spells out, forcing the ultimate out with just really well-placed ultimates. Hansama โดนต่อยกี่ไฟท์วะคุณดู supposed to be someone who outscaled in the side lane and could be someone that โอ้ the โห Shy can't match, but โด you น look วาย at ตัว the เดียว itemization, 3 fully completed items for the Shy, Broken Blade barely working on his second. The reality is that G2 don't really have any easy win conditions at this point, and in the fights, Weibo's just executing better. And the Shy is out-damaged Hansama in this game on this K'Sante pick, his most played. He's been so good at this pick. It's been so relevant, obviously, this year. And Broken Blade also someone who could start fights off, but he's often the one who's targeted แพ้ขอ first ยา here. Just going to be blown up before he can ult, before he can เอ้ยไอ้โยเดที่เลือกมามันมีผลยังวะน้อง together because Weibo has so much map control. And again, at this kind of moment in a game like this where you're 7,000, 8,000 gold behind, it's hard to criticize G2's choices they can make from here because there aren't really any good ones. Not much of a choice for them. We'll just have to wait and see how Weibo Gaming are going to try to put the nail in the coffin on this one. We got Baron in about a minute 15. Definitely going to be the next one to look towards, and pretty early Elder Dragon that is going to be spawning just because of the 4 Drakes that have been picked up in pretty quick succession here by our LPL. แล้วของเต็ม Yeah, I think you hit the nail on the head. Baron is what Weibo is เดชาย look at the minimap. โอ้ใครเอาลงวะหน้า That deep เบียร์บิโซ่ vision ด้วย being swept out by Mickey, but he now has to use those resources to โอ้ cleanse ดีทู this ยากเลยค vision, รับตอนนี้ which means that when they try to approach the river, they're not going to have those tools available. Weibo already in a great map state. The resets have now come through. Gold has been spent, and with the Baron spawning in 40 seconds, ใครแล้ว this is บอ going ส to be G2's last chance to turn this game around. And it's going to have to be a big Rel ultimate, a big ultimate from เอ้ยไอ้โยเดที่เลือกมานี่ some ได้ผล type ยัง of combo here, but with no vision, no entry into this pit. I mean, you mentioned they were clearing some vision, but it's already replaced, and that was on their side of the map, not in the river, as you mentioned, not in these choke points. And Broken Blade down here, 2 levels behind the Shy, does finally have that Infinity Edge online, but it is just too little too late. And if you can't see, you can't fight. And that's the problem here for G2 approaching this Baron. 12 seconds to go. Weibo, they get this, and it's going to guarantee them อยู่ Elder if the G2 game goes ไม่ that รุ่งไปอยู่ long. กับเฮียดอม Well, the Infinity Edge is now finished Toretto. for Broken Blade, so at the very least he does have a second major item. Caps now completed 3rd, level เฮ้ย 16 for him. เรายกโดน Trying to go เอ้า for something here as just gonna be เฮ้ย combo. They finally found the engage.
เอ้าไก่ตายเอา G2 ไฟชนะ And this is right when the Baron is spawning. G2, let's see what they do with this now. I mean, the Shy and Weiwei here are going to try to contest this. โอ้แต่ว่ามันมีบิ๊กบอสอยู่ดีไอวายอ่ะต้องวัดอะช็อตนี้35ยังไงต้องเอาอ่ะวายมันวัดอยู่แล้ว They gotta keep Weiwei out. They gotta keep the Shy off of their backs. This guy is like a juggernaut right now. Can you stop this Cassante? I'm not sure that the Baron is gonna go the way of G2, but what about the ensuing fight? They get caps on the top side of this one. He's the first to go down. Bit of an engagement. Mickey X a little bit. Hansama trying to hold his own against Light, and he will be able to hold on to it. G2 are turning this fight in their favor after they get the Baron. And Weibo, it was looking potentially good with their tanking Cassante, not looking so good anymore. The shutdown, just one more going into the hands of Hansama. As Weiwei still on the chase, maybe just a bit of desperation. The rest of them are getting out as Yike might have to give his life for it, but man, G2 took a โอ้โหวาร์ปกลับไม่ทันเอ้าทำไมมันวาร์ปก่อนกันไม่ได้วะ on the backside of it though. This is the chaos we expected from this game. I told you guys it was going to be bloody. 27 kills here and 29, and they all just kind of streamed together there on that last Baron fight. And the Elder spawns in 40 seconds. The G2 members will respawn, but what an intense situation. G2 now find themselves in after being dominated through the vast majority of this game. A sliver of hope has opened. And Hansama, โอ้แต่เงินตามเยอะเกินพอแล้วเสียมังกรแต่เมื่อกี้แม่งสวยเกินนะไอป่าพอติดไฟ with the Kaisa, so Xiaohu is down. Yeah, you have this tanky front line with the Shy, but it's not going to be enough to win you straight up fights. This fight, though, is likely going to be the one that decides the game. Weibo Gaming rushing back with Xiaohu. Neither of them have teleport. They have to walk back here, trying to get Prio for what will be the game-deciding objective. You can tell at G2, everybody's here. They want ผม to ติด make ตาม this ตั้งแต่ fight a เป้ bit เอเลี่ยน different ยันถุง than มือ what ครับ the ขอบคุณครับผ Soul ม fight looks like, of course, where they got kind of pulled apart. They overextended in some of their engaged potential. We saw there the pick on the Xiaohu. It comes down to teamwork. It comes down to 5 members วัดอีกแล้ว G2 engaging in a wombo combo scenario for จังหวะวัดนี่แตกตลอด They're going to get this fight in their favor. Let's see if they can do exactly that. The Shy this time on the front lines, but Yike is right there, just waiting for it. But they might just have the damage. The engage comes in. Hansama gets the Hansama โอ้ โหแต่ไม่ไหวปะ such a huge way for the side of G2. So many low health bars. Cap still alive. เอาไหว Has to go 1v3 right at the end. Can he do it? Is the question. The knockup from Mickey. เอาไหวเฉย As the ball is in the front. Caps will be able to take him down. The triple kill for Caps as G2 win the fight. They actually managed to do it. แต่เอ็นไม่ได้ต้องมังกร The Elder Dragon is up for the ต้องมังกรครับเอ็นไม่ได้ G2 are not going down without a fight. And Weibo opted into that เฮ้ยมึงเทเลยดิ They cleared vision in the Elder pit, but they decide to go in, and we're going to go a little bit further back. Now, this was a really game-defining moment, though, because this โอ้ยแม่งพลิกไปพลิกมาได้ด้วยเหรอ and get control of the map to even have the opportunity to contest ขนนกรวบกี่ตัวตะเกียแล้วได้ GA 2 คนบวกเอลเดอร์จบแล้วอย่างเงี้ย And ultimately, in this follow-up here, they just don't have the numbers they need. เฮ้ย on the พลิกได้ backside of this พลิกได้ fight. จริงเหรอวะ There's no damage, there's no follow-up. เกมโคตรบ้าเกมนี้ Goes low, he is taken out here, but Hansama is just going to rip through those health bars. You give him enough time. And light out of mana เฮ้ย as well. สายญาตินี่เล่นคล้ายผมอยู่นะ Leads to one opportunity for G2, and you see they clear out vision in the pit, but Weiwei decides to go in trying to catch Hansama here, and the wombo combo, you pointed it out, รวบ Valdez, the สี่ follow-up is fantastic. It is nasty, and this is exactly what we're talking about. We talk about circles, we talk about Yone ults, it all comes together here for G2. In Europe, we call that a 3k Elo shockwave. Spectacular from Caps. He finds so many Elder members, a ว่ะ triple kill for him. Coming up absolutely clutch for the team. Fantastic from G2. You guys talked about the wombo combo and draft. The Elder is secured. 17 to 17 is the kills. The gold is even. What is this game? GA 2 ตัว It's Elder against Mountain Soul at this moment in time, and this is going to be pretty interesting to see how G2 can utilize the next minute and a half that they have with this Elder Drake, what they can get out of the map at this point. It's not synced up with Baron, of course, that sense fallen off a while ago.
ไล่ถ่ายตังค์แล้วครับ G2 ตอนนี้ใครมาการตายหมดทันปะทันเอ็นปะอย่างเงี้ยมังกรIt's been just insanity, and at this point, G2 they're trying to get as much out of this Elder Drake push as possible. Now, if you get a pick, I mean, you can end this game. Weibo have to respect this and give this inhibitor up. เอ็นเลยปะเนี่ย It's going to be pretty interesting to see how G2 ไม่มีบาลอนนะเพื่อน 40 seconds on the push. Weibo, are you อุ้ย going to go for the เราได้ pick? Despite Xiaohu in the front, อุ้ยได้เสียหู take it up for free, and look at the knockup from Mickey. They just get so much more in Hansama in that backline to shine. เฮ้ยยังไงโอ้ไม่ได้ว่ะ Do clear the wave though, and that is going to give them a chance here. Some extra time for the Elder buff to fall off. 20 seconds left for G2. Holy moly, they actually dived the Nexus towers to get that kill onto Xiaohu. มังกรจะหมดอ่ะ I mean, Xiaohu, he's been picked again. อุ้ยโอ้ยจังหวะโคตรโหดฟอร์มแชมป์บอกแล้วว่า G2 มาผมบอกพวกคุณแล้วเอ้าย้อนเวลาใครใช้สแตนย้อนเวลาสกิลอะไรวะอุ้ยไม่เอ็นเหรอไม่เอ็นไม่เอ็นแถมแพ้หรือเปล่าไม่เอ็นแถมแพ้เฮ้ยยังไม่จบโอ้ไก่ Xiaohu, he respawns. TP! He's TPing. And they want to turn onto this one. Xiaohu gets the Weibo. And the entirety of Weibo's coming in. Meanwhile, in the base, they're TPing it out of this one. Caps, he wants to end the game right here. He wants to end it right now. He wants to take the 2-0 forไม่ไหว He doesn't have a help. เฮ้ยวอลเคนเบ็ดเก็บไป2 Weibo Gaming, they hold onto the base. Oh my เฮ้ย This is too insane. เฮ้ยมัน It was so close. Oh, that's no เกมโคตรบ้า but he's almost able to pull it off. He's got the teleport in. He's so low, but he doesn't have the damage. Baron's up, and Weibo still have 3 members alive. They still have those members alive. Now Xiaohu used his เกมโคตรบ้าน้อง I mean, this is going to be a long replay to break ได้ down. GA Y มา Managing to clear the wave after โอ้โหเสี่ยวหูตายก่อนนะเนี่ย This all starts off with Xiaohu dying, which means a lot of that damage is removed. Kaisa just doesn't have the damage through, but it's the Shy who has to really force this. ดาเมจเดี๋ยวใช้น่าจะประมาณล้านหนึ่งตะกี้ buys enough time because Weibo need to buy time for the Elder to go off. They need to keep these turrets up and then get Xiaohu's respawn. At this moment in time, it's 30 seconds until he's up, and they're able to pull off the defense of a lifetime here in order to pull it off, targeting down those minions as best as they can. Look at the Shy just on the edge of the Elder buff there. It times out. They make their last stand. The stopwatch is เดอร์ชายแม่งแบกจัดอ่ะ The Shy just so เฮ้ยหาสมานี่ตายอีกแล้วเหรอ Oh my god, the GA being procced by broken ไม่ค่อยเหมือนลอยแล้วอย่างเงี้ย just an incredibly fine line to walk. ตอนแรกก็เล่นคล้ายอยู่ That both teams are playing on the edge, absolutely insane. I mean, we knew this one was going ไอ้โบเกนเบดนี่แบกนะเขาดู wasn't expecting this. เลดเกมแล้วแบกเลยอะ I mean, Weibo Gaming holding on, just barely clearing the waves, so important for them. They stopped the teleport of Broken Blade as well. If he actually gets that teleport off, maybe he and Caps will have enough to burn the Nexus down. Nice deny there. He'll be able to pick up some kills on the back of it as well. Caps, he tried his best, gets it down to a 3rd health, but that's all he can do. What an insane game. I mean, that defense from Weibo is like a tightrope. You're riding a unicycle on a tightrope. That's how dangerous it was. That's how thin the margins were. And you can see G2 getting hyped. They're so close. เอ้าเสียบอลคืออะไรตัดภาพมาอีกทีเสียบอล Weibo Gaming back in control. That Mountain Soul is permanent. The Elder buff temporary. 30 seconds until another fight. I'm not going to say this one's going to decide the game because you never know. Not with a series like this or game like this. Well, the Baron, it was taken. Weibo looking to push in mid. They have a 1 cannon minion that is moving up there. Gerald trying to make a play in mid by himself. Meanwhile, Caps is running. แคปตัดเวฟโดนจับ He says, okay, you can take Elder. I'm going to take your base, but he's going to be hit. เอ้าใครถามพุ่งฟรี The Zonias to help him live. Yike.
Caught out on the bottom side. He's got his teammates nearby. He is so tanky on the rel, and the poke damage so far. เอ้าอาสมะเอ้าอาสมะทำอะไรมีอันติอยู่เอ้าเดี๋ยวชายหุ้ยเซฟหุ้ยโบเกนเบดเซฟเกมมั้ยเนี่ยเฮ้ยโบเกนเบดโบเกนเบดอันติดักวายพุ่งเฮ้ยมึงเก่งไปเพื่อนตะกี้วายมันต่อยชนะเอาชนะแล้วอะวายกำลังต่อยเข้าหน้าอย่างเงี้ยแล้วอยู่ๆมีดาบกั้นเข้ามาวุบโอ้โหดาบกั้นเข้ามาแล้วบล็อกอะเหมือนนึกว่าหนังการ์ตูนอะเฮ้ยโหดเกินช็อตนี้มันฟุกหรือว่ามันอะไรวะฟอร์มแชมป์นะฟอร์มแชมป์นะทีมนี้ถึงจะมั่วๆหน่อยแต่เนี่ยฟอร์มแชมป์เล่นอย่างนี้แหละ If Weibo they defend that, they win that ball fight on Elder, the game was opened up in their favor as well. And it was these really clutch โบเคนเบดช็อตท้าย ของจริงวงเว้ยทีมผมเป็นไงพี่บอกแล้วว่า G2 มันมาดูก็รู้ว่าเลดเกมมันชนะน้อง You're gonna be on the edge of your seat that entire game. I mean, that was, like I said before,เล่นไปรอไปเว้ยคนนี้ expected a great game. I didn't expect it to be one of the best I've ever cast. I mean, that was insane. Some of those team fights were on such a nice edge. Really didn't know. I mean, G2 one false maneuver in the base. Maybe Weibo able to get a push off with the Baron. Not meant to be. ถ้าเกมแพ้แล้วมันพลิกกลับมาได้ขนาดนี้ก็ฟอร์มแชมป์ได้อยู่อะ At the end, he waits until the exact moment, and G2 are able to turn it around. This team is something special. It's got fantastic fans. Very popular, always in Korea, always have been. The crowd very excited to see them take. ว่าไอ้ต่อยได้คือชนะมันชนะไปแล้วคนดู Something about the stage ขอดูย้อนได้ปะ the coaching booth, the tension that you love to see. This is what Worlds is all ขอย้อนดูได้ปะ Jumping up and down. มันเวอร์เกินว่ะ Embracing because this is going to push you to 2-0 here in Swiss. ขอย้อนดูนะฮะไม่ไหวว่ะช็อตนี้ขอปรับภาพสโลว์ดูฮะหมัดวันพันแมนกำลังจะชาร์จเข้าหน้าฮันสมะโบเคนเบดมันสู้ตรงนู้นอยู่นะมันสู้ตรงเคซันเต้อยู่นะแล้วมันก็กดอันติกลับมาโอ้โหโอ้โหขยะ LPL โอ้โหถ้าโดนต่อยแพ้แน่นอนหมัดนี้น่าจะครึ่งหลอดโอ้โหพอโดนครึ่งหลอดเสร็จไก่มันตามต่ออยู่แล้วยังไงก็ตายสายาโอ้เซฟเดอะเกมจัดโอ้โหโอ้โหบอสถามโยเนะหยิบไปทำไมรู้ยังรู้แล้วครับไม่ฟุกแม่งเล็งไม่ฟุกเหรอโอ้โหไอวายแม่งเล่นโคตรเวอร์นะเกมเนี้ยผมบอกให้ไอวายตัวเนี้ยโอ้โหแต่อย่างไรก็ตามทายถูกนะทายถูกสี่มังกรยังไม่ไหวสายาแฟดหลบอันติไก่ได้มันควรหลบได้แหละครับมันโดนอะสกิล2ใครสาล้มแบบนั้นนะครับมันควรหลบได้นะนี่แค่เบสออฟวันถึงกับจะแชมป์เลยโ
โหคู่นี้ยังไงเนี่ยคู่นี้ยังไงไอ้ BLG อ่ะไอ้ BLG ผมบอกให้ถ้าแม่ง AD แม่งเก่งอ่ะ JDG ก็แตกแต่ AD แม่งแพ้ตลอดทุกเกมเล่นมาประมาณ10เกม AD แม่งแพ้10เกมแพ้รูเลอร์อ่ะไม่น่าไหวอ่ะ BLG มันแบบ AD แพ้บ่อยเกินอ่ะคือผมคิดมาตลอดนะว่าแบบมันจะมีสักเกมที่แบบไอ ELK แม่งเงินนำอะไรนำไม่เคยมีบอกไอซันหน่อยครับเลิกหม้อน้องปี1เลิกหยอดที่ปี4ได้แล้วเองบ้างไอซันเลิกหม้อน้องปี1ดิ ELK คือมันเกิดแล้วมันโหดนะมันแบบว่ามันกดอะไรทันมันโพซิชันดีไล่ยิงดีแต่ส่วนใหญ่แม่งจะเป็นคนที่ทำแพ้ให้ BLG ตลอดยังไงก็ JDG นะลูเลอร์ชนะ ELK มาประมาณ10รอบละชนะเอเชียนเกมชนะในบ้านชนะ MSI ชนะอะไรแบบชนะตลอดอะลูเลอร์อะ JDG น่าชนะเกิดน่าจะโหดหมดหรือเปล่า ก็จะไอ้369นี่สูสีบินอยู่แต่ว่าบินนะส่วนใหญ่แม่งตบนะเลนบนอะกลางนี่ผมว่าให้ไนท์ว่ะให้ไนท์ JDG ว่ะป่านี่ครึ่งว่ะแต่ว่าคานาวีก็ดูภาษีดีกว่าเล่นเหลี่ยมอะคานาวีชอบเล่นเหลี่ยมไหนๆก็อยู่ต่างประเทศแล้วว่างๆบินมาหาเราที่เยอรมันหน่อยนะบอสขอบคุณครับ199เดี๋ยวเจอกันเยอรมันแคนาดาไปเยอรมันนานไหมวะทีปังปอนเหรอชื่อคุณนะทีปังปอนทีปังปอนคือใครอะคุณดูชื่อคุณนะปังปอนเหรอปังปอนผม3เส้นนะบอสกลางอาณาเขตเฮ้ยรู้เหรออาณาเขตโกโจนี่ซื้อติดเสื้อนี้มายังไงไม่รู้ซื้อมาจากยูนิโคเฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะโอ้โหผมไม่น่าถามเลยว่าใครเฮ้ยไม่อยากรู้ละตอนแรกเฮ้ยพี่ขอโทษว่ะน้องพี่ขออย่างหนึ่งน้องช่วยหยุดกันได้ป่ะพี่พลาดไปแล้ววะโอ้โหไอวายตัวนี้มันเดือดนะโอ้โหเกมนี้แม่งเล่นเอาใจหายใจเต้นนะT2เฮ้ยพี่ขอโทษว่ะน้อง Even watching the replays is so hype. Oh my god, that game. How did G2 keep getting away with winning after these Baron flips? I don't know why you're asking me, bro. Oh, it's crazy. We will be talking to Broken Blade. We're just setting it up. Commiserations. Hysterical. I guess so. กลัวอะไรอยู่ต่างประเทศพี่พอกูมาใครเก่งกว่าน่าจะพี่นะน้อง Deserve my full respect because honestly I was so confident. I'm sitting in the back room. อยู่ต่างประเทศคิดว่าเขาไม่ตามเหรอคุณ Then all of a sudden G2 exists in the game. And Weiwei smurfed. คุณคิดว่าเขาไม่ตามเหรอ His vibe was immaculate. เขาตามได้หมดนะถ้าเขาจะตามอ่ะ Stealing the Baron, getting inside. เขาสนที่ไหนอ่ะ Getting the E smash through to kill ผมว่าไม่ใช่โกโจ้พี่เคยดูในครูพิเศษจอมป่วนรีบอลแต่ผมว่าของเขาเนี่ยมันคือลัมโบ้ผู้ใหญ่ Lambo ผู้ใหญ่ พี่ก็ถามเล่น Hey, we're back on this side of the studio after มาดูสัมภาษณ์หน่อยดิน้อง After what, Bibi? What did we just saw? What did we just see? What was that? Are you okay? I'm okay. It's a Chạy very ra tên Trần ạ. stressful game. Obviously, I can it's imagine.
the second game that we played was very stressful. This one was much more stressful than the one we played yesterday. I'm very happy that we came out on top. Very good learnings, obviously. Yeah. How do you even take learnings from a game like this? Tell me Good learning what อะไร went อะ wrong because it felt like you had ได้ the เรียนรู้อะไร situation อะ in your hands and then everything เรียนรู้ว่าอย่า started เปิดบา going ลอนน่ะ crazy, kept trying to backdoor, fights after fights after fights. How did you make sense through all this madness? I mean, it's hard to explain it really. It's like we were just playing in the moment. I mean, we're really laning phase was going well in all 3 lanes. I think we were winning every lane. We had pressure in every single lane. It was very ชนะ great. ทุกเลนเลยเหรอ And then ชนะทุกเลนจริงป่ะ I คน think ดู something จาก bad กรุ๊ปส happened เต on จ the มาเป็นส bottom วิตส side, นุกขึ้นเยอะเลยไม่ which งั้นรอบ does แร happen กๆโคตรเหงา sometimes, right? And then the game was not in our favor so much anymore. And then they won another fight. Then the notorious G2 Nash. Let's not talk about that one. We'll talk about that one soon. But at least shout out to Dylan Falco for this draft where we have a lot of tools, you know, to come back. Usually Azir and Kai'Sa are like the champions where you really hardly get on them. But this draft, we have a Yone, we have Orianna ult, Rel flash ult, Rakan flashing in, and it was just very beautiful to play out this comp. You mentioned the Nash. I want to talk about this. ของ but จริง more เลยเกือบแพ้ importantly, ซี the 4 neutral objective setup เฮ้ยแต่ for มัน G2 in มันพลิก general กลับ because มาได้ that's มัน something ยาก I've นะ been criticized for at MSI. It seems มัน to หา be an จังหวะ issue yet แบบ again. ลัก Is this ไก่ something เก่ง you're อะ trying to G2 อะ solve? And if so, how? And why do you think you're struggling so much in this kind of setups? I mean, I think it's not that we don't know how to play around the Nasher. I really แปลดิ don't think so. I ก็ think เขา it's บอก more ว่า so that there's ไอ้ a lot ใคร of สา nerves. I can feel it like ฆ่า after ยาก it's แต่ว่า over, มันมี we're like, ตัว oh, ที่ฆ่าได้ we're เยอะ very excited, ประ you มาณ know, นั้น and ที่ฟัง obviously ที่ฟังทัน I don't know. It's like นอก we're นั้น playing in ไม่ได้ the ฟังละ moment, and then we notice, oh, this was very bad, guys, you know, and then usually we calm down. That's at least what happened in the last 2 games. When we throw at Nash, somehow we're just winning the game, so maybe we just have to throw at Nash. Seems like a good recipe right now, but we'll definitely be looking to fix that. I think people don't realize how difficult it can be to stay calm and collected in situations like this, and of course it can get a bit hectic sometimes, which it did. But เอ้ย you แล้ว seem คน to สาย have เปลี่ยนเสื้อ all the กี่ที right แล้วคนดู questions at least, and you're working on them. Let's say I want to touch on something that Romain told me just before we went live. คนสาย You เปลี่ยน were เสื้อกี่ supposed ที to แล้ว have อะ a night block against Weibo last night, and then you drew the team, so you had to quickly adapt onto that. How did you prep against the team? Obviously, we kind of know ขอภาคนรก a ทีครับ bit of what teams do or what teams play a lot, and we were gonna scrim them, but then we drew them, and then it was like, oh, บอกผลสกีมอีกแล้วเหรอ now we have to prepare against them instead of actually just scrimming against them, which in the end it was kind of exciting, you know, because we played against both 4th seeds from LPL and LCK, and for us it was our first like challenge, you know. It's like, oh, if we ดู can take เสื้อหรือ these ดู teams อะไร เอ้า on, we can take the bigger teams, you know. คุณอีกแล้ว And คุณเรื่องเร็วๆให้ผม we ตลอด are very good at preparing. I actually, again, shout out to our staff for that. I think we have เรื่อง very เร็ว good ๆคุณให้ผมตลอด scouting. We have, I think the draft was very nice. We had a lot of tools. ผมก็เป็นผู้ชายคนหนึ่ง When it comes to last ตา minute ดำ preparation, I think I'm not too worried in this team. So You're in good hands. Yes. Well, 2-0 so far. Amazing start for G2. BB, thank you so much for the interview. Thank you. Congrats on taking this one once again. Please take it slow next time, like for the fans at least. We'll see, It's we'll not see. for you guys, but thank you again. And Sharks, back to you. Oh, thank you so much. ข่าว I เว was ลอะไร thinking, เอ้ยตอนนี้ we เท่าไหร่ have นะ a bunch of replays and not เสื้อ that ตัว much เก่า time สี because ขา I ว was เบิ้ง thinking เบิ้ง about คง which รู้ ones ตอน to สัม use ภาษ because ณ์คน we ที่ตัว have สู one ง of สู the งไม่กล้า failed ของเล there ย and เปลี่ย I น think แน่ for learning causes it's like really important. Go back to ผม look ถูก at กี่เกมวะ But first we'll look at the final fight though and yes. Is this ส the อง final fight? I believe it is. Yes. Hysterics, Kobe, run us สาม through this. What are the things we missed? ถูก in สาม I mean, I got really ถูก excited. 3ผิด Kobe 3 was ป่ะ up. It was a pick on Han Summer with the GA that I think was really important. ถ้าไม่นับ Fnatic อะ Into a choke ผมถูก 3 ผิด versus 3 ป่ะ G2's corridor. That's what concerns me here, Kobe. I don't know if you want to weigh in on this, but it looks so good to start off. I mean, I'm just watching it again, immediately noticing Broken Blade's ultimate backwards, peeling off the Vi there and killing Weiwei, who had been so big, and then being able to turn and completely protect Han เฮ้ย Solo. มีท่านะมีท่านะ I love this team. You can tell, not only from these reactions, obviously, but also Broken Blade talking about
one of their biggest downfalls แปลไทยหน่อยบอสผมแปลไม่ค่อยทันนะดิ in setting up these Baron flips is that they get so excited about the game. They care about the game. คือผมแบบแปลแบบทันทีไม่ได้คนดู That even on this world stage, with the entire world watching, they still can lose themselves in the game sometimes and flip it, and they only calm back down and focus after they've lost that big lead. And like, you know what? All right, everybody back to business. Now we have to come back, and we have to actually แข่งคู่สุดท้ายเสร็จอย่าเพิ่งลงสตรีมได้ไหมดูจากสายของวันได้ครับพรุ่งนี้ผมไม่มีงานนะพรุ่งนี้หยุดนะไม่งั้นผมคง จานบอสที่แข่งหมดแล้วอย่าเพิ่งไปนับเผื่อมีจับสลากคู่ ได้ครับพรุ่งนี้ไม่มีงานดีแล้วได้นอนหน่อยไม่งั้นตาย It was so clutch from Weibo to actually keep the game going from this point. Yeah, the Shy living there, getting back to the fountain to heal, and then double teleport in with Xiao here to cut off the escape. And you mentioned Crisp. Look at him right now. บอสไปทำงานไหวไหมพรุ่งนี้วันหยุดครับ WDG เล่นดีมากแล้วนำ G2 ได้ไม่ใช่ว่าจะชนะ G2 มันกลับมาได้ WDG ไม่ได้พลาดเลยเพราะ G2 มันเซอร์ไพรส์เพลย์ โดตาต่อไหมผมกลัวลิขสิทธิ์อะดิมันมีลิขสิทธิ์ปะล่ะ What you were saying there about G2 and what you were also painting in terms ผม of ให้คุณได้อยู่แล้ว record versus LPL teams in general and then versus such a scrappy team as Weibo. I think it's important, very important in the context of the goals that they พี่ have บอส for สู้ this ชีวิตจัด tournament, that ผม they แบบ have now 2 games. I โค know ตรตอน I นี้ don't think you should brush off that very ขยัน of นะ course. ตอนนี้ขยันอยู่ No, ว่าจะหางานเพิ่มด้วย that you get put behind and that you have to be put in the positions where then you have to take those 1% plays. Yeah, I mean 100%, especially against a team like Weibo. Like they can throw any game, they can come back from any game as well. ไม่มี As you even มี saw towards the end there too. Like คือโดต้าเปิดดูได้เลยเหรอ so scrappy, and it highlighted how Weibo can really push a team into an uncomfortable position. But I'm just more impressed that G2 ไม่ลองแล้วจะรู้ like this together when Weibo's was kind of built to dissipate and spread out G2. เดี๋ยวผมโดนลิขสิทธิ์มาหากากเลยอะ When you're running against Azir, Cassante, things that separate so well. Oh yeah, a lot of coordination, and Broken Blade touched on it as well. When you have the Orianna mid lane, everybody's in isolation, focusing on this champion. But when you have it with a carry top lane as well that has backline accents like a Yone, โอ้ยช็อตนี้แม่งเวอร์ว่ะ they have so many options. Mickey had really big engages, so did Yike. G2 ได้โคตรดีอะแต่ละคนรู้หน้าที่ทีมไฟท์จัดเลยอะแต่ผมไม่ชอบ G2 อย่างหนึ่งแม่งแบบดีไซน์ก่อนเริ่มไฟท์ทีมไฟท์ไม่ดีเลยอะคือมันจัดระเบียบไม่ค่อยดีอะเวลาแบบมังกรบาลอนอะไรเงี้ยแต่ผมว่าระบบทีมไฟท์แม่งโหดจัดอะ Drafted us good tools to make sure that we have options that even though we're against an Azir หลอกคนดูโดมาด่าหลอกคนดูโดมาด่าไม่เคยหลอกนะครับ but at the end of the day you have to execute and at the end of the day these teams are so close พักผ่อนเยอะๆนะครับพี่ อุ้ยขอบคุณนะครับขอบคุณน้องมินนี่นะครับ Wow. And they came back. Wow. It's so sad that I'm actually seen this before. ดูในเกมมันดูยังไงผมเข้าเกมยังไม่เป็นเลยผมดูอย่างเดียวปกติอะแต่เมื่อก่อนเคยเล่นนะเล่นคือโดต้าอยู่นะ I'll take that. Thank you. I've needed that for a year. No, I mean, I've seen situations in the past where in a very close game, the first seed out of Europe ended up beating Shy in a very important game, and that gave us a lot of hope going forward in the tournament. But we're not going to talk about that. What I do want to know is that TL มันตบจริง how did he experience ฮารอน this? ยาก Of course, he had the G2 jersey on the whole time, right? Still covering both bases. That is insane. Apparently, this happened during G2's throwing at Baron. Nice. Interesting. Yeah. That is what a traitor. Does that beat the fraud allegations? You know, he's kind of covering both bases. Would he have pulled it off if they lost? I don't know. Maybe not. No, crazy. He put him in his pick'ems for Worlds. I respect that he's still staying on way, but he pretends. เลือกไฟไม่เหมาะไฟก็ไม่ค่อยจะดีแต่แปลกเซอร์ไพรส์เพลย์ออกมาเยอะ I'm really excited to ผมว่ามันเลือกไฟทุเรศตลอดเลย G2 อะแต่ว่าแบบทุกคนแม่งรู้หน้าที่ของตัวเองว่าต้องทำอะไรอะแล้วแม่งไฟโคตรดุผมว่าถ้าปรับไอ้เลือกไฟได้เนี่ยโหมาแบบมาเลยอะ Because BLG versus JDG is up next and you know everything about เลือกไฟทุเรศทุกเกม throughout the entire year. It's just a weird matchup because for a lot of people that don't know the LPL, don't know our first and second seed,
this is a new brewing rivalry. People remember the RNG, the EDG historically. That was kind of our domestic rivalry that went back and forth. But BLG, JDG have kind of taken that throne a bit in previous years. ทำไมไม่ดูอันที่ไม่มีเสียงพากย์ Our best players in the LPL in these 10. ผมพากย์ไม่ได้นะ This weird kryptonite that BLG have against JDG, or rather vice versa, 0-7. แบบเสียงดังตะโกนอะไรอย่างงี้ไม่ได้แล้วดึกๆ เดี๋ยวข้างบ้านเขาด่า How many best of ones have they played? Exactly. I especially like how Bin still wants another round. He's like, yeah, I'll take number 8, okay? That's right. TI ไม่ T1 ไม่ไหวตั้งแต่ Bin would take him all ปีที่แล้วจากคนเชียร์ T1 I will say, you know, best of one ผมว่าแม่ง hasn't crossed paths yet. AD มันแปลกกว่ากูมาเลเซีย optimistic, thinking that มันแปลกมากเลยมันเล่นอ่ะมันไม่เหมือนแบบกูมาเลเซียที่แบบ จริงอ่ะอาเฟจริงอาเฟที่เกิดแล้วแบกดูเหม็นทุกเกมเลยเวลาเล่นซาย่าใครสัก Yeah, I think again, Bin carries is a really big deal. Outside of the Cassante, of course, you're thinking about things that can abuse 369. It was tried by, not Broken Blade, excuse me, Adam from BDS. A carry up in the top side, something like Camille, something that can really abuse top. Bin is the X factor in this team. Yagao will support him. And that bottom lane, if it gets a late game, look towards Elk to carry and try and match Ruler. I'm optimistic on BLG. Everyone knows the story of JDG and how good they are. We need to talk up BLG. Okay, I want to get into this game, so let's do exactly that. Thanks so much, Shocks and the desk, for breaking that one down. คู่นี้เหรอ Yeah, I mean, JDG versus BLG. เสียดายถ้า AD แม่งเท่ากันจะสนุกมากเลยคู่เนี้ยหรือว่าวันนี้ ELK มา Finals as well. These two teams, they keep going head to head. JDG also looking for the golden road after winning MSI and Summer. Now looking for คุณว่า ELK มาไหมล่ะถ้า ELK มาแบบได้ลุ้นเลย JDG ก็ไม่ได้แข็งแบบเวอร์ขนาดนั้นลูเลอร์แม่งแบกไปทุกเกมคุณว่า ELK มาไหมล่ะผมเชื่อมั่นในบินอะแต่ผมไม่เชื่อมั่น AD แม้แต่นิดเดียวอะ 5 games against JDG of the 24 they've played. ผมไม่เชื่อมั่นแบบแม้แต่นิดเดียวเลยอะ It really has just been a big brother picking on a little brother in a lot of ways. JDG has always gotten the better of them. Let's talk about this draft a little bit here as being LL เหมือนเกมต่อสู้นิดนึงอะน้องที่มันอยู่ในโมบ้าแต่ว่าโดต้าคือแบบเกมจังหวะเกมทีมเวิร์คของแท้เลยอะon this pick and they're going to deny it. LL มันยังแบบมี 1v3 1v4 อ่ะ Yeah, I think certain picks like this, especially when we do get into regional matchups, right? You know these guys so well. You played against Hizari so many times. It's like, okay, โดต้าฟาร์มตึงๆฟาร์มเก่งปีนายคีปเก่งต่างนะแต่ส่วนตัวผมคิดว่าโดต้าแม่งฝีมือกว่านิดนึงนะถ้าแข่งเป็นทีมอะแข่งทีม 5-5 โดต้าผมว่าฝีมือกว่านิดนึง LL มันแบบทักษะเฉพาะตัวไปนิด JDG, if you don't ban the Xayah, Ruler absolutely picks it, but if you ban the Xayah, they get the Kaisa, you end up empty-handed. That's part of the power that JDG has with his blue side. Now, Ruler across multiple regions. ELK ผีเข้าผีออกแต่รูเลอร์แบกทุกเกม These days, you look back to the LCK finals, the last one he played in our region, he absolutely dominated on the pick. But it looks like an old favorite of his, the Kalista, will be the lock-in here instead. Kalista first pick. Yeah, I mean, the Kalista is one that has been focused so many times in the draft, but hasn't really seen that much success so far. And I think if there is going to be an AD carry that can pilot this to a high level, obviously Ruler is on that list, but there's so much available, like you were saying, and to go for the Kalista this early on, you've got the Poppy still up, you've got the Talia as well, which has been picked into this many times. There are a lot of ways to handle this first pick Kalista from Ruler, and I'm very curious to see เฮ้ยทำไมรูเลอร์เองเลือกอันนี้วะ forward after this first pick. Now Talia obviously very good into Kalista because she's low range and she's constantly dashing and hopping around through your rocks. So the Talia priority quite high if you think about the tournament meta, but into the Kalista, a fantastic pick here for Yagao or potentially Shun if they want to flex it. We'll see what they're going to get here alongside it right now. The Rakan was banned away. Alistair, if they want to have a duo with that, very strong. But the Vi Talia duo is going to be opted into, so they show that this is not a flex early, but it's extremely strong.
mid jungle trio. โอ้แต่ว่าไอ้นี่ก็จาวันโฟ Yeah, so ตัว the ตบธัญญาเหมือนกัน Jarvan going to be picked up here, and immediately the Renata glass covered as well. วิ So เล looking นา to ต้าคาริสต้า create ว่ะ space, on the โคตร side ส of ตรอง BLG with สตรอง some เลนล่าง mistakes จัด into what we've seen from BLG. And it can be sometimes a little bit confusing as to why you'd see Renata paired with Kalista, because normally you think about a strong tanky support that's going to get fates called into a fight for engage. But the synergy between Kalista and the Renata เอดีมันสู้ไม่ได้ดิ comes คุณ down ดู to bail out because she does such an insane amount of damage คือแบบ Kalista does when she ต่อ starts ให้หยิบ stacking ตัว up เคาน์ that เตอร์ red, มา you เอ have ดี to ก็สู้ไม่ได้อยู่ดี trigger the bailout and survive, so it makes an incredibly strong 2v2. And with no support locked in here, I mean, it looks like they're looking for the Blitzcrank right now. You can start to บิดแข้งกระจายไปอะ actually limit Elk's champion pool to ผมว่า make ไม่กล้าหรอก sure บิ you ดแข้ง get a 2v2 เฮ้ย you กล้า want ด้วยเหร to อ dominate. โอ้โห Okay, there it is. Going to be locked in. I mean, the Rakan is คือมัน gone, ตบ so ไอ้ missing a คา lot ริส like ต้า that. กับไอ้นี่ก็จริงนะคนดู We gotta dig for some other แต่แม่ง picks เล่น in ยากจัด our, champion มาเล่นกับ pool. ลูเลอร์อะ Most players love ถื it. อว่าได้วะ But yeah, the ลังเลแล้วเนี่ย Blitzcrank is going to be picked up and definitely going to be pretty nice into just trying to blow up one of those squishy targets on the bottom side of the map. Will be interesting to see what gets played alongside of that Blitzcrank. Yeah, that is the question, and I think JDG will be looking to limit those options quite ดู heavily. น่า As จะ we do เป็นแอ see, ปที่เก่งที่ Syndra สุด is ใน taken ยุค away ปัจจุ from บันมา Knight. 2 Syndra has not had a lot of 3 4 ปี success ละ or really แต่อ่อน any น้อยกว่าบอส success สมัย here แข่งนิด in นึง เฮ้ย Worlds thus far. คนนี้ติดตาม But จริงนะเนี่ย removed just the same ดูเกมเป็นจัดเลย with คุณดู that เอดีเป็นเลยนั่น Kalista. น่ะ Gwen going to be taken off เอ the อ board อ่อนกว่าผมนิด taking นึง away some of these carries ก็ผม potentially อาจารย์ for อะ Bin. รูลอยอะ And of course that Cassante รูลอยจาก still รูเลอร์ on the table here if they'd like to take it. Yeah, I mean, just like Asterix was saying on the desk, you maybe want to get one of these carry picks for the side of Bin, but ชอบขวานะแต่ว่ามันรู้อยู่แล้วว่าเอดีมันดิบอะไม่รู้จะทำยังไง Bin could easily just play Cassante, ชอบ right? Like ชอบ that ขวา is นะ still an option they could go for as the คือ Ornn แฟด one of ต่อย Phoenix's คาริย่า picks is going to อัน also ติ be ปิด taken off the board. So definitely BLG saying, okay, แล้วรูเลอร์เก็บ you 3 know, the cards are in your hand right now. You got to make the decision for us. I mean, Bin has, been known for such a wide champion pool. He likes to play carries, but 369, I think, obviously มา much เพื่ more อฆ่า known รู for เลอร์ his เลยอะ tanks. ฝั่งข He's วาอะ 14-1 on the Ornn. It's one of ลื his มไปหรือ best เปล่าเนี่ย picks. อีก One ทีมัน that ก็ you, มี again, because of the regional มีเลนกลาง rivalry นะ and experience of these two teams, you know you want to take away from this guy. It's not a shocker here. Let's see if that Cassante that's left open with the Gwen ban is going to be what's locked in. They're a little bit suspicious about potentially something weird coming out here, so they're going to save counter pick while also looking for either the Ashe or the Kaisa here, both going to be great at following up on this Vi or setting up the Vi with the ดึงโดนไหม Ashe arrow. คนดูว่าดึงโดนไหม Will ultimately decide on the Kaisa. Yeah, and if you go for ใคร this สานนี่น่าจะ mentality เละเทะ builds, you get a สายย่ายังตายรัวใครสานหรืออะไรอะ like they're going to try to blow this up. They have incredible follow-up as ไม่ต้อง well ดูแล้ว with the Talia and the ADC Vi. แก๊ปแน่นอน Now, the Renekton, ดู in จาก terms อดีต of, okay, there have been a couple of top lane picks that have been focused. This is something you can blind in this current meta, but I'd be curious to see what Bin has in response to this one. Yeah, and interestingly, the Azir is also available. Renekton and Azir always paired together as looking for a Kali potentially here, at least teasing it into that Talia. Kind of a tough one to pick up. Vex, an old favorite. He's going to lock it in here. And this is so much backline access here. If you can hit the Vex ultimate, you have follow-up with the Cataclysm, you have Kalista for great damage. Seems like it's a no-brainer to pick the Cassante here. In this composition, gives you a great front line. But this Vex is something we just simply have not seen in this tournament and hasn't really been meta for a very long time. Yeah, I mean, I'm looking at some of the stats. He didn't play it at all in summer or in playoffs, so will be interesting to see what Knight can get done on this pick, as the final pick for Bin on the side of BLG is going to be Aatrox. So that is the classic Renekton versus Aatrox matchup. Not taking in any big chances. มันรู้อยู่แล้วว่า AD มันดิบอะผมว่า JDG แหละ Just want that solid team fight. ELK มันจัดให้ทุกเกมเลยอะตั้งแต่ผมดูมา The bottom lane here, I think, is going to be so pivotal in how it plays out in the 2v2 because both Renata and Blitzcrank have some really strong timings. The handshakes can be quite deadly if you hit the Kaisa, so Elk's positioning needs to be very แต่ crisp. Blitz คือตัวเลือกที่ดีนะครับ Who either dominates Blitz นี่คือแบบ lane or gets crushed. His เป็นพิกที่ดี inconsistencies มาก have often cost BLG major series. The difference in แฟดต่อย his goal difference วาย in a ลง win มา and in a loss is แฟดต่อย actually ทาริยาลงมา 1,400 gold. So คือ when he's มี winning, สิทธิ์ he's ตายเยอะอ winning ยู่ hard. When he's losing lane, he does fall quite JDG substantially อยู่แล้ว behind, and they เกมนี้ rely on him. With the Kalista Renata, it looks like Ruler and Missing มัน had ดิ a ฟมัน plan ดิฟ to AD ดิฟ dominate that 2v2. We'll see if the Blitzcrank can actually throw a wrench into those gears.
I like where you're going with this one. The gears and the wrench with the Blitzcrank. It's all coming together, Wolf, as the two coaching staff going to come together here on ป่าคาราบี้เบอร์ 1ของโลกตอนนี้หรือเปล่าไม่หรอกครับผมว่าป่าแม่งขึ้นอยู่กับเกมเลยแบบเล่นดีแค่ไหนเจอแบบพวกอินเวดกินเกียร์แล้วเดาผิดก็เละได้อยู่แต่ถ้าถามว่ามั่นคงสุดไหมผมว่าก็คานาวีเนี่ยมั่นคงอยู่ I think no doubt it will be another regional rivalry. NRG versus T1. This is the LPL variant. These teams always going head-to-head in critical matchups. The winner will, of course, take that 2-0 advantage. Will be one series away from moving out of Swiss. So this is massive. The competition is fierce. You do not want to fall to that 1-1 pool. ELK เท่าที่ดูมาไม่ค่อยมีอะไรหวือหวามันโหดครับมันโหดตอน MSI อ่ะโหดมากเลยอะแต่พอหลังรุ่นเลือกฝึกต่อยฝนกับฟันใบไม้เพราะพี่อาจารย์บอสลอยจริงไหมครับจริงครับ I heard some Gios out there. Yeah, some of them. You know, there's some fans coming out and supporting these teams, trying to pump them up for this matchup. Yeah, obviously, you know, you talk about rivalries. The LPL and the LCK is the biggest regional rivalry in Asia, and is often the matchup we see at the end of these big tournaments, or at least in the top 8s, right? And Korean fans here still coming out to watch this LPL versus LPL rivalry, but a lot of Chinese fans flying in as well to support their favorite teams. See the phase rush here picked up. คือเกมนี้ผมไม่ได้ดูดับมากนะผมรู้สึกว่า AD ดิฟก็คือจบละรู้สึกแค่นั้นเลยไอ ELK มันชอบวึดชอบแบบพลาดตายอ่ะ was kind of only really used as a counter pick to Ahri in the LCK, at least very briefly, very niche. LeBlanc sometimes as well because of the dash interaction with the fear passive, but this is a really rare pick that Knight has pulled out here, and let's see what he's got with it. Yeah, I mean, you know, when you get into the stage, you try to win as many games as you possibly can. Every single matchup matters, and sometimes you just got to pick up the pocket picks and try to give them a chance. You know, we see the Blitzcrank coming out here for On once again. We see the Vex for Knight, and man, I was watching some Vons in preparation of this one as well. วันนี้ข่าวใหญ่จังอัปเกรด about 21 times that Knight and Yagao have gone. ถ้าผมสั่งรูปที่พี่ที่หน้าอกคนจะทักว่าเป็นเลื่อนไปไม่หรอกสักได้นะสักได้ใครสักหน้าผมอะไม่โกรธครับ You know, Knight, I think, has definitely already cemented himself in terms of the top mid laners we have at this tournament. His legacy is already so great, and he, Ruler, and Kanavi, I think, really big leaders of this team, looking for that golden road. Yagao has definitely made massive appearances and does have that rivalry within Knight, but I think he hasn't quite been able to yet cement his legacy. Beating JDG tonight, up 2-0 is the first step to making that happen in top 8. There's the handshake. Just trying to get as much damage as they can here, and that's going to be a play. ไม่รู้เลยมันลัดคีปไม่พลาดเลยนี่หว่า Trying to go for that very early play. We also saw On looking for a pretty early hook. เล่นดีอยู่เหมือนกับที่ผมสอนไปเลย As we do see some more pressure coming in. I mean, this is what Renata Glass offers you, especially against ตอนผมสอนรูเลอร์ถ้าลัดคีปพลาดตัวหนึ่งคือตัดนิ้วนะ supports that can always threaten kind of an all in. If Blitzcrank hook is ตอน down, ผมสอนอะ then missing is เอดี just ใครจะดิฟ standing ไม่ there. He รู้ doesn't แต่ have ข้างล่าง flank ลอย control. คู่ He's เซ็ก just นี่คือ feeding เล the นแข็งที่ turret. สุดในโลก So ไม่มี you ใคร are สู้ going to ได้ have that pressure on the bottom side for NRG, and they're going to use that to pick up a scuttle crab. อูดอาเซียนไม่พลาดเลยอะ Just a stats update for you guys. Knight has played Vex เล่น 11 ใช้ได้เลย times นะ in 3, สิทธิ์ but ผ he ม hasn't played it since spring 2023. It was only once. It was probably one of those niche games I was talking about earlier. So we'll see. Again, just wanted to give you guys that additional bit of information. As Kanavi wants to come over here and help shadow this bottom side push. They grab a plate. This is the power of Kalista Renata in the early game Ruler. He knows that range of the Blitzcrank grab so incredibly well. Yeah. And again, the second that's down, you see that Elk is even looking for a back at this point in time. The pressure is going to be on. ล่างมันตบยับเลยว่าคนดูคือตอนนี้ BLG แบบต้องเรียกร้องอ่ะเฮ้ยป่าช่วยกูด้วยผมก็แอบงงนะหยิบใครสะมา You know, the 5v4 set up for that fight. So we'll have to wait and see how แต่ much ก็ดีแล้วแหละจริงๆจะดีสุดละใครสะบิดไงดึงมามีดาเมจ Denying Elk any farm is going to be so ป่า critical ต้องช่วยละ items are going to be cheaper
than what ไม่ you งั้น have แตกแน่นอนครับ as an AD carry. On looking for a ถ้าได้เรียนมหาลัยจะเรียนคณะอะไร of it, as Shun was in ไม่ the รู้เหมือนกัน vicinity, but they're not going to actually look for that hook commitment. And Ruler just goes straight back to push in the lane. A little handshake here onto On. The pressure once again on. โอ้ดึงมาเจ็บเอง There is just not enough damage. โอ้ Follow โห up here กด from ยั the บยับ side of ก Elk. ด And ยับยับ immediately โอ้ Ruler โห is going to punish that bottom lane and say, "Get the hell out of here. We own this one now." And without Shun being here, is tracked of โอ้โห course by ล่าง all the เละเลย vision อะ there คุณ in the jungle. They know they can actually push this advantage, and it's without bailout value even. They didn't have to force super hard. They just know they could take these aggressive trades and then go and turn this into a dragon. With the prio that Knight has mid as well, this is just ล่าง as เละ easy เทะ as เล it ยอะ gets here. And this is what Kalista early game lanes are supposed to look like. And when you have the Renata, it's just so difficult to actually trade anything 10 back. กว่า CS เยอะนะฮะ ต้นเกมแล้วเสียมังกรด้วย มันเป็นเลนเพชเชอร์เลนกดดันใช่ป่ะ แล้วก็ทำให้ได้มังกรอะ Enchanter support here on the side of JDG. ทำดีอยู่ครับเลนล่าง JDG We even saw the Renata earlier on with Ash Renata. That one was played by รู้เลือกเก่งสุดใน LL เหรอครับ First day of Swiss. Definitely can have so much power. ใน ADC ตอนนี้น่าจะเก่งสุดแล้วครับ มันไม่ค่อยพลาดนะ And we got one early Drake that leads กับของ Gen G อะผมว่าของ Gen G ก็ไม่ค่อยพลาดเล่นแบบเป๊ะ But Kalista does get pushed in as we see Missing leaving the lane here. Ruler will catch this wave as we see a faster rotation up here. Elk and On potentially looking for something up here, but we're still away. สิทธิ์พี่บอสโคตรโหดเฮ้ยเดี๋ยวมันก็มีโดมาด่าพี่อีกน้อง They finally get to breathe for a moment, have some prio น้อง bottom อย่า side. ชงมากเดี๋ยวมันโดมา Talking about Ruler and Kalista, I mean this was a pick เดี๋ยวมันโดมาด่าพี่เหมือนเมื่อวาน banned against him even when Kalista wasn't meta บอก throughout his time in รูเลอร์ GG เป็น for the สิทธิ์ last 3 years รูเลอร์รู้อย่างว่า in the LPL. เกิดมา He is one of ลอย LCK's เกิดมาอะไรสักอย่าง greatest Kalista players and now follows in จะหลุด Hope's เลย footsteps here for JDG. เอาโดนฮุกรูเลอร์ Find it. The flash comes out from Ruler. He is going to be fine, โดน but ลัก that ไก่ flash immediately burned. And that is the power of Blitzcrank just put on display. Even Ruler with how much pressure he's had on this Kalista, one hook, and all of a sudden he's flashless. Yeah, flashless, loses a ton of health here. He's going to chug through that refillable to get back up. But it's not going to be exactly what he wanted to have happen here. Now the wave kind of against him here. So some of that CS รู้อย่างว่าลอย deficit เกิด that he มา had against Elk is now going to be shored up อะไร quite ที่ substantially. They see โด a นแล้วแม่ง rotation down from Knight. He's got ult, of course, and can engage from a long way ดุ away, but อยู่ will อะ be spotted on this tri-brush ward. So I แต่ don't พี่ think หมิ่น we'll ดับ see เจนจี any โห further ดับ movement. จริง Nice ๆทุเรศเกิน respect น้อง there from Elk and มันชนะได้ยังไง พี่ยังงง Call out เล the ย Knight เนี่ย is missing. They have that ward there, and they're going to back off. รูเลอร์ If เอล the สู ward's โหด too ไหม much damage, he will regain prio. น่าจะ Yeah, need just a little bit ถ้า of มา help. RV ไม่ไหวอ่ะผมบอกแค่เนี้ย They get out of lane, อยู่ they get LL a ดีกว่า a little bit of a มา reset. RV เดี๋ยวโดน You know, funnily enough, we got these two LPL teams going head โด to นหลาย head. คนอยู่ Not as much action as we have seen out of some of the other games so far, but I highly expect that to change. You know, you don't get a little เมื่ bit อวาน sloppy พี่ just บอสส yet. ตรีม These นาน two teams are ได้ gonna น be อนไหม butting ครับ heads in หรือ no ทำงาน time. ต่อ That เลย first ได้ Drake, นอน as นิ you ดนึงครับ mentioned, just immense lane control allowed JDG to just get that without BLG even วันนี้ผมไป challenging. ก็ But once the Rift มึนๆ Herald อยู่นะ starts going, once we get more objectives, ทำงาน BLG มึนๆ อยู่ is วันนี้ going to be fighting over them. And now Shun, level 6. This is the Vi Spike looking to get นี่ onto จะระเบิด Ruler. ล่างแล้ว Now it's Flash. Both Yagao and Knight can roam อุ้ย globally. รูเลอร์มันหลบ essentially. ได้ So close. เอ้าแล้ว That was so close. And now Shun เอ้า is just ตาย gonna face chicken tonight. He was looking for more as a huge one comes out from Yagao and they just combo อุ้ย into Kanavi. อุ้ยคานาวีเรนาต้าเซฟ First blood here for the team. Elk goes in just to get one kill, but it's still big advantage. โอ้โห จบเลยว่ะ This Vex is just popping ช็อตเดียวจบเลยว่ะ Ruler gonna pick up that kill and On can't land the hook. JDG turn it out. คิวถึง 26 ไหม So you have the Talia wall, you น่าจะ have ถึ the งอยู่ Vex นะครับ ult, both of these champions หรือเปล่าวะ semi-global. ถ้าบิดไม่ดึง They're ไม่ถึง really อะ roam แต่ถ้าบิดดึง down. ก็ถึงอยู่ But the start off here not so great for BLG. Ultimately, when they decide to go in, they just don't เดา have ไม่ the ถูกเหมื numbers อน to กันนะ back it up. เรื่อง The คิวเนี่ย bailout means you มันอยู่ kind ที่ of ไอ้บิด always อะ have an ถ้าบิด extra ไม่เล่น man ก็ in ปล่อย the เกม fight แพ้ as ไป long as เรื่อย you ๆ อะไร can เงี้ย reset and eat มันก็ไม่มี if คิว you เกิด can. ขึ้นอะ It's going to buy a ton of time here. So, of course, the Sentinel is going to come over here and spot Yagao out. They get the flea onto Shun. And even though he gets the flip back here, there is a bailout available. Kanavi flashes. ได้ lives ส just กิล long เลยนาต้า enough. พอดีนะครับ Gets the reset and now on. He's a binary สูบฉีด champion. เลือด Either hit hook or miss hook. And then Yagao gets trolled ส by กิล his สู own บฉีด wall here after he flashes the wall. Not his own wall, of course, the wall there. He got hand shook as well. Just Yeah. pulled off of that one. ว่าได้สิ Ruler super hype. He's hand shook off the ทำไม wall. ดี The ใจ wall นะ is blocked
blocking him from retreating.
And this is now going to be a massive lead for the side of JDG. Yeah, really very happy with his support. And for a good reason, I think that BLG had a huge chance, right? It's flash ทำงานได้เยอะไหมขอไม่บอกตัวเลขแล้วกันนะแต่ก็โอเคแล้วครับ Okay, we get the combo in, but this is Kanavi. Remember that he was able to, you know, he does go down, but he picks up 3 assists, and he's in a pretty good spot in this game. ต่างประเทศค่าเงินมันก็ต่างกับไทยอยู่แล้วมันเทียบอย่างนั้นแหละถ้าคุณเอาเงินไทยไปเทียบมันก็เยอะอะแต่ถ้าเอาเงินตรงนั้นมาใช้ที่นี่ก็ถือว่าไม่ได้เยอะมากนะ JDG are going to turn that early lead into an even bigger one here. Now taking Rift Herald, 20 seconds to go. แค่ค่าบ้านผมก็โอ้โหจุกๆแล้วค่าบ้าน Potentially to turn this into okay, you got Herald, we got Dragon. What Missing is able to skirt his way around here. Ruler playing very respectfully and BLG not going to be able to. คือถ้ามองแต่รายรับมันก็เยอะแหละแต่ถ้ามองรายจ่ายด้วยมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่อุ้ยโหบิดโอ้โหบิดหลุดจัดอะโอ้โหหลุดจัดอะไม่บอกไม่ได้เอ้าโอ้โหจะไม่ให้มีความลับกันเลยเหรอAnd it was just really transparent what BLG were trying to do. You know, look for a dive there, and then they punish the Blitzcrank, looking to stop his back, but get the full handshake there, and that's a pick. อุ้ยเลทุกเลนนะ Looking to skirmish with Ben here on this. Aatrox is going to be held back. The infernal chains, and Ben will just run away or fly away from that one as another Drake. So this is จานอยู่ไหนอยู่แคนาดา And it's Hex Tech Soul Valdez. 2 Drakes early, Rift Heralds. And both their carries are fed. JDG จบแล้วเหรอ2-0ไอ้2มังกรแล้วเหรอ ถ้าชนะขอเข้าควายรุ้งนะไม่ให้โยน So, you know, nothing is impossible, but a fed Kalista this early on is problematic. And again, there's a ward here. So On is spotted, and Elk is just like, all right, we're not going to go for the dive. ไม่บิดมายืนอะไรตรงนี้น้อง On doesn't realize that in this bush he is absolutely exactly where JDG know where he is. They could turn it not only into a deny on the dive, but a kill. That turns into Dragon. พี่ถ่ายอะไร JDG ครับมันไม่ค่อยไหวอะเลนล่างเห็นปะล่ะคือมันเล่นเก่งนอกเลนไว้ ELK แต่ว่าในเลนมันก็เล่นเป็นนะแต่ว่าถ้าเทียบ 2-2 กับคู่นี้ไม่ไหวอะ2คู่นี้มันโหดว่ะอุ้ยหูเกือบโดนSo that's not going to come through. Keep in mind, Kanavi talked about the Rift Herald. He's down here looking to potentially get this early first turret blood for the team, as already the pressure from the JDG bottom lane has done a. บอกไม่ได้เพราะโดนเขากดเป็นตอนไวลิ Looks like 369 going to pick up some additional Wolf Gold here. ไม่เกี่ยวนะ So just gonna. I'll allow it. You can have it. Yeah. As we're going to see the Rift Herald dropped here. As JDG dropped that in mid to pull Yagao's attention and start to look for a potential dive setup here, but it's not exactly the value that he's looking for. Now Missing, potentially in danger. โอ้บิดดึงไม่โดนเลยอ่ะคนดูเหมือนแพ้แล้วเลย Look at some of these hooks, and I don't think that one would have necessarily led to a kill, but some of the ones in the lane, if they were just a little bit closer, they could have made all the difference. And that's the feast or famine of Blitzcrank, right? It's not that consistency. You get a hook, it can change the game. Again, waiting for that game-changing moment outside of that one hook that did get the flash out of Ruler. พี่ลอยทำไมถึงได้สิทธิ์ Watch Party ก็มันได้อะน้องพี่ก็ไม่รู้อะมันได้ก็คือได้อะน้อง The real question becomes when can BLG actually start to contest for objectives, because the lead is massive, the Kalista is big, you know, you already have Vex with that Ludens online as well, and in 2.5 minutes time, you're going to have to hope that Shun can find a pick. He needs to hold on to his บอสเองทำงานก็บอกตลอดว่าทำงานที่เบเกอรี่ BLG, but it is going to be based off a great Blitzcrank hook or a Talia wall from Yagao that จะ cuts ป the ก team ปิดอะไรไม่ได้ปกปิดก็บอกตลอดว่างานเป็นยังไง because if you don't win this next fight, it's Hex Tech Soul Point, and JDG have all the options in the world when we get to start talking about Baron. They've got great Baron damage with Kalista, so this is a really pivotal moment. Not easy for BLG to win this, but they got to fish for something in 2 minutes time. Yeah, they definitely have the onus on them. Ben's doing his job, I เอาแล้ว suppose. ดึงโดนมาตายเองไปละบิด Yeah, cool story, bro. I'm just gonna run right at you. Gets ignited and doesn't seem to give a damn. And โอ้ now ย he is just gonna get ไม่ต้อง face เสีย called แฟด over ด้วย the wall as the อัน Talia ติ wall ลากลงมา was ชิว beginning to threaten an actual chance to take him out.
So they will trade that very long cooldown on the Kalista ultimate just to get him to safety and keep up the pressure. Yeah, I think it's obviously a significant cooldown, but not the most อ้าว important is Hook. ปิดดึงมาตายเองไหมเนี่ย This one onto คุณไม่ตาย Knight, เอง who ว่ะ is quite low. He's got the เดนต้า stop เซฟ watch as Kanavi's ปึ๊บ going. He gets them both as he goes back into the โอ้ flag โห and drag. That is a bit of a เด disaster. นต้าเซฟไม่ทัน He's here as well as down will go Knight. Finally, that was the one pick they were looking for. But what about the other guys? โอ้ Everybody's โหจบ going ละ down here on the side of ไหล BLG. And only Bin is left here. It's just going to be a โอ้ straight ไหล ace. Is อุ้ย it? บิน Oh, โอ้ man, บินมันจะ this แบ is ก going to be 369 going down, but that's just a consolation prize. A triple kill for 5-0 Kalista for Ruler. Yeah, I think we call that a 2 for 5 in the end. And ก็ขอให้เด็กเรียนภาษาอังกฤษละฮะผมก็ยังไม่ได้เก่งอะไรมากมายนะครับก็แค่แบบว่าสื่อสารได้เฉย Then they look to follow up and look for another ไม่ได้แบบว่า pick คล่อง here ปือ potentially. But look at where everybody else is when this happens. So Yagao here coming down. Knight has stopwatch, and then the engage from Kanavi is there. You have to respect the โอ้ย flanking drag, the โหดว่ะ cataclysm. And JDG where's your เกมนี้ damage? It's แต่เลือก completely บิดมา obliterated. ดึงไม่โดนแม่งเหมือนจบแล้วอะ Here, and now Shun is completely cut off. ไม่ไหว There's แล้ว just ฮะ no way to win this subsequent fight. They thought they were going to get a pick and เอ้ย get อย่างนี้ out. They certainly เลเวลลดปะเนี่ย great stopwatch there to buy enough time for the rotation. อย่างนี้เลเวลลดนะ Yes, Bin is Aatrox. He is going to buy a ton of time here, but ultimately he will go down. It's a triple kill. พี่อุตส่าห์มั่นใจ AKT วันนี้ 5-0 and 3 getting close to his Rage Blade now. They take the turret, and that 2,000 gold lead is บอ now สอย่าถ่อมตัว 4,000 เอ้า gold lead. Yeah, just the dominoes falling one by one. That Kanavi flag and drag was pretty insane. Elk trying to get to ขอเทคนิคแค่นี้ทำไมต้องแอดเอ้าก็บอกอยู่ไม่เก่ง And now BLG ไม่ได้เก่งขนาดแบบว่าพูดคล่องปือ this Drake, this Hextech soul that we talked about, the wall is going to come in. อุ้ยคาราวีเล่นช็อตนี้แน่นอน ยังไงก็เล่น Chomping at the bit, they want to get over this wall and get this smite, and it is going to go the way of Kanavi, and that is 3 Drakes now in favor of JDG, and they're looking for a bit more. They want to get the flash out of Yagao, and that they do. Bin on the right side wants to get something done, but the rest of the team is just hand shook and just zoned away. อุ้ยเรียบร้อยเวกเข้าไปกลางดง Solo, but the core trigger value is using อุ้ย Knight. โอ้โหแต่ไม่มีใครตาย He's got อุ้ยโอ้โหเลนาต้า to get back up, and he is, and Ruler is just totally unchecked. อุ้ยเอดีเล่นใช้ได้นะคาริต้า Kills for this AD carry. Oh man, Ruler is just popping off. เล่นพอเป็นเลยอะคาริต้าตัวนี้ Korean national team through Asia Games. He helped carry this team through LPL. เล่นพอเป็นนะ This guy may very well be the greatest AD carry we've seen this year, and he just continues to be consistent. He is doing this against LPL's second seed here. This is not เล just เว him ลที่ไหน dunking เขามีรถ on a มีแต่เพิ่ม weaker ขึ้น team. LV4 He ก็ got คือ the สิ่ง early ที่ทางรถได้ advantages. นะไอ้ He บ has อ been ส given a ton of resources here. โดนกัน And ได้ Kanavi just holds his ground here. Hits the smite, and then what do? Who can you pick? They have bailout. No matter who gets low, you have to kind of walk away, stagger this chance, look for the cross angle as Bin does here onto missing, but he backs เลนาต้า away. แม่งแบบว่า And เซ then ฟชีวิต when จัด we อะ see this Kanavi พุ่งเข้าไป re-engage ปุ๊บ here, he gets taken out, กด but เซฟ you ปุ๊บ know you have ฆ่าได้ bailout here, เลือดเด้ง and there's just way too much damage to Ruler. Ruler untouched. Ruler at 80 health. He is just ripping through every single health bar. And this game รูเลอร์นะครับอาจารย์เขารูลอย Yeah, the แค่นั้นแหละ wallets are massive, ลูกศิษย์ and missing almost goes down there. But the fact that he ศิษย์คนโปรดเลยคน and นี้ then he gets bailout and a hostile takeover just to turn the fight and keep Ruler safe and up, and Knight to get the bailout and come back in the fight and just give more รูเลอร์ space ทำผลงาน for Ruler. รูลอยรอ Just แอค so deep. Ben was so close to just assassinating him there on the right side. Could have been a very different fight, but it wasn't meant to be. You mentioned how rare objective bounties are in our previous game in professional play at this level, but this is the type of domination we are seeing. At least BLG will pick up some of that bounty gold here off of this turret. But in the time it's going to take them to reset, it's going to be a trade of turrets here. The inner, so valuable here for JDG with the lead they have. A hook potential for On, but he's not even going to pull the trigger, knowing that that's just not the champion you want to pick right now. 2 items, 7 Scaling kills. Twilight game 18 and a half minutes in, right? Like they are just taking elders, or not yet. เรน We'll เล่ have เค to ย wait ให้ and สัม see ภา how ษณ์ long ว่า this ถ้า game เรา goes. CS พลา On ดห is นึ่ง looking ตัว for the hook, เท่า not กับโดน gonna อา hit จารย์ that อัน one. ลอย They're บองที่ taking หัวหนึ่ง inners ทีหัวนี้รว over ม and เป็น over. ลูก They're แตงโม looking เล for ย more. They got the ใช่ครับ second Rift Herald. คือผมไม่ได้ใช้มือบองนะผมใช้ทุเรียน Again, very early on, they're on the precipice of โยนสูงๆอะ Hextech Soul here in 2 minutes, but JDG just เลเวลห้ามลบวันนี้ methodical, going from turret to turret, and BLG is not really able to match the tempo. Yeah, I mean, even 369 able to sit freely in a side lane in the bottom side. He had teleport. บอสมีชื่ออื่นที่แคนาดาไหมครับ อ้าวก็บอกไปหลายทีแล้วนะครับ
อ๋อเผื่อคนดูยังไม่มาใช่ไหมอยู่นี่ผมชื่อแจ็คครับผมให้เพื่อนเรียกง่ายแจ็คทุกวันนี้เพื่อนก็เรียกแจ็คกันนะ Baron is spawning here, but the only team that has damage to do it is JDG. Now you have to juggle that, the trade of Baron, which could very likely end this game, and Hextech Soul, which spawns in a minute 30. You don't have the damage to us, you don't have vision, and your options now as BLG are just so incredibly limited. Yeah, take a look at the elixir as well, and the okay, we're not even gonna have time for that. โอ้เรียบร้อย It's just isolated. He might just go ต้อง down. เซฟโอ้เซฟไม่ทันหรอ But the hook on tonight was actually super key. They're gonna take him out as well. That's a 1-for-1 trade. เฮ้ยเริ่มมั่วช็อตเนี้ยอุ้ยไอบินเอาอีกแล้วไอบินเฮ้ยน้องเอาดีเริ่มโยนเฮ้ยอุ้ยคานาวิเฮ้ยคานาวิสิทธิ์ใครอะ As Big Brother 369 is going to help him out, and Kanavi somehow does not die. Kanavi is just so insane. He has the Gorge Ring. He holds it to the last possible second. He knows that he can live through this, and he absolutely does. เขารู้ไหมบ๊อบเป็นซูเปอร์สตาร์เลยน้องพี่ยังไม่รู้เลยนะ It's always one step forward, 3 steps back with these picks. You know, you got Ruler, you got the shutdown. Bin picks up 1,000 gold, but then the subsequent เอถอกแม่งจะแบกอีกแล้วเนี่ยผมเสียดายเลนบนแม่งมากแม่งโคตรเก่งเลยไอ้บินอะดูจังหวะมันเลยมันรู้ด้วยนะว่าจะแฟดมันทุบแล้วแฟดตาม Well, we got more fighting. It's LPL versus LPL. Another hook is going to come in, but that's a croc. I'm not sure you want that one. He's got pretty big health bar, but Ingo's night. He's looking for more. His on is getting pretty low on the right side. ฆ่าตัวหนึ่งเวกไหลครับ Space is emptied here for Ruler to just hop forward. Has been. He's got a lot of money after that shutdown, but it is not quite enough. Yagao and Elk on the run. คานาวิโหตั้งแต่แมนยู This is JDG absolutely dominating. Now both objectives are up. Hey, nice little try from Elk, but he's got his Zonias. คานาวิโหตั้งแต่แมนยู Elk just runs away. Nice little pick, but not enough. คนละคนนะ Call it a consolation prize, I suppose. You got the Zonia's cooldown. That's all you're gonna get here. And JDG, they have so much damage to rush this Baron down. They absolutely will. I'm gonna go back to this moment here. We did come into this a little bit late. Shun just getting caught by Cataclysm way too far forward. Is tracked by that ward in the mid. เพื่อนรู้ไหมโนหนึ่งเซิร์ฟไทยโอ้ไม่มีใครแคร์หรอกครับ But these players are just too far ไม่มีใคร behind. แคร์ The นะ damage isn't there, and Kanavi could just carry this game on his own. And Ruler's just like, all right, if you're putting สรุป2แอสซัสซินเล่นได้ไหมคาซิควาทุกสถาบันมันได้แล้วครับถ้ามันเล่นแล้วมันชนะมันก็ได้แล้วครับ And then they go straight to Baron, of course reminding everyone that now as we go back to life, that Hextech Soul is also up. คาวานี่ It doesn't get worse than this. 10,000 gold up. Hextech Soul, Baron, good luck, Billy Gaming. Yeah, good luck. Red Bull Baron power play, I think, is going to balloon out of control in this one. Let's see what JDG have in their pocket. But yeah, now a Frozen Heart. By the way, Spear Shojin was finished for the last 2 fights for Kanavi as well. That's why he's just flagging, dragging all over the place. You can't lock him down. And now, you're absolutely not. He's got a Frozen Heart here against a Kaisa. Are they doing damage to him? Are they? You tell me! Because I don't think they are. Shun is trying his best to stop Elk from going down. Meanwhile, the rest of the team is just pushing on the bottom side of the map. Kanavi is 2 levels up. 2 levels up on Elk. It's a lethality. มิดไว้เยอะดาบแรงมันดาบแรงมันยังชนะทีวัน hurting this guy. It's not gonna happen. And now Ruler is just gonna rip this inhibitor down out of the base. คือเกมนั้นมันเล่นแค่หลายคันลัมเบิลคิวรวม26ฉลองอุ้ยขอบคุณครับ He's looking for the hook. It's understandable. That's his one function. What do? I hook the enemy team, but it's just not enough at this point in time. JDG. บอสไทยใครชนะ JDG อยู่แล้วครับ AD มันดิฟ Like BLG have what it takes to stop them, and they might just look for more. I mean, we're only 24 minutes in, but Hextech Soul Baron coming on down, and JDG want to end this one now. บอสหมดแล้ว energy ไม่ได้หมดหรอกครับแต่ว่ามันเสียงดังไม่ได้ครับเกรงใจข้างบ้านมากๆตอนนี้
He's going on in, and again, I don't think anyone can really touch him except, I guess, Yagao at this point in time. But Yagao, he's just dominated on the top side, and yes, missing it's going to go down, but JDG, they're just playing with their food. They don't even need to fight BLG at this point. Knight goes in, he's having a ball in this one, and JDG are going to take down the best one. Best of one against BLG. I guess it wasn't to be unexpected, Wolf. One more brick in the golden road, one more step forward. 2-0 for JDG, one of the massive favorites to win Worlds 2023, to be the only team who wins both of the splits in their region, MSI and Worlds. And one of the biggest blocks in the way, one of the biggest roadblocks for them is old rivals in BLG, but they've beaten them before, and that history is not going to change tonight. They will do it again. And it has just been time after time after time. JDG has taken BLG out, and พรุ่งนี้ทำงานกี่โมงพรุ่งนี้ผมหยุดครับผมคงทำไม่ไหวแล้วถ้าแบบมีให้ทำแต่ถ้าหัวหน้าโทรเรียกก็ไปอยู่นะ These guys are incredible. BLG able to stop them once again as we had a 24-minute victory on this one. We get to see all the players really happy after this. Lots of fans coming down for this team, expecting big things out of this roster. I guess the only question is how much farther can they go? Ruler has dominated on this Kalista pick นี่ for แอ so กอาร์สมาร์ทด็อกว่ะ and he now gets to show on the international stage for a new region here. He's been to so many worlds. He's a world champion himself. But it wasn't just him. It was Kanavi who popped off that game. These two players really did work for Asian Games to secure that gold medal, and they might be getting another gold. I mean, how much more golden can the golden road get? We'll have to see. Well, it's one color. สกอร์ท้ายเท่าไหร่ตอนนี้ก็นำอยู่ What they have left in store. That's going to be very interesting as they move into that 2-0 side of the Swiss bracket. With guys, with teams like Gen G, it's going to be really cool to see what happens in the draw as well and who they do get matched up against. But guys, we're done for that third match. We do have a fourth one, and the final one of today it will be D+ versus KT up next. DKKT โอ้โห DKKT เหรอไอ้ DK โหถ้าซับกี่บัวรู้เรื่องเลยอ่ะโหดูแอคอย่างหล่อแอคอย่างหล่อโยนอย่างตึงแอคอย่างหล่อโยนอย่างตึง DK น้อง KT ดิเหลืออะไรอ่ะเฮ้ยในบ้านใครชนะ KT ปะเฮ้ยคู่นี้สูสีปะเดี๋ยวโชว์เมเกอร์มันก็ไก่อีกดีเคมันมั่วทีหนึ่งอ่อนจังครับ เฮ้ยเปิดประเด็นอีกแล้วเหรอที่หนึ่งอ่อนเดี๋ยวดิผมว่าเขาต้องน่าจะเคลียร์กันยาวนะคืนเนี้ยเฮ้ยกูมาเองทำอะไรวะช็อตนี้ช็อตนั้นช็อตนี้ช็อตนั้นสงสารกล้าได้นอนนะครับไม่เป็นไรครับไหวอยู่ฮะสบายKT มันตบ DK เป็นลูกเลยในลีกผมก็คิดว่า KT นะ KT แม่งแบบอาจจะแบบมั่วๆหน่อยแต่เมื่อวานมันสูสี BLG อ่ะมันสูสี BLG มากๆเมื่อวานโคตรมันเลยมาแมตช์สุดท้ายวันนี้ก็มีแมตช์มัน G2 มันแบบช็อตบีบหัวใจเยอะกูมา
มันไก่อะวันเนี้ยจริงๆมันเฟเกอร์แบกจัดเลยอะดีเครอดไหมไม่น่าไหววะคือแม่งต่างคนต่างเล่นไปเว้ยเมื่อวานเห็นเดฟปะเพื่อนแม่งโดนลุมกระทืบอยู่เดฟนั่งยืนฟาร์มกลางล่างโดนอยู่โชเบเกอร์นั่งตีกลางแล้วแคนยอนก็แบบว่าไม่อยากเสียเลือดเล่นป่าอะไรก็ไม่รู้ดีเคผู้เล่นแม่งจริงๆแม่งโหดนะดูจากรายชื่อแต่ละคนเนี่ยแชมป์โลกทีวันหมดยุคแล้วเหรอไม่หมดนะผมว่าแม่งจังโหดเลย4 คนวันเนี้ยเงินก็นำใช่ป่ะเฟเกอร์กดยับถ้าแคนยอนนิดาลี่แบกไหวไหมจานแล้วแคนยอนกับคัสให้ใครเก่งกว่าขอแบบสาระไม่สาหร่ายถ้าตัวในแรงอะแคนยอนแม่งตบหมดครับแต่ว่าเล่นทีมคัดมันสายแก๊งเกียนอะเล่นทีมคัดน่าจะเก่งกว่านะแคนยอนผมว่าเล่นทีมหลังๆแม่งไม่โหดเลยคือฝีมือดีแต่ว่าเล่นทีมไม่โหดอะไม่ชอบช็อตบีบหัวใจชอบช็อตบีบกล่องดวงใจมากกว่าโอ้โหบีบกล่องดวงใจทีม DK แฟนคลับโคตรเยอะเลยยามินใช่หรอFind the answers against JDG. Yeah, the Golden Roaders are golden roading, but I mean they had bulldozed over BLG before. So. Okay, take your guess on how many times it's going to take for them to actually get the win. I'm going with 13. A series win, right? Or a game. 13 times. 13. On the 13th matchup. Like 2 years from now they're going to win. เอาวัวมาอีกดิ Well, no, we can get another best of 3 in this Swiss stage, and then we can get a best of 5. Yeah. They'll keep meeting. They still need six additional ones. Series, they keep meeting every MSI, a bunch of the LPL. No, but all jokes aside, I mean, it is glaring, you know, and it must be extremely frustrating for BLG. We're going to take a look at some images from that game as well, but JDG, they're just so sharp, right? And they especially know this opponent so very well. Well, I just love the draft here from JDG. I think a lot of unique picks. JDG ตบง่ายมากเลยเกมนี้แต่คู่ต่อไปน่าจะนานจัดเลยน่าจะประมาณ30 นาทีบวก Exactly, we saw so many clutch bailouts because they are playing aggressive, they are playing forward, going for those dives. I mean, it started out with a Knight roaming bottom as well with the Vex, another super unique pick. That's a very bursty champion that you also want to be on the offensive with and not be the one receiving a bunch of the ganks. And JDG, yes, I mean, there's so many times it's been gone over here versus BLG, but there must be a mental edge in addition to how good these players are. And that's kind of the other side. วันนี้มั่นใจ LKT ครับ matchups, and we talked a lot in some of the earlier games. Well, now teams can พี่โมเยอะไปหน่อยพี่เลยต้อง these kind of matchups where you can have that mental block. พี่เลยต้องอัปเกรด You can play with a horribly discomfort on stage when you're playing against a team that always วันนี้โคตรมั่นใจ LKT อ่ะรูปเกมมันก็เป็นไปอย่างที่ผมคิดนะแต่ว่าตอนทีไฟไม่เหมือนที่ผมคิดเลยไม่ไหวผมว่าให้ DKT ยุคนั้นมาแข่งเวิลด์ปีนี้น่าจะสนุกน่าดูเลยครับแต่ต้องไม่มีรอยนะ ต้องไม่มีรอยล่ะ BDS, excuse me, people thought, but Matt again won, right? JDG, same thing here. So it's really been going to how you expect it to in each region. Yeah, I think that's a great observation. Not being able to buck the trend there for the regional matchups. And you talked about the Kalista as well, maybe the first successful one or the best one we've seen. Well, it was Ruler, so it was maybe to be expected. But, you know, this guy, he keeps on winning, and he's on the golden road as well, and just so hyper-focused as he has been this entire year. Yeah, he's pretty good. His team is extremely good as well. He gets an extra, like, star next to his golden road as well if they win, because they also won the Asian Games. True. He's driving down the golden road in a Ferrari. Yeah, exactly. That's what he gets for the Asian Games. He's got the extra rims on it, you know. Yeah. So just I like it. Him and Kanavi. My ride. Yeah. I like แต่ DK มันมีสิทธิ์ชนะอยู่ไม่ใช่หรอคนดูไอ้ทีมเนี้ย I feel like
you're right. Every game, I'm trying to give credit to the junglers. That's fine. Oh, That's fine, but they don't. Usually, they're not like underappreciated. Usually, right? Or do you think they still are? Maybe I have a chip They're on my shoulder. overappreciated. yeah. Let's take away credit from these junglers. Well, calm down, freak. Don't nerf my roll too much. Oh, I love it. Talking about. I'll come for the volley bear. Talking about rolling and drawing, maybe. Let's take a look at the Swiss bracket and what it looks like now, because we have all of our, except for one, all of our results, so we can see the possibilities. That 2-0 pool is insane. So, yeah. Should we see what we could get? Should we do some random number generators for the 2-0? So we'll do it. You know, ไม่เคยชนะเลยเหรอ and we'll go like that. So I'm just gonna random number generate. เอ้ยขอถามแฟนดีเคหน่อยดีกว่า Gen G, you're going that way? Okay. สำรวจโพย So first one I got is 1. So it'd be LNG against 4. So it'd be LNG versus JDG, and then we'd have G2 versus Gen G on this little สำรวจโพยดิน้อง number generator. Ooh, that would be pretty juicy. Are we going to go down the line and keep on going? The 1-in-1 pool gets พี่ครับตอนเขาพานักแข่งไม่ได้ยินแล้วครับไม่ได้ยินครับไกลมาก I think we're going to do one of these. Yeah, give me the double NA versus EU. That would actually be so much fun. And then we do another one of these. I think that is what the Western fans would love to see. I mean, NA is always BKT ย่อมาจากบอสควายไทยไหมโอ้โหเองก็ลากกันไปได้ Or we could just mix it up since Cloud9 mad. Now we can let NRG have a swing in mad. We'll move him around, exactly. Yeah, exactly. But I mean, there are some massively strong teams, and the strength of teams are pretty disparate in some of these pools. I mean, the 2-0 pool, everyone's just really good. The 1-1 pool, though, there is definitely, you are terrified of BLG. You're going to be terrified of Weibo. You're going to be terrified of T1. You're going to be terrified of the loser of B+, as well as KT. And the shotgun I got you covered. I'm pretty. That's my. I think so too. That's my bet. But that is going to be, well, KT would move up into the 1-1, and then มี G2 would be in 0-2, which is crazy for BDS and TL. Yeah, I mean, I don't want to be a doomer at all, but like even the 2-0 pool looks. You got that 2-0 if you're G2, right? And you're a very good performing team from the LEC, but you've got some impossible matchup, and then you drop down into even more impossible matchups where you got to beat everyone to win the thing. So yeah, I mean, it's hard. G2 has had some really close, really exciting games, but at the end of the day, they beat the 4th seed from LPL, the 4th seed from the LCK. So now the competition is just going to get that much harder for them. It's really them and then the 3 tournament favorites that most people have had. You know, LNG, most people had as that number 3 team, and then Gen G and JDG, of course, are massive tournament favorites. Yeah. We're about to get to the best part of this format, which are the best of series, where you're like, oh yeah, it is a privilege. ถ้าโชว์เมเกอร์ได้ไก่อ่ะมีโอกาสชนะอยู่นะคุณดูนะ hard to actually finish and getting across the best. กินข้าวอย่างพี่กินแล้วครับกินมาม่าเผ็ดไป Yes, sir. Now let's move on into our last game of the day to see who ends up also in the 1-1 pool to finish us off, and in the 0-2 pool. And I think it's T1 ไม่ใช่สนามอารมณ์บอสเนี่ยสนามอารมณ์ because we have DK up versus KT. ถ้า BLG ลอยจะไหวกับ JDG ไหมผมว่ามีตบอ่ะ something that anyone would have predicted. ถ้า BLG ลอยนะมีตบอ่ะ There was definitely a big chance of like some of these hard matchups being drawn and this sort of thing happening, but honestly, we had Huni on the desk earlier, and we had him in the caster room, and he was pretty hard favored for KT in this matchup. But I'm still rooting for my boy Canyon. I want the Canyon Showmaker, reunion. I want them to return to glory. Yeah. I'm hoping for it. Well, and the craziest thing is, I would say the อยากให้ team โชว์ that ฟิกเกอร์ most กลับมา analysts I talked to actually were pinpointing as their dark horse กลับมา favorite ไม่ to ไหว win หรอก the whole tournament was D+, Kia. That ถ้า was ซับ the ยัง team เล่น that วัว we อยู่ were อ่ะ all pointing to and said, well, if it's not ขอได้ไหมอ่ะ it's probably แต่ this GDK ก็มีสิทธิ์ชนะปะ Everyone is ไม่มีเลยเหรอ assuming, คนดู you're gonna be 0-2, 1 game เฮ้ย away from ก็ being the เปอร์ first เซ็น team ต์ก็เยอะ out. อยู่นะ Yeah, DK it is อ่ะ crazy, and it was so close also DK yesterday. ให้ตั้ง If we take a look at 53% maybe the Ocean Soul fight, which lost them the game. I think you have more context now that you saw G2 also play versus Weibo, right, in terms of that game. But regardless, it was super มันมีสิท close. ธิ์ชนะอยู่นะครับ After, of DK course, เนี่ย a mishap at Baron as well. So what do you take away from this game? I mean, I think that, if you are D+ Kia, it's one of those things where this was a game that became incredibly close. I think a lot of their mistakes were actually earlier in the game. They did get that Baron steal from G2 to be able to claw it back.
But I think G2 just had a really good setups around the objectives, snowballing the objectives. The fact that with Seoul, especially Ocean Soul here against this Poke Comp, really kind of eliminated a lot of the options for D+. ถ้า T1 ตกรอบเวอร์ปีนี้พี่คิดว่าใครบินมั่งในนะครับกูมาแน่นอนครับคนหนึ่งแน่นอนสุดอยู่สุดยังไงก็อยู่คิเลียอยู่เฟเกอร์แล้วแต่เขาโอเนอร์น่าจะอยู่น่าจะเปลี่ยน AD โอเนอร์ก็โหด AD เป็นไก่มานานแล้วนะไม่รู้ทำไมAnd now they're up versus KT, an opponent they know very well. They had a match versus BLG yesterday to bring them into the World Championship, which was insane. And actually, they held their own very, very well. Just แต่จริงคู่นี้เดาง่ายนะครับคือคุณแค่ดูว่าซับหยิบราคาหรือเปล่าไอตัวนี้เมนราคาประมาณ1,000 เกมอะซับเขาอะเมื่อก่อนเป็นดูโอกับลูดอะทีมบราซิลอะลูดกับเนี่ยไอคนเนี้ยดูโอแรงกันทั้งวันทั้งคืนเล่นราคาซาย่าI just still look at the draft and I'm like Talia Zach as a mid jungle is a little bit flimsy but they still had so many good plays and made a lot especially โอเนอร์อย่างไก่เอาแล้วใครเก่งกว่าโอเนอร์ตอนนี้ผมว่ามันก็หายากกันนะถ้าจะไปเอาแบบทีมอื่นมามันก็ไม่มากันหรอกแบบคานาวีอย่างเงี้ยมันก็โหดอยู่แล้วอะใครโหดกว่าโอเนอร์ผมยังคิดไม่ออกเลยป่าพีนัทก็ไม่ได้โหดนะเขาดูแต่ระบบทีมมันดีอะyes, they're going to be disappointed, and yes, there's going to be things to review. Maybe they want to change up things in the draft, but still, you have to feel like that would have got you across the finish line against almost everyone else in the event. It's true. We did go back to see and check the tape where exactly it went แคนยอนมาก็ต้องมีโชว์เมเกอร์ด้วยอ่ะคู่นี้เขาคู่สีปึกอ่ะ But I think more important than our rivalry than the LPL versus LCK, I have to sit here and be impressed by KT because again, it's been a while. As you were saying through playoffs. Through what we've seen of KT, coming through as third seed, we're getting that regular season power, and that's what impresses me the most. That's what gets me excited for the rest of Worlds, and at least the rest of their run, regardless of win or loss. Did we get it? You notice how he naturally slipped it in? Yeah. He thinks he's so slick. LPL caster hyping up KT. Crazy. It's match fixing. เว้ยเขาไม่มาหรอกครับเขาเอาแต่คนเกาหลีนึกไม่ออกเหมือนกันป่าใครอะถ้าเก่งกว่าโอเนอร์ Hope we get an entertaining finisher for this day too. Thank you so much, and Kobe and Azale. That was really, really good. And, it was very natural from Asterix. I have to give him some credit. Like, if you're going to curse that well, you got to be good at it. So he's got that going for him. We'll have to wait and see if it affects KT tonight because they're going up against DK, who have been struggling. And what are you expecting from this one, Wolf? I mean, this is going to be a series where I think drafting matters so much. And I keep saying series because we don't do best of ones in our region, but it is a best of one series, okay, so to speak. ADT1 Viper เป็นไปได้ครับคนนี้นะคนนี้ที่ผมเห็นด้วยนะ Once again, Canyon is going to be the target here. This is very common in the LCK because Canyon is the one who leads the charge. It's feast or famine with D plus Kia, whether Canyon gets early leads or not. He's lost the Lee Sin, he's lost the Poppy. And we'll see what comes next here, the final ban for KT. Meanwhile, T1 อย่างเงี้ย something we were surprised about yesterday because Keen's Rumble wasn't so great in LCK Summer. Perhaps in scrims he's improved. เปิดคอมเป็นหรือเปล่าคนนั้นตอนเนี้ย It's been taken away. Yeah, and you see this Kalista ban coming out, Deft, another one of those guys who were talking about Ruler in the past. You generally don't want to give the Kalista over to ดูง่ายๆครับคนนี้ดูซับหยิบวัวคือแพ้แล้ว and showing how aiming hasn't had the best run of it with โอ้ the ไก่ Kalista. เฟิร์ส They พิ don't ก want to give that one over, but this does mean that the Azir is going to be first ไก่ pick เฟิร์ส here พิก for the ว่ะ side of DK. The Azir going over to Showmaker, denying it from BDD, one of his most iconic champions. And it is taken away. The Talia, his other, taken away in the banning phase. And we'll see a priority here on the Zaya. It looks like here for aiming over his Kaisa that he's much more famed for. A pick he utilized during the AP Kaisa era and, of course, during the Shiv era as well. And Lehens, his Alistair, so incredibly strong. Even looking to hover it here over the Rakan. Because we've seen this utilized even by Kellen himself on the other side against Azir shuffles.
don't think that's necessarily แต่ก็ต้องหยิบอยู่ดีผมว่าลาคัน has been utilized by T Plus ironically enough in that same scenario. They'll take it over the หยิบอาเซียเนี่ยผมเห็นแล้วทัวร์นาเมนต์เนี้ยอาเซียกับซาย่าแม่งโอกาสชนะเยอะจัดเลย Yeah, I think some co-streamers out there might be happy that Kellen's not going to have a chance to jump onto the Alistair once again. But to be honest, you know, that can happen. That kind of thing can happen. So I'm excited to see maybe Kellen can turn it around for this one and handle this Alistair maybe on the other side of the matchup. The Jax very highly prioritized here for Kana, so they're going to get onto that. Interesting to see the Jax with this much priority, even over Renekton here that has been in the LCK. เฮ้ยตัว But when you see Jarvan come through, it all makes sense. You've got a nice setup here in terms of combos. Engage is good, Peel is good, and PE is going to go back to an older favorite of his, the Orianna. And the Orianna Syndra meta back in 2021. He opted into the Syndra most of the time. We'll be going for the Orianna, the more winning champion in this tournament this time around. So we do have things starting to kind of settle in terms of priority here. D Plus can try to target Keen a little bit to protect this Jax priority, of course. And on the other side of things, 80 carries could be taken away from Def. สรุป AD มีแค่2ตัวเหรอพี่เยอะนะ The Kalista, the Caitlyn, Draven, any pick that gives him prio and allows him to push the lane has จริงๆก็มี Ash อะไรพวกนี้แต่เล่นยากนิดนึงมันโดนจับไปดิคือ AD ตอนนี้มันต้องมีสกิลหนีนิดนึงแล้วแรงแล้วก็เบิร์ดบาลอนไวอะไรพวกเนี้ยต้องมีมันก็มีอยู่ไม่กี่ตัวฮะซาย่าไคซะ But yeah, that's pretty good. I think you want to take that one off the board in terms of like a blind pick you could get and then maybe save the last pick for Cuz. He is a guy that can pick some of those wonky characters in the jungle. We saw the Zac already. Let's see what this next ban against Deft is going to be. At least that's what we're expecting. เจอแจ็คเหรอ No, it's just going to be the Renata. And you talked about this before. Kellen, a great Renata player, and they're going to take that one away from him. Yeah, Renata, fantastic for Kellen. Also works well if you're trying to do one of those all-in lanes. They don't have the Kalista, but we have seen Renata and Draven. Varus, another pick that's been used with it. Ashe as well. So just kind of saying, we could take away the Caitlyn. That's the #1 pick next to Kalista that allows them to push the lane. Renata kind of weakens some of the other ones that are left. We'll see the Akali banned away here. We have seen Keen play this top side. It is kind of common in the LCK, albeit not recently. So just keeping that one under wraps, it is so strong into the Azir. Yeah, it's pretty interesting. I think, you know, as one of those edge pocket โอ้โหลีเน็กไม่สนแจ็คเลยว่ะ there is still a lot left available in the top side. So โอ้โหผมแอบชอบซ้ายนะอย่างเงี้ยแม่งชอบหยิบลีเน็กเจอแจ็คกันแล้วก็โดนแจ็คหวด something that Keen has just destroyed many a top laner on in the past. So they take that one away. The Renekton comes out. What is the bottom lane for DK? Will they be so bold as to lock the Ezreal? บอมไป Something we've seen Death find success on in 2022's World ราคาไหนต้องมี Championship. ป่ะตัวหนึ่ง The Ziggs! It's happening, man! It's happening! Oh man! Now Deft is one of the guys in the LCK that เอ้ย has นี่ไง picked this one ตัว up. แปลก Now, ใหม่ I haven't been super happy with this build, but that's โอ้ fine. ซ้ายแอบโหดนะ The champion itself is really strong, and you know what? I mean, it's a lot of magic. ซ้ายแอบโหดนะคนดู on kind of the Jax and the Jarvan to toe up the AD damage, but or rather just อันนี้ป่าต้องเป็นตัวเข้าๆ but อ่ะ the Ziggs coming out is just huge, and they're going to use that to try to shut down. โอ้แต่ขวามันเบสิกดับอะแบบว่า So good into Zaya. And you know what else it pairs well with is Cataclysm from Jarvan. So you can set that up now. โอ้แต่ถ้าดูจาก We will ตัว see the Sejuani to get locked in here for แคนนาไม่เกิดก็ GG นะ throughout 2023. We saw KT Rolster since 2018 in the LCK really struggle to return to ไหว form. ปะ It was 2022 at the end Sick. of the year where we saw a little bit of a spike. Wasn't enough to send them ไม่ to น่า Worlds. ไหว They วะ were ultimately defeated by DRX, who did win the entire thing. But this has kind of been KT's biggest year in such a แต่ long มีการบ้าน time. สองฝั่ง And อ่ะ this มาดู Cuz Sejuani has been a huge part of this. In terms of Lehens, Alistair came up at the end of summer. Lehens was one of the best Alistair players at it. But otherwise, you're looking at aiming on Zaya versus Deft Ziggs. Does feel like a pretty big mismatch. And I'm going to have to go with เมตาผมเชื่อมั่นในเมตาว่ะ KT ป่ะ this Jarvan as a much stronger setup here, a much stronger combo, and I feel like D Plus got more of what they wanted, whereas KT feel like they're still adjusting to this new meta. Yeah, absolutely. Just trying to bring in the new meta in some of these picks. This is the first ดราฟเสร็จต้องฟันธง had in the bottom KT lane ดีครับ international events since MSI 2022. So that was last year, about a year and a half ago, right? Ziggs, it has power. Can Deft prove it?
in this matchup. I am so excited to find out. It's going to be his third time playing the champion this year. He's 1-1. โหดได้เลยค่ะไม่ต้องแอบจะแอบโหดทำไมโหดออกมาเลยค่ะแอบโหด KT ครับน่าจะ KT นะตัวเปิดมีมันไม่มี ADC มันก็แบบบาลอนช้านะมีไก่ตัวเดียว KT น่าจะชิวนะตัวละครมีทุกแบบเปิดได้แทงได้ KT มันไม่ค่อยให้ปล่อยให้สปิดด้วยส่วนใหญ่แม่งชอบลากมาไฟมังกรไฟลิฟบอสง่วงแล้วนิดนึงตอนนี้นิดนึงกลับมาจากทำงานจะไม่ได้อาบน้ำเลยตอนนี้ For KT Rolster, this is such a critical moment because we talked about magic numbers on the Swiss stage. The magic number to get out is 3, but the tragic number is 3 as well. You drop this one, you go 0-2. You're going to have to win several best of 3. อยากดู TL พาลอน .A ต่อ They haven't lifted that World's Trophy like แต่ยอมรับกับคนดูตรงๆเลยว่า they haven't been to Worlds ดูไม่เป็น in 5 years, and the fans are lucky enough to be able to ไม่เคย see เข้า Dota 2 live in Korea. After having a dominant year, yet not being able to make either domestic finals in the LCK. And I think for KT, this is such a critical moment. You went 0-1 at the start of the Swiss stage. You are the favorite here. You went 2-0 in regular season against D+. And you want to bring it back now. Absolutely. It's huge. And guys, you know what's also huge? You can connect your League of Legends to grab the exclusive experimentation emote. Make sure not to miss this, guys. That emote is so cool. And you can just get it. If you just connect to your account, it's that easy. ดูด้วย Prime Gaming, and yeah, it's going to be interesting how this one does play out. I talked a bit about builds, so we've seen a lot from Deft down the, Rod of Ages and Seraph's Embrace. I think that Ziggs doesn't really need that. Note that he also went for the cookies in this one, did not go for cut down, especially for Nectin, Sejuani. เป็นวัวนะต้องทำใจนิดนึง A lot of value with that, but just going to forego that here. And like you said before, Wolf, he's had success. And it's especially good into Xayah, who loves when champions are attacking her, when they're going very aggressively into her feathers. อีก8 ชั่วโมงโหอีก8 ชั่วโมงไปนอนดีกว่า นานไป Right, he's got the range, he's got a lot of poke damage, and Xayah is going to struggle early on the lane. It's not going to be that big of a deal, but as the Ziggs gets items, I'll be very curious to see if aiming the heat. Side note, if you couldn't tell, Valdez is a Ziggs main. Just had to put that one out there. Oh yeah, and shout out to our boy Aux as well, recently joining เขาให้ตรงหัว is actually the original Ziggs fan. This guy KT นะครับเกมนี้ So สักพักโชว์เมเกอร์แม่งโชว์โหดไอโชว์เมเกอร์มันก็โชว์โหดมันทุกเกมปะวะถ้าถามจริงๆอ่ะมันก็โหดทุกเกมเลยนะไอคนเนี้ย Xayah's just prioritized once again, but yeah, good to see some new stuff coming out. Yeah, leaving the Xayah and having the answer, definitely very cool to see. BD taking a lot of damage here. Pushes the wave in, and we'll have that additional prio. Canyon going to go for topside scuttle here with Ziggs and Leona. พอดีละ try to potentially contest พอใจไหม here. พอดีละ See a double scuttle attempt, but it is going to be tough to pull off. Lehens is going to be able to corral Kellen out of here, and it's not going to happen. I also want to mention, of course, you do Comet to try to continue to poke and get that additional lane lead here as Ziggs, but often you feel a lot of pressure and have to back often if you do get ganked, so you have teleport. Also, Ziggs has incredible wave clear for the later parts of the game, does tons of damage to it, so that teleport choice is kind of exclusive bottom lane right now because you don't get value out of heal. You're not going to want to have คู่หูนักประดิษฐ์เฮ้ยแต่ซิกจาวันโฟนี่แม่งแบบคอมโบเกรียนจัดอะ It's all about zone control, right? You put down the mines, you use that satchel very expressively for when you're in danger, right? You don't want to use that to poke, so Deft, he definitely knows how to play this champ, and I think it's the perfect place for it as well, as we do see a bit of a 1v1 in the top side. Kana has played quite a lot of Jax, quite a lot of Renekton as well, and quite a lot of Jax versus เลนบนดูไม่ไหวนะครับ not too surprising, but yeah, excited เลนบนดูไม่ไหวกับขี้อินนะโดนฟีดเลนแล้วน่ะเลนบนน่ะ And if you're someone who watches, Worlds, it is unique to see a new team here in KT Rolster, right? We didn't get DRX, obviously defending champions. The roster completely changed, but
right now, D+, if you think about them having a title first time for KT, it feels like maybe D+ are the massive favorites going into this one. But it's been a rough year for them. They've experimented with changing their support up. It's been shot calling issues for this roster. And Showmaker, it feels like for a long time, lost his mojo. But at least at the start of this game, putting that pressure on in the mid lane, looking good. Teleports are now traded. เลนบนไม่ไหวกับคีอินว่ะเขาดูโอ้ยคอมโบอย่างเป๊ะเลยเค additional pressure on, but D+ here, I like the draft, but KT has just constantly had their number วัวฟาร์มฟรี this ด้วย year long. Yeah, absolutely. I like what you say about DK. เดี๋ยววัวเวล6มันก็เดินนะเดินพลาดละ They have the tools, but maybe just not the connection to get it going. The shot calling issue has been there, and you know that เฮ้ยขอบ first คุณ matchup 40 บาท against นะครับ G2, วันนี้คู่ไหนมันสุด were able to G2 turn it ครับ around at the Baron, but it was just barely not enough as G2 คู่ just G2 ลุ้นแบบ them by the end of it. So เดาไม่ได้อะว่าจะชนะ see if ว่าจะชนะหรือแพ้ DK can turn this one เดาไม่ได้ around. Really tough matchup in the draw that we did have, of course, which was pretty fun to watch. As yeah, I love that Showmaker also takes away the Azir. He's not like the most flashy Azir out of all of our Korean mids that we do have here from the LCK specifically. But to take it away, I mean, he knows what he's doing on that champ, so excited to see what he can get done. Yeah, it is certainly going to be very impactful in this game now, Cuz does not have level 6, so his ability to affect this top lane is pretty small at the moment. Dragon has CSD ทั้งคู่นะ2ทีมนะครับ Right now you do see Canyon hovering around the bottom side of the river here. We'll check vision. It's a very tense moment because neither team has really strong control over either top or bottom, so much so they can actually take these objectives, nor can they start them. ฝากบอกมิวอย่ามัวแต่ดูแข่งออกกำลังกายด้วย เฮ้ยมิวอย่าดูแต่แข่งดิออกกำลังกายไปด้วยดิเวลาดูอะ Slow and passive early game here as Keen just continues to try to put the pressure onto Kana here top side, whittling away at that first plate. Yeah, no, he's going to be putting on the pressure as much as he possibly can. Deft on the Ziggs. Not really able to get too much pressure onto the turret plates just yet. And he has not used a single biscuit. Would be nice if he had cut down, but it's probably the last time I'll mention it. Probably. I can't guarantee it. But we'll see. As you were talking about those ganks, is level 6. He is going to get comboed here by Lahens and ignited. Is going to use that satchel very late. Does flash onto the backside of it. In comes อุ้ยอย่างเซียนช็อตนี้อุ้ยคัดอย่างเซียน onto the Ziggs in the bottom lane as Cuz comes up with a huge เฮ้ยเซจูตัวนี้เล่นดีว่ะ Teleportless now flashless as well. Canyon's just a little bit too slow here on the play. ช็อตตะกี้ทำยากอยู่นะเนี่ย Ultimate available and they can set this up so easily here on the overextended Ziggs. And that should be able to be the first objective here for the side of KT. Rolster, again, plates getting worn down here on the top side. Keen picking up money without even being involved. Even going to try to proxy this wave will be unsuccessful, but เล่นบนโดนกดยับ KT not going to start the Drake up just yet. They're going to take their win, reset here, and take the gold. As we take a look at this ทำไมซิกโดนง่ายจังวะ time, they get the knock up here. สกิล2ไม่มีเหรอเอ้ามีนี่ Combo. There's the stun. Even though the flash and satchel charge is almost enough, อะไรอะ able to buffer this and make it เฮ้ย work. The ultimate comes out. DK ไม่ไหวคุณดูในล่าง Flash now is teleport down. หนักเลยอะ Quickly return to lane. อ้าวแล้ววัวมาช็อตนี้จากวันโฟเสียเลือดเยอะด้วยโดนมังกรตอด run down the lane. Now Canyon does get the back out of KT, so they try to go for this Drake here. The Ziggs, even early on, can try to control this choke. Let's see if they can actually get it done. Lahen's trying to threaten, โอ้แต่เล่นไม่ได้ว่ะอันติไม่มีเซจูใช้ไปแล้ว so DK at least able to pick up the first เฮ้ย Drake. ใช้ไปแล้วเหรอยังไม่ใช้วะ Respond, return to that objective after KT back. ทำไมไม่เอา ไม่ อะ ได้โดนกดไอ้บอสเขาเรียกเซฟฟาร์ม อ๋อเขาเรียกเซฟฟาร์มได้ครับ Small one, but it's early game, so it's quite significant here. Rift Herald will be the next point of โชว์เมเกอร์แบกไหวหรือเปล่าไม่น่าไหวนะครับ You've got to be so respectful as Def now. No flash. Satchel charge gives you a little bit of a leash, but it's not always alone going to be enough. See how quickly he can just toss these abilities in and take this wave though, and then back away. Wanting to push the issue even further, in fact, down here in this lane, and this is the first real damage Deft is going to maybe attempt to get on this turret, but no plates for the Ziggs. And he is going into the Seraph's Embrace build. Eventually, he's going to delay the amount of damage that he can do pretty significantly until he's at about 3 items. He would also love, especially on this patch, the plates are still 175, right? He would love to push in and get some plates and actually threaten some turret kills, but not able to get that pressure going on the bottom side as Aiming Lahens have held their own and gotten some help from a nice little Cuz to join them down the bottom side. Yeah, Cuz is there. Keen's got prio. BDD gets control. He's now picked up his Merc Treads.
And things are going pretty swimmingly here for KT Rolsters early game. Yes, the Ziggs will be a problem later on. The ability for the Jarvan to engage is potentially going to be a problem later on too. But so far, KT just kind of riding the momentum. They would have loved to grab that early break. คลิปไปอย่าให้มันได้ right now, ตอดป้อมเว้ย and aiming's just catching these waves and no real damage done to the ล้อ turret. เล่น Not worried โอ้โห about มี Ziggs ล้อเล่นด้วย not worried about that additional โหเดี๋ยวนี้ damage หลอก coming สตรีมเมอร์ Just chilling out, farming it back and forth. It is. It's an LCK game, Valdez. You know, we're 10 ล้อ minutes หลอก in, เหรอ and we just cast JDG BLG, and I was like, hey, 7 minutes. We ผ่าน haven't มา had 2 วัน action. แล้ว What's ขอวิ going เคราะห์ on? คู่ชิงเวิร์ We're หน่อย definitely ใครจะ gonna แข่ง get กับใค action, ร and we did. G2 JDG ตอนเนี้ย This one, Wolf. I mean, you know, I'm watching this. I'm like, I don't know, because DK they have Jax, they have เอ้ย Azir, they have ลืม Ziggs. Gen G เลย Why would you Gen ever G wanna fight before you have JDG 2-3 items? I mean, Gen G obviously there are JDG some ครับ spikes. You've got the Jarvan, you've got the Azir. There are plays you could make, but บอสวันนี้อู้งานเลยโอ้ I mean, that's my question. I mean, they're ไม่มี willing to ไม่ rely on KT overextending and putting themselves ให้ in ผม harm's ได้มีวันหยุด way บ้าง for a big cataclysm or flag and drag engage onto BDD, for example. But no one's really been under pressure, obviously, because having to flash early to secure that kill. But otherwise, all flashes up for KT. Who do you pick? Who do you find? Kellen roaming top side here. Well, there's a ward in that brush. It's going to be hard for him to make something happen with this level 6. KT identify this, drop the Rift Herald in mid, and will further some additional gold here for this Orianna. Pick up some plates. Yeah, not going to overextend for this. Just some plates over to Cuz. BDD going to miss out on those. Showmaker does take that one out, and yeah, like you said, you know, Kellen showing on the top side, trying to make something happen. I like the idea, especially with Leona Jax, and they do clear that one out. Cuz and โอ้คุม Lehens ล่าง are แบบ waiting here for Deft, and he หนั knows ก it. เลย He's อะ not going to teleport back to that turret just to get dove. So Plate Gold's going over to aiming this entire time, and Deft is missing massive farm. It's a good read from Deft and D plus Kia that there's a potential dive here, but this is so much money going into aiming's pocket, and this Ziggs is going to take โอ้ so ล่าง long to DK come หนักกว่าคนดู online. All the farm denied, all the plates picked up here. ล่าง DK หนัก And man, this is not going to be an easy one for D plus to pull off. We like the draft, but the situation is not so great for the Ziggs. It's going to take a long time before he's going to be relevant. โดนไป2เพจแล้วอะ Essentially catching up with เ that พียว one in terms of the CS, and as you mentioned, the 2 turret plates pretty huge there for the side of aiming, so he's getting ผมกด pretty เลน much a มันมา free ถูก lane แล้ว to พี่บอ just สวิ farm เค it ราะห์ out. ได้ He's ถูกต้อง decided ไอ้ that's แคน what หน้า he มัน would โม like มัน to ไม่ do. ยอมรับความ Now จ we ริง do have Lehens on the top side of the map. The other side of the rift support trying to make a play up here on the top side. Keen's เฮ้ย taking เอ้ย a lot of กิน damage up เป็นไร here อะ underneath the turret. Has not gone into the จะตาย doms, กิน has his flash available, so just threatening it, but not actually making action happen, Wolf. Yeah, that was a very close call there. If he committed any further, that would have been the end of him with Canyon nearby, flash and ultimate available. Jarvan's engage range is insanely ทำไม high. โทเมกถึง He เลื will อกเอา walk รูน away เฮล with เบ his ก life. มา They ครับ don't commit. Lehens looking for Showmaker. ทำไมเอารูนเฮลเบนมาน่าจะ He will be okay. เอามากดเลนแหละครับ สู้เลนมันโหดนะ มันแทง3ทีอะ These up as early as possible. We've seen teams run away with 4 Drakes, and if เพราะถ้าไม่เอามาน่าจะเทรดยาก I'm sure DK knows a little bit about that. So yeah, just gonna wait out for it, and maybe Def can hit his Leandries before we do get into this fight. I think that would be pretty much the one time you would want to actually fight over this as DK. Otherwise, you know, if KT make a mistake, maybe you make a play for it, but otherwise I would expect KT to He should take have this it. one down. He does have it. เกือบ He's ตาย got, มัว of แต่ course, พิมพ์ unleashed โดเนท teleport. Just going to teleport back to the safety of his turret here before this fight does ยั break ง up. ตาม As you mentioned, นิ this ด is นึ the ง big ฮะ one. This is the ฟาร์ม fight กระ where จุยเลยว่ะ we คู่ see นี้ D plus really look for a straight up 5v5 fight. Look at the damage starting to come through on that Leandries here. It's going to take time. They can whittle away, and he's got his เฮ้ย ultimate as อะไร well. อะเฮ้ยไอริวหน้าหนักชิบหายเลย โอ้โหไล่วัวอย่างเซียน ริวหน้าตะกี้ทำอะไรอะ And he is going to back out of this one, but KT take control of the river. DK considering getting on in here, some low health bars on the Lehens and aiming, and that's the bomb. Forces the Featherstorm, and now aiming does not have that ultimate. แพ้แล้วนะ KT อะถ้าเล่นอะ Slow and steady wins the dragon here for D+. Double Leandries, and they are chipping กดอะไรมึง away ยังมี at ใส่ these คลิป health อยู่เล bars. ย Sure, Kellen's engage was very lackluster, but it won't ultimately เฮ้ย matter. คณา Oh, and they're looking for a bit more. Cousin Keen overextending quite a bit, and the poke damage is coming out here. บอสมีเขา Some แต่ low เราไม่ health มี bars. ใคร You talked about the Leandries. Finally, they are going to โอ้ fight. ไม่ไหว Showmaker ไม่ไหว the Park, but there's just no follow-up on that one. มานาไม่มี A lot of skirmishing here, and finally they commit เอ้า onto. ไม่ไหวอะไรเลยไหวดิ They don't take out Kellen. They don't have the damage โอ้โห to ซัพ take พอร์ต him ตาย out. ฟรี And it's 3 kills going straight into the pockets of KT. Oh, really rough overextension here for KT. They got the slow damage, but they do push way น่าไป too คู่กับกู far มายาชิ in. นะ
And that is going to be another set of gold going over to KT. I mean, it's a 3,000 gold lead. Sure, you lost the objective. It is Mountain Soul, which, by the way,อยู่ๆก็ไหว goes up. You're going to be able to deal with a lot of that Ziggs poke. อ๋อไอ้กอร์ดิงเกอร์เหรอ ฝากถึงฝ่าย FPD ขอให้มีความสุขมากๆเลิกไปที่หญิงมั่วได้แล้วขอให้ร่ำรวยๆใหญ่ ได้ครับ They just got a little bit too trigger ต่อย happy on the jacks, and that's one of the Happy birthday ต่อยด้วยนะครับ Take a look at the MasterCard lane economy snapshot here. Small lead for BDD, pretty large leads everywhere else. But I was going to say, one of the disjointed parts about this composition is you can use the jacks, you can use the Jarvan to engage, and you can set up bombs with it. But if you don't actually have the combo set up, it's hard to actually chase teams down after you poke them away. It's usually much better to just ทำไมถึง follow ตาย around the วะ objective, take your wins where you can, and force KT to come to you. You got a ลิว lot หน้า of เข้าไปเหรอ on this one. No KT puns intended. โอ้โหชัดเลยลิวหน้า Unfortunately, KT อ๋อ turning this one around in a massive way. Keen narrowly escapes here in the คิดว่าจะฆ่าได้เหรอมั้ง against D plus Kia. So KT able to totally take over the game from here. Now let's see. I mean, they're trying to make a stake for the second Rift Herald, but Cuz is in the pit or he's nearby. Keen and Kana going head-to-head down on the bottom side here. BDD not sure who to เฮ้ย support. แคนยอนมันได้วะ Showmaker kind of in the same boat. Keen looking to turn เอ้า off to Showmaker, เฮ้ย but คาน Keen's left all alone. ไอ้คีอินทำอะไรอ่ะ Over the wall. He's so far in there, and DK เฮ้ยคี will อินทำอะไร take เข้าไปคนเดียวเลย the Croc in this one. And there you have it. So pretty interesting fight. I don't think that Keen necessarily had to go that deep, and Canyon also picked up the Rift Herald. Yeah, Canyon picks up the Rift Herald, so this is pretty huge for D+. I mean, it's going to be one step that they need, like one step in a series of many if they want to get back into this game. But look, they have 2 Drake lead. If they could turn this into some additional prio, perhaps for the Rift Herald, I mean, the timing of this doesn't work out too great for them. It's only 3 minutes, or nearly 3 minutes away from that 3rd Dragon for them. But if they can get Mountain Soul Point, buy a lot of time they have as Jack side lane win condition where they can slow this game down, buy time for the Ziggs to come online, it's definitely not all doom and gloom. And that was a big mistake from ไอ้บิ๊กกลับบ้านได้แล้ว D+ are going to feel ไอ้บิ๊กกลับบ้านได้แล้ว บ้านช่องอ่ะกลับบ้างไอ้บิ๊ก บอกให้แล้วครับ You talked about comeback mechanics and the potential to just wombo combo your way back into a game from 9K down. We do know G2 were able to do that a little bit earlier on today. DK definitely have a pretty similar Oh, combo. they I think pong kang theyเลยปะเนี่ย need a little bit more items in terms of this one. You got the Azir, the Ziggs, and the แล้วป้อมกลางเลย Jacks ว่ะ only sitting on their first ones for now. But that's the Ziggs potential right there with the Rift Herald. Yeah, just to explain for those who don't know what happened there, the Rift Herald charges down the turret to sub 25%. ได้เลยโคตรเซฟ Ziggs เลย can blow it up with his satchel instantly, so that's exactly what Deft is looking for. Uses his passive, uses his satchel. Now this fight here เล่นกัน is โคตรเซ going ฟ in the favor of D+. Keen thinks he can get into the backline to perhaps threaten Showmaker, but Kana is waiting, tracking him, โอ้ knows แฟ he's ดใส่อย่างนี้ likely เล to ยเหร try อ to flank this, and of course ขึ้น Showmaker เข้า has ไม่ได้ some โดนระเบิด deals, โซน a ton อยู่ of damage here, but it's not ultimately enough. Unfortunately, for the side of KT and Keen's flank is a bust. They do end up giving over the Rift Herald, and with Ziggs' passive, that's more gold. That gold lead for KT here is still there, but you can see it's starting to shrink a little bit. Yeah, it's starting to level out just a little bit. Gold difference over time, powered by AWS. จะหลับละ I mean, this is probably going to slow down from here, to be quite honest. I don't think that ดูไฟกันดิ we are going to see too much action with no Drake and no แย่ง Rift ปู Herald กัน on the map, but who knows? I mean, let's see what they have in the tank. For now, we ไอ้ just บ้า have โหดมากไม่หลับ one ไม่นอน fight คนดูไม่ลด over Rift Scuttler here. โหดมาก And Dev just โหด farming เหรอ away. He is going to be building เฮ้ย towards ผมเพิ่ง that เห็นคน Saracen Brain เฮ้ยเยอะอยู่นะ Eventually, he will be doing some big damage. Not ขอ gonna ความ go forรู้ Shadow ADC Flame. ดาเมจ We'll be AD curious to กับ see the rest of his itemization. โซ Yeah, that is going to be quite interesting to see. And obviously, the Nashor's 2 สั่ง for ไหน Showmaker ใช้ is going อะไร to วะ really improve his ต้องให้ damage พี่บอส output เล่น per GP objective. โชว์ให้เด็ก 40 ดู seconds to อะไรวะ go เนี่ย on this Mountain Drake. Doesn't look like he's going to have it just in time for this yet. Doesn't have teleport, just บอสหลับ teleported รอ back ไหม in. Would have been a huge spike for him, but nonetheless, D+ หลับ absolutely ยังหลับไม่ได้ครับ They can ต้องไปอาบ control น้ำก่อน these choke points they have. A Leona, ไม่ได้อาบ2 วัน they have an Azir. It's hard for KT to get in here and engage. It's hard for Orion to set up a ball, and they have the burn damage that they can just keep landing that poke, and that's exactly what Deft needs to do. รออะไรรอสายญาตีทีเดียวตายอ่ะ I mean, double Leandre's ตอนเนี้ย against Renekton, Sejuani, Alistar is just really oppressive, and I think that as long as you can keep them at arm's length, DK will be happy to just continue คน to ดู focus5,000 เลยเหรอ Gotta hit it, though. อุ้ยเปิดแล้ว Waiting in อ๋อ the เปิดซับ bush. Kellen does get engaged on, but he's Leona. It's really difficult to die on that champion, as now KT moving in as a 5-man unit. Kellen just going to run away from this โอ้ one. ยโดน DK โด will นแทง give them the river and continue to try to poke them out.
Ball placement here fantastic for BDD. Now they อุ้ย have อุ้ย gained อุ้ยอุ้ย control มัน of the โป๊ก choke หนัก point ว่ะ themselves. All the poke missing from depth there, and KT just kind of ride out the storm here. Double control wards there on that pixel brush. It's really difficult to โป๊กหนัก actually จัด aim อะ that poke now, but it is landing. There's the poke. It's coming ฮะ on in หลิว over หน้า the กว่าอันตี top เหรอ lines. You can see some shields helping them along the อุ้ยโป๊ก way. หนักจัดเลย Although the damage has สามมัง begun กรปะเนี่ย Also on the flank here on the right side, he's looking for that perfect angle, and KT don't seem to have any idea this is coming in. Let's see if he can find the perfect timing to go for this engage. Where is he? Okay, there he is. They finally find him, and now he's not able to get much damage done at all. Flashes, hops โอ้โห over ไม่ the ตาย wall, just trying to gain some space for the team as DK. They're looking to take down this dragon, and they should be able to get it. Lahen อะไรวะเนี่ย in, and we will have a fight where nobody dies. แม่งโป๊กเอามังกรอย่างเดียว Deft, but the threat of Kana kept KT really honest, and the fact that they had to stay back in that choke and wanted to avoid the counter-strike bought just enough time. They see him at the last possible second there, but he buys enough time for D+ to actually secure the dragon and get out. Now it's Soul Point here, despite the gold เฮ้ย deficit. พี่ดูอะไรอยู่เนี่ย That Mountain Soul is going to be so impactful ยานอนหลับ in เหรอ this game, especially for Jarvan and Leona in the front line with those additional shields they're going to get. So this is pretty massive for D+. ศึกชิงปู Plus's ultimate เลเวล actually ถัดไปขอ connects รั with ศมี Kana ไฟ there. ฟ้าร Perhaps อบ they ๆเขา at ด้วยนะค least รับ get the แบบ Jax ซุปเปอ as ร์ a ไซย่า kill. 2 But I think D+ Super was happy Saiyan with the 2 sacrifice to get the dragon. Not only did they get the dragon, but Kana escapes. Yeah, we have the win probability. แต่เอาจริงๆนะ ถ้า KT แม่งใส่เต็มตั้งแต่เลือดเต็มๆมันชนะแล้วนะ Though that it did dip down to ของมันแบบ 80% ดิฟ in อะ favor of KT, but since then has tapered off pretty significantly. มันโดนโป๊กก่อนแล้วมันใส่ไม่ได้ไง They do mean a lot, and it is going to be a question of, you know, will D+ is scaling มันจะ on the คิว Ziggs ให้เกิน 24 หรือเปล่า โอ้โห 24 เลยเหรอครับ enough to เอาให้ได้ actually สัก 6 ได้ไหม overdo KT's ตอนเนี้ย lead right now. C is working towards that Void Staff. The tier completed now. And still no second item here for Showmaker. Once he gets that Nashor's Tooth, that is really going to up his ability to apply the Leandries and do additional damage to the front line. สายยาของจะเต็มละ Is trying to use to close the gap, because aiming on this eye, he's low range. We've been talking about it all game long. Getting out poked by Deft, getting out poked by Showmaker. This is a problem. You need to keep them at arm's length. Yeah, absolutely. Ziggs one of the best Leandri's applier as well. Could even potentially go into like an Oblivion Orb if he wants to cut down on some of the healing that we do have on the side of KT. We'll have to wait and see, because obviously he's great at applying that as well. KT right now just controlling the top river, just waiting to see if anyone will, you know, overstep their boundaries, because this is one of the ways เซจูต้องได้ that วอลหมอก KT อะ actually get and engage on their terms, right? We talk about this all ได้ the วอล time. หมอกก็น่าชนะละ And you can see that Lahan's and Cuz looking for something. They try to get in onto Canyon, but going pretty deep for that one. Yeah, a little bit deep on that. Won't be able to commit any further. เกมนี้น่าจะประมาณ 5 ชั่วโมง Just gonna back out here. This is a very tense game state. แม่งแย่ง because ปูกันทีละตัว I ที don't ละตัว want to say KT's comp is on a clock necessarily, but you've got a Jax who's going to be a big problem in the side lane that Keem won't necessarily be able to match as this game goes longer. You're dealing with double scaling AP threats with the Leandries, and KT don't have any Drakes, so this game is just going to go longer basically by ขออ default. นุญาตหาว As Keen looking to get out of this one. Ooh, pretty close on that, but Kana not going to continue on that one. At this point, the Renekton can kind of trade. You know, it depends on the situation. If he gets some damage on it, ขออนุญาตหาว confident to เฮ้ย try เอง to take this 1v1 if Keen does จะผลัดกันตีคลิปอย่างนี้เหรอ only up a level is Keen, so still pretty even in that side lane. The Void Staff completed for the Ziggs, and you talked about the double AP scaling threats. I mean, that's going to be super important, especially when you are dealing with, you know, a Sejuani that's going to be extremely tanky. You want something to chip through, or rather chunk through, the magic resist on the side of KT that they will definitely build into ไม่หรอกครับ a เดี๋ยวก็จบละ series. เดี๋ยวซาย่า3 ชิ้นมันก็เปิดบารอนแบบง่ายๆละ Does not quite have that second item yet, and this is a really scary moment when you consider the AP threats are so big here for D+, and 90 seconds to go on this dragon. BDD would love to finish that second item เหลื here อซาย่าเนี่ยได้ before 3 this ชิ้นใช่ fight ป่ะ breaks เซ out, จู but แทงบารอนแล้วก็ get this. The game เอาละ turns really on its head quite sniffly. We talked about, oh, we're one step closer to that soul, one step closer to the soul. This is the soul this time around. You can see in terms of the gold here, aiming and Keen massively ahead, but doesn't necessarily matter if they can't get to their opponents to hit them, and that's been the big problem here for aiming. Yeah, actually utilizing the items that you will have is something we'll have to wait and see. I mean, he is a Xayah with Flash and Cleanse. There is a way, like, again, if this fight goes in the right direction and they can get a favorable engage for him to get in the faces of DK and actually deal that damage.
the problem does arise, from behind. อุ้ยแย่งเลน Going as Cuz. Just gonna steal away the red. gets big oohs and ahs from ว้าวรูปคู่กันเลยลอยเดฟอดีตคู่แข่งที่สูสีที่สุดในเวิลด์ Well, KT now trying to get some additional oppressive vision around this Drake because this is such a critical fight. We do see no death cap yet for BDD. พวก LCK ดูกันจบไม่หลับได้ไงเก่งอะขอตัวกลับไปดู LPL แล้วกัน And this is going to be so มา important แล้ว for มาแล้ว KT. They can't actually ไฟ hold นี้ on บ to วกแน่นอนครับ this point ไม่ต้องห่วง without BDD being here. He's not ถ้า going ไม่ to บวกก็เสีย4มังกร down slowly. We'll be able to clear this wave. But time works against KT once Steph starts hitting that poke. Once Showmaker starts hitting it, they got to pick somebody. They've got to do it fast. อ้าวเสียแฟด He's just gonna flash away. He says, "No, I don't. This is not." โอเคแคนยอนน่าจะปล่อยมังกรนี้ละเสียแฟดงี้ It's still a win to the side ตาม of สูตร KT. Now you don't have that engaged threat from the Jarvan. แคนยอนไม่เล่นละ Obviously, still can find some angles. And Deft, essentially, you can see what DK are trying to do. They're just trying to throw bombs over the wall, throw soldiers in. They're gonna. โอ้ยโอเลน่าโดนเปิดอะไรอะ There's a huge amount of poke damage. เพื่อนไกลเกิน Game changing though. BDD going to run around to his team. See if he wants to teleport back into this one. It's very awkward for him. He's super low. Looks like that's what he's going to do. But this buys so much time for D+ to now get on top of this dragon here. Looking for วัน Kana นี้ on เขา the เป็นของทอง flank. ทุ่งมี We'll สี get his อะไร counter ครับ strike out here. Again, time working against KT. อ้าว There's แล้ว that ยังไงครับ teleport. ฝ่ายใหญ่หัวใจวาวุ่นไหมช็อตนี้นะฮะ is back into the fight. They want to pull the trigger right now. They just got to go in. KT. แคนยอนยอมเสียมังกรไม่เอาตัวตายตามสูตร เพิ่งกลับจากทำงานมาดูบอสเขาควายสีทองคำดูหมอดีนะ ตามสูตรแคนยอน ตามสูตรแคนยอนเลยคือถ้าเป็นป่าจีนช็อตนี้ยังไงก็ต้องเอาบัวเขาดูมังกร4 อ่ะ Even potentially, and they just stick around for way too long. Keen gonna take him out with the help of BDD as Keen is still in there, and this game is going wild now. มังกร4ยังไงก็ต้องเอาบัว Even more here, so many kills going over, and I think D+ really bungled this one because there were so many things that went right. You push the Orianna the fight, you force it to teleport back in, but they end up losing control of the pit itself. So much of Depth's poke doesn't actually. ใช่ไหมมังกร4ยังไงมันก็ต้องแบบว่าฟิปอะแคนยอนวิ่งหนีเลย on the edge. He's forced to flash out, so that's how you know you should be able to kind of kite your way out of here. But then for some reason, Kellen goes back in. เพราะถ้าเป็นปกติอะมันจะแบบสั่งเพื่อนเบิร์สใช่ป่ะแบบเลือดประมาณ 2,000 ช่วยกันสกิลนะ แล้วแคนยอนแทงเข้าไปแล้วทุกคนหนีอะไรแบบนั้นแต่แคนยอนเล่นดูดิดูเขาเล่นดิเลือดเต็มตลอดอะ to give Showmaker some additional procs here of that Leandri's and the Nashor's Tooth, but it's all gone awry. มังกร4ยังไงก็ต้องเล่นว่ะคุณดูผมว่าจะวัดเลทมันก็สู้ซาย่าไม่ได้อยู่แล้วปะจะเลทสู้ซาย่าสู้ไงอะ regionally in the LCK was part of the reason why we believed D+ was going to do better than fans expected, even as a 4th seed. It's why so many people are saying D+ might be back in this tournament, but so far his performances haven't lived up to the standards of what we've seen from Kellen in the past. Yeah, absolutely, definitely deserves to be shouted out, and still hoping that he can turn it around. And I think there's really a fine. กลัวหลายบาลอนใช่ครับมันกลัวหลายบาลอน It's not an easy one where you press your R button and you kill the enemy, right? Maybe for Ziggs against เปิดแล้ว different as Kellen is going to walk in front of this one. โอเค Definitely ได้ the แฟ right ด place ซั to บ be มา this time around, and will eat that ult. Does have to flash away as DK really trying to press that poke in because that's อ้าว really what เฮ้ย they're going to do. But รี they เน็ก got อ้อม Rag หลัง coming in, เด็ด they ตาย got แน่นอน idea. Deft บึบ is in a lot of trouble. Satchel โอ้โหทุบ5ไอ้ทุบ4โอ้โหทีเดียวยังไงฮะโอ้โหไหลๆนะไหลๆเลยอ่ะเหมือนเดิม DK ฟาร์มแล้วก็รอแพ้ It looks like it, and once again, okay, they're going to back off. They're going to play it safe. You don't want to go 0-2. I mean, 20 seconds on Deft here. He could be the savior of this game if he does, of course, survive. You see Showmaker just pushing out that wave bottom side as Keen gets onto this. And once again, look at the timing of Oh, this. He just barely gets in, gets the stun off, but regardless, it's Lehens. I mean, you hit that. แล้วก็ได้บาลอนนะฮะ Rather the stun there from Renekton, regardless if you don't, it's still going to be a play from Lehens that wins this for you. The knockup is fantastic. D+ just trying to hold on to their base. Didn't see the Keen flank. Not enough vision
and it all comes crashing down. The inhibitor down, Baron was up, and I mean, D+, they had the Drake lead, but that's all they were hanging on to in this game. KT denied Soul, and with the advantages they have plus Baron, there's no way D+ are going to get that Soul now. Red Bull Baron power play coming through in a big way for KT. จะให้ครูแบกอย่างเดียวเลยเหนือจะช่วยหน่อยว่าเพื่อนบอส KT in total control of this one now. จะให้ครูแบกอย่างเดียวเลย And this looks like a lot of the games we have cast in the LCK Wolf, right? Like this has happened before. KT finding great engages, finding fantastic flanks with Lehens and Keen, and just ripping apart opponents that aren't able to deal with that pressure. And it's just great to see them be able to pull it off here once again on the world stage. Lost a little bit of the power we expected from them in our อันนี้ดูอะไรอยู่ครับ top 3 in the LCK ไม่รู้เหมือนกันฮะคือฟาร์มแล้วก็ยอมแพ้ It's almost a 10,000 gold lead แต่หลักๆน่าจะมาจากการที่แบบว่าสื่อสารกันไม่ดีอะ DK อะไอโชว์เมเกอร์นี่เล่นไก่เล่นดีทุกเกมเลยนะแต่ทีมแม่งไม่เอาอะไรเลยอะ Doesn't seem to be enough as Cuz and Lehens looking for that engage. They'll find anyone. They're going to find Canyon as they go pretty deep for that one. The aftershock maybe saving Cuz, but at this point the damage not quite there on the side of DK. So that's jungler down now. Canyon not in this fight. Kana also being poked out. KT just waiting, just sitting in the base for just waiting for more waves to come in to potentially end this game. TPs are coming in. Yeah, TP is coming in. That wave clear is buying them time, but only a little bit here. Still 75 seconds left on Baron. It doesn't really feel like that wave clear is there as Kellen just going to be taken out on the bottom side. Lehens finds another engage, and Cuz just trying to frontline here. The Baron buff just way too much for the Ziggs here to handle, although ทำพิกเหรอ step BDD gets pretty low. Lehens trying to ทำพิกเหรอ ควายที่ไหนบอกก่อนเรื่องเกมว่าใครเลือกวัวเท่ากับแพ้วะดูกูนี่วัวเขาเล่นกันแบบนี้ หมายถึงถ้าฝั่งนู้นเล่นไงถ้าฝั่งนู้นเล่นนะเท่ากับแพ้สวยข่าวเลือด3วันนี้ข่าวเลือด3แค่นั้นแหละ They have had the advantage in this matchup, and in their first best of 1 against each other, they will take it as well. And they had such great leads in the early game. As yeah, you got to stand up, you got to fist bump. We do it in the, we do it in the LoL Park. You're doing it in Korea now at the KBS Arena. But Valdez, I mean, it felt like there were certainly ways in which D+ could have won this game. The poke wasn't landing. They were overextending, and there was that one big fight they decided to take with Kana after the objective that really backbreaking. That was the real backbreaking moment. Sure, it took a long time for the game to end after that, but it was just that much. พูดง่ายๆไม่นับไม่มีแล้วครับอะไรแบบนั้นอะพูดง่ายๆไม่นับอะ And D+, I mean, there was so much hype around them after the regional qualifier, but 2 rough losses. They're now 0-2, a Korean representative, 1 best of 3 loss away from being the first Korean representative to be eliminated. โอ้ยโชว์เมเกอร์เซ็งเลยอะ Canyon, โชว์เมเกอร์เซ็งสุดอะ legends of the scene, they have never น่าจะมีมวยอะไรอย่างเงี้ย Well, they are on the cusp of getting knocked out now. อย่าเพิ่งไปได้ครับยังไม่ไปthat loses the game. Yeah. You can see that Showmaker very frustrated. BDD very happy. You know, I mean, this is a situation where you had a rough matchup against BLG the first game that you had, but then you นี่ไงก็เดี๋ยวรอดูตอนจับฉลากเนี่ย there in DK, but that does mean that KT will move on to the 1-1 group, where you know I would expect them to do pretty well, even so. So. Yeah, that's going to do it for us. Thank you all for joining me on the cast. It was an absolute pleasure for our first day here at Worlds, but now we do have Worlds cooldown with Shots and the guys there. ต้องมีรถกันบ้างน้องมัน Thank you so much. It was really fun. น้องจะให้พี่อัพไปไหนอะจะให้เป็นราชาควายเลยเหรอ Anyways, yeah. I'm not going to say the exact words that I want to say because the KT fans might get mad at the particular wording. KT played amazing there. They've got to be tournament favorites after that, right, Kobe? They have to be. You just still didn't say It'd the words, crazy so not to put them. Especially if they draw Cloud9, there's 0% chance for KT to win. All อาบ jokes น้ำพักผ่อน aside, เถอะ they do look very scary. Yeah, they do look really scary. สรุปรอดูจับฉลากไหมหรือว่าผมไปเลย With how they played yesterday.
yesterday and put it even to BLG, even though they didn't end up winning that game. And now here, how they are so sovereign. นี่ช็อตจบเกมคือช็อตนี้นะครับซับนี่ทีเด็ดอยู่นะ DK อะจับตาดูให้ดีเลยอะแต่ละเพลย์ของเขาอะเพื่อนแม่งผมว่ามันก็เปิดบางทีมันไม่ได้แย่นะแต่เพื่อนแบบว่าปล่อยแม่งตายไปเลยเย่ย่ามาแล้วกินย่าหน่อยได้ครับ With the way you're starting fights, you are gonna get poked out. You're gonna get peeled apart. But cause Lehens, Keen were all really on point. Yeah, really nicely done here from KT. They don't make. รอได้ครับ Oh my goodness. Lehens getting the. วิเคราะห์ดีเคหน่อยทำไมสภาพนี้น่าจะเกิดจากการที่แบบว่าสคิมแล้วแบบแพ้ไม่คุยกันไม่เปิดใจเล่นด้วยกันนะครับแล้วก็ไม่ใช่เมตาของแคนยอนเลยฮะแคนยอนเล่นอย่างนี้ก็ยังไงก็แตกเจอทีมอะไรก็แตกคือแคนยอนเขาเก่งนะแต่ว่าเขาไม่ใช่ทีมเพลเยอร์ขนาดนั้นขอบคุณที่อยู่จนจบนะครับโอ้ยขอบคุณนะครับสำหรับ100 บาทAnd Riot being so happy with that magnificent story that we had last time about them being the underdogs and making the whole run. Now Deft actually has to go down to the 0-2 to make the full run of the gauntlet is destiny. It's the most possible BO3s. Yeah, they had to lose this so they could go. แต่ละอย่างไม่คิดว่าเพื่อนฝูงจะเปิดดูหรอขอจดลิขสิทธิ์นะเฮ้ยผมเจ้าแรกในไทยปะตอนเนี้ยที่เคียวย่าคุณเคยเห็นสตรีมเมอร์คนไหนเคียวย่าปะอุ้ยข่าววิเคราะห์ด้วยอุ้ยดีจังขอบคุณครับผมคุณซีบีคิดว่าทีวันจะผ่าน4 ทีไหมก็มีสิทธิ์นะครับให้ตบหัวกูมาสักทีให้มันเล่นปกติอะไอ้4 คนมันเล่นไม่ได้แย่นะคุณดูสตรีมเมอร์กินย่าคนน่าจะลิขสิทธิ์คนแรกนะAnd welcome back here backstage as Fnatic grab the first win here at Walls and rookie player Oscar Renin. Thank you so much for joining me. Thank you. How are you feeling? Because if I want to help the viewers catching up, you could not play the summer finals. You could actually not play all the games you could have wished because of wrist issues. Is everything clear now? Are you feeling okay? Are you fully recovered? I'm not fully recovered, but I can play without issues. Everything's fine, so yeah. Okay. We'll touch ภูมิใจจริงๆได้กินหญ้า but the desk was just talking about ไม่ใช่น่าภูมิใจดีกว่า important, especially against GAM. คงไม่มีใครอยากทำตาม A moral, a confidence victory. Would you say this as well? And for sure, this win was probably the most important one because if you go 0-2, it's ไม่ไหวก็นอนครับผมเกรงใจพี่ครับกลัวพักผ่อนไม่เพียงพอจากใจตะวันฉายพีเคแสนชัยมวยไทยยิมตัวจริงเลยเหรอตะวันฉายไม่เป็นไรครับ And you can get any team, so it's hard, but yeah, I'm going 1-1 is nice, yeah. I mean, this is your first time at Walls, but for everyone watching ผมสู้เพื่อคนดูอยู่แล้ว for a decade, nothing has ever been easy for the team. So I think we're following on the legacy of the team. But jokes aside, I know that you managed to join the team on bootcamp rather late. The rest of the players were here before you. How is it? จานครับผมขอส่งย่าพรีเมียมมีย่าพรีเมียมเลยเหรอคุณมินิ visiting Seoul and everything for a week, and I was just in Berlin chilling. Then I came a week after, and I didn't see Seoul or didn't explore anything. I was just playing solo queue because we insta started screaming, and at the start, like I didn't play solo queue before a lot because of the injury. So I had to. หนาวไหมครับแคนาดาตอนนี้ใกล้จะโคตรหนาวแล้วครับตอนนี้มันมีแดดอยู่คือมันหนาวแล้วล่ะแต่ว่ามันมีแดดมันก็จะเหมือนไทยนะครับแต่ว่ามันเป็นลมหนาวก็คือเราสบายมากอากาศเหมือนอยู่ในห้องแอร์วันนั้นที่พี่เคยท้าต่อยบัวขาวจะต่อยวันไหนรอครับผมไปถามบัวขาวเขาบอกรอพี่อยู่เขาบอกรอพี่อยู่เลยน้องไหวเหรอบัวขาวอะรับรีวิวย่าไหมครับผมไม่รีวิวดีกว่านะ So I think it's amazing to be here and to be able to play against the best. หิมะตกเดือนไหนน่าจะเร็วๆนี้ครับ And now you're playing on the biggest stage ever. How do you reflect on your hero, Oscar?
I think I didn't ลบมากสุด60เมืองผมนะโหดปะลบ60อะผมก็ไม่เคยเจอเดี๋ยวรอดูลบ40นี่คือปกติ really crazy this year. I think I'm super happy that it's been this crazy. It really shows. And well, what will you be looking to prove here at Worlds as your first time participation? พี่บอสผมมีคำถามทีมอะไรเอ่ยชอบเป็นที่2แฟนคลับยึดติดกับอดีตแต่ปัจจุบันเอาแต่ที่2ทีวันครับ Thank you so much for the interview. Thank you. Welcome to World Championship and good luck on the next games. And Shocks, back to you. Thank you so much. Lovely to hear from Oscar. He was, well, who wouldn't be? He was so bummed. He didn't get to go to the season finals, of course, as a competitor. That just hit so hard because it's a great achievement. ผมซื้อพวกอุปกรณ์กันหนาวมาแล้ว Absolutely, and it worked out that บูทนี่หนาปึกเลย to help them get here. You know, everything kind of did. ขาดแค่เสื้อเลยตอนนี้รอไปซื้อเสื้ออยู่ For everyone involved, or in my case, for the EU teams. Let's see. Depends on your opinion of what working out is. Exactly. Let's take a look at the Swiss bracket. Do you want to roll us through some เด็บไม่เลิก possibilities? Because the draw will be coming up pretty soon. We'll be drawing all the opponents for the tomorrow's games to start, which is the เดี๋ยวเขาจะจับฉลากเหรอคนดู Yeah, tomorrow will be those 2-0 games. I am personally really looking Tomorrow at the 2-0 game and praying for the double NA versus EU. พวกนี้คือแมตช์ตึงใช่ไหม 2-0 เกมก็คือ 2-0 ไอ้พวก 2-0 แข่งกันเหรอ Fnatic, this type of thing would be really exciting. We could even get triple because we could have TL versus BDS. ผมว่าถ้า G2 เจอกับ LNG อะ G2 ตบ All of them, I hope we'll at least get some. But to me, that's what I'm really hoping for because I think that would be the most even matches and as a Western fan, the most exciting. If that happened, then I would definitely prefer that we mix the other teams. So you're saying if we get two NAEU matches, ถ้า G2 เจอ LNG อะ G2 ตบ region kill. I've had enough of the region kill, so I would like to mix up the LPL, LCK teams. JDG กับ Gen G น่าดูนะเอาจริง Fine, you can do it the other way, but as long as it's not region kill. There's also, I mean, if we had only like a ทารอนไหวไหม 0.86% ทารอนวันนี้เหรอครับไม่ไหวครับอย่างมากได้เกมหนึ่งโดนลิควิดแน่นอนครับถ้าโบ5โดน 3-1 ไม่ก็ 3-0 She sounds like she's trying to do that. First the referee, now you? Surely, it was so funny how people were like, "Oh, this guy, you have to be careful." Like, hey, wait, is that the same referee up there? I'm yes, the head referee. Glad he got out of here okay yesterday. Yeah, he had EU bodyguards. Yep. It was the head ref. I saw that one. For sure. No, interesting for sure. I think it's as you were saying in the green room. โดนจบตัวท้ายผิดมากกว่าถูกแก้ผ้าวิ่งตอนหิมะตก I'm definitely nervous. Yeah, it's exciting. I mean, this format has been great because every day it feels like the matches are so incredibly important. And at the end of day every day, you are really sweating because it is different. The amount of teams that you can play. You can play teams that are top favorites in the 1-1 group now, or you can play a team that you feel pretty comfortable against. Yeah, and someone ใครจับอีกอะวันนี้ who's then could be in their last chance in their best of 3. They only have 1 chance. If you're in the 1-1, you have 2 chances. If พรุ่ you're งนี้มาไหมก็มาทุกวันเลยครับ 2-0, you actually have 3 chances. You could lose the next one, you could lose the next one, but then คือตารางงานผมมันไม่ชนอยู่แล้วอะเวิร์ some exciting possibilities. งานผมมันไม่ใช่แบบว่าตีหนึ่งอยู่แล้วอะปกติเลิกงานก็3-4 ทุ่มอะไรแบบนี้ฮะเลิกงานของผมลิมิตเลิกน่าจะ4 ทุ่มมากสุด I think that would feel so bad if you. It was so fun to watch though. That game was. It was, but imagine you're KT and you play BLG and you lose again, and now you're in the elimination. แล้วเวิร์มันก็แบบว่าประมาณเที่ยงคืนตีหนึ่งก็ KT are used to being salty. It's fine. It looks like we might be getting in the draw soon in just a second, and we will go through everything. แคนาดากี่โมงนะครับ Well, welcome everybody here in the arena. We've got a lot to 7 โมงเช้า We'll explain it in just a second. But yeah, I'm definitely nervous. I think all the teams, even if they've played earlier, they are glued to their screens, and maybe we get some reaction cams as well. I mean, this is your year เฮ้ยใครอะ on the line คนซ้ายใครอะ for a lot of these teams, right? Exactly. There are teams,
everyone is sitting there with bated breath, praying for the matchups that they really want, praying to avoid some of the tournament favorites that are somehow falling down into these so-called easy rounds of the Swiss bracket. Definitely so. Today's games day resulted in 4 teams being divided into those with 2 wins and 0 losses, the 2-0 pool, with 1 win and 1 loss, the 1-1 pool, and those with 0 wins and 2 losses, the 0-2 pool. The draw will determine the matchups between teams with the same number of wins. The first draw will be the 2-0 pool, the second draw will be the 1-1 pool, and the last draw will be the 0-2 pool. Reminder for viewers that the match order for games will not be decided later today. And we were a little confused yesterday, but today we know the opponents are drawn immediately. So whatever first team gets drawn, opponent right after that. And for both of the 2-0 and the 0-2 group, the first draw decides the second draw, right? Because if we do get, LNG, JDG, we already know it's going to be G2 versus Gen.G and so on and so forth. So, for both of those, that first draw shows us the whole thing. VKL วงคังเรานักเตะทีมชาติเกาหลีนี่เหรอวงคังเราเหรอ Yeah, Cloud9 was really close against them. The cheers for the head ref. They remember. I actually love this ref because there is no reaction after any pick. He's just stone-faced. Yeah. Like, I'm here to do the job, and I don't care what you all think and what you're all gonna say. There's no bias, no nothing. I think at least going into this very first one, maybe you would say for a G2 and LNG, but there's no easy matchups there. These are the best teams in the tournament so far. Exactly. Well, and honestly, they were the top 3 that pretty much everyone coming into the tournament, right? I had a JDG, Gen.G, LNG in that order, but those are the tournament favorites that you think can win the whole thing. So there's no easy matchup. G2 gets them. There you go. If G2 can win in this round, that speaks a lot about their chances to go deep in this tournament. G2 has been drawn, and we're about to see now the team that you see next will be their opponent. Their first possible chance to qualify out of this stage into the next one, and it is... Is it gonna be... Have a guess, have a gander. JDG, it's JDG. อุ้ย G2 Gen.G เหรอ The crowd popped off. I'm trying to remember if we saw this at MSI or not, because I'm so running low right now. LNG เจอกับ JDG. I can't remember. So next up we then have JDG LNG. And that's another region one. We just saw back-to-back best of 5s that went all 5 games between JDG and LNG. JDG won both, but both G2 Gen.G LNG probably should have won. ไหวปะ They definitely could have. They definitely could have. They were so close in so many of them. There were comebacks in these games as well. Yes. G2 นะผมว่าน่าจะไหวหมดนะมันอยู่ที่แบบมันอยู่ที่มันน่ะ I mean, if they can take down JDG, I think that changes G2 มันน่าจะไหวหมดแหละ narrative around the story, because I do think people are looking at, okay, JDG are the clear favorite despite how close ทีมันมั่วทรงได้อยู่อะ You do have to give the odds to JDG. It just feels like this is their meta, this is their year. They have been unstoppable. G2 น่าจะไหวหมดอะ So these matchups are great. These matchups are insane too, because you're going down lane by lane, and everything is just popping. We get Yike versus Peanut, absolute massive jungle matchup here. Caps versus Chovy. จีนชนจีนก็เดาง่ายนะครับ JDG They were amazing. Yeah. I mean, the Korean fans were really excited seeing that G2 draw for Gen.G, so maybe they're praying for G2. I don't know. G2 is probably praying for LNG, but everyone's probably praying for G2 actually. But this is a really tough match either way, and now we're going to be moving into the 1-1 teams. Oh, it's so exciting. There are 8 total teams to draw here. NRG the first one. All right. Come on, EU. Come on, EU. Rip the Band-Aid off. What do we got? NA versus EU matches. Let's go. And they're thinking, no. Would you be happy or sad if it was NA versus NA? I'd be sad. NRG เจอกับ C9 ไป Yeah. Too much region kill. Give me EU. Show me Mad Lions. Show me. Mad โอ้โห Called it. Boom. High fives on Let's go. NRG น่าจะดูดีกว่าปะผมว่า NRG น่าจะตบแมสนะหรือเปล่าวะแต่แมสวันนี้แม่งป่าแม่งโหด Maybe we can get it later. The Korean fans and the Chinese fans, they don't want BLG versus KT again. That's such a hard matchup. โอ้T1 Okay. T1 เจอใครนะ I was like, nope, I'll pass on that one. Yeah, for sure. Give me a look at this. BLG เหรอ prayers. Momentus unfazed. Yeah, I love it. Totally fine. Like, yes, I'm getting the job done. เขาเจอ C9
โอ้จบเลย classic matchup. T1 always seems to run into T1, but at Worlds, T1 never T1 เจอ C9 KBS Arena is really happy. I'm just saying. Berserker used to study with T1. โอ้ง่ายเลย T1 Academy team. What a historical world T1 เจอ C9 ง่ายเลย It is, but really tough now for Cloud9. They're going to be so sad because Cloud9 narrowly, missed out on But Team beating. Liquid narrowly almost won versus T1. So yeah, it's possible. Anyway, it's possible. next up, Weibo. We got Weibo. Weibo has been looking good. They Weibo down G2 and they crushed it. G2 DS เจนยอมรับว่าแอบกลัวแต่ยังไงก็ G2 ทั้งใจ I don't want to. โอ้เวยโบ KT Okay, nice. That's a banger matchup. Wait, but does that mean KT ดูดีกว่าปะ we get sorry BLG? Yeah, BLG is left. BLG and BLG's Fnatic. That's it. Fnatic, That's it. Yep. Oh, that's suboptimal. Well, we got T1, so it's not looking that much easier. Honestly, we got each other, and then we each got the hard one. It's fair. Fair is fair. We got an easy one, each other, and a hard one, someone other than Next each other. BLG. But it's a big jump up for โอ้โห Fnatic. Fnatic BLG versus Fnatic. Fnatic had Fnatic pretty BLG good loss รู้ in their ผลเลย first game. They did handle business against GAM today, but it's a big jump up It's in terms of a level of huge jump. competition. So Wow. they're going to have to really rise to the occasion. Especially for Oscar. I mean, he's had such a year, but being able to get here and then now go. แก๊ง02น่าดูกว่าปะ That is going straight. ผมว่าแก๊ง02แม่งน่าดูนะ Threes in this, we get a little bit of everything. We get an EU versus NA. We get a historical T1 C9. We get a cross regional in the LPL Why are you versus so excited? LCK Stop as that. well. That's Cloud9. That's a hard team. Get less excited. No, I really love the draw out of the one-on-one pools. Yeah. I think it's nice. I think there's something there for everyone. Of course, C9 every ทีมเลย respective There's fan some will wins be and some losses. ไม่ไหวหรอก C9 For everyone. Yes. โดน Now, T1 ยับ also, 50 chance. You can win or you can lose every matchup. Super important draw now. Also, this will be played in 3 days. It will be This the is your last tournament chance. life. Your โดน T1 tournament ยับแบบ life. ไม่ต้องดูดาบอะ This is also episode 1 of season 2 of Def's Possibly. crazy The story. last dance. Yeah. Part 2, the redemption, the final season. Learning the tango. Yeah, it's Going to full attack. อุ้ย DK ว่ะ Everyone is praying that it is not DK น่าจะแพ้ทุกทีมนะตอนนี้ TL is down there. ถ้ามันยังไม่ BDS is down ไม่ there. คุยกันอะ GAM is down there. You do not want to be the next team drawn. You are praying that it's not you right now. DK เจอเลย Not TL, not TL. แกมโอ้ BDS เฮ้ย อุ้ยน่าลุ้นอยู่นะ All is fair. Europe got GAM once. Now we get GAM. Yeah, I'm ready for the threads when that does not work out for you. This has happened to us a lot of times. This is I'm a full kidding. narrative Oh my God. matchup G2 here. team What's mà. stronger, Adam and the Gods Gam. synergy there, Or the or is it Gods. Deft Part 2? Wow, that's amazing. Make the underdog แกม run. TL Team Liquid. Well, I mean, here's the thing. TL could definitely lose the game. I mean, GAM was in a pretty good spot against a Fnatic earlier today. But the reality is, if you lose to them, you deserve to be out, right? That's just the reality of it at the end of the day. BDS, a really rough draw for them. But DK, they are going to be, I think, pretty down on themselves. And if there's a team, I think, to just kind of go crazy, play their own game, play their own style, I think it's BDS. I would also say, though, if there is a player on your team that can keep the morale high even when you're losing, it's gonna be Deft for sure. Like I feel like that should be like they should be able to keep it. I'm buying stocks in the lower Gam well, TL. the 0-2 to possible redemption into the bracket stage. I can For see DK? a road. For which one? D+? D+, yeah. And I think for BDS also, like, they were in a situation where they went through the World's qualifying series, through the planes, the reverse sweep, and they've always been dealt a more difficult hand as they went forward. So, you know, it's kind of to be expected, and they were always going to be up against a mountain. And, take a crack at it. I won't count you out before you start. Yeah, absolutely. I mean, no one should. I think, Adam in particular has impressed so many people, has made so many fans here. You want to see them play 0-2 ถ้าได้อีกกับบ้าน I think that's what we really want from all these teams in เดื the อดแล้วเหรอ nation. แต่แข่งระบบนี้ก็สนุกดีนะเขาดู You got to give it your best. Don't leave anything on the table. And remember, it is a best of 3. So there is going to be that adaptation game to game,
which I think is really one of the fun โอ parts เคครับ about Worlds. ผมน่าจะไปนอนแล้วก็ฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับทุกท่านนะขอบคุณทุกคนเลยครับขอบคุณโดเนททุกบาททุกสตางค์ด้วยนะครับขอบคุณผู้ชมที่น่ารักอยู่กันมาอย่างยาวนานนะครับเดี๋ยวเราเจอกันใหม่นะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับผมขอตัวไปอาบน้ำนอนละ Say I misspoke earlier because ฝั I นดี think ครับผ I ม said best of threes for the one-on-ones, but obviously they're playing วาร์ป another MC ผม best จะรู้ of ไหมล่ะ one until they get to 2-1 or ตอนที่กูมาทำอะไรอยู่น่าจะนั่งอยู่ในห้องน้ำอะ I will accept it. So. นั่งเครียดอยู่ You had a good run, Shocks. No, but but you I was know, so excited for a best of 3 between Matt and NRG. it can still มัน happen. จะแช่น้ I'm That really can excited come for that. later. Anyway, this is the ำวันนี้ทำไม bracket. กูโดนราคันยก Wow, take it all in, guys. It actually looks great to me. Today's looks draw, amazing. especially after we had so many region matchups. This one, there's a lot of สวัสดีครับผม variety here. Yeah, it is really, really good. The one-on-one matches, to me, are my favorite draw. I think that is going to be